Alhamdulillah. Ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kami muliakan, kami takzimi para alim, sahabat-sahabat, seluruh jajaran pengurus MWC Kecamatan Talludempoe, dan seluruh sahabat pengurus ranting dan pengurus kelurahan yang baru saja dilantik. Terkhusus juga kami muliakan, kami takzimi alena Gurutta, Ketua Majelis Ulama Kecamatan Talludempoe. Sekaligus beliau lo isu ya. Iya, alhamdulillah, yang kami muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Talludempoe. Alhamdulillah, ini luar biasa pelantikan kita malam ini. Beliau berkhidmah untuk Nahdlatul Ulama. Yang kami hormati Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas yang sempat hadir, ibu-ibu majelis taklim, para sahabat dari dan juga Bapak Ketua ISNU. Terima kasih Kanda sudah hadir bersama kita dan seluruh sahabat-sahabat dari pengurus Nahdlatul Ulama dari saya dua kemungkinan. Jadi jalan tapi tidak terdampak zona. Sekarang lagi kan muncul semua. Jadi makanya di Indonesia dulu itu NU Muhammadiyah itu organisasi zohiran wa batinan. Zohirannya adalah Muhammadiyah, batinannya adalah NU. Makanya NU itu tidak pernah terdata berapa jumlah anggotanya. Sekarang didata semua. Sebenarnya penting usampaikan ini, makkeda sekarang ini kita harus melangitkan doa. Apalagi kondisi negara dan dunia. Jadi, iyana de' nipakanjaki paddoangengnge, banyak hal yang terjadi, Bapak Ibu sekalian. Peperangan yang tiba-tiba, kemudian Kamboja, belum selesai peperangan Israel dengan Iran, Palestina. Ada beberapa hal ini, gempa bumi yang terjadi yang sangat dahsyat di Rusia. Itu penting kita melangitkan doa. Makanya ulama kita dari dulu itu menganjurkan setiap malam Jumat kita yasinan. Sukkuruki bupatitta mendukung itu. Pak Bupati menginstruksikan supaya setiap malam Jumat ada kegiatan-kegiatan keagamaan, ceramah, dan kita isi dengan yasinan. Magi na surah Yasin, padahal kan bisa kita baca Suratul Kahfi. Nah, kan biasa mega makkeda, magi je na baca Yasin, matanya Suratul Kahfi baca. Masing-masing ada dalilnya. Cuma iyaro masahoroe yang kalinga idi, makkeda iyaro Suratul Kahfi, nigi-nigi bacai pada hari Jumat, itu nurnya sampai Makkatul Mukarramah. Jadi, elengi cahaya. Yang kedua, itu Suratul Kahfi itu membicarakan tentang gonjang-ganjing di akhir zaman. Makanya Nabitta makkeda, siapa yang menghafal 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu tidak akan kena fitnatud Dajjal. Ini penting saya wasiatkan. De'tona marejjing, de'tona suroki mapala maneng. Cukup 10 ayat pertama Suratul Kahfi, yako weddingi tawajibkangi anakta mapalai 10 ayat pertama. Karena itu Rasulullah sudah mengatakan, bahwa siapa yang menghafal, bukan membaca, nigi-nigi mapalai 10 ayat pertama Suratul Kahfi, maka dia tidak akan kena fitnah Dajjal. Iya. Nah, iya ayat e itu pada wae rinungnge, Pak. Jadi jangan katakan ayat ini kan hudan lil muttaqin. Jadi nanti dia berfungsi sebagai hudan ketika dia dihafal. Narekko iyaro ayat e memang untuk yapala, maka harus dihafal. Yako cukup dengan dibaca, cukup dibaca. Yako surah Yasin, ndak usah dihafal. Cukup dibaca. Beda dengan Suratul Mulk, Tabaraka. Iyako Tabaraka tapalai. Jangan hanya dibaca, usahakan ditapalai. Nasaba di beberapa kitab itu, siapa yang menghafal Suratul Mulk itu, siksaan di alam kubur itu tidak akan orang kena. Makanya disebut surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Tapi itu dihafal, kan ada kisahnya itu. Seorang muslim yang fasik, yasengnge muslim fasik, selleng tapi madosa loppo. Passempajang tapi paboto. Biasa kiruntu kan? Engka. Dan dari dulu, dari dulu ada. Iya, jaji aja tamakkeda maneng kaje selleng lao boto mana engka memang riolo pana riolo nengka dan itu tidak bisa hilang. Karena tidak mungkin disebut di dalam Al-Quran ada orang fasik kalau memang tidak ada pelakunya. Kan begitu. Jadi orang yang tidak mau menerima orang Islam yang pergi main judi, itu tidak menerima takdir itu. Cuma usahakan ya aja naik di makoro. Jadi di dunia itu pasti ada. Makanya pada mui ko engka kampong makanja ladde keagamaanna, pasti engka tokko tu masalah monrinna. Ulama kita dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti di belakangnya ada comberan. Biasanya tu ko engka masigi, engka to onrong masalah ko tu. Ya kan begitu? Engka masigi loppo koe, onrong masaung ko benrene. Kadang engka pondok pesantren ko, engka onrong prostitusi ko monrinna. Kan begitu. Dan memang begitu. Itu tidak pernah jauh itu. Makanya ulama dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti ada comberan di belakang. Ya ko engka onrong mappepaccing okko yolo, engka tu najisi monrinna. Tidak pernah jauh itu. Karena di situ kita dikasih fasilitas. Pada to sogie, dena mungkin dia tau kasiasi okko tu. Apa kira? Aja takkeda masiji nengka tau kasiasi, makanya ko engka makkampanye makkeda menghilangkan kemiskinan, cerita mati itu. Ya ko meki patadde ki tau sogi atau kasiasi magampang aja bawang naga tau sogi. Ya de naga tau kasiasi. Dan orang miskin itu kan diutus untuk menyelamatkan orang kaya. Nasaba iya to kasiasi ko de natarima sakkae, de namadosa. Tapi iya to sogi ko de napassu sakka, pamaranaka. Makanya sebenarnya itu to kasiasi passalama itu sogie. Itu mesti dipahami, itu kebalikan itu. Makanya ndak boleh hilang itu. Jadi ko engka to melo pataddengi tau kasiasi podai kada salai ri Indonesia, de na cocok. Nasaba manrasa to sogie ko de gaga to kasiasi. Kan begitu. Nah, dan itu kuncinya. Makanya dalam tasawuf itu kan begitu. Maka iyana de gaga tau kasiasi, tama manengi ranaka tau sogie. Apa iya to kasiasi ko de natarima sakka, de natarima pasidakkata, de namadosa. Ya ko makkeda iya caka tarima iya tu, de namadosa tu. Tapi iya ko idi de nasu sakkata, tamaki ranaka. Jadi orang miskin itu menyelamatkan orang kaya. Makanya dalam tasawuf, de nawedding matterima kasih tau matterima sakka, tapi tau mabberewe sakka matterima kasih. Napodangi makkeda terima kasih banyak, tapassalamaka lino akhirat, apa tatarima sakkaku. Yo, pu makkokkoe sibalikenna. Gitu. Akkeda wenjo na tau iya de gaga de menari sama terima kasih. Mestinna alena matterima kasih, apa alena passalama. Kan begitu. Ini kaidah agama. Jadi kadang-kadang kan engka tau masessa ko engka gaga nabbere na de naterima kasih, nasai paja na lokoro. Ah, engka tau iya de gaga de menaga rennu-rennunna. Kan begitu. Padahal mestinya kita yang berterima kasih. Kan begitu. Pada mi tu makkeda de gaga engka makkeda maka sekke anu. Sitongenna kalau dalam kajian tasawuf itu tidak ada orang miskin. Anu de gaga tau sekke tu. Tau magala mi millau maega. Iya. Jadi itu kan tau sekke. Engka mega tau makkeda tau sekke. Sebenarnya kan iya mimpai makkeda masekke apa millaui na de dialeng. Coba deh. Begitu, makanya logikanya itu terbalik. Makanya kenapa tidak boleh kita meminta? Karena sebenarnya rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan. Jadi sebenarnya itu de gaga tau sekke, tau magala mi millau mega. Coba negara Aja tillau tanna dega tau sekke. Kan begitu. Kadangkala kan pemerintah bingung. Ah, nasa tu maka sekke pemerintah, padahal alena de napaja mappelle. Uli makkibua surat keterangan kurang mampu, stres, jamaah nataro gitu. Itu tapi de to gaga ko to, de gaga. Dan saya mohon kepada Nahdlatul Ulama yang baru saja dilantik, para pengurus, ya, ini penting. Kita melangitkan doa, berbaur dengan masyarakat. Jangan merasa diri bahwa kita ini tidak boleh jauh. Silahkan selalu dengan bersama dengan orang-orang kecil. Ya. Jadi, makanya itu kadang saya kalau duduk tidak mau bersama dengan para pejabat. Lebih senang duduk. Manyameng seddi ko tudang sibawa orang biasa, ya, namanya ki pallempu aja de namereka. Itu sudah peki pejabat de disekedo-kedo mangoloke. Itu. Jadi sebenarnya bersama dengan orang-orang yang, para ulama-ulama kita dulu itu begitu, santai duduk, ya. Tidak usah terlalu formal. Di NU begitu, Pak. Makanya ko rapat NU tu 5 mi menit rapat, ko pura tu maccurita meni. Iya, jadi begitu. Itu tradisi NU yang tidak boleh hilang. Makanya kekeluargaan, persahabatan, dan saya minta nasaba de tu tanrai maneng, teruntuk kamaka, taperkenalkan aleta, aja takkeda sombong ladda mana ketua, de siruntuki de mana ne cawa-cawa na alena mau palantik, itu saya ndak bisa hafal semua. Kekuranganku itu tidak bisa menghafal nama dan juga susah mengenali muka. Iya, jadi melo dampenga siruntuk kamaki, taperkenalkan aja tamsi na makkeda iya pengurus NU na Ustaz, ranting aku itu. Itu yang penting. Yang silaturahminya pokok. Dan saya mudah-mudahan bisa selesai ini. Selesai bulan Agustus untuk sekecamatan, seluruh kecamatan se-Kabupaten Sidrap. Ini pertama, saya berterima kasih kepada Gurutta Ustaz Lukman Kato, satu-satunya kecamatan yang dari semua kecamatan yang ada di Kabupaten Sidrap yang pertama melangkah. Ini luar biasa pencapaian beliau dan saya sangat berterima kasih. Ini karena support dan kesatuan di sini. Ini ada sahabat dari MWC Kecamatan Panca Lautang ini gatal kepalanya. Baca ulun. Sebenarnya awalnya kan mau ke situ, Pak, tapi tidak selesai, jadi saya bilang tidak bisa kalau tidak ada pelantikan saja. Itu makanya kita anukan di sini. Mudah-mudahan, saya minta kegiatan-kegiatan Maulid, Isra Mi'raj itu disemarakkan. Baca doa, semarakkan. Iya. Aja tapateddengiro, mabbarasanji, mabbaca doa. Iya, ko engka pengurus ranting yolli mabbaca doa, dan de nisseng mabbaca, wah, itu jadi masalah itu. Iya. Iya, siapkan diri untuk baca doa. Iya. Siapkan diri untuk tahlilan. Sebenarnya ada buku itu. Ada buku, tabe Ustaz Nida. Iya, nanti mungkin bisa dibagikan setiap ranting saja itu. Itu amaliah Nahdlatul Ulama. Jadi untuk Kecamatan Tellu Limpo ini dapat sembilan. Iya. Supaya dapat. Ada buku saya beli 100 itu untuk dalil-dalil amaliah NU. Jadi ko engka pasala amalatta buka rabani bo nakadang kamu baca. Iya, aja tuli mappasala. Iya. Itu penting. Ada di anu, nanti diambil itu, Ustaz. Iya. Itu ndak usah dibeli, itu digratiskan. Yang penting dibaca. Iya. Jadi saya minta ini penting untuk para pengurus. Jadi sitongenna, iya tu idi, sebenarnya kita yang punya itu amalan, Pak. Kita punya amalan itu orang tua kita dulu. Itu jagona tomatoatta riolo to, tegere, perangi. Iya, ko engka acara. Makanya tadi kenapa saya mengatakan kita harus melangitkan doa. Magi riolo, de na mega racun napake tauwe naduppai asena. Kan begitu? De na mega pakkajaja. Iya makkokkoe namo serri, racun cia to mate. Ca'gillu mi bawang, makkotto ko siulunna mi. Magi tidak kagaga cia mate. Iya kan begitu? Iya. Maka ladde ega, engka diracungnge, engka nyangge pake, maddupa-dupani racungnge. Madodong asewe, de na mate serri e. Itu sebenarnya karena kadang kita tidak melihat doa. Doa ini penting. Karena yang kita penting butuhkan sebenarnya itulah doanya malaikat. Nero tomatoatta riolo macca ladde kali-kalinna. Ya nengka aga-aga najama, pasti tu mabbaca doang. Melo inno galungnge aga nasennengngi, mappalili. To? Nisseng mopa tomatoa, ya nak monri de na nisseng, ya. Ya, nisseng mopa, apa udah tiba na mopa ero. Mappalili. Mabbaca doang memang ni. De na noko, de na tanresso. Nanti itu juga penetapan hari itu banyak orang yang tolak. Saya tidak menolak itu karena saya sudah dapatkan. Dua tellu penjelasan. Makanya mega gaga makkokkoe apa lawita ka ini semua sudah muncul. Itu orang dulu itu pakai, dan itu berlaku hari ini kalau orang tahu. Dan itu ilmu ini mulai hilang. Banyak orang tidak pakai ilmu itu karena dia, ilmu ini mulai tahap demi tahap hilang. Itu ulama kita dulu sudah tahu itu, dan itu ilmu hikmah. Dan inilah yang dimiliki ulama-ulama di NU. Cuma sekarang banyak yang menyalahkan. Nih, pada mero nak baca doangngi. Memang palili mabbaca doangngi, mappanobine mabbaca doangngi. Nasaba de naliwengi 40 essona, kaya ko engka gaga yanre 40 essona nappa cappu ko wettangnge. Nasalamang kamopi ero anrewe de napaya nillau doangengngi malaeka. Jadi iya ko ero tau panrewe ka tau massempajang. Makanya kan disebut khairul mal ar-rijalun saleh. Sikanja-kanjana waramparang nanrewe tau solewe. Apa iya ko pakkandang mi tale, paboto mi tale nanrei, palingan napake mi makkandang. Desa tama dosa tapi makurang barakkai. Tapi iya ko imangnge toli mabbaca pasti massempajang. Makanya disebut khairul mal ar-rijalun saleh. Sikanja-kanjana waramparang kalau orang soleh yang makan. Ina tu ampai makkeda namoje tu de mualengi dui ulama e ko engka tama kampongmu, ale bani wae rinu nainungi. Yang penting ninungi wae cekke'mu, insya Allah anakmu akan dapat barakah. Kenapa? Karena memang didoakan oleh malaikat. Makomi tu. Ijaja tama sekke. Ko engka tau panrita tama, yo pi tania apa ulama, hutaba ni. Iya, engka guru-gurutta ulama-ulama datang, usahakan. Magi, kenapa ada orang dulu? Saya baru tahu juga, dulu kan tidak mau saya. Kalau suruh ka dongeng, ka tabe ustaz dongeng cedde wae. Udongi bami, warru bami. Oh, engka makkeda, de tinungi. Di Kalimantan itu makkareji, Pak. Kuilo dongeng, nalengi dua masyarakat, nabuka nasa tinung cedde, tinung cedde. Weh, bukan mai ko 100 botol de kasih tahu. Weh, bonangi ini. Lama-lama itu saya tanya kalau setelah Kiai Sepuh itu muridnya Kiai, masih muridnya gurutta, siapa namanya? Guru Sekumpul Martapura. Aga naseng. Sebenarnya bukan doanya yang dibutuhkan itu, Nak. Namun de millau doang, yang penting ka minum. Yang dia inginkan itu air putihnya diminum oleh seorang ulama. Nasaba iya tu matu sesanna nalenni anakna. Jadi de to na perlu modongi, inu bawani. Makanya ko de mulai minungi paccurubani pajjello munappa mulepa. Yang penting engka muala. Supaya apa? Nanti itu dimenjadikan barakah. Karena dia memberi minum kepada orang yang dianggap bahwa dia orang ini ulama. Padahal ko nissenni kekurangatta ro de. Gitu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi bersiaplah kita semua, amal-amalan ini jangan tinggalkan. Itu gare makkeda ko nak mau baca doang. Aga ipio ko baca doang. Nomor siddi engka anre napassadia. Yang kedua engka ampello. Iya. Aga kaitanna? Dega kaitanna siba doa e paddoangengnge. Tapi ero tomatoa riolo matika. Makkeda iya ko paddoangenna de nitarima, ko de nitarima paddoangengnge, okki anrewe maddennuangengnga. Apa iya nanre mui 40 essona 40 wenninna ko kuattanna. Iya nassempajang engka ulolongeng. Iyanatu nakkeda de anreki. Iya napalinna ka nganre. Jadi de ka hubungannya tu paddoangengnge siba anrewe. Cuma iya ko de nitarima doangnge, okki anre maddennuangeng matu. Iya tosi ko iyaro anrewe makkeda pekkoni anrewe, yakkamma de nasusakka, na de nangki masalah mage, na de taddengi barakka. Nalengi ampello. Makkeda, ko iya gagae naparewe lao bolana, nalliangi songko, nalliangi waju-waju, nalliangi sandala, napake lao massempajang, tetap malolongengnga. Kemudian yang ketiga, nalessi agaga nawiccang. Nabukurasi, magai supaya napanrei anakna, de naciddimi tau lolongengngi barakka'na. Dan itu semua menjadi doa. Itu saking hebatnya orang dulu itu. Iyo pui di tuli ciddimi rennungeng. Ah, purani millau doa selesainya. Ko ditarima paddoang. Aga rennungeng. De gaga. Jadi makanya ulama dulu itu hebat. Orang-orang tua kita itu sudah pikirkan jauh hari. Oh iya, ko makkui, pakkui, ku pakai. Makanya itu, lai mabbaca talaki napassadiangengngi lipa. Lai mabbule tomate, nalessi lipa, pallapi nakoro magai. Padahal tau amatengengngi. Nah, begitu, tau amatengeng. Magi nengka, iya lessi pallapi, tau masessani iya, oh be, yongkosoki si. Kenapa? Karena dia itu tidak mau kalau tidak bersedekah. Dan itulah hebatnya orang Sulawesi Selatan, orang Bugis. Makanya itu di Ogi, Pak, kenro-kenro monro pasti madeceng tu. Iya, degaga kampong nonroi Ogi e de na hebat. Dan Cina itu mengakui. Magai, karena salah satu kelebihannya orang Bugis itu sangat memuliakan istri. Iya. De' itu napajjamai benena. Iya. Iya. De' bisa kopi mai. Iya. Iya. Istilahnya kan beda suku lain kan, nasuro benena lao mattaneng okko galungnge nappa alena monro ko bolana. Ya kan begitu. Di daerah timur itu kan justru lebih parah. Lakkainna minung-minung ko wiring lalengnge nappa engka bainena maddara. Kan begitu. Kalau orang Bugis kan tidak. Kalau dia bekerja, biasa bekerja sama, tapi itu tidak memaksa istri. Iya. Bahkan ada yang meratukan istrinya itu. Makko tu, Pak, itu barakka itu. Saya mengatakan kalau mau mulia itu muliakan istri. Iya. Aja to lari gimpe. Itu, Pak, lari gimpe miti ya, wasai kong kata to di mana nak naki benena. Iya, jangan. Iya. Makanya siapa yang mengurus NU insya Allah tidak kurus. Iya. De' tamaliwasa ko ya NU tu urusu. Iya, de' tamaliwasa. Aja mo tamaselang. Engka barakka'na, tidak, bukan hanya secara lahiriahnya, tidak. Saya rasakan betul itu. Tapi saya ingin wasiatkan satu hal yang mungkin jarang sahabat lakukan, teman-teman lakukan. Sesekali kita bersedekah itu niatkan untuk Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Saya itu kadang kalau sedekah itu bukan niat untuk saya. Memang saya niatkan sedekah ini pahalanya untuk Hadratus. Sudah banyak hal yang kita dapatkan dari NU ini, masa kita tidak berikan sedekah ke ulama? Itu penting. Saya membaca salah satu risalah bahwa ternyata kenapa Imam Syafi'i itu bisa menghafal kitab-kitab gurunya, karena memang setiap hari Jumat dia sedekahkan gurunya. Jadi jarang kapang idi engka massidekkangi gurutta. Makkeda engkaro ustaz e, upuji ladde biasa ero pak guru ka kone, ya sidekkangi, niakangi pahalanya untuk dia. Itu barakah ilmunya akan pindah ke kita. Itu. Bahkan bisa mengajar langsung ke kita itu melalui mimpi. Makanya ada beberapa hal itu bisa kita dapatkan melalui jalur mimpi. Saya sadari betul itu ketika Gurutta Prof Nasaruddin Umar mengatakan, bukan ulama itu kalau belum ada gurunya orang mati. Ya ko tau tuomi. Dan ingat, orang yang di dalam kubur itu bisa mendoakan kita. Ya ko engka tau makkeda de' nillau doangengngi tau mate, de' gaga tu makkeda tau mate millau doangengngi. Kenapa kita ucapkan salam ketika masuk ke kuburan? Agi poko to tangki buru e. Assalamu alaika ya ahlal kubur. Dan itu menjawab. Makkeda Nabitta najawab tu. Demi muangkalinga karena dia menjawab dengan ruhna. Berarti ya ko najawab ikan nillau doangengngi. Ka makkeda waalaikumsalam. Berarti orang mati itu mendoakan orang hidup. Apalagi kalau wali, tidak mungkin dia mati. Itu juga deh. Logika sederhananya kan gampang. Iyaro tuli tau mappasala, tau makurang baca mi itu. Idi kacio-cio tona tuli pasala, tuli makkedani. Tongeng jero kapang. Ya kan makkiro. Padahal Nabi kan mengatakan 40 langkah. Nasalainna te onrong pallamungenna ko engka tau mate, nangkalinga mopa iya tu tau mate oni sandala'na. Engka ga tau normal, Pak, mangkalinga oni sandala ko 40 ni jongkani salai, ko tania tau makanja tau ngaddo cidinna. Dan orang meninggal itu, makanya itu natten Nabitta ipau jana taena rekko toloki burue, ko engka tau mate itu. Tau mate makkeda. Tapi makanya tu tona tu pau makkeda aja laleng tamasekke. Apa iya tu tau sekke, de' tonga gasengeranna, Pak. Dega. Tuo ina tuli sigari bisi na tennita. Nappa diko tau sekke mate, de' nangka tau terri. Sikat diri teh. Maka itu. Asal laba nih. Oh, kikiri gelap tuh. Iya, aja tu masekke. De' sisa gasengeranna tuh. Makanya makkeda Nabitta, tidak ada yang bisa menutup murka Allah kecuali kedermawanan. Iya ko macai Puang Allah Ta'ala, namabessaki massidekka, nalegga caina Puang Allah Ta'ala tu. Inna rahmati taghlibu ghadabi, kata Allah. Iya, jaji aja tu masekke. Itu gaga singaranna, Pak. Namo to sekke, cacat itu to sekke. Iya, aja takkada tau basa mono to sekke, cacat tu. Mate sinasa toloki buru e nappa ibaca senna. Iya, anu, wuh, sekke pa biasa itu. Padahal buru di buku-bukunna iya. Demo pada paja ipo kada tau sekke, iya. Iya, aja lalo. Ini, abessaki. Iya. Jadi, engka tu koinna NU. Iya. Kakamma kaleng nabawangngi, Bu. Kakamma loki pasae mabbalanca nangka dita 500 rupiah di koin. 200, dena jaga di 100, di 1000, di 2000, daripada tattala bawang, tapatama koro belle-bellena NU, katu koinna NU, engka motu jempu ita cica siuleng, namo 10 mi sebbu ise'na, namo 5000 mi. Aja dapat de to tu gaga sanna. De to nioki makkada hajjia ni bukka, oh, 2000 rupiah. Pangka to tu hajji gangka sikku lawanna na tak 2000 mi sumbanganna. Tapi de to gaga ko de gaga. De gaga. Iya. To gaga, Budi? Aja tapasipulung-pulung lawa, Bu, mega ladda. Baine monri mi tu male ko mate. Upoda memeng ni. Masa jadi na lakkai, na baine lakkai ta ko mate, tuoki lagi melo mabbaine palagi ko mate. Iya ko de tamateppa rewa ni matu tanaiwi. Tapa cado-cado ko pura manre nappa tatanai makkada, "Pak, kira-kira mabbaine ki ko mate ka?" Palinga makkadani tarungui rita. Palinga itu jawabannya. Iya, iya, makanya upasangi mesti ada sedekah. Degaga. Iya ko wija-wija irennuang ai dega. Sering saya sampaikan. Iya ko anakta irennuang massumbang, makkada to matotta riolo pasangi. Iya ko wija-wija murennuang buta ciwali ko. Iya ko tau laing murennuang buta rapa ko. Iya. Makua. Itu re, anakta na bawang, istilah Juppandang makkuliah, iya mina talipo ko cappu idina. Iya, engka kadang kan talipong ki anakta lai massikola ko Juppandang Jakarta, makkada, "Mak, purani ga manre, madisidi." De nengka. Iya mina engka taliponna tu ko cappu idina. Iya ko engka nikirimang lettu ma SMS, terima kasih lettu nikirimatta. De nengka nanong monrinna tu. Tuoki, apalagi ko to mate. Apalagi tatajang aleta lai siare ko kiburu e pajai. Idi na lagi to e makkokko kasiage lo massiara kuburu selalu sitaung. Kedua, pajai. Iya. Iya, ita ni gare. Jadi na tapassadiangang aleta manrasaki. Iya, aga melo, Pak. Makkeda lakkai ku, ih, pajai. De. Bija-bija lagi. Iyana tu pamakkeda tomatoatta riolo, bija-bijammu murennuang buta ciwali. Bettuanganna de gaga nassumbang, tapi massumbang engka mo mulolongeng, tapi bonus mi. Tapi iya ko tau laingnge pajai. Iya. Kene tissengngi maga sijakna nallupai kita ko to mate, Pak Bu. Na de gaga to jampa. De gaga. Bicara lino de gaga jampa. Makanya ko engka tau mate biasa makkeda, "40 ni pe essona." Na de metto na engka ni nawa-nawai ko mate. Makkiro, tapassadiangengngi bekal aleta. Kita itu bisa masuk surga, Pak Bu. Tania karena idi bawang, tania. Wedding anakta patamaki surga. Ko engka pakkapala Korang. Kemudian yang kedua, anak makkunrai ahli ibadah, wedding memberi syafaat. Kemudian yang ketiga, Rasulullah bisa memberi syafaat. Al-Quran bisa memberi syafaat. Ulama bisa memberi syafaat. Waliullah, kebenderana tuh, wali. Makanya yang dari DDI, Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Dari As'adiyah, Gurutta Sa'ad. Ada semua itu. Dari Muhammadiyah ada Gurutta Kiai Ahmad Dahlan. Dari NU ada Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, ada Kiai Khalil Bangkalan, Madura. Itu ulama-ulama kita yang punya karamah semua, dan itu waliullah. Masa mana kui kiringangi Fatihah. De natanraiki matu makkeda muridku. Iya, itu penting. De na mega modalana, Pak. Itu penting saya anukan. Makanya kita, saya tadi mengatakan di baiat itu bahwa sebelum baiat, kita ini berbaiat bukan ke PCNU, tapi berbaiat ke Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. NU ini bukan organisasi yang kita miliki, tidak. Tapi itu ada pemiliknya. Pemilik langsungnya itu adalah Kiai Hasyim Asy'ari. Makanya dia mengatakan siapa yang mengurusi NU. Jadi bukan mengatakan siapa pengurus NU. Iya, namo engka SK na ko de naurusu NU tania santrinna Hadratus. Tapi namo de gaga SK na ko naurusu mui NU, insya Allah. Makanya ko engka kale lao bolata makkeda engka di logona NU, makkeda namo 2000 mi tatari siuleng, insya Allah engka sumbangsi telokko Nahdlatul Ulama. Wedding jaji tu matu passalamaki. Itu kuncinya. Jadi saya wasiatkan mudah-mudahan. Wah, terima kasih maraja tokka lokko tomatoakku yang imam masjid dan pengurus masjid apa sih? Al-Manar. Ya, terima kasih banyak sudah memberikan tempat untuk Nahdlatul Ulama berkumpul, bersilaturahmi. Mamagi-magi nawale Puang Allah Ta'ala nasibawai barakka. Ibu-ibu semua, terima kasih banyak sudah hadir. Dena mega walengi, tapi ko degaga tulle mala caramaku mappammula-pammulanna lettu cappana, engka tellu pasangangi. Akkatenni massa, nomoro siddi, dua aga-aga aja tasalai tapassarang. Salawa siba istighfar. Pasitonre iya dua. Tapi umuru 30 la yawa umuru'na, 30 ke bawah sampai 15, 10 tahun. Pegaiwi istighfar, kurangi salawat. Iya ko 1000 istighfar ta, namo 500 mi salawat. Ini umur 30 ke bawah. Magai nasaba iya tu istighfar, Pak, buka pintu dalle. Membuka semua pintu-pintu rezeki. Jadi maloloe usahakan ina pintu dalle e tabbuka. Buka maneng mi jolo. Bukakan pintu-pintu rezeki. Kemudian ya tosi di 40 e nalla yase, salawat ta tapegai. Kurangi istighfar. Supaya magai anak-anak kita berkah, harta kita diberkahi. Nasaba iya tu isa'na salawat e barakka. Iya, jadi isa'na istighfar e pabbukka dalle, isa'na salawat e barakka, supaya anakta iya pabbarakka, iwaramparangnge pabbarakka, malomo yoloi amateangengnge, kehidupan itu berkah, pegai salawat. Iya. Jadi di 56 pulona. Metto nuttu e ko to makkedde ai, pegaini salawat. Iya, Pak. Ini kan makkiro. Pak, dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki. Iya, itu bawang. Yo kui di malolo dua mo pai taja ko de to mate malolo to mate matoa. Yo kui di matoa dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki, maka aja tercigau. Passadia memang nih. Iya, itu kuncinya. Makanya pegai salawat supaya anak-anak diberkahi. Apa itu salawat e barakka. Cuma itu salawat e aja tabaca bawang. Katunasa papanrita riolo makkeda salawat lettu, ipallisai. Iya ko makkedaki Allahu, Puang Allah Ta'ala tingerang. Masalli, Puang Allah Ta'ala tingerang. Ala, nappa tapahadere nabitta. Engkapi hadere nabitta nappa tetap puasanna. Iya, jaji aja takkeda bang, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo dakkoro, macca toko makkoro. Iya, jadi, mas, beda salah. Assalamualaikum, assalamualaikum. Nah, itu. Ko dakkoro, burung beo. Tapi bedakan itu. Jadi, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo de namega kuyulimu pahadere. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kami muliakan, kami ta'zimi para alim, sahabat-sahabat, seluruh jajaran pengurus MWC Kecamatan Talludempoe dan seluruh sahabat pengurus ranting dan pengurus kelurahan yang baru saja dilantik. Terkhusus juga kami muliakan, kami ta'zimi alena Gurutta, Ketua Majelis Ulama Kecamatan Talludempoe. Sekaligus beliau Roisul ya. Iya, alhamdulillah yang kami muliakan, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Talludempoe. Alhamdulillah, ini luar biasa pelantikan kita malam ini. Beliau berkhidmah untuk Nahdlatul Ulama. Yang kami hormati Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas yang sempat hadir, ibu-ibu majelis taklim, para sahabat dari Bapak Sekretaris NU dan juga Bapak Ketua ISNU. Terima kasih Kanda sudah hadir bersama kita dan seluruh sahabat-sahabat dari pengurus Nahdlatul Ulama, ada dari KOIN. Ya, KOIN NU. Sebenarnya organisasi kita itu dulu batinan. Jadi berjalan, NU itu berjalan bukan zohiran, tapi batinan. Jadi tidak terdata. Ya, Muhammadiyah itu yang zohiran, semua didata. Nah, sekarang NU bukan lagi batinan, tapi juga zahiran. Makanya harus muncul semua. Jadi, makanya di Indonesia dulu itu NU Muhammadiyah itu organisasi zahiran wa batinan. Zahirannya adalah Muhammadiyah, batinannya adalah NU. Makanya NU itu tidak pernah terdata berapa jumlah anggotanya. Tapi sekarang didata semua. Sebenarnya, penting usampaikan ini, makkeda sekarang ini kita harus melangitkan doa. Apalagi kondisi negara dan dunia. Jadi, iyana de' nipakanjaki paddoangengnge, banyak hal yang terjadi, Bapak Ibu sekalian. Peperangan yang tiba-tiba, kemudian Kamboja, belum selesai peperangan Israel dengan Iran, Palestina. Ada beberapa hal ini, gempa bumi yang terjadi yang sangat dahsyat di Rusia. Itu penting, kita melangitkan doa. Makanya, ulama kita dari dulu itu menganjurkan setiap malam Jumat kita yasinan. Sukkuruki bupatitta mendukung itu. Pak Bupati menginstruksikan supaya setiap malam Jumat ada kegiatan-kegiatan keagamaan, ceramah, dan kita isi dengan yasinan. Magi na surah Yasin, padahal kan bisa kita baca Suratul Kahfi. Nah, kan biasa mega makkeda, magi je na baca Yasin, matanya Suratul Kahfi baca. Masing-masing ada dalilnya. Cuma iyaro masahoroe yang kalinga idi, makkeda iyaro Suratul Kahfi, nigi-nigi bacai pada hari Jumat, itu nurnya sampai Makkatul Mukarramah. Jadi, elengi cahaya. Yang kedua, itu Suratul Kahfi itu membicarakan tentang gonjang-ganjing di akhir zaman. Makanya Nabitta makkeda, siapa yang menghafal 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu tidak akan kena fitnah Dajjal. Ini penting saya wasiatkan. De'tona marejjing, de'tona suroki mapala maneng. Cukup 10 ayat pertama Suratul Kahfi, iyako weddingngi tawajibkangngi anakta mapalai 10 ayat pertama. Karena itu Rasulullah sudah mengatakan bahwa siapa yang menghafal, bukan membaca, nigi-nigi mapalai 10 ayat pertama Suratul Kahfi, maka dia tidak akan kena fitnah Dajjal. Iya. Nah, iya ayat e itu pada wae rinungnge, Pak. Jadi jangan katakan ayat ini kan hudan lil muttaqin. Jadi nanti dia berfungsi sebagai hudan ketika dia dihafal. Narekko iyaro ayat e memang untuk yapala, maka harus dihafal. Yako cukup dengan dibaca, cukup dibaca. Yako surah Yasin, tidak usah dihafal. Cukup dibaca. Beda dengan Suratul Mulk, Tabaraka. Iyako Tabaraka tapalai. Jangan hanya dibaca, usahakan ditapalai. Nasaba di beberapa kitab itu, siapa yang menghafal Suratul Mulk itu, siksaan di alam kubur itu tidak akan orang kena. Makanya disebut surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Tapi itu dihafal. Kan ada kisahnya itu. Seorang muslim yang fasik, yasengnge muslim fasik, selleng tapi madosa loppo. Passempajang tapi paboto. Biasa kira itu kan? Kan engka. Dan dari dulu, dari dulu ada. Iya, jaji aja tamakkeda maneng kaje selleng lao boto mana engka memang riolo pernah riolo nengka. Dan itu tidak bisa hilang. Karena tidak mungkin disebut di dalam Al-Quran ada orang fasik kalau memang tidak ada pelakunya. Kan begitu. Jadi orang yang tidak mau menerima orang Islam yang pergi main judi, itu tidak menerima takdir itu. Cuma usahakan ya aja naik di makoro. Jadi di dunia itu pasti ada. Makanya pada mui ko engka kampong makanja ladde keagamaanna, pasti engka tokko tu masalah monrinna. Ulama kita dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti di belakangnya ada comberan. Biasanya tu ko engka masigi, engka to onro masalah ko tu. Ya kan begitu. Engka masigi loppo ko e, onro masaung ko banrene. Kadang engka pondok pesantren ko e, engka onro prostitusi ko monrinna. Kan begitu. Dan memang begitu. Itu tidak pernah jauh itu. Makanya ulama dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti ada comberan di belakang. Iya ko engka onrong mappepaccing okko yolo, engka tu najisi monrinna. Tidak pernah jauh itu. Karena di situ kita dikasih fasilitas. Pada to sogie, dena mungkin de tau kasiasi okko tu. Apa kira? Aja takkeda masigi nengka tau kasiasi, makanya ko engka makkampanye makkeda menghilangkan kemiskinan, cerita mati itu. Iya ko meki pataddeki tau sogi, tau kasiasi magampang aja bawang naga tau sogi. Ya, dena tau kasiasi. Karena yang membedakan itu. Oke, kira. Dan orang miskin itu kan diutus untuk menyelamatkan orang kaya. Nasaba iya to kasiasi ko de natarima sakkae, de namadosa. Tapi iya to sogi ko de napassu sakka, tama ranaka. Makanya sebenarnya itu to kasiasi passalama itu sogi. Itu mesti dipahami, itu kebalikan itu. Makanya ndak boleh hilang itu. Jadi ko engka tau melo pataddengi tau kasiasi podai kada salai di Indonesia, de na cocok. Nasaba manrasa itu sogi ko de to kasiasi. Kan begitu. Nah, dan itu kuncinya. Makanya dalam tasawuf itu kan begitu. Maka iyana de tau kasiasi, tama manengi ranaka tau sogie. Apa iya to kasiasi ko de natarima sakka, de natarima pasidakkata, de namadosa. Iya ko makkeda iya caka tarima iya tu, de namadosa tu. Tapi iya ko idi de nasu sakkata, tamaki ranaka. Jadi orang miskin itu menyelamatkan orang kaya. Makanya dalam tasawuf, de nawedding matterima kasih tau matterima sakka, tapi tau mabberewe sakka matterima kasih. Napodangi makkeda terima kasih banyak, tapassalamaka lino akhirat, apa tatarima sakkaku. Yo, bu makkokkoe sibalikanna. Gitu. Akkeda wenjo na tau iya de gaga dia menari sama terima kasih. Mestinna alena matterima kasih, apa alena passalama. Kan begitu. Ini kaidah agama. Jadi kadang-kadang kan engka tau masessa ko engka gaga nabbere na de naterima kasih, nasai paja na lokoro. Ah, engka tau iya de gaga de menaga rennu-rennunna. Kan begitu. Padahal mestinya kita yang berterima kasih. Kan begitu. Pada mi itu makkeda de gaga engka makkeda maka sekke anu. Sitongenna kalau dalam kajian tasawuf itu tidak ada orang miskin. Anu de gaga tau sekke itu. Tau magala mi millau maega. Iya. Jadi itu kan tau sekke. Engka mega tau makkeda tau sekke. Sebenarnya kan iya mimpai makkeda masekke, Pak, millaui na de dialeng. Coba deh. Begitu, makanya logikanya itu terbalik. Makanya kenapa tidak boleh kita meminta? Karena sebenarnya rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan. Jadi sebenarnya itu de tau sekke, tau magala mi millau mega. Coba gare aja tillau tanna de tau sekke. Kan begitu. Kadang-kadang kan pemerintah bingung. Ah, nasa tu maka sekke pemerintah, padahal alena de dapat aja mappelle. Boleh lima kibua surat keterangan kurang mampu, stres jamaah nataro gitu. Itu tapi de to gaga ko to de gaga. Dan saya mohon kepada Nahdlatul Ulama yang baru saja dilantik, para pengurus, ya, ini penting. Kita melangitkan doa berbaur dengan masyarakat. Jangan merasa diri bahwa kita ini tidak boleh jauh. Silahkan selalu dengan bersama dengan orang-orang kecil. Ya. Jadi makanya itu kadang saya kalau duduk tidak mau bersama dengan para pejabat. Lebih senang duduk. Manyameng seddi ko tudang sibawa orang biasa ya, namanya ki pallempu aja de na mereka. Ko sidappeki pejabat de disekedo-kedo mangoloke. Itu. Jadi sebenarnya bersama dengan orang-orang yang, para ulama-ulama kita dulu itu begitu, santai duduk, ya. Tidak usah terlalu formal. Di NU begitu, Pak. Makanya ko rapat NU tu 5 mi menit rapat, ko pura tu maccurita meni. Iya, jadi begitu. Itu tradisi NU yang tidak boleh hilang. Makanya kekeluargaan, persahabatan, dan saya minta nasaba de tu tanrai maneng, teruntuk kamaka, taperkenalkan aleta, aja takkeda sombong ladda mana ketua, de siruntuki de mana ne cawa-cawa na alena mau palantik, itu saya ndak bisa hafal semua. Kekuranganku itu tidak bisa menghafal nama dan juga susah mengenali muka. Iya, jadi melo dampenga siruntuk kamaki, taperkenalkan aja tamasina makkeda iya pengurus NU na Ustaz, ranting aku itu. Itu yang penting. Yang silaturahminya pokok. Dan saya mudah-mudahan bisa selesai ini. Selesai bulan Agustus untuk sekecamatan, seluruh kecamatan se-Kabupaten Sidrap. Ini pertama, saya berterima kasih kepada Gurutta Ustaz Lukman Kato, satu-satunya kecamatan yang dari semua kecamatan yang ada di Kabupaten Sidrap yang pertama melangkah. Ini luar biasa pencapaian beliau dan saya sangat berterima kasih. Ini karena support dan kesatuan di sini. Ada sahabat dari MWC Kecamatan Panca Lautang ini gatal kepalanya. Mata ulu nih. Sebenarnya awalnya kan mau ke situ, Pak, tapi tidak selesai, jadi saya bilang, "Tidak bisa, kalau tidak ada pelantikan, saya tidak datang." Itu makanya kita anukan di sini. Mudah-mudahan, saya minta kegiatan-kegiatan Maulid, Isra Mi'raj itu disemarakkan. Baca doa, semarakkan. Iya. Aja tapateddengi ro, mabbarasanji, mabbaca doa. Iya, ko engka pengurus ranting yolli mabbaca doa, de nisseng mabbaca, wah, itu jadi masalah itu. Iya. Iya, siapkan diri untuk baca doa. Iya. Siapkan diri untuk tahlilan. Sebenarnya ada buku itu. Ada buku, tabe Ustaz Nida. Iya, nanti mungkin bisa dibagikan setiap ranting saja itu. Itu amaliah Nahdlatul Ulama. Jadi untuk Kecamatan Tellu Limpo ini dapat sembilan. Iya. Supaya dapat. Ada buku saya beli 100 itu untuk dalil-dalil amaliah NU. Jadi ko engka pasala amalatta, bukkarabani bo, nakadang kamu baca. Iya, aja tuli mappasala. Iya. Itu penting. Ada di anu, nanti diambil itu, Ustaz. Iya. Itu ndak usah dibeli, itu digratiskan. Yang penting dibaca. Iya. Jadi saya minta ini penting untuk para pengurus. Jadi sitongenna, iya tu idi, sebenarnya kita yang punya itu amalan, Pak. Kita punya amalan itu kita dulu. Itu jagona tomatoatta riolo to, tegere berani. Iya, ko engka acara. Makanya tadi kenapa saya mengatakan kita harus melangitkan doa. Magi riolo, de na mega racun napake tauwe naduppai asena. Kan begitu? De na mega pakkajaja. Iya makkokkoe namo serri, iya racun cia to mate. Caggillumi bawang, makkotto ko siuluna. Maka tidak kagaga cia mate. Iya kan begitu? Iya. Maka ladde ega, engka diracungnge, engka ni pake maddupa-dupa ni racungnge. Madodong asewe, de na mate serri e. Itu sebenarnya karena kadang kita tidak melihat doa. Doa ini penting. Karena yang kita penting butuhkan sebenarnya itulah doanya malaikat. Nero tomatoatta riolo macca ladde kali-kalinna. Ya nengka aga-aga najama, pasti tu mabbaca doang. Melo inno galungnge aga nasennengngi, mappalili. Do? Nisseng mopa tomatoa, ya nak monri de na nisseng, ya. Ya nisseng mopa, apa udah tiba namo pero. Mappalili. Mabbaca doang memang ni. De na noko, de na tanresso. Nanti itu juga penetapan hari itu banyak orang yang tolak. Saya tidak menolak itu karena saya sudah dapatkan dua tellu penjelasan. Makanya mega gaga makkokkoe apa lawita ka ini semua sudah muncul. Itu orang dulu itu pakai dan itu berlaku hari ini kalau orang tahu. Dan itu ilmu ini mulai hilang. Banyak orang tidak pakai ilmu itu karena dia ilmu ini mulai tahap demi tahap hilang. Itu ulama kita dulu sudah tahu itu dan itu ilmu hikmah. Dan inilah yang dimiliki ulama-ulama di NU. Cuma sekarang banyak yang menyalahkan. Nih, pada nero nak baca dongi. Memang palili mabbaca dongi, mappanobine mabbaca dongi. Nasaba de naliwengi 40 essona, kaya ko engka gaga yanre 40 essona nappa cappu ko wettangnge. Nasalamang ka mopi ero anrewe de napayani lao dongengi malaeka. Jadi iya ko ero tau panrewe ka tau massempajang. Makanya kan disebut khairul mal ar-rijalun saleh. Sikanja-kanjana waramparang nanrewe tau solewe. Apa iya ko pakkandang mi tale paboto mi tale nanrei, palingan napake mi makkandang. Desa tamadosa tapi makurang barakkai. Tapi iya ko imangnge tolli mabbaca pasti massempajang. Makanya disebut khairul mal ar-rijalun saleh. Sikanja-kanjana waramparang kalau orang soleh yang makan. Ina tu ampai makkeda namoje tu de mualengi dui ulama e ko engka tama kampungmu, ale bani wae rinu nainungi. Yang penting ninungi wae cekke'mu, insya Allah anakmu akan dapat barakah. Kenapa? Karena memang didoakan oleh malaikat. Makkuami tu. Ijaja tama sekke. Ko engka tau panrita tama, yo pia tania apa ulama, hutaba. Iya, engka guru-gurutta ulama-ulama datang, usahakan. Mari, kenapa ada orang dulu? Saya baru tahu juga. Dulu kan tidak mau saya. Kalau suruh ka dongeng ke tadi ustaz dongeng cek dewa. Udongi bami, waru bami. Oh, engka makkeda de tinungi. Di Kalimantan itu makaraji, Pak. Kuilo dongeng nalengi dua masyarakat, nabuka nasa tinung cedde, tinung cedde. Weh, bukan mai ko 100 botol lo tasi tako. Weh, bonangi ini. Lama-lama itu saya tanya kalau setelah Kiai Sepuh itu muridnya Kiai, masih muridnya gurutta, siapa namanya? Guru Sekumpul Martapura. Aga naseng. Sebenarnya bukan doanya yang dibutuhkan itu, Nak. Namun de' melo doang, yang penting kita minum. Yang dia inginkan itu air putihnya diminum oleh seorang ulama. Nasaba iya tu matu sesanna nalenni anakna. Jadi de' to naperlu mudongi, inu bawanni. Makanya ko de' mulle minungi, paccurubani pajjello'mu nappa mulepa. Yang penting engka muala. Supaya apa? Nanti itu dimenjadikan barakah. Karena dia memberi minum kepada orang yang dianggap bahwa dia orang ini ulama. Padahal ko nissenni kekurangatta ro de'. Gitu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi bersiaplah kita semua, amalan-amalan ini jangan tinggalkan. Itu gare makkedako nak mabbaca doang. Aga ipigau ko mabbaca doang? Nomor siddi engka anre napassadia. Yang kedua engka ampello. Iya. Aga kaitanna? De'ga kaitanna siba doa paddoangengnge. Tapi ero tomatoatta riolo matika. Makkeda iya ko paddoangenna de' nitarima, ko de' nitarima paddoangengnge, okki anrewe maddennuangengnga. Apa iya nanre mui 40 esso na 40 wenninna ko kuattanna. Iya nassempajang engka lolongeng. Iyanatu nakkeda de', anreki. Iya, napalennakang anre. Jadi, de'ga hubungannya tu paddoangengnge siba anrewe. Cuma iya ko de' nitarima doangnge, okki anre maddennuangeng matu. Iya tosi ko iyaro anrewe, makkeda pekkoni anrewe, ya kamma de' nasusakka, na de' nangki masalah mage, na de' taddengi barakka. Nalengi ampello. Makkeda, ko iya gagae naparewe lao bolana, nalengi songko, nalengi waju-waju, nalengi sandala, napake lao massempajang, tetap malolongengnga. Kemudian yang ketiga, nalessi agaga nawiccang. Nabukkuresi, magai supaya napanrei anakna, de' naciddimi tau lolongengngi barakka'na. Dan itu semua menjadi doa. Itu saking hebatnya orang dulu itu. Iyo, pu idi tuli ciddimi rennuangeng. Ah, purani millau doa selesai nyadi. Ko de' tarima paddoang. Aga rennuangeng. De' nagaga. Jadi makanya ulama dulu itu hebat. Orang-orang tua kita itu sudah pikirkan jauh hari. Oh iya, ko makkui, pakkui, ku pakai. Makanya itu, lai mabbaca talaki napassadiangengngi lipa. Lai mabbule tomate, nalessi lipa, pallapi na koro, magai. Padahal tau amatengengngi. Kan begitu, tau amatengeng. Magi nengka, iya lessi pallapi, tau masessani iya, oh be, yongkosoki si. Kenapa? Karena dia itu tidak mau kalau tidak bersedekah. Dan itulah hebatnya orang Sulawesi Selatan, orang Bugis. Makanya itu di Ogi, Pak, kenro-kenro monro pasti madeceng. Iya, degaga kampong nonroi Ogi, de na hebat. Dan Cina itu mengakui. Magai, karena salah satu kelebihannya orang Bugis itu sangat memuliakan istri. Iya. Dia itu napajjamai benena. Iya. Iya. Dia bisa kopi mai. Iya. Iya. Istilahnya kan, ada suku lain kan, nasuro benena lao mattaneng ko galungnge, nappa alena monro ko bolana. Ya kan begitu. Di daerah timur itu kan justru lebih parah. Lakkainna minung-minung ko wiring lalengnge, nappa engka bainena maddara. Kan begitu. Kalau orang Bugis kan tidak. Kalau dia bekerja, biasa bekerja sama, tapi itu tidak memaksa istri. Iya. Bahkan ada yang meratukan istrinya itu. Makko tu, Pak, itu barakka itu. Saya mengatakan kalau mau mulia itu muliakan istri. Iya. Aja to lari gimpe. Itu, Pak, lari gimpe mi tia wasai kong kata to limanna nak naki benena. Iya, jangan. Iya. Makanya siapa yang mengurus NU insya Allah tidak kurus. Iya. De' tamaliwasa ko NU tu urusu. Iya, de' tamaliwasa. Aja mo tamaselang. Engka barakka'na. Tidak, bukan hanya secara lahiriahnya, tidak. Saya rasakan betul itu. Tapi saya ingin wasiatkan satu hal yang mungkin jarang sahabat lakukan, teman-teman lakukan. Sesekali kita bersedekah itu niatkan untuk Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Saya itu kadang kalau sedekah itu bukan niat untuk saya. Memang saya niatkan sedekah ini pahalanya untuk Hadratus. Sudah banyak hal yang kita dapatkan dari NU ini, masa kita tidak berikan sedekah ke ulama? Itu penting. Saya membaca salah satu risalah bahwa ternyata kenapa Imam Syafi'i itu bisa menghafal kitab-kitab gurunya, karena memang setiap hari Jumat dia sedekahkan gurunya. Jadi jarang kapang idi engka massidekkangi gurutta. Makkeda engkaro ustaz e, upuji ladde biasa ro, Pak Guru Pak Kone, ya sidekkangi, niakangi pahalanya untuk dia. Itu barakah ilmunya akan pindah ke kita. Itu. Bahkan bisa mengajar langsung ke kita itu melalui mimpi. Makanya ada beberapa hal itu bisa kita dapatkan melalui jalur mimpi. Saya sadari betul itu ketika Gurutta Prof Nasaruddin Umar mengatakan, bukan ulama itu kalau belum ada gurunya orang mati. Ya, ko tau tuomi. Dan ingat, orang yang di dalam kubur itu bisa mendoakan kita. Ya, ko engka tau makkeda de' nillau doangengngi tau mate, de' gaga tu makkeda tau mate millau doangengngi. Kenapa kita ucapkan salam ketika masuk ke kuburan? Aga poko to tang kubur, "Assalamualaika ya ahlal kubur." Dan itu menjawab. Makkeda Nabitta najawab tu, demi muangkalinga karena dia menjawab dengan ruhna. Berarti ya ko najawab, ikan nillau doangengngi. Kan makkeda, "Waalaikumsalam." Berarti orang mati itu mendoakan orang hidup. Apalagi kalau wali, tidak mungkin dia mati. Coba deh. Logika sederhananya kan gampang. Iyaro tuli tau mappasala, tau makurang baca mi itu. Idi kacio-cio to na tuli pasala, tuli makkedani. Tongeng jero kapang. Ya kan makkira. Padahal Nabi kan mengatakan 40 langkah. Nasalainna te onrong pallamungenna ko engka tau mate, nangkalinga mopa iya tu tau mate oni sandala'na. Engka ga tau normal, Pak, mangkalinga oni sandala ko 40 ni jongkani salai, ko tania tau makanja tongeng doccilinna. Dan orang meninggal itu, makanya itu nattenna Nabitta ipau jana taena rekko toloki buru e, ko engka tau mate itu. Tau mate makkeda. Tapi makanya tu tona tu pau makkeda aja lalo tamasekke. Apa iya tu tau sekke, de' tongeng ga sengeranna, Pak. De' ga. Tuo ina tuli sigari gisi na temmita. Nappa diko tau sekke mate, de' nangka tatterri. Sikat dini teh. Makkeda, asal laba ni. Oh, kikiri gelap tu. Iya. Aja tamasekke, de' sisa ga sengeranna tu. Makanya makkeda Nabitta, tidak ada yang bisa menutup murka Allah kecuali kedermawanan. Iya ko macai i Puang Allah Ta'ala, namabessaki massidekka, nalegga caina Puang Allah Ta'ala tu. Inna rahmati taghlibu ghadabi, kata Allah. Iya, jaji aja tamasekke. Itu gaga sengeranna, Pak. Namo tau sekke, cacat itu tau sekke. Iya, aja takkeda tau basa mono tau sekke, cacat tu. Mate sinasa toloki buru e nappa ibaca senna. Iya, anu, wuh, sekke pa biasa itu. Padahal buru di buku-bukunna iya. Demo pada paja pokokna tau sekke, iya. Iya, aja lalo. Ini, abessaki. Iya. Jadi, engka tu koinna NU. Iya. Kakamma kalenna bawangngi, Bu. Kakamma loki pasae mabbalanca nangka dita 500 rupiah di koin. 200, dena jaga di 100, di 1000, di 2000, daripada tattala bawang, tapatama koro belle-bellena NU, katu koinna NU, engka motu jempu ita cica siuleng, namo 10 mi sebbu ise'na, namo 5000 mi. Aja dapat de to tu gaga senna. De to nioki makkeda hajjia nu nibukka, oh, 2000 rupiah. Engka to tu hajji gangka sikku lawanna na ta 2000 mi sumbanganna. Tapi de to gaga ko de gaga. De gaga. Iya. To gaga, Budi? Iya, aja tapasipulung-pulung lawa, Bu, maega ladde. Baine monri mi tu male ko mate. Upoda memeng ni. Masa jadi na lakkai, na baine lakkai ta ko mate, tuoki lagi melo mabbaine palagi ko mate. Iya ko de tamateppa rewa ni matu tanaiwi. Tapacado-cado ko pura manre nappa tatanai makkeda, "Pak, kira-kira mabbaineki ko mate ka?" Palinga makkedani, "Taromui rita." Palinga itu jawabannya. Iya, iya, makanya upasangi mesti ada sedekah. Degaga. Iya ko wija-wija rennuang, ai dega. Sering saya sampaikan. Iya ko anakta irennuang massumbang, makkeda to matoatta riolo pasangi, iya ko wija-wija murennuang buta ciwali ko. Iya ko tau laing murennuang buta rapa ko. Iya. Makua. Itu re, anakta na bawang, istilah Juppandang makkuliah, iya mi natalipong ko cappu idina. Iya, engka kadang kan talipongki anakta lai massikola ko Juppandang Jakarta, makkeda, "Mak, purani ga manre, madising." De nengka. Iya mi nengka taliponna tu ko cappu idina. Iya ko engka nikirimang lettu ma SMS la terima kasih lettu nikirimatta. De nengka nanong monrinna tu. Tuoki apalagi ko to mate. Apalagi tatajang aleta lai siare ko kiburu e pajai. Idi na lagi to e makkokko kasiage lo massiara kuburu selalu sitaung. Kedua, pajai. Iya. Iya, itani gare. De' natapassadiangangngi aleta manrasaki. Aga melo, Pak? Makkeda lakkaikku, ih, pajai. De'. Bija-bijai lagi. Iyanatu pamakkeda tomatoatta riolo, bija-bijammu murennuang buta ciwali. Bettuanganna de' gaga nassumbang, tapi massumbang engka mo mulolongeng, tapi bonus mi. Tapi iyako tau laingnge pajai. Iya. Kene tissengngi maga sijakna nallupaiki te ko to mate, Pak Bu. Na de' gaga to jampa. De' gaga. Bicara lino de' gaga jampa. Makanya ko engka tau mate biasa makkeda, "40 ni pe essona." Na de' metto nengka ni nawa-nawai ko mate. Makkiro, tapassadiangengngi bekal aleta. Kita itu bisa masuk surga, Pak Bu. Tania karena idi bawang, tania. Wedding anakta patamaki surga. Ko engka pakkapala Korang. Kemudian yang kedua, anak makkunrai ahli ibadah, wedding memberi syafaat. Kemudian yang ketiga, Rasulullah bisa memberi syafaat. Al-Quran bisa memberi syafaat. Ulama bisa memberi syafaat. Waliullah, kebenderana tuh, wali. Makanya yang dari DDI, Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Dari As'adiyah, Gurutta Sa'ad. Ada semua itu. Dari Muhammadiyah ada Gurutta Kiai Ahmad Dahlan. Dari NU ada Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, ada Kiai Khalil Bangkalan, Madura. Itu ulama-ulama kita yang punya karamah semua, dan itu waliullah. Masa mana kui kiringangngi Fatihah. De' natanraiki matu makkeda muridku. Iya, itu penting. De' namega modala'na, Pak. Itu penting saya anukan. Makanya kita, saya tadi mengatakan di baiat itu bahwa sebelum baiat, kita ini berbaiat bukan ke PCNU, tapi berbaiat ke Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. NU ini bukan organisasi yang kita miliki, tidak. Tapi itu ada pemiliknya. Pemilik langsungnya itu adalah Kiai Hasyim Asy'ari. Makanya dia mengatakan, "Siapa yang mengurusi NU?" Jadi bukan mengatakan siapa pengurus NU. Iya, namo engka SK-na ko de' naurusu NU, tania santrinna Hadratus. Tapi namo de' gaga SK-na ko naurusu mui NU, insya Allah. Makanya ko engka kale lao bolata, makkeda engka di logona NU, makkeda namo 2000 mi tatari siuleng, insya Allah engka sumbangsita lao ko Nahdlatul Ulama. Wedding jaji tu matu passalamaki. Itu kuncinya. Jadi saya wasiatkan, mudah-mudahan. Wah, terima kasih maraja tokka lokko tomatoakku yang imam masjid dan pengurus masjid, apa sih? Al-Manar. Ya, terima kasih banyak sudah memberikan tempat untuk Nahdlatul Ulama berkumpul, bersilaturahmi. Mamagi-magi nawalai Puang Allah Ta'ala nasibawai barakka. Ibu-ibu semua, terima kasih banyak sudah hadir. De'na mega walengngi, tapi ko de' gaga tulle mala caramaku mappammula-pammulanna lettu cappa'na, engka tellu pasengengngi. Akkatenni massa, nomoro siddi, dua aga-aga aja tasalai tapassarang. Salawa siba istighfar. Pasitonre iya dua. Tapi umuru 30 la yawa umuru'na, 30 ke bawah sampai 15, 10 tahun. Pegaiwi istighfar, kurangi salawat. Iya ko 1000 istighfarta, namo 500 mi salawat. Ini umur 30 ke bawah. Magai nasaba iya tu istighfar e pabbukka pintu dalle. Membuka semua pintu-pintu rezeki. Jadi maloloe usahakan ina pintu dalle e tabbuka. Buka maneng mi jolo. Bukakan pintu-pintu rezeki. Kemudian ya tosi di 40 e nalla yase, salawat tetap pegai. Kurangi istighfar. Supaya magai anak-anak kita berkah, harta kita diberkahi. Nasaba iya tu isa'na salawat e barakka. Iya, jadi isa'na istighfar e pabbukka dalle, isa'na salawat e barakka, supaya anakta iya pabbarakka, iwaramparangnge pabbarakka, malomo yoloi amateangengnge, kehidupan itu berkah, pegai salawat. Iya. Jadi di 56 pulona. Metto nuttu e ko to makkedde ai, pegaini salawat. Iya, Pak. Ini kan makkiro. Pak, de'na mungkin mate malolo, pasti mate matoki. Iya, itu bawang. Yo kui di malolo dua mo pai kaja ko de' to mate malolo to mate matoa. Yo kui di matoa de'na mungkin mate malolo, pasti mate matoki, maka aja tercigau. Passadia memang nih. Iya, itu kuncinya. Makanya pegai salawat supaya anak-anak diberkahi. Apa itu salawat e barakka. Cuma itu salawat e aja tabaca bawang. Katunasa papanrita riolo makkeda salawat lettu ipallisa. Ya ko makkedaki Allahu, Puang Allah Ta'ala tingerang. Masolli, Puang Allah Ta'ala tingerang. Ala, nappa tapahadere Nabitta. Engkapi hadere Nabitta, nappa tetap puasanna. Iya, jaji aja takkeda bang, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo dakkoro, macca toko makkonggo. Iya, jadi, mas, beda salah. Assalamualaikum, assalamualaikum. Nah, itu. Ko dakkoro, burung beo. Tapi bedakan itu. Jadi, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo de namega ko yulimu pahadere. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kami muliakan, kami takzimi para alim, sahabat-sahabat, seluruh jajaran pengurus MWC Kecamatan Talludempoe dan seluruh sahabat pengurus ranting dan pengurus kelurahan yang baru saja dilantik. Terkhusus juga kami muliakan, kami takzimi alena Gurutta, Ketua Majelis Ulama Kecamatan Talludempoe. Sekaligus beliau Roisul ya. Iya, alhamdulillah yang kami muliakan, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Talludempoe. Alhamdulillah, ini luar biasa pelantikan kita malam ini. Beliau berkhidmah untuk Nahdlatul Ulama. Yang kami hormati Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas yang sempat hadir, ibu-ibu majelis taklim, para sahabat dari Bapak Sekretaris NU dan juga Bapak Ketua ISNU. Terima kasih Kanda sudah hadir membersamai kita dan seluruh sahabat-sahabat dari pengurus Nahdlatul Ulama, ada dari KOIN. Ya, KOIN NU. Sebenarnya organisasi kita itu dulu batinan. Jadi berjalan, NU itu berjalan bukan zohiran, tapi batinan. Jadi tidak terdata. Ya, Muhammadiyah itu yang zohiran, semua didata. Nah, sekarang NU bukan lagi batinan, tapi juga zohiran. Makanya harus muncul semua. Jadi, makanya di Indonesia dulu itu NU Muhammadiyah itu organisasi zohiran wa batinan. Zohirannya adalah Muhammadiyah, batinannya adalah NU. Makanya NU itu tidak pernah terdata berapa jumlah anggotanya. Tapi sekarang didata semua. Sebenarnya, penting usampaikan ini, makkeda sekarang ini kita harus melangitkan doa. Apalagi kondisi negara dan dunia. Jadi, iyana de nipakanjaki paddoangengnge, banyak hal yang terjadi, Bapak Ibu sekalian. Peperangan yang tiba-tiba, kemudian Kamboja, belum selesai peperangan Israel dengan Iran, Palestina. Ada beberapa hal ini, gempa bumi yang terjadi yang sangat dahsyat di Rusia. Itu penting kita melangitkan doa. Makanya, ulama kita dari dulu itu menganjurkan setiap malam Jumat kita yasinan. Sukkuruki bupatitta mendukung itu. Pak Bupati menginstruksikan supaya setiap malam Jumat ada kegiatan-kegiatan keagamaan, ceramah, dan kita isi dengan yasinan. Magi na surah Yasin, padahal kan bisa kita baca Suratul Kahfi. Nah, kan biasa mega makkeda, magi je na baca Yasin, matanya Suratul Kahfi baca. Masing-masing ada dalilnya. Cuma iyaro masahoroe yang kalinga idi, makkeda iyaro Suratul Kahfi, nigi-nigi bacai pada hari Jumat, itu nurnya sampai Makkatul Mukarramah. Jadi, elengi cahaya. Yang kedua, itu Suratul Kahfi itu membicarakan tentang gonjang-ganjing di akhir zaman. Makanya Nabitta makkeda, siapa yang menghafal 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu tidak akan kena fitnah Dajjal. Ini penting saya wasiatkan. De' tona marejjing, de' tona suroki mapala maneng. Cukup 10 ayat pertama Suratul Kahfi, iya ko weddingngi tawajibkangngi anakta mapalai 10 ayat pertama. Karena itu Rasulullah sudah mengatakan bahwa siapa yang menghafal, bukan membaca, nigi-nigi mapalai 10 ayat pertama Suratul Kahfi, maka dia tidak akan kena fitnah Dajjal. Iya. Nah, iya ayat e itu pada wae rinungnge, Pak. Jadi jangan katakan ayat ini kan hudan lil muttaqin. Jadi nanti dia berfungsi sebagai hudan ketika dia dihafal. Narekko iyaro ayat e memang untuk yapala, maka harus dihafal. Ya ko cukup dengan dibaca, cukup dibaca. Ya ko surah Yasin, tidak usah dihafal. Cukup dibaca. Beda dengan Suratul Mulk, Tabaraka. Iya ko Tabaraka tapalai. Jangan hanya dibaca, usahakan ditapalai. Nasaba di beberapa kitab itu, siapa yang menghafal Suratul Mulk itu, siksaan di alam kubur itu tidak akan orang kena. Makanya disebut surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Tapi itu dihafal. Kan ada kisahnya itu. Seorang muslim yang fasik, yasengnge muslim fasik, selleng tapi madosa loppo. Passempajang tapi paboto. Biasa kira itu kan? Kan engka. Dan dari dulu, dari dulu ada. Iya, jaji aja tamakkeda maneng kaje selleng lao boto mana engka memang riolo pernah riolo nengka dan itu tidak bisa hilang. Karena tidak mungkin disebut di dalam Al-Quran ada orang fasik kalau memang tidak ada pelakunya. Kan begitu. Jadi orang yang tidak mau menerima orang Islam yang pergi main judi, itu tidak menerima takdir itu. Cuma usahakan ya aja naik di makoro. Jadi di dunia itu pasti ada. Makanya pada mui ko engka kampong makanja ladde keagamaanna, pasti engka tokko tu masalah monrinna. Ulama kita dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti di belakangnya ada comberan. Biasanya tu ko engka masigi, engka to onro masalah ko tu. Ya kan begitu? Engka masigi loppo ko e, onro masaung ko banrene. Kadang engka pondok pesantren ko e, engka onro prostitusi ko monrinna. Kan begitu. Dan memang begitu. Itu tidak pernah jauh itu. Makanya ulama dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti ada comberan di belakang. Ya ko engka onrong mappepaccing okko yolo, engka tu najisi monrinna. Tidak pernah jauh itu. Karena di situ kita dikasih fasilitas. Pada to sogie, dena mungkin dia tau kasi-asi okko tu. Apa kira? Aja takkeda masih je nengka tau kasi-asi, makanya ko engka makkampanye makkeda menghilangkan kemiskinan, cerita mati itu. Ya ko meki patadde tau sogi atau kasi-asi magampang aja bawang nengka tau sogi. Tau kasi-asi. Karena yang membedakan itu, oke, kira. Dan orang miskin itu kan diutus untuk menyelamatkan orang kaya. Nasaba iya to kasi-asi ko de natarima sakkae, de namadosa. Tapi iya to sogi ko de napassu sakka, tama ranaka. Makanya sebenarnya itu to kasi-asi passalama itu sogie. Itu mesti dipahami, itu kebalikan itu. Makanya ndak boleh hilang itu. Jadi ko engka tau melo pataddengi tau kasi-asi podai kada salai jolo Indonesia, de na cocok. Nasaba manrasa to sogie ko de gaga to kasi-asi. Kan begitu. Nah, dan itu kuncinya. Makanya dalam tasawuf itu kan begitu. Maka dia na de tau kasi-asi, tama manengi ranaka tau sogie. Apa iya to kasi-asi ko de natarima sakka, de natarima passidakkata, de namadosa. Ya ko makkeda iya caka tarima iya tu, de namadosa tu. Tapi iya ko idi de nasu sakkata, tamaki ranaka. Jadi orang miskin itu menyelamatkan orang kaya. Makanya dalam tasawuf, de nawedding matterima kasih tau matterima sakka, tapi tau mabberewe sakka matterima kasih. Napodangi makkeda terima kasih banyak, tapassalamaka lino akhirat, apa tatarima sakkaku. Yo, ko makkokkoe sibalikanna. Kira-kira. Akkeda wenjo na tau iya de gaga dia menari sama terima kasih. Mestinna alena matterima kasih, apa alena passalama. Kan begitu. Ini kaidah agama. Jadi kadang-kadang kan engka tau masessa ko engka gaga nabbere na de naterima kasih, nasai paja na lokoro. Ah, engka tau iya de gaga dia menaga rennu-rennunna. Kan begitu. Padahal mestinya kita yang berterima kasih. Kan begitu. Pada mi itu makkeda dega engka makkeda maka sekke anu. Sitongenna kalau dalam kajian tasawuf itu tidak ada orang miskin. Anu dega tau sekke itu. Tau magala mi millau maega. Iya. Iya, de' tu tau sekke. Engka mega tau makkeda tau sekke. Sebenarnya kan iya mimpai makkeda masekke, apa millaui na de' dialeng. Coba deh. Begitu, makanya logikanya itu terbalik. Makanya kenapa tidak boleh kita meminta? Karena sebenarnya rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan. Jadi sebenarnya itu de' tau sekke, tau magala mi millau mega. Coba gare aja tillau tanna de' tau sekke. Kan begitu. Kadangkala kan pemerintah bingung. Ah, nasa tu maka sekke pemerintah, padahal alena de' dapat aja mappelle. Boleh makkibua surat keterangan kurang mampu, stres, jamaah nataro gitu. Itu tapi de' to gaga ko to, de' gaga. Dan saya mohon kepada Nahdlatul Ulama yang baru saja dilantik, para pengurus, ya, ini penting. Kita melangitkan doa berbaur dengan masyarakat. Jangan merasa diri bahwa kita ini tidak boleh jauh. Silahkan selalu dengan bersama dengan orang-orang kecil. Ya. Jadi, makanya itu kadang saya kalau duduk tidak mau bersama dengan para pejabat. Lebih senang duduk. Manyameng seddi ko tudang sibawa orang biasa, ya, namanya ki pallempu aja de' mereka. Ko sideppeki pejabat de' disekke-kedo mangoloke. Itu. Jadi sebenarnya bersama dengan orang-orang yang, para ulama-ulama kita dulu itu begitu, santai duduk, ya. Tidak usah terlalu formal. Di NU begitu, Pak. Makanya ko rapat NU tu 5 mi menit rapat, ko pura tu maccurita mani. Iya, jadi begitu. Itu tradisi NU yang tidak boleh hilang. Makanya kekeluargaan, persahabatan, dan saya minta nasaba de' tu tanrai maneng, teruntuk kamaka, taperkenalkan aleta, aja takkeda sombong ladde mana ketua, de' siruntuki, de' mana ne cawa-cawa na alena mau palantik, itu saya ndak bisa hafal semua. Kekuranganku itu tidak bisa menghafal nama dan juga susah mengenali muka. Iya, jadi melo dampenga siruntuk kamaki, taperkenalkan aja tamsi nama kada iya pengurus NU na Ustaz, ranting aku itu. Itu yang penting. Yang silaturahminya pokok. Dan saya mudah-mudahan bisa selesai ini. Selesai bulan Agustus untuk sekecamatan, seluruh kecamatan se-Kabupaten Sidrap. Ini pertama, saya berterima kasih kepada Gurutta Ustaz Lukman Kato, satu-satunya kecamatan yang dari semua kecamatan yang ada di Kabupaten Sidrap yang pertama melangkah. Ini luar biasa pencapaian beliau dan saya sangat berterima kasih. Ini karena support dan kesatuan di sini. Ini ada sahabat dari MWC Kecamatan Panca Lautang ini gatal kepalanya. Baca ulun. Sebenarnya awalnya kan mau ke situ, Pak, tapi tidak selesai, jadi saya bilang, "Tidak bisa, kalau tidak ada pelantikan, saya tidak datang." Itu makanya kita anukan di sini. Mudah-mudahan, saya minta kegiatan-kegiatan Maulid, Isra Mi'raj itu disemarakkan. Baca doa, semarakkan. Iya. Aja tapateddengiro, mabbarasanji, mabbaca doa. Iya, ko engka pengurus ranting yolli mabbaca doa, dan de' bisa mabbaca, wah, itu jadi masalah itu. Iya. Iya, siapkan diri untuk baca doa. Iya. Siapkan diri untuk tahlilan. Sebenarnya ada buku itu. Ada buku, tabe Ustaz Nida. Iya, nanti mungkin bisa dibagikan setiap ranting saja itu. Itu amaliah Nahdlatul Ulama. Jadi untuk Kecamatan Tellu Limpo ini dapat sembilan. Iya. Supaya dapat. Ada buku saya beli 100 itu untuk dalil-dalil amaliah NU. Jadi ko engka pasala amalatta, buka rabani bo, na kadang kamu baca. Iya, aja tu lima pasala. Iya. Itu penting. Ada di anu, nanti diambil itu, Ustaz. Iya. Itu ndak usah dibeli, itu digratiskan. Yang penting dibaca. Iya. Jadi saya minta ini penting untuk para pengurus. Jadi sitongenna, iya tu idi, sebenarnya kita yang punya itu amalan, Pak. Kita punya amalan itu orang tua kita dulu. Itu jagona tomatoatta riolo to, tegere, perangi. Iya, ko engka acara. Makanya tadi kenapa saya mengatakan kita harus melangitkan doa. Magi riolo, de' na mega racun napake tauwe naduppai asena. Kan begitu? De' na mega pakkajaja. Iya makkokkoe namo serri, racun cia to mate. Caggillu mi bawang, makkotto ko siulunna mi. Magi tidak kagaga cia mate. Iya kan begitu? Iya. Maka ladde ega, engka diracungnge, engka nyangge pake maddupa-dupanni racungnge. Madodong asewe, de' na mate serri e. Itu sebenarnya karena kadang kita tidak melihat doa. Doa ini penting. Karena yang kita penting butuhkan sebenarnya itulah doanya malaikat. Nero tomatoatta riolo macca ladde kali-kalinna. Iya nengka agaga najama, pasti tu mabbaca doang. Melo inno galungnge aga nasengngi mappalili. Do, nisseng mopa ko tomatoa ya nak monri dena nisseng ya. Ya nisseng mopa apa udah pi mana mopa ero. Mappalili. Mabbaca doang memang ni. Dena noko dena tanresso. Nanti itu juga penetapan hari itu banyak orang yang tolak. Saya tidak menolak itu karena saya sudah dapatkan. Dua tellu penjelasan. Makanya mega gaga makkokko apa lawita ka ini semua sudah muncul. Itu orang dulu itu pakai dan itu berlaku hari ini kalau orang tahu. Dan itu ilmu ini mulai hilang. Banyak orang tidak pakai ilmu itu karena dia ilmu ini mulai tahap demi tahap hilang. Itu ulama kita dulu sudah tahu itu dan itu ilmu hikmah. Dan inilah yang dimiliki ulama-ulama di NU. Cuma sekarang banyak yang menyalahkan. Nih, pada mero nak baca dongi. Memang palili mabbaca dongi, mappanobine mabbaca dongi. Nasaba de naliwengi 40 essona, kaya ko engka gaga yanre 40 essona nappa cappu ko wettangnge. Nasalamang kamopi ero anrewe de napaya nillau dongengi malaeka. Jadi iya ko ero tau panrewe ka tau massempajang. Makanya kan disebut khairul mal ar-rijalun saleh. Sikanja-kanjana waramparang nanrewe tau solewe. Apa iya ko pakkandang mi tale paboto mi tale nanrei, palingan napake mi makkandang. Desa tama dosa tapi makurang barakkai. Tapi iya ko imangnge toli mabbaca pasti massempajang. Makanya disebut khairul mal ar-rijalun saleh. Sikanja-kanjana waramparang kalau orang soleh yang makan. Ina tu ampai makkeda namoje tu de mualengi dui ulama e ko engka tama kampongmu, ale bani wae rinu nainungi. Yang penting ninungi wae cekke'mu, insya Allah anakmu akan dapat barakah. Kenapa? Karena memang didoakan oleh malaikat. Makomi tu. Ijaja tama sekke. Ko engka tau panrita tama, yo pi tania apa ulama, hutaba ni. Iya, engka guru-gurutta ulama-ulama datang, usahakan. Mari, kenapa ada orang dulu? Saya baru tahu juga. Dulu kan tidak mau saya. Kalau suruh ka dongeng ke tadi ustaz dongeng cedde wae. Udongi bami, waru bami. Oh, engka makkeda, "Dek, tinungi." Di Kalimantan itu makaraji, Pak. Kuilo dongeng nalengi dua masyarakat, nabuka nasa tinung cedde, tinung cedde. Weh, bukan mai ko 100 botol de kasih tahu. Weh, bonangi ini. Lama-lama itu saya tanya kalau setelah Kiai Sepuh itu muridnya Kiai, masih muridnya gurutta, siapa namanya? Guru Sekumpul Martapura. Aga naseng. Sebenarnya bukan doanya yang dibutuhkan itu, Nak. Namun dia melo doang, yang penting kita minum. Yang dia inginkan itu air putihnya diminum oleh seorang ulama. Nasaba iya tu matu sesanna nalenni anakna. Jadi de to na perlu modongi, inu bawani. Makanya ko de mulai minungi paccurubani pajjello munappa mulepa. Yang penting engka muala. Supaya apa? Nanti itu dimenjadikan barakah. Karena dia memberi minum kepada orang yang dianggap bahwa dia orang ini ulama. Padahal ko nissenni kekurangatta ro de. Gitu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi bersiaplah kita semua amal-amalan ini jangan tinggalkan. Itu gare makkeda ko nak mau baca doang. Aga ipio ko baca doang. Nomor siddi engka anre napassadia. Yang kedua engka ampello. Iya. Aga kaitanna? Dega kaitanna siba doa paddoangengnge. Tapi ero tomatoa riolo matika. Makkeda iya ko paddoangenna de nitarima, ko de nitarima paddoangengnge, okki anrewe maddennuangengnga. Apa iya nanre mui 40 essona 40 wenninna ko kuattanna. Iya nassempajang engka ulolongeng. Iyanatu nakkeda de anreki. Iya napalinna ka nganre. Jadi de ka hubungannya tu paddoangengnge siba anrewe. Cuma iya ko de nitarima doangnge, okki anre maddennuangeng matu. Iya tosi ko iyaro anrewe makkeda pekkoni anrewe, ya kamma de nasusakka, na de nangki masalah mage, na de taddengi barakka. Nalengi ampello. Makkeda, ko iya gagae naparewe lao bolana, nalliangi songko, nalliangi waju-waju, nalliangi sandala, napake lao massempajang, tetap malolongengnga. Kemudian yang ketiga, nalessi agaga nawiccang. Nabukurasi, magai supaya napanrei anakna, de naciddimi tau lolongengngi barakka'na. Dan itu semua menjadi doa. Itu saking hebatnya orang dulu itu. Iyo pui di tuli ciddimi rennuangeng. Ah, purani melo doa selesai nyadi. Ko ditarima paddoang. Aga rennuangeng. De gaga. Jadi makanya ulama dulu itu hebat. Orang-orang tua kita itu sudah pikirkan jauh hari. Oh iya, ko makkui, pakkui, itu pakai. Makanya itu, lai mabbaca talaki napassadiangengngi lipa. Lai mabbule tomate, nalessi lipa, pallapi nakoro magai. Padahal tau amatengengngi. Nah, begitu, tau amatengeng. Magi nengka yele sipallapi, tau masessani yele, oh be, yongkosoki si. Kenapa? Karena dia itu tidak mau kalau tidak bersedekah. Dan itulah hebatnya orang Sulawesi Selatan, orang Bugis. Makanya itu di Ogi, Pak, kenro-kenro monro pasti madeceng tu. Iya, degaga kampong nonroi Ogi e de na hebat. Dan Cina itu mengakui. Magai, karena salah satu kelebihannya orang Bugis itu sangat memuliakan istri. Iya. Dia itu napajjamai benena. Iya. Iya. Dia bisa kopi mai. Iya. Iya. Istilahnya kan, beda suku lain kan, nasuro benena lao mattaneng okko galungnge, nappa alena monro ko bolana. Ya kan begitu. Di daerah timur itu kan justru lebih parah. Lakkainna minung-minung ko wiring lalengnge nappa engka bainena maddara. Kan begitu. Kalau orang Bugis kan tidak. Kalau dia bekerja, biasa bekerja sama, tapi itu tidak memaksa istri. Iya. Bahkan ada yang meratukan istrinya itu. Makko tu, Pak, itu barakka itu. Saya mengatakan kalau mau mulia itu muliakan istri. Iya. Aja to lari gimpe. Itu, Pak, lari gimpe mi tia wasai ko engka tau toli mannenna ko lennaki benena. Iya, jangan. Iya. Makanya siapa yang mengurus NU insya Allah tidak kurus. Iya. De tamaliwasa ko ya NU tu urusu. Iya, de tamaliwasa. Aja mo tamaselang. Engka barakka'na, tidak, bukan hanya secara lahiriahnya, tidak. Saya rasakan betul itu. Tapi saya ingin wasiatkan satu hal yang mungkin jarang sahabat lakukan, teman-teman lakukan. Sesekali kita bersedekah itu niatkan untuk Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Saya itu kadang kalau sedekah itu bukan niat untuk saya. Memang saya niatkan sedekah ini pahalanya untuk Hadratus. Sudah banyak hal yang kita dapatkan dari NU ini, masa kita tidak berikan sedekah ke ulama? Itu penting. Saya membaca salah satu risalah bahwa ternyata kenapa Imam Syafi'i itu bisa menghafal kitab-kitab gurunya, karena memang setiap hari Jumat dia sedekahkan gurunya. Jadi jarang kapang idi engka massidekkangi gurutta. Makkeda engkaro ustaz e, upuji ladde biasa ero, Pak Guru, Pak Kone, ya sidekkangi, niakangi pahalanya untuk dia. Itu barakah ilmunya akan pindah ke kita. Itu. Bahkan bisa mengajar langsung ke kita itu melalui mimpi. Makanya ada beberapa hal itu bisa kita dapatkan melalui jalur mimpi. Saya sadari betul itu ketika Gurutta Prof Nasaruddin Umar mengatakan, bukan ulama itu kalau belum ada gurunya orang mati. Ya, ko tau tuomi. Dan ingat, orang yang di dalam kubur itu bisa mendoakan kita. Ya, ko engka tau makkeda de nillau doangengngi tau mate, de gaga tu makkeda tau mate millau doangengngi. Kenapa kita ucapkan salam ketika masuk ke kuburan? Agi poko to tangki buru. Assalamu alaika ya ahlal kubur. Dan itu menjawab. Makkeda Nabitta najawab tu, demi muangkalinga karena dia menjawab dengan ruhna. Berarti ako najawab, ikan nillau doangengngi. Ka makkeda waalaikumsalam. Berarti orang mati itu mendoakan orang hidup. Apalagi kalau wali, tidak mungkin dia mati. Iya juga deh. Logika sederhananya kan gampang. Iyaro tuli tau mappasala, tau makurang baca mi itu. Idi kacio-cio tona tuli pasala, tuli makkedani. Tongeng jero kapang. Ya kan makkiro. Padahal Nabi kan mengatakan, 40 langkah. Nasalainna te onrong pallamungenna ko engka tau mate, nangkalinga mopa iya tu tau mate oni sandala'na. Engka ga tau normal, Pak, mangkalinga oni sandala ko 40 ni jongkani salai? Ko tania tau makanja tongeng doccilinna. Dan orang meninggal itu, makanya itu natten Nabitta ipau jana tae narekko toloki burue, engka tau mate itu. Tau mate makkeda. Tapi makanya tu tona tu pau makkeda aja laleng tamasekke. Apa iya tu tau sekke, de tonga gasengeranna, Pak. Dega. Tuo ina tuli sigari gisi na tennita. Nappa diko tau sekke mate, de nangka tau terri. Sikat bini teh. Makkeda, naseng labe ni. Oh, kikiri gelap tu. Iya, aja tu masekke. De sisa gasengeranna tu. Makanya makkeda Nabitta, tidak ada yang bisa menutup murka Allah kecuali kedermawanan. Iya ko macai i Puang Allah Ta'ala, namabessaki massidekka, nalegga caina Puang Allah Ta'ala tu. Inna rahmati taghlibu ghadabi. Iya, jaji aja tamasekke. De tu gaga singarana, Pak, namo to sekke caca tu itu to sekke. Iya, aja takkada tau basa mono to sekke caca tu. Mate sinasa toloki buru nappa baca senna, iya anu, wuh, sekke pa biasa itu. Padahal buru di buku-bukunna iya. De mopa napaja pokokna tau sekke, iya. Iya, aja lalo. Ini, abasaki. Iya. Jadi, engka tu koinna NU. Kakamma kalenna bawangngi, Bu. Kakamma loki pasae mabbalanca nangka dita 500 rupiah di koin. 200, dena jaga di 100, di 1000, di 2000, daripada tattala bawang, tapatama koro belle-bellena NU, katu koinna NU, engka motu jempu ita cica siuleng, namo 10 mi sebbu ise'na, namo 5000 mi. Aja dapat de to tu gaga sanna. De to nioki makkada hajjia nu nibukka, oh, 2000 rupiah. Pangka to tu hajji gangka sikku lawanna na tak 2000 mi sumbanganna. Tapi de to gaga ko de gaga. De gaga. Iya. Iya. To gaga, Budi? Iya, aja tapasipulung-pulung lawa, Bu, mega ladda. Baine monri mi tu male ko mate. Te. Upoda memeng ni. Masa jadi na lakkai, na baine lakkai ta ko mate, tuoki lagi melo mabbaine palagi ko mate. Iya ko de tamateppa rewa ni matu tanaiwi. Tapacado-cado ko pura manre nappa tatanai makkada, "Pak, kira-kira mabbaineki ko mate ka?" Palinga makkadani, "Tarongui rita." Palinga itu jawabannya. Iya, iya, makanya upasangi mesti ada sedekah. Degaga. Iya ko wija-wija rennuang ai dega. Sering saya sampaikan. Iya ko anakta irennuang massumbang, makkada to matotta riolo pasangi. Iya ko wija-wija murennuang buta ciwali ko. Iya ko tau laing murennuang buta rapa ko. Iya. Makua. Itu re, anakta na bawang, istilah Juppandang makkuliah, iya bina talipo ko cappu idina. Iya, engka kadang kan talipongki anakta lai massikola ko Juppandang Jakarta, makkada, "Mak, purani ga manre, madisidi." De nengka. Iya mi nengka taliponna tu ko cappu idina. Iya ko engka nikirimang lettu ma SMS, terima kasih lettu nikirimatta. De nengka nanong monrinna tu. Tuoki, apalagi ko to mate. Apalagi tatajang aleta lai siare ko kiburu e pajai. Idi na lagi to e makkokko kasiage lo massiara kuburu selalu sitaung. Kedua, pajai. Iya. Iya, itani gare. Jadi natapassadiangang aleta manrasaki. Iya, aga melo, Pak. Makkeda lakkai ku, ih, pajai. De. Bija-bija lagi. Iyana tu pamakkeda tomatoatta riolo, bija-bijammu murennuang buta ciwali. Bettuanganna de gaga nassumbang, tapi massumbang engka mo mulolongeng, tapi bonus mi. Tapi iya ko tau laingnge pajai. Iya. Kene tissengngi maga sijakna nallupai kita ko to mate, Pak Bu. Na de gaga to jampa. De gaga. Bicara lino de gaga jampa. Makanya ko engka tau mate biasa makkeda, "40 ni pe essona." Na de metto na engka ni nawa-nawai ko mate. Makkiro, tapassadiangengngi bekal aleta. Kita itu bisa masuk surga, Pak Bu. Tania karena idi bawang, tania. Wedding anakta patamaki surga. Ko engka pakkapala Quran. Kemudian yang kedua, anak makkunrai ahli ibadah, wedding memberi syafaat. Kemudian yang ketiga, Rasulullah bisa memberi syafaat. Al-Quran bisa memberi syafaat. Ulama bisa memberi syafaat. Waliullah, kebenderana tuh, wali. Makanya yang dari DDI, Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Dari As'adiyah, Gurutta Sa'ad. Ada semua itu. Dari Muhammadiyah ada Gurutta Kiai Ahmad Dahlan. Dari NU ada Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, ada Kiai Khalil Bangkalan, Madura. Itu ulama-ulama kita yang punya karamah semua, dan itu waliullah. Masa mana kui kiringangi Fatihah. De natanraiki matu makkeda muridku. Iya, itu penting. De na mega modalana, Pak. Itu penting saya anukan. Makanya kita, saya tadi mengatakan di baiat itu bahwa sebelum baiat, kita ini berbaiat bukan ke PCNU, tapi berbaiat ke Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. NU ini bukan organisasi yang kita miliki, tidak. Tapi itu ada pemiliknya. Pemilik langsungnya itu adalah Kiai Hasyim Asy'ari. Makanya dia mengatakan, "Siapa yang mengurusi NU?" Jadi bukan mengatakan siapa pengurus NU. Iya, namo engka SK na ko de naurusu NU tania santrinna Hadratus. Tapi namo de gaga SK na ko naurusu mui NU, insya Allah. Makanya ko engka kale lao bolata makkeda engka di logona NU, makkeda namo 2000 mi tatari siuleng, insya Allah engka sumbang sita lokko Nahdlatul Ulama. Wedding jaji itu matu passalamaki. Itu kuncinya. Jadi saya wasiatkan mudah-mudahan. Wah, terima kasih maraja tokka lokko tomatoakku yang imam masjid dan pengurus masjid apa sih? Al-Manar. Ya, terima kasih banyak sudah memberikan tempat untuk Nahdlatul Ulama berkumpul, bersilaturahmi. Mamagi-magi nawale Puang Allah Ta'ala nasiba barakka. Ibu-ibu semua, terima kasih banyak sudah hadir. Dena mega walengi, tapi ko degaga tulle mala caramaku mappammula-pammulanna lettu cappa'na, engka tellu pasangangngi. Akkatenni massa, nomoro siddi, dua aga-aga aja tasalai tapassarang. Salawa siba istighfar. Pasitonre iya dua. Tapi umuru 30 la yawa umuru'na, 30 ke bawah sampai 15, 10 tahun. Pegaiwi istighfar, kurangi salawat. Iya ko 1000 istighfar ta, namo 500 mi salawat. Ini umur 30 ke bawah. Magai nasaba iya tu istighfar e pabbukka pintu dalle. Membuka semua pintu-pintu rezeki. Jadi maloloe usahakan ina pintu dalle e tabbuka. Buka maneng mi jolo. Bukakan pintu-pintu rezeki. Kemudian ya tosi di 40 e nalla yase, salawat tetap pegai. Kurangi istighfar. Supaya magai anak-anak kita berkah, harta kita diberkahi. Nasaba iya tu isa'na salawat e barakka. Iya, jadi isa'na istighfar e pabbukka dalle, isa'na salawat e barakka, supaya anakta iya pabbarakka, iwaramparangnge pabbarakka, malomo yoloi amateangengnge, kehidupan itu berkah, pegai salawat. Iya. Jadi di 56 pulona. Metto nuttu e ko to makkedde ai, pegaini salawat. Iya, Pak. Ini kan makkiro. Pak, dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki. Iya, itu bawang. Yo kui di malolo dua mo pai taja ko de to mate malolo to mate matoa. Yo kui di matoa dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki, maka aja tercigau. Passadia memang ni. Iya, itu kuncinya. Makanya pegai salawat supaya anak-anak diberkahi. Apa itu salawat e barakka. Cuma itu salawat e aja tabaca bawang. Katunasa topan kita riolo makkeda salawat lettu, ipallisai. Ya ko makkedaki Allahu, Puang Allah Ta'ala tingerang. Masalli, Puang Allah Ta'ala tingerang. Ala, nappa tapahadere nabitta. Engka pi hadere nabitta nappa tetap puasanna. Iya, jaji aja takkeda bang, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo dakkoro, macca toko makkoro. Iya, jadi, mas, beda salah. Assalamualaikum, assalamualaikum. Nah, itu. Ko dakkoro, burung beo. Tapi bedakan itu. Jadi, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo de namega kuyulimu pahadere. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kami muliakan, kami ta'zimi para alim, sahabat-sahabat, seluruh jajaran pengurus MWC Kecamatan Talludempoe dan seluruh sahabat pengurus ranting dan pengurus kelurahan yang baru saja dilantik. Terkhusus juga kami muliakan, kami ta'zimi alena Gurutta, Ketua Majelis Ulama Kecamatan Talludempoe. Sekaligus beliau Roisul ya. Iya, alhamdulillah yang kami muliakan, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Talludempoe. Alhamdulillah, ini luar biasa pelantikan kita malam ini. Beliau berkhidmah untuk Nahdlatul Ulama. Yang kami hormati Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas yang sempat hadir, ibu-ibu majelis taklim, para sahabat dari Bapak Sekretaris NU dan juga Bapak Ketua ISNU. Terima kasih Kanda sudah hadir bersama kita dan seluruh sahabat-sahabat, dari pengurus Nahdlatul Ulama, ada dari KOIN. Ya, KOIN NU. Sebenarnya organisasi kita itu dulu batinan. Jadi berjalan, NU itu berjalan bukan zohiran, tapi batinan. Jadi tidak terdata. Yang Muhammadiyah itu yang zohiran, semua didata. Nah, sekarang NU bukan lagi batinan, tapi juga zohiran. Makanya harus muncul semua. Jadi, makanya di Indonesia dulu itu NU Muhammadiyah itu organisasi zohiran wa batinan. Zohirannya adalah Muhammadiyah, batinannya adalah NU. Makanya NU itu tidak pernah terdata berapa jumlah anggotanya. Tapi sekarang didata semua. Sebenarnya penting usampaikan ini, makkeda sekarang ini kita harus melangitkan doa. Apalagi kondisi negara dan dunia. Jadi, iyana de' nipakanjaki paddoangengnge, banyak hal yang terjadi, Bapak Ibu sekalian. Peperangan yang tiba-tiba, kemudian Kamboja, belum selesai peperangan Israel dengan Iran, Palestina. Ada beberapa hal ini, gempa bumi yang terjadi yang sangat dahsyat di Rusia. Itu penting kita melangitkan doa. Makanya ulama kita dari dulu itu menganjurkan setiap malam Jumat kita yasinan. Sukkuruki bupatitta mendukung itu. Pak Bupati menginstruksikan supaya setiap. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kami muliakan, kami ta'zimi para alim, sahabat-sahabat, seluruh jajaran pengurus MWC Kecamatan Talludempoe, dan seluruh sahabat pengurus ranting dan pengurus kelurahan yang baru saja dilantik. Terkhusus juga kami muliakan, kami ta'zimi alena gurutta Ketua Majelis Ulama Kecamatan Talludempoe. Sekaligus beliau Roy Surya, ya. Iya, alhamdulillah, yang kami muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Talludempoe. Alhamdulillah, ini luar biasa pelantikan kita malam ini. Beliau berkhidmah untuk Nahdlatul Ulama. Yang kami hormati Bapak Babinsa, Babinkamtibmas yang sempat hadir, ibu-ibu majelis taklim, para sahabat dari Bapak Sekretaris NU dan juga Bapak Ketua ISNU. Terima kasih Kanda sudah hadir membersamai kita dan seluruh sahabat-sahabat dari pengurus Nahdlatul Ulama, ada dari KOIN. Ya, KOIN NU. Sebenarnya organisasi kita itu dulu batinan. Jadi berjalan, NU itu berjalan bukan zohiran, tapi batinan. Jadi tidak terdata. Yang Muhammadiyah itu yang zohiran, semua didata. Nah, sekarang NU bukan lagi batinan, tapi juga zohiran. Makanya harus muncul semua. Jadi, makanya di Indonesia dulu itu NU Muhammadiyah itu organisasi zohiran wa batinan. Zohirannya adalah Muhammadiyah, batinannya adalah NU. Makanya NU itu tidak pernah terdata berapa jumlah anggotanya. Tapi sekarang didata semua. Sebenarnya penting usampaikan ini, makkeda sekarang ini kita harus melangitkan doa. Apalagi kondisi negara dan dunia. Jadi, iyana de' nipakanjaki paddoangengnge, banyak hal yang terjadi, Bapak Ibu sekalian. Peperangan yang tiba-tiba, kemudian Kamboja, belum selesai peperangan Israel dengan Iran, Palestina. Ada beberapa hal ini, gempa bumi yang terjadi yang sangat dahsyat di Rusia. Itu penting. Kita melangitkan doa. Makanya ulama kita dari dulu itu menganjurkan setiap malam Jumat kita yasinan. Syukuruki bupatitta mendukung itu. Pak Bupati menginstruksikan supaya setiap malam Jumat ada kegiatan-kegiatan keagamaan, ceramah, dan kita isi dengan yasinan. Magi na surah Yasin, padahal kan bisa kita baca Suratul Kahfi. Nah, kan biasa mega makkada, magi je na baca Yasin, matanya Suratul Kahfi baca. Masing-masing ada dalilnya. Cuma iyaro masahoroe yang kalinga idi, makkada iyaro Suratul Kahfi, nigi-nigi bacai pada hari Jumat, itu nurnya sampai Makkatul Mukarramah. Jadi, elengi cahaya. Yang kedua, itu Suratul Kahfi itu membicarakan tentang gonjang-ganjing di akhir zaman. Makanya Nabitta makkada, siapa yang menghafal 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu tidak akan kena fitnah Dajjal. Ini penting saya wasiatkan. De' tona marejjing, de' tona suroki mapala maneng. Cukup 10 ayat pertama Suratul Kahfi, yako weddingi tawajibkangi anakta mapalai 10 ayat pertama. Karena itu Rasulullah sudah mengatakan bahwa siapa yang menghafal, bukan membaca, nigi-nigi mapalai 10 ayat pertama Suratul Kahfi, maka dia tidak akan kena fitnah Dajjal. Iya. Nah, iya ayat e itu pada wae rinungnge, Pak. Jadi jangan katakan ayat ini kan hudan lil muttaqin. Jadi nanti dia berfungsi sebagai hudan ketika dia dihafal. Narekko iyaro ayat e memang untuk yapala, maka harus dihafal. Yako cukup dengan dibaca, cukup dibaca. Yako surah Yasin, tidak usah dihafal. Cukup dibaca. Beda dengan Suratul Mulk, Tabaraka. Yako Tabaraka tapalai. Jangan hanya dibaca, usahakan ditapalai. Nasaba di beberapa kitab itu, siapa yang menghafal Suratul Mulk itu, siksaan di alam kubur itu tidak akan orang kena. Makanya disebut surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Tapi itu dihafal, kan ada kisahnya itu. Seorang muslim yang fasik, yasengnge muslim fasik, selleng tapi madosa loppo. Passempajang tapi paboto. Biasa kira itu kan? Kan engka. Dan dari dulu, dari dulu ada. Iya, jaji aja tamakkeda maneng kaje selleng lao boto mana engka memang riolo pana riolo nengka. Dan itu tidak bisa hilang. Karena tidak mungkin disebut di dalam Al-Quran ada orang fasik kalau memang tidak ada pelakunya. Kan begitu. Jadi orang yang tidak mau menerima orang Islam yang pergi main judi, itu tidak menerima takdir itu. Cuma usahakan ya aja naidi makkoro. Jadi di dunia itu pasti ada. Makanya pada mui ko engka kampong makanja ladde keagamaanna, pasti engka tokko tu masalah monrinna. Ulama kita dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti di belakangnya ada comberan. Biasanya tu ko engka masigi, engka to onro masalah ko tu. Ya kan begitu? Engka masigi loppo koe, onro masaung ko banrene. Kadang engka pondok pesantren ko, engka onro prostitusi ko monrinna. Kan begitu. Dan memang begitu. Itu tidak pernah jauh itu. Makanya ulama dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti ada comberan di belakang. Ya ko engka onrong mappepaccing okko yolo, engka tu najisi monrinna. Tidak pernah jauh itu. Karena di situ kita dikasih fasilitas. Pada to sogie, dena mungkin de tau kasiasi okko tu. Apa kira? Aja takkeda masih je nengka tau kasiasi, makanya ko engka makkampanye makkeda menghilangkan kemiskinan, cerita mati itu. Ya ko meki patadde tau sogi atau kasiasi magampang aja bawang naga tau sogi. Ya dena tau kasiasi. Karena yang membedakan itu, oke, kira. Dan orang miskin itu kan diutus untuk menyelamatkan orang kaya. Nasaba iya to kasiasi ko de natarima sakkae, de namadosa. Tapi iya tau sogi ko de napassu sakka, tama ranaka. Makanya sebenarnya itu tau kasiasi passalama itu sogie. Itu mesti dipahami, itu kebalikan itu. Makanya ndak boleh hilang itu. Jadi ko engka tau melo pataddengi tau kasiasi, podai kada salah di Indonesia, de na cocok. Nasaba manrasa tau sogie ko de gaga tau kasiasi. Kan begitu. Nah, dan itu kuncinya. Makanya dalam tasawuf itu kan begitu. Makkeda iyana de'ga tau kasi-asi, tama manengngi ranaka tau sogie. Apa iya tau kasi-asi ko de' natarima sekka, de' natarima passidekkata, de' namadosa. Iya ko makkeda iya caka tarima iya tu, de' namadosa tu. Tapi iya ko idi de' nasu sekkata, tamaki ranaka. Jadi orang miskin itu menyelamatkan orang kaya. Makanya dalam tasawuf, de' nawedding matterima kasih tau matterimae sekka, tapi tau mabberewe sekka matterima kasih. Napodangi makkeda, "Terima kasih banyak, tapassalama'ka lino akhirat, apa tatarimai sekkaku." Yo, ko makkokkoe sibalikenna. Akkeda wenjo na tau iya de' gaga, de' menari sama terima kasih. Mestinna alena matterima kasih, apa alena passalama. Kan begitu. Ini kaidah agama. Jadi kadang-kadang kan engka tau masessa ko engka gaga nabbere na de' naterima kasih, nasai paja na lokoro. Ah, engka tau iya de' gaga, de' menaga rennu-rennunna. Kan begitu. Padahal mestinya kita yang berterima kasih. Kan begitu. Pada mi tu makkeda de' gaga engka, makkeda maka sekke anu. Sitongenna kalau dalam kajian tasawuf itu tidak ada orang miskin. Anu de' gaga tau sekke tu. Tau magala mi millau maega. Iya. Jadi itu kan tau sekke. Engka tau makkeda tau sekke. Sebenarnya kan iya mimpi makkeda masekke apa millaui na de' dialeng. Coba deh. Begitu, makanya logikanya itu terbalik. Makanya kenapa tidak boleh kita meminta? Karena sebenarnya rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan. Jadi sebenarnya itu de' tau sekke, tau magala mi millau mega. Coba gare aja tillau tanna de' tau sekke. Kan begitu. Kadang-kadang kan pemerintah bingung. Ah, nasa tu maka sekke pemerintah, padahal alena de' dapat aja mappelle. Boleh lima kibua surat keterangan kurang mampu, stres, jamaah nataro gitu. Itu tapi de' to gaga ko to, de' gaga. Dan saya mohon kepada Nahdlatul Ulama yang baru saja dilantik, para pengurus, ya, ini penting. Kita melangitkan doa berbaur dengan masyarakat. Jangan merasa diri bahwa kita ini tidak boleh jauh. Silahkan selalu dengan bersama dengan orang-orang kecil. Ya. Jadi, makanya itu kadang saya kalau duduk tidak mau bersama dengan para pejabat. Lebih senang duduk. Manyameng seddi ko tudang sibawa orang biasa, ya, namanya ki pallempu aja de' mereka. Ko sideppeki pejabat de' disekedo-kedo mangoloke. Itu. Jadi sebenarnya bersama dengan orang-orang yang, para ulama-ulama kita dulu itu begitu, santai duduk, ya. Tidak usah terlalu formal. Di NU begitu, Pak. Makanya ko rapat NU tu 5 mi menit rapat, ko pura tu maccurita meni. Iya, begitu. Itu tradisi NU yang tidak boleh hilang. Makanya kekeluargaan, persahabatan, dan saya minta nasaba de' tu tanrai maneng, teruntuk kamaka, taperkenalkan aleta, aja takkeda sombong ladda mana ketua, de' siruntuki, de' mana cawa-cawa na alena mau palantik, itu saya ndak bisa hafal semua. Kekuranganku itu tidak bisa menghafal nama dan juga susah mengenali muka. Iya, jadi melo dampenga siruntuk kamaki, taperkenalkan aja tamsi nama makkeda iya pengurus NU na Ustaz, ranting aku itu. Itu yang penting. Yang silaturahminya pokok. Dan saya mudah-mudahan bisa selesai ini. Selesai bulan Agustus untuk sekecamatan, seluruh kecamatan se-Kabupaten Sidrap. Ini pertama, saya berterima kasih kepada Gurutta Ustaz Lukman Kato, satu-satunya kecamatan yang dari semua kecamatan yang ada di Kabupaten Sidrap yang pertama melangkah. Ini luar biasa pencapaian beliau dan saya sangat berterima kasih. Ini karena support dan kesatuan di sini. Ini ada sahabat dari MWC Kecamatan Panca Lautang ini gatal kepalanya. Mata ulun. Sebenarnya awalnya kan mau ke situ, Pak, tapi tidak selesai, jadi saya bilang, "Tidak bisa, kalau tidak ada pelantikan, saya tidak datang." Itu makanya kita anukan di sini. Mudah-mudahan, saya minta kegiatan-kegiatan Maulid, Isra Mi'raj itu disemarakkan. Baca doa, semarakkan. Iya. Aja tapateddengiro, mabbarasanji, mabbaca doa. Iya, ko engka pengurus ranting yolli mabbaca doa, dan de' bisa mabbaca, wah, itu jadi masalah itu. Iya. Iya, siapkan diri untuk baca doa. Iya. Siapkan diri untuk tahlilan. Sebenarnya ada buku itu. Ada buku, tabe Ustaz Nida. Iya, nanti mungkin bisa dibagikan setiap ranting saja itu. Itu amaliah Nahdlatul Ulama. Jadi untuk Kecamatan Tellu Limpo ini dapat sembilan. Iya. Supaya dapat. Ada buku saya beli 100 itu untuk dalil-dalil amaliah NU. Jadi ko engka pasala amalatta, buka rabani bo, nakadang kamu baca. Iya, aja tu lima pasala. Iya. Itu penting. Ada di anu, nanti diambil itu, Ustaz. Iya. Itu ndak usah dibeli, itu digratiskan. Yang penting dibaca. Iya. Jadi saya minta ini penting untuk para pengurus. Jadi sitongenna, iya tu idi, sebenarnya kita yang punya itu amalan, Pak. Kita punya amalan itu orang tua kita dulu. Itu jagona tomatoatta riolo to, tegere berani. Iya ko engka acara. Makanya tadi kenapa saya mengatakan kita harus melangitkan doa. Magi riolo, de na mega racun napake tauwe naduppai asena. Kan begitu? De na mega pakkajaja. Iya makkokkoe namo serri racun cia to mate. Ca'gillu mi bawang, makkotto ko siulunna mi. Magi tidak kagaga cia mate. Iya kan begitu? Iya. Maka ladde ega, engka diracungnge, engka nyage pake maddupa-dupani racungnge. Madodong asewe, de na mate serri e. Itu sebenarnya karena kadang kita tidak melihat doa. Doa ini penting. Karena yang kita penting butuhkan sebenarnya itulah doanya malaikat. Nero tomatoatta riolo macca ladde kali-kalinna. Ya nengka aga-aga najama, pasti tu mabbaca doang. Melo inno galungnge aga nasennengngi, mappalili. To? Nisseng mopa tomatoa, ya nak monri de na nisseng, ya. Ya, nisseng mopa, apa udah tiba na mopa ero. Mappalili. Mabbaca doang memang ni. De na noko, de na tanresso. Nanti itu juga penetapan hari itu banyak orang yang tolak. Saya tidak menolak itu, karena saya sudah dapatkan dua tellu penjelasan. Makanya mega gaga makkokkoe apa lawita ka ini semua sudah muncul. Itu orang dulu itu pakai dan itu berlaku hari ini kalau orang tahu. Dan itu ilmu ini mulai hilang. Banyak orang tidak pakai ilmu itu karena dia ilmu ini mulai tahap demi tahap hilang. Itu ulama kita dulu sudah tahu itu dan itu ilmu hikmah. Dan inilah yang dimiliki ulama-ulama di NU. Cuma sekarang banyak yang menyalahkan. Nih, pada nero nak baca dongi. Memang palili mabbaca dongi, mappanobine mabbaca dongi. Nasaba de naliwengi 40 essona, kaya ko engka gaga yanre 40 essona nappa cappu ko wettangnge. Nasalamang kamopi ero anrewe de napayani lao dongengi malaikat. Jadi iya ko ero tau panrewe ka tau massempajang. Makanya kan disebut khairul mal ar-rijalun soleh. Sikanja-kanjana waramparang nanrewe tau soleh. Apa iya ko pakkandang mi tale paboto mi tale nanrei, palingan napake mi makkandang. Desa tamadosa tapi makurang barakkai. Tapi iya ko imangnge toli mabbaca pasti massempajang. Makanya disebut khairul mal ar-rijalun soleh. Sikanja-kanjana waramparang kalau orang soleh yang makan. Ina tu ampai makkeda namoje tu de mualengi dui ulama e ko engka tama kampongmu, ale bani wae rinu nainungi. Yang penting ninungi wae cekke'mu, insya Allah anakmu akan dapat barakah. Kenapa? Karena memang didoakan oleh malaikat. Makkuami tu. Ijaja tama sekke. Ko engka tau panrita tama, yo pia tania apa ulama, hutaba. Iya, engka guru-gurutta ulama-ulama datang. Usahakan. Mari, kenapa ada orang dulu? Saya baru tahu juga. Dulu kan tidak mau saya. Kalau suruh ka dongeng ke tadi ustaz dongeng cek dewa. Udongi bami, waru bami. Oh, engka makkeda de tinungi. Di Kalimantan itu makaraji, Pak. Kuilo dongeng nalengi dua masyarakat, nabuka nasa tinung cedde, tinung cedde. Weh, bukan mai ko 100 botol de tasitako. Weh, bonangi ini. Lama-lama itu saya tanya kalau setelah Kiai Sepuh itu muridnya Kiai, masih muridnya gurutta, siapa namanya? Guru Sekumpul Martapura. Aga naseng. Sebenarnya bukan doanya yang dibutuhkan itu, Nak. Namun dia milo doang, yang penting kami minum. Yang dia inginkan itu air putihnya diminum oleh seorang ulama. Nasaba iya tu matu sesanna nalenni anakna. Jadi de to na perlu mudongi, inu bawani. Makanya ko de mulai minungi paccurubani pajjello munappa mulepa. Yang penting kan kamu ala. Supaya apa? Nanti itu dimenjadikan barakah. Karena dia memberi minum kepada orang yang dianggap bahwa dia orang ini ulama. Padahal ko nissenni kekurangatta ro de. Gitu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi bersiaplah kita semua, amalan-amalan ini jangan tinggalkan. Itu gare makkeda nak mau baca doang. Aga ipio ko baca doang. Nomor siddi engka anre napassadia. Yang kedua engka ampello. Iya. Aga kaitanna? Dega kaitanna siba doa paddoangengnge. Tapi ero tomatoatta riolo matika. Makkeda iya ko paddoangenna de nitarima, ko de nitarima paddoangengnge, okki anrewe maddennuangengnga. Apa iya nanre mui 40 essona 40 wenninna ko kuattanna. Iya nassempajang engka lolongeng. Iyanatu nakkeda de, anreki. Iya, napalennaka nganre. Jadi, de'ga hubungannya tu paddoangeng siba anrewe. Cuma iya ko de'ni tarima doangnge, okki anre maddennuangeng matu. Iya tosi ko iyaro anrewe, makkeda pekkoni anrewe, ya kamma de' nasusakka, na de' nangki masalah mage, na de' taddengi barakka. Nalengi ampello. Makkeda, ko iya gagae naparewe lao bolana, nalengi songko, nalengi waju-waju, nalengi sandala, napake lao massempajang, tetap malolongengnga. Kemudian yang ketiga, nalessi agaga nawiccang. Nabukkuresi, magai supaya napanrei anakna, de' naciddimi tau lolongengngi barakka'na. Dan itu semua menjadi doa. Itu saking hebatnya orang dulu itu. Iyo, pu idi tuli ciddimi rennuangeng. Ah, purani millau doa selesai nyadi. Ko de' tadi bapak doa. Aga rennuang. De' gaga. Jadi makanya ulama dulu itu hebat. Orang-orang tua kita itu sudah pikirkan jauh hari. Oh iya, ko makkui, pakkui, ku pakai. Makanya itu, lai mabbaca talaki napassadiangengngi lipa. Lai mabbule tomate, nalessi lipa, pallapi na koro, magai. Padahal tau amatengengngi. Nah, begitu, tau amatengeng. Magi nengka, iya lessi pallapi, tau masessa ni, oh, be, yongkosoki si. Kenapa? Karena dia itu tidak mau kalau tidak bersedekah. Dan itulah hebatnya orang Sulawesi Selatan, orang Bugis. Makanya itu di Ogi, Pak, kenro-kenro monro pasti madeceng tu. Iya, degaga kampong nonroi Ogi, de na hebat. Dan Cina itu mengakui. Magai, karena salah satu kelebihannya orang Bugis itu sangat memuliakan istri. Iya. Dia itu napajjamai benena. Iya. Iya. Dia bisa kopi mai. Iya. Iya. Istilahnya kan, ada suku lain kan, nasuro benena lao mattaneng ko galungnge, nappa alena monro ko bolana. Ya kan begitu. Di daerah timur itu kan justru lebih parah. Lakkainna minung-minung ko wiring lalengnge, nappa engka bainena maddara. Kan begitu. Kalau orang Bugis kan tidak. Kalau dia bekerja, biasa bekerja sama, tapi itu tidak memaksa istri. Iya. Bahkan ada yang meratukan istrinya itu. Makko tu, Pak, itu barakka itu. Saya mengatakan kalau mau mulia itu muliakan istri. Iya. Aja to lari gimpe. Itu, Pak, lari gimpe mi tia wasai kong kata to limanna nak naki benena. Iya, jangan. Iya. Makanya siapa yang mengurus NU insya Allah tidak kurus. Iya. De' tamaliwasa ko NU tu urusu. Iya, de' tamaliwasa. Aja mo tamaselang. Engka barakka'na, tidak, bukan hanya secara lahiriahnya, tidak. Saya rasakan betul itu. Tapi saya ingin wasiatkan satu hal yang mungkin jarang sahabat lakukan, teman-teman lakukan. Sesekali kita bersedekah itu niatkan untuk Hadratus Syekh Yasin Masyhur. Saya itu kadang kalau sedekah itu bukan niat untuk saya. Memang saya niatkan sedekah ini pahalanya untuk Hadratus. Sudah banyak hal yang kita dapatkan dari NU ini, masa kita tidak berikan sedekah ke ulama? Itu penting. Saya membaca salah satu risalah bahwa ternyata kenapa Imam Syafi'i itu bisa menghafal kitab-kitab gurunya, karena memang setiap hari Jumat dia sedekahkan gurunya. Jadi jarang kapang idi engka massidekkangi gurutta. Makkeda engkaro ustaz e, upuji ladde biasa ero pak guru kak kone, ya sidekkangi, niakangi pahalanya untuk dia. Itu barakah ilmunya akan pindah ke kita. Itu. Bahkan bisa mengajar langsung ke kita itu melalui mimpi. Makanya ada beberapa hal itu bisa kita dapatkan melalui jalur mimpi. Saya sadari betul itu ketika Gurutta Prof Nasaruddin Umar mengatakan, bukan ulama itu kalau belum ada gurunya orang mati. Ya, ko tau tuomi. Dan ingat, orang yang di dalam kubur itu bisa mendoakan kita. Ya, ko engka tau makkeda de' nillau doangengngi tau mate, de' gaga tu makkeda tau mate millau doangengngi. Kenapa kita ucapkan salam ketika masuk ke kuburan? Agi poko to tangki buru. Assalamualaika ya ahlal kubur. Dan itu menjawab. Makkeda Nabitta najawab tu, demi muangkalinga karena dia menjawab dengan ruhna. Berarti ako najawab, ikan nillau doangengngi. Ka makkeda waalaikumsalam. Berarti orang mati itu mendoakan orang hidup. Apalagi kalau wali, tidak mungkin dia mati. Itu juga deh. Logika sederhananya kan gampang. Iyaro tuli tau mappasala, tau makura baca ni itu. Idi kacio-cio to na tuli pasala, tuli makkedani. Tongeng jero kapang. Ya kan makkira. Padahal Nabi kan mengatakan 40 langkah. Nasalainna te onrong pallamungenna ko engka tau mate, nangkalinga mopa iyatu tau mate oni sandala'na. Engka ga tau normal, Pak, mangkalinga oni sandala' ko 40 ni jongkani salai, ko tania tau makanja tongeng doccilinna. Dan orang meninggal itu, makanya itu natteang Nabitta ipau jana tae narekko toloki burue, ko engka tau mate itu. Tau mate makkeda. Tapi makanya tu tona tu pau makkeda aja laleng tamasekke. Apa iyatu tau sekke, de' tongeng ga sengerenna, Pak. De' ga. Tuo ina tuli sigari bisi na temmita. Nappa diko tau sekke mate, de' nengka tatterri. Sikat diri ta. Maka itu. Asal laba ni. Oh, kikiri gelap tu. Iya, aja tu masekke. De' sisa ga sengerenna tu. Makanya makkeda Nabitta, tidak ada yang bisa menutup murka Allah kecuali kedermawanan. Iyako macai Puang Allah Ta'ala, namabessaki massidekka, nalegga caina Puang Allah Ta'ala tu. Inna rahmati taghlibu ghadabi, kata Allah. Iya, jaji aja tu masekke. Itu gaga sengerenna, Pak. Namo to sekke, cacat itu to sekke. Iya, aja takkeda tau basa mono to sekke, cacat tu. Mate sinasa toloki bure nappa baca senna. Iya, anu, wuh, sekke pa biasa. Padahal buru di buku-bukunna iya. Demo pada paja ipo kada tau sekke, iya. Iya, aja lalo. Ini, abessaki. Iya. Jadi, engka tu koinna NU. Iya. Kakamma kalenna bawangngi, Bu. Kakamma loki pasae mabbalanca nengka dita 500 rupiah di koin. Dena jaga di 100 di 1000, di 2000, daripada tattala bawang, tapatama koro belle-bellena NU, katu koinna NU, engka motu jempu ita cica siuleng, namo 10 mi sebbu ise'na, namo 5000 mi. Aja dapat de to tu gaga senna. De to nioki makkeda haji anu nibukka, oh, 2000 rupiah. Engka to tu haji gangka sikku lawanna na ta 2000 mi sumbanganna. Tapi de to gaga ko de gaga. De gaga. Iya. Iya. To gaga, Budi? Aja tapasipulung-pulung lawa, Bu, maega ladde. Baine monri mi tu male ko mate. Upoda memenni. Masa jadi nallakkai, nabbaine lakkaitta ko mate, tuoki lagi melo mabbaine palagi ko mate. Iya ko de tamateppa rewani matu tanaiwi. Tapacado-cadoi ko pura manre nappa tatanai makkeda, "Pak, kira-kira mabbaineki ko mate ka?" Palinga makkedani, "Taromui rita." Palinga itu jawabanna. Iya, iya, makanya upasengi mesti ada sedekah. Degaga, Pak. Iya ko wija-wija rennuang, ai, dega. Sering saya sampaikan. Iya ko anakta irennuang massumbang, makkeda to matotta riolo, pasengi. Iya ko wija-wija murennuang buta ciwali ko. Iya ko tau laing murennuang buta rapa ko. Iya. Makua. Itu kere, anakta na bawang, istilah Juppandang makkuliah, iya mi natalipong ko cappu idina. Iya, engka kadang kan talipong ki anakta lai massikola ko Juppandang Jakarta, makkeda, "Mak, purani ga manre, madising." De nengka. Iya mi nengka taliponna tu ko cappu idina. Iya ko engka nikirimang lettu ma SMS, terima kasih lettu nikirimatta. De nengka namang monrinna tu. Tuoki, apalagi ko to mate. Apalagi tatajang aleta lai siare ko kiburu e pajai. Idi na lagi to e makkokko kasiage lo massiara kuburu silaleng sitaung. Kedua, pajai. Iya. Iya, itani gare. De natapassadiangang aleta manrasaki. Iya, aga melo, Pak. Makkeda lakkai ku, ih, pajai. De. Bija-bija lagi. Iyanatu pamakkeda tomatoatta riolo, bija-bijammu murennuang buta ciwali. Bettuanganna de gaga nassumbang, tapi massumbang engka mo mulolongeng, tapi bonus mi. Tapi iya ko tau laingnge pajai. Iya. Kene tissengngi maga sijakna nallupaiki te ko to mate, Pak Bu. Na de gaga tau jampa. De gaga. Bicara lino de gaga jampa. Makanya ko engka tau mate biasa makkeda, "Wih, 40 ni pe essona." Na de to nengkani nawa-nawai ko mate. Makkiro, tapassadiangengngi bekal aleta. Kita itu bisa masuk surga, Pak Bu. Tania karena idi bawang, tania. Wedding anakta patamaki surga. Ko engka pakkapala Korang. Kemudian yang kedua, anak makkunrai ahli ibadah, wedding memberi syafaat. Kemudian yang ketiga, Rasulullah bisa memberi syafaat. Al-Quran bisa memberi syafaat. Ulama bisa memberi syafaat. Waliullah, kebenderana tuh, wali. Makanya yang dari DDI, Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Dari As'adiyah, Gurutta Sa'ad. Ada semua itu. Dari Muhammadiyah ada Gurutta Kiai Ahmad Dahlan. Dari NU ada Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, ada Kiai Khalil Bangkalan, Madura. Itu ulama-ulama kita yang punya karamah semua dan itu waliullah. Masa mana kui kiringangi Fatihah. De natanraiki matu makkeda muridku. Iya, itu penting. De namega modalana, Pak. Itu penting saya anukan. Makanya kita, saya tadi mengatakan di baiat itu bahwa sebelum baiat, kita ini berbaiat bukan ke PCNU, tapi berbaiat ke Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. NU ini bukan organisasi yang kita miliki, tidak. Tapi itu ada pemiliknya. Pemilik langsungnya itu adalah Kiai Hasyim Asy'ari. Makanya dia mengatakan siapa yang mengurusi NU. Jadi bukan mengatakan siapa pengurus NU. Iya, namo engka SK na ko de naurusu NU tania santrinna Hadratus. Tapi namo de gaga SK na ko naurusu mui NU, insya Allah. Makanya ko engka kale lao bolata makkeda engka di logona NU, makkeda namo 2000 mi tatari siulang, insya Allah engka sumbangsita lao ko Nahdlatul Ulama. Wedding jaji itu matu passalamaki. Itu kuncinya. Jadi saya wasiatkan mudah-mudahan. Wah, terima kasih maraja tokka lokko tomatoakku yang imam masjid dan pengurus masjid apa sih? Al-Manar. Ya, terima kasih banyak sudah memberikan tempat untuk Nahdlatul Ulama berkumpul, bersilaturahmi. Mammagi-magi nawale Puang Allah Ta'ala nasibawai barakka. Ibu-ibu semua, terima kasih banyak sudah hadir. Dena mega walengi, tapi ko degaga tulle mala caramaku mappammula-pammulanna latu cappana, engka tellu pasangangi. Akkatenni massa, nomoro siddi, dua aga-aga aja tasalai tapassarang. Salawa siba istighfar. Pasitonre iya dua. Tapi umuru 30 la yawa umuru'na, 30 ke bawah sampai 15, 10 tahun. Pegaiwi istighfar, kurangi salawat. Iya ko 1000 istighfar ta, namo 500 mi salawat. Ini umur 30 ke bawah. Magai nasaba iyatu istighfar e pabbukka pintu dalle. Membuka semua pintu-pintu rezeki. Jadi maloloe usahakan na pintu dalle e tabbuka. Buka maneng mi jolo. Bukakan pintu-pintu rezeki. Kemudian ya tosi di 40 e nalla yase, salawat tetap pegai. Kurangi istighfar. Supaya magai anak-anak kita berkah, harta kita diberkahi. Nasaba iyatu isa'na salawat e barakka. Iya, jadi isa'na istighfar e pabbukka dalle, isa'na salawat e barakka, supaya anakta iya pabbarakka, iwaramparangnge pabbarakka, malomo yoloi amateangengnge, kehidupan itu berkah, pegai salawat. Iya. Jadi di 56 pulona. Metto nuttu e ko to makkedde ai, pegaini salawat. Iya, Pak. Ini kan makkiro. Pak, dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki. Iya, itu bawa. Yo kui di malolo dua mo pai taja ko de to mate malolo to mate matoa. Yo kui di matoa dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki, maka aja tercigau. Passadia memang nih. Iya, itu kuncinya. Makanya pegai salawat supaya anak-anak diberkahi. Apa itu sesat salawat e barakka. Cuma itu salawat e aja tabaca mawang. Katunasa topanrita riolo makkeda salawat lettu, ipallisai. Ya ko makkedaki Allahu, Puang Allah Ta'ala tingerang. Masolli, Puang Allah Ta'ala tingerang. Ala, nappa tapahadere nabitta. Engka pi hadere nabitta nappa tetap puasanna. Iya, jaji aja takkeda bang, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo dakkoro, macca to ko makkoro. Iya, jadi, mas, beda salah. Assalamualaikum, assalamualaikum. Nah, itu. Ko dakkoro, burung beo. Tapi bedakan itu. Jadi, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo de namega ko yulimu pahadere. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kami muliakan, kami takzimi para alim, sahabat-sahabat, seluruh jajaran pengurus MWC Kecamatan Talludempoe, dan seluruh sahabat pengurus ranting dan pengurus kelurahan yang baru saja dilantik. Terkhusus juga kami muliakan, kami takzimi alena Gurutta Ketua Majelis Ulama Kecamatan Talludempoe. Sekaligus beliau Roisul ya. Iya, alhamdulillah yang kami muliakan, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Talludempoe. Alhamdulillah, ini luar biasa pelantikan kita malam ini. Beliau berkhidmah untuk Nahdlatul Ulama. Yang kami hormati Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas yang sempat hadir, ibu-ibu majelis taklim, para sahabat dari Bapak Sekretaris NU dan juga Bapak Ketua ISNU. Terima kasih Kanda sudah hadir membersamai kita dan seluruh sahabat-sahabat dari pengurus Nahdlatul Ulama, ada dari KOIN. Ya, KOIN NU. Sebenarnya organisasi kita itu dulu batinan. Jadi berjalan, NU itu berjalan bukan zohiran, tapi batinan. Jadi tidak terdata. Yang Muhammadiyah itu yang zohiran, semua didata. Nah, sekarang NU bukan lagi batinan, tapi juga zohiran. Makanya harus muncul semua. Jadi, makanya di Indonesia dulu itu NU Muhammadiyah itu organisasi zohiran wa batinan. Zohirannya adalah Muhammadiyah, batinannya adalah NU. Makanya NU itu tidak pernah terdata berapa jumlah anggotanya. Tapi sekarang didata semua. Sebenarnya penting usampaikangngi, makkeda sekarang ini kita harus melangitkan doa. Apalagi kondisi negara dan dunia. Jadi, iyana de' nipakanjaki paddoangengnge, banyak hal yang terjadi, Bapak Ibu sekalian. Peperangan yang tiba-tiba, kemudian Kamboja, belum selesai peperangan Israel dengan Iran, Palestina. Ada beberapa hal ini, gempa bumi yang terjadi yang sangat dahsyat di Rusia. Itu penting kita melangitkan doa. Makanya ulama kita dari dulu itu menganjurkan setiap malam Jumat kita yasinan. Sukkuruki bupatitta mendukung itu. Pak Bupati menginstruksikan supaya setiap malam Jumat ada kegiatan-kegiatan keagamaan, ceramah, dan kita isi dengan yasinan. Magi na surah Yasin, padahal kan bisa kita baca Suratul Kahfi. Nah, kan biasa mega makkeda, magi je na baca Yasin, matanya Suratul Kahfi baca. Masing-masing ada dalilnya. Cuma iyaro masahoroe yang kalinga idi, makkeda iyaro Suratul Kahfi, nigi-nigi bacai pada hari Jumat, itu nurnya sampai Makkatul Mukarramah. Jadi, elengi cahaya. Yang kedua, itu Suratul Kahfi itu membicarakan tentang gonjang-ganjing di akhir zaman. Makanya Nabitta makkeda, siapa yang menghafal 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu tidak akan kena fitnatud dajjal. Ini penting saya wasiatkan. De' tona marejjing, de' tona suroki mapala maneng. Cukup 10 ayat pertama Suratul Kahfi, yako weddingngi tawajibkangngi anakta mapalai 10 ayat pertama. Karena itu Rasulullah sudah mengatakan bahwa siapa yang menghafal, bukan membaca, nigi-nigi mapalai 10 ayat pertama Suratul Kahfi, maka dia tidak akan kena fitnatud dajjal. Iya. Nah, iya ayat e itu pada wae rinungnge, Pak. Jadi jangan katakan ayat ini kan hudan lil muttaqin. Jadi nanti dia berfungsi sebagai hudan ketika dia dihafal. Narekko iyaro ayat e memang untuk yapala, maka harus dihafal. Yako cukup dengan dibaca, cukup dibaca. Yako surah Yasin, tidak usah dihafal. Cukup dibaca. Beda dengan Suratul Mulk, Tabaraka. Yako Tabaraka, tahapalai. Jangan hanya dibaca, usahakan kita hafal. Nasaba di beberapa kitab itu, siapa yang menghafal Suratul Mulk itu, siksaan di alam kubur itu tidak akan orang kena. Makanya disebut surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Tapi itu dihafal, kan ada kisahnya itu. Seorang muslim yang fasik, yasengnge muslim fasik, selleng tapi madosa loppo. Passempajang tapi paboto. Biasa kiruntu kan? Kan engka. Dan dari dulu, dari dulu ada. Iya, jaji aja tamakkeda maneng kaje selleng lao boto mana engka memang riolo pana riolo nengka dan itu tidak bisa hilang. Karena tidak mungkin disebut di dalam Al-Quran ada orang fasik kalau memang tidak ada pelakunya. Kan begitu. Jadi orang yang tidak mau menerima orang Islam yang pergi main judi, itu tidak menerima takdir itu. Cuma usahakan ya aja naik di makoro. Jadi di dunia itu pasti ada. Makanya pada mui ko engka kampong makanja ladde keagamaanna, pasti engka tokko tu masalah monrinna. Ulama kita dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti di belakangnya ada comberan. Biasanya tu ko engka masigi, engka to onrong masalah ko tu. Ya kan begitu? Engka masigi loppo ko e, onrong masaung ko banrene. Kadang engka pondok pesantren ko e, engka onrong prostitusi ko monrinna. Kan begitu. Dan memang begitu. Itu tidak pernah jauh itu. Makanya ulama dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti ada comberan di belakang. Ya ko engka onrong mappepaccing okko yolo, engka tu najisi monrinna. Tidak pernah jauh itu. Karena di situ kita dikasih fasilitas. Pada to sogie, dena mungkin de tau kasi-asi okko tu. Apa kira? Aja takkeda masigi nengka tau kasi-asi, makanya ko engka makkampanye makkeda menghilangkan kemiskinan, cerita mati itu. Ya ko meki patadde tau sogi atau kasi-asi magampang aja bawang naga tau sogi. Ya dena juga tau kasi-asi. Karena yang membedakan itu, oke, makira. Dan orang miskin itu kan diutus untuk menyelamatkan orang kaya. Nasaba iya tau kasi-asi ko de natarima sakkae, de namadosa. Tapi iya tau sogi ko de napassu sakka, tama ranaka. Makanya sebenarnya itu tau kasi-asi passalama itu sogie. Itu mesti dipahami, itu keadaan itu. Makanya ndak boleh hilang itu. Jadi ko engka tau melo pataddengi tau kasi-asi, podai kada salah di Indonesia, de na cocok. Nasaba manrasa tau sogie ko de tau kasi-asi. Kan begitu. Nah, dan itu kuncinya. Makanya dalam tasawuf itu kan begitu. Makkeda iyana de tau kasi-asi, tama manengi ranaka tau sogie. Apa iya tau kasi-asi ko de natarima sakka, de natarima passidekkata, de namadosa. Ya ko makkeda iya caka tarima iya tu, de namadosa tu. Tapi iya ko idi de nasu sakkata, tamaki ranaka. Jadi orang miskin itu menyelamatkan orang kaya. Makanya dalam tasawuf, de nawedding matterima kasih tau matterima sakka, tapi tau mabberewe sakka matterima kasih. Napodangi makkeda terima kasih banyak, tapassalamaka lino akhirat, apa tatarima sakkaku. Yo, ko makkokkoe sibalikanna. Kira-kira. Akkeda wenjo na tau iya de gaga de menari sama terima kasih. Mestinna alena matterima kasih, apa alena passalama. Kan begitu. Ini kaidah agama. Jadi kadang-kadang kan engka tau masessa ko engka gaga nabbere na de terima kasih, nasai paja na lokoro. Ah, engka tau iya de gaga de menaga rennu-rennunna. Kan begitu. Padahal mestinya kita yang berterima kasih. Kan begitu. Pada mi tu makkeda dega engka makkeda maka sekke anu. Sitongenna kalau dalam kajian tasawuf itu tidak ada orang miskin. Anu dega tau sekke tu. Tau magala minnillau maega. Iya. Jadi itu tau sekke. Enggak, beda tau makkeda tau sekke. Sebenarnya kan iya mimpi makkeda masekke apa millaui na de dialeng. Coba deh. Begitu, makanya logikanya itu terbalik. Makanya kenapa tidak boleh kita meminta? Karena sebenarnya rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan. Jadi sebenarnya itu de tau sekke, tau magala mi millau mega. Coba negara aja tillau tanah de tau sekke. Enggak begitu. Kadang-kala kan pemerintah bingung. Ah, satu maka sekke pemerintah, padahal alena de dapat aja mappelle. Boleh lima kibua surat keterangan kurang mampu, stres jamaah nataro gitu. Itu tapi de to gaga ko to de gaga. Dan saya mohon kepada Nahdlatul Ulama yang baru saja dilantik, para pengurus, ya, ini penting. Kita melangitkan doa berbaur dengan masyarakat. Jangan merasa diri bahwa kita ini tidak boleh jauh. Silahkan selalu dengan bersama dengan orang-orang kecil. Ya. Jadi makanya itu kadang saya kalau duduk tidak mau bersama dengan para pejabat. Lebih senang duduk, manyameng seddi ko tudang sibawa orang biasa, ya, namanya ki pallempu aja de' mereka. Ko sideppeki pejabat de' disekedo-kedo mangoloke kayak gitu. Itu. Jadi sebenarnya bersama dengan orang-orang yang, para ulama-ulama kita dulu itu begitu, santai duduk, ya. Ndak usah terlalu formal. Di NU begitu, Pak. Makanya ko rapat NU tu 5 mi menit rapat, ko pura tu maccurita mani. Iya, begitu. Itu tradisi NU yang tidak boleh hilang. Makanya kekeluargaan, persahabatan, dan saya minta nasaba de' tu tanrai maneng, teruntuk kammaka, taperkenalkan aleta, aja takkeda sombong ladde mana ketua, de' siruntuki, de' mana ne cawa-cawa na alena mo palantik, itu saya ndak bisa hafal semua. Kekuranganku itu tidak bisa menghafal nama dan juga susah mengenali muka. Iya, jadi melo dampenga siruntuk kammaki, taperkenalkan aja tamsina makkeda iya pengurus NU na Ustaz, ranting aku itu. Itu yang penting. Yang silaturahminya pokok. Dan saya mudah-mudahan bisa selesai ini. Selesai bulan Agustus untuk sekecamatan, seluruh kecamatan se-Kabupaten Sidrap. Ini pertama, saya berterima kasih kepada Gurutta Ustaz Lukman Kato, satu-satunya kecamatan yang dari semua kecamatan yang ada di Kabupaten Sidrap yang pertama melangkah. Ini luar biasa pencapaian beliau dan saya sangat berterima kasih. Ini karena support dan kesatuan di sini. Ini ada sahabat dari MWC Kecamatan Panca Lautang ini gatal kepalanya. Mata ulun. Sebenarnya awalnya kan mau ke situ, Pak, tapi tidak selesai, jadi saya bilang, "Tidak bisa, kalau tidak ada pelantikan, saya tidak datang." Itu makanya kita anukan di sini. Mudah-mudahan, saya minta kegiatan-kegiatan Maulid, Isra Mi'raj itu disemarakkan. Baca doa, semarakkan. Iya. Aja tapateddengi ro, mabbarasanji, mabbaca doang. Iya, ko engka pengurus ranting yolli mabbaca doang, de' nisseng mabbaca, wah, itu jadi masalah itu. Iya. Iya, siapkan diri untuk baca doa. Iya. Siapkan diri untuk tahlilan. Sebenarnya ada buku itu. Ada buku, tabe Ustaz Nida. Iya, nanti mungkin bisa dibagikan setiap ranting saja itu. Itu Amaliyah Nahdlatul Ulama. Jadi untuk Kecamatan Tellu Limpo ini dapat sembilan. Iya. Supaya dapat. Ada buku saya beli 100 itu untuk dalil-dalil amaliyah NU. Jadi ko engka pasala amalatta, buka rabani bo, nakadeng kamu baca. Iya, aja tuli mappasala. Iya. Itu penting. Ada di anu, nanti diambil itu, Ustaz. Iya. Itu ndak usah dibeli, itu digratiskan. Yang penting dibaca. Iya. Jadi saya minta ini penting untuk para pengurus. Jadi sitongenna, iya tu idi, sebenarnya kita yang punya itu amalan, Pak. Kita punya amalan itu orang tua kita dulu. Itu jagona tomatoatta riolo to, tegere perangi. Iya ko engka acara, makanya tadi kenapa saya mengatakan kita harus melangitkan doa. Magi riolo, de' na mega racun napake tau, na duppai asena. Kan begitu? De' na mega pakkajaja. Iya makkokkoe namo serri, iya racun cia to mate. Caggillu mi bawang, makkotto ko siulunna mi. Maka tidak kagaga cia mate. Iya kan begitu? Iya. Maka ladde ega, engka diracungnge, engka nyaga pake, maddupa-dupani racungnge. Madodong asewe, de' na mate serri e. Itu sebenarnya karena kadang kita tidak melihat doa. Doa ini penting. Karena yang kita penting butuhkan sebenarnya itulah doanya malaikat. Nero tomatoatta riolo macca ladde kali-kalinna. Ya nengka aga-aga najama, pasti tu mabbaca doang. Melo inno galungnge aga nasennengngi, mappalili. Do? Nisseng mopa tomatoa, ya nak monri de' na nisseng, ya. Ya nisseng mopa, apa udah tiba namo pero. Mappalili. Mabbaca doang memang ni. De' na noko, de' na tanresso. Nanti itu juga penetapan hari itu banyak orang yang tolak. Saya tidak menolak itu karena saya sudah dapatkan dua tellu penjelasan. Makanya mega gaga makkokkoe apa lawita ka ini semua sudah muncul. Itu orang dulu itu pakai dan itu berlaku hari ini kalau orang tahu. Dan itu ilmu ini mulai hilang. Banyak orang tidak pakai ilmu itu karena dia ilmu ini mulai tahap demi tahap hilang. Itu ulama kita dulu sudah tahu itu dan itu ilmu hikmah. Dan inilah yang dimiliki ulama-ulama di NU. Cuma sekarang banyak yang menyalahkan. Nih, pada nero nak baca doangngi. Memang palili mabbaca doangngi, mappanobine mabbaca doangngi. Nasaba de' naliwengngi 40 essona, kaya ko engka gaga yanre 40 essona nappa cappu ko wettangnge. Nasalamang ka mopi ero anrewe de' napayani lao doangengngi malaeka. Jadi iya ko ero tau panrewe ka tau massempajang. Makanya kan disebut Khairul mal ar-rijalun saleh. Sikanja-kanjana waramparang nanrewe tau solewe. Apa iya ko pakkandang mi tale, paboto mi tale nanrei, palingan napake mi makkandang. Desa ta madosa tapi makurang barakkai. Tapi iya ko imangnge toli mabbaca pasti massempajang. Makanya disebut khairul mal ar-rijalun saleh. Sikanja-kanjana waramparang kalau orang soleh yang makan. Ina tu ampai makkeda namoje tu de mualengi dui ulama e ko engka tama kampongmu, ale bani wae rinu nainungi. Yang penting ninungi wae cekke'mu, insya Allah anakmu akan dapat barakah. Kenapa? Karena memang didoakan oleh malaikat. Makkuami tu. Ijaja tama sekke. Ko engka tau panrita tama, yo pia tania apa ulama, hutaba. Iya, engka guru-gurutta ulama-ulama datang, usahakan. Mari, kenapa ada orang dulu? Saya baru tahu juga. Dulu kan tidak mau saya. Kalau suruh ka dongeng ke tadi ustaz dongeng cedde wae. Udongi bami, waru bami. Oh, engka makkeda, "Dek, tinungi." Di Kalimantan itu makaraji, Pak. Kuilo dongeng, nalengi dua masyarakat, nabuka nasa tinung cedde, tinung cedde. Weh, bukan mai ko 100 botol lo tasi tako. Weh, bonangi ini. Lama-lama itu saya tanya kalau setelah Kiai Sepuh itu muridnya Kiai, masih muridnya gurutta, siapa namanya? Guru Sekumpul Martapura. Aga naseng. Sebenarnya bukan doanya yang dibutuhkan itu, Nak. Namun dia milo doang, yang penting kami minum. Yang dia inginkan itu air putihnya diminum oleh seorang ulama. Nasaba iya tu matu sesanna nalenni anakna. Jadi de to na perlu mudongi, inu bawani. Makanya ko de mulai minungi paccurubani pajjello munapa mulepa. Yang penting kan kamu ala. Supaya apa? Nanti itu dimenjadikan barakah. Karena dia memberi minum kepada orang yang dianggap bahwa dia orang ini ulama. Padahal ko nissenni kekurangatta ro de. Gitu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi bersiaplah kita semua, amalan-amalan ini jangan tinggalkan. Itu gare makkeda nak mau baca doang. Aga ipio ko baca doang. Nomor siddi engka anre napassadia. Yang kedua engka ampello. Iya. Aga kaitanna? Dega kaitanna siba doa paddoangengnge. Tapi ero tomatoatta riolo matika. Makkeda iya ko paddoangenna de nitarima, ko de nitarima paddoangengnge, okki anrewe maddennuangengnga. Apa iya nanre mui 40 esso na 40 wenninna ko kuattanna. Iya nassempajang engka lolongang. Iyanatu nakkeda de anreki. Iya napalinna ka nganre. Jadi de ka hubungannya tu paddoangengnge siba anrewe. Cuma iya ko de nitarima doangngi, okki anre maddennuangeng matu. Iya tosi ko iyaro anrewe makkeda pekkoni anrewe, ya kamma de nasusakka, na de nangki masalah mage, na de taddengi barakka. Nalengi ampello. Makkeda, ko iya gagae naparewe lao bolana, nalengi songko, nalengi waju-waju, nalengi sandala, napake lao massempajang, tetap malolongengnga. Kemudian yang ketiga, nalessi agaga nawiccang. Nabukkuresi, magai supaya napanrei anakna, de naciddimi tau lolongengngi barakka'na. Dan itu semua menjadi doa. Itu saking hebatnya orang dulu itu. Iyo pui di tuli ciddimi rennuangeng. Ah, purani melo doa selesainya. Ko ditarima paddoang. Aga rennuangeng. De gaga. Jadi makanya ulama dulu itu hebat. Orang-orang tua kita itu sudah pikirkan jauh hari. Oh iya, ko makkui, pakkui, ku pakai. Makanya itu, lai mabbaca talaki napassadiangengngi lipa. Lai mabbule tomate, nalessi lipa, pallapi na koro, magai. Padahal tau amatengengngi. Nah, begitu, tau amatengeng. Magi nengka, iya lessi pallapi, tau masessani iya, oh be, yongkosoki si. Kenapa? Karena dia itu tidak mau kalau tidak bersedekah. Dan itulah hebatnya orang Sulawesi Selatan, orang Bugis. Makanya itu di Ogi, Pak, kenro-kenro monro pasti madeceng. Iya, degaga kampong nonroi Ogi, de na hebat. Dan Cina itu mengakui. Magai, karena salah satu kelebihannya orang Bugis itu sangat memuliakan istri. Iya. Dia itu napajjamai benena. Iya. Iya. Dia bisa kopi mai. Iya. Iya. Istilahnya kan, ada suku lain kan, nasuro benena lao mattaneng ko galungnge, nappa alena monro ko bolana. Ya kan begitu. Di daerah timur itu kan justru lebih parah. Lakkainna minung-minung ko wiring lalengnge, nappa engka bainena maddara. Kan begitu. Kalau orang Bugis kan tidak. Kalau dia bekerja, biasa bekerja sama, tapi itu tidak memaksa istri. Iya. Bahkan ada yang meratukan istrinya itu. Makko tu, Pak, itu barakka itu. Mengatakan kalau mau mulia itu muliakan istri. Iya. Aja to lari gimpe. Itu, Pak, lari gimpe mi tia wasai kong kata to limanna nak naki benena. Iya, jangan. Iya. Makanya siapa yang mengurus NU insya Allah tidak kurus. Iya. De tamaliwasa ko ya nu turusu. Iya, de tamaliwasa. Aja mo tamaselang. Engka barakka'na, tidak, bukan hanya secara lahiriahnya, tidak. Saya rasakan betul itu. Tapi saya ingin wasiatkan satu hal yang mungkin jarang sahabat lakukan, teman-teman lakukan. Sesekali kita bersedekah itu niatkan untuk Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Saya itu kadang kalau sedekah itu bukan niat untuk saya. Memang saya niatkan sedekah ini pahalanya untuk Hadratus. Sudah banyak hal yang kita dapatkan dari NU ini, masa kita tidak berikan sedekah ke ulama? Itu penting. Saya membaca salah satu risalah bahwa ternyata kenapa Imam Syafi'i itu bisa menghafal kitab-kitab gurunya, karena memang setiap hari Jumat dia sedekahkan gurunya. Jadi jarang kapang idi engka massidekkangi gurutta. Makkeda engkaro ustaz e, upuji ladde biasa ro, Pak Guru Pak Kone, ya sidekkangi, niakangi pahalanya untuk dia. Itu barakah ilmunya akan pindah ke kita. Itu. Bahkan bisa mengajar langsung ke kita itu melalui mimpi. Makanya ada beberapa hal itu bisa kita dapatkan melalui jalur mimpi. Saya sadari betul itu ketika Gurutta Prof Nasaruddin Umar mengatakan, bukan ulama itu kalau belum ada gurunya orang mati. Ya, ko tau tuomi. Dan ingat, orang yang di dalam kubur itu bisa mendoakan kita. Ya, ko engka tau makkeda de nillau doangengngi tau mate, de gaga tu makkeda tau mate millau doangengngi. Kenapa kita ucapkan salam ketika masuk ke kuburan? Agi poko to tangki buru. Assalamualaika ya ahlal kubur. Dan itu menjawab. Makkeda Nabitta najawab tu, demi muangkalinga karena dia menjawab dengan ruhna. Berarti ako najawab, ikan nillau doangengngi. Ka makkeda waalaikumsalam. Berarti orang mati itu mendoakan orang hidup. Apalagi kalau wali, tidak mungkin dia mati. Itu juga deh. Logika sederhananya kan gampang. Iyaro tuli tau mappasala, tau makurang baca mi itu. Idi kacio-cio to na tuli pasala, tuli makkedani. Tongeng jero kapang. Ya kan makkira. Padahal Nabi kan mengatakan 40 langkah. Nasalainna te onrong pallamungenna ko engka tau mate, nangkalinga mopa iya tu tau mate oni sandala'na. Engka ga tau normal, Pak, mangkalinga oni sandala ko 40 ni jongkani salai, ko tania tau makanja tongeng doccilinna. Dan orang meninggal itu, makanya itu natteang Nabitta ipau jana taena rekko toloki burue, ko engka tau mate itu. Tau mate makkeda. Tapi makanya tu tona tu pau makkeda aja laleng tamasekke. Apa iya tu tau sekke, de tonga gasengerenna, Pak. Dega. Tuo ina tuli sigari bisi na temmita. Nappa diko tau sekke mate, de nangka tau terri. Sikat bini teh. Makkeda nasallaba ni. Oh, kikiri gellat tu. Iya, aja tamasekke. De sisa gasengerenna tu. Makanya makkeda Nabitta, tidak ada yang bisa menutup murka Allah kecuali kedermawanan. Iya ko macai Puang Allah Ta'ala, namabessaki massidekka, nalegga caina Puang Allah Ta'ala tu. Inna rahmati taghlibu ghadabi, kata Allah. Iya, jadi aja tamasekke. Itu gaga sengerenna, Pak. Namo to sekke, cacat itu to sekke. Iya, aja takkada tau basa mono to sekke, cacat tu. Mate sinasa toloki bure nappa ibaca senna. Iya, anu, wuh, sekke pa biasa itu. Padahal buru di buku-bukunna iya. Demo pada paja ipo kada tau sekke, iya. Iya, aja lalo. Ini gue. Abessaki. Iya. Jadi, engka tu koinna NU. Iya. Kakamma kalenna bawangngi, Bu. Kakamma loki pasae mabbalanca nangka dita 500 rupiah di koin. 200, dena jaga di 100, di 1000, di 2000, daripada tattala bawang, tapatama koro belle-bellena NU, katu koinna NU, engka motu jempu ita cica siuleng, namo 10 mi sebbu ise'na, namo 5000 mi. Aja dapat de to tu gaga sanna. De to nioki makkada haji anu nibukka, oh, 2000 rupiah. Pangka to tu haji gangka sikku lawanna ta 2000 mi sumbanganna. Tapi de to gaga ko de gaga. De gaga. Iya. Iya. To gaga, Budi? Aja tapasipulung-pulung lawa, Bu, mega ladda. Baine monri mi tu male ko mate. Upoda memenni. Masa ja de nallakkai, nabbaine lakkaitta ko mate, tuoki lagi melo mabbaine palagi ko mate. Iya ko de tamateppa rewani matu tanaiwi. Tapacado-cadoi ko pura manre nappa tatanai makkeda, "Pak, kira-kira mabbaineki ko mate ka?" Palinga makkedani, "Tarongui rita." Palinga itu jawabanna. Iya, iya, makanya upasengi mesti ada sedekah. Degaga, Pak. Iya ko wija-wija rennuang, ai dega. Sering saya sampaikan. Iya ko anakta irennuang massumbang, makkeda to matoatta riolo, pasengi. Iya ko wija-wija murennuang buta ciwali ko. Iya ko tau laing murennuang buta rapa ko. Iya. Makua. Itu kere, anakta na bawang, istilah Juppandang makkuliah, iya mi natalipo ko cappu idina. Iya, engka kadang kan talipongki anakta lai massikola ko Juppandang Jakarta, makkeda, "Mak, purani ga manre, madising?" De nengka. Iya mi nengka taliponna tu ko cappu idina. Iya ko engka nikirimang lettu ma SMS, terima kasih lettu nikirimatta. De nengka namang monrinna tu. Tuoki, apalagi ko to mate. Apalagi tatajang aleta lai siare ko kiburu e pajai. Idi na lagi to e makkokko kasiage lo massiara kuburu silaleng sitaung. Kedua, pajai. Iya. Iya, itani gare. De natapassadiangang aleta manrasaki. Iya, aga melo, Pak. Makkeda lakkaikku, ih, pajai. De. Wija-wija lagi. Iyana tu pamakkeda tomatoatta riolo, wija-wijammu murennuang buta ciwali. Bettuanganna de gaga nassumbang, tapi massumbang engka mo mulolongeng, tapi bonus mi. Tapi iya ko tau laingnge pajai. Iya. Kene tissengngi maga sijakna nallupaiki te ko to mate, Pak Bu. Na de gaga tau jampa. De gaga. Bicara lino de gaga jampa. Makanya ko engka tau mate biasa makkeda, "Wih, 40 ni pe essona." Na de to nengkani nawa-nawai ko mate. Makkiro, tapassadiangengngi bekal aleta. Kita itu bisa masuk surga, Pak Bu. Tania karena idi bawang, tania. Wedding anakta patamaki surga. Ko engka pakkapala Korang. Kemudian yang kedua, anak makkunrai ahli ibadah, wedding memberi syafaat. Kemudian yang ketiga, Rasulullah bisa memberi syafaat. Al-Quran bisa memberi syafaat. Ulama bisa memberi syafaat. Waliullah, kebenderana tuh, wali. Makanya yang dari DDI, Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Dari As'adiyah, Gurutta Sa'ad. Ada semua itu. Dari Muhammadiyah ada Gurutta Kiai Ahmad Dahlan. Dari NU ada Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, ada Kiai Khalil Bangkalan, Madura. Itu ulama-ulama kita yang punya karamah semua, dan itu waliullah. Masa mana kui kiringangi Fatihah. De natanraiki matu makkeda muridku. Iya, itu penting. De namega modalana, Pak. Itu penting saya anukan. Makanya kita, saya tadi mengatakan di baiat itu bahwa sebelum baiat, kita ini berbaiat bukan ke PCNU, tapi berbaiat ke Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. NU ini bukan organisasi yang kita miliki, tidak. Tapi itu ada pemiliknya. Pemilik langsungnya itu adalah Kiai Hasyim Asy'ari. Makanya dia mengatakan, "Siapa yang mengurusi NU?" Jadi bukan mengatakan siapa pengurus NU. Iya, namo engka SK na ko de naurusu NU tania santrinna Hadratus. Tapi namo de gaga SK na ko naurusu mui NU, insya Allah. Makanya ko engka kale lao bolata makkeda engka di logona NU, makkeda namo 2000 mi tatari siuleng, insya Allah engka sumbangsita lao ko Nahdlatul Ulama. Wedding jaji tu matu passalamaki. Itu kuncinya. Jadi saya wasiatkan mudah-mudahan. Wah, terima kasih maraja tokka lokko tomatoakku yang imam masjid dan pengurus masjid apa sih? Al-Manar. Ya, terima kasih banyak sudah memberikan tempat untuk Nahdlatul Ulama berkumpul, bersilaturahmi. Mamagi-magi nawale Puang Allah Ta'ala nasibawai barakka. Ibu-ibu semua, terima kasih banyak sudah hadir. Dena mega walengi, tapi ko degaga tulle mala caramaku mappammula-pammulanna latu cappana, engka tellu pasangangi. Akkatenni massa, nomoro siddi, dua aga-aga aja tasalai tapassarang. Salawa siba istighfar. Pasitonre iya dua. Tapi umuru 30 la yawa umuru'na, 30 ke bawah sampai 15, 10 tahun. Pegaiwi istighfar, kurangi salawat. Iya ko 1000 istighfar ta, namo 500 mi salawat. Ini umur 30 ke bawah. Magai nasaba iya tu istighfar e pabbukka pintu dalle. Membuka semua pintu-pintu rezeki. Jadi maloloe usahakan na pintu dalle e tabbuka. Buka maneng mi jolo. Bukakan pintu-pintu rezeki. Kemudian ya tosi di patappulo e nalla yase, salawat tetap pegai. Kurangi istighfar. Supaya magai anak-anak kita berkah, harta kita diberkahi. Nasaba iyatu ise'na salawat e barakka. Iya, jadi ise'na istighfar e pabbukka dalle, ise'na salawat e barakka, supaya anakta iya pabbarakka, iwaramparangnge pabbarakka, malomo yoloi amateangengnge, kehidupan itu berkah, pegai salawat. Iya. Jadi di 56 pulona. Metto nuttu e ko to makkedde ai, pegaini salawat. Iya, Pak. Ini kan makkiro. Pak, dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki. Iya, itu bawa. Yo kui di malolo dua mo pai taja ko de to mate malolo to mate matoa. Yo kui di matoa dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki, makanya tercigau. Passadia memang ni. Iya, itu kuncinya. Makanya pegai salawat supaya anak-anak diberkahi. Apa itu sesat salawat e barakka. Cuma itu salawat e aja tabaca bawang. Katunasa topanrita riolo makkeda salawat lettu, ipallisai. Ya ko makkedaki Allahu, Puang Allah Ta'ala tingerang. Masalli, Puang Allah Ta'ala tingerang. Ala, nappa tapahadere nabitta. Engka pi hadere nabitta nappa tetap puasanna. Iya, jaji aja takkeda bang, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo dakkoro, macca to ko makkoro. Iya, jadi, mas, beda salah. Assalamualaikum, assalamualaikum. Nah, itu. Ko dakkoro, burung beo. Tapi bedakan itu. Jadi, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo de namega ko yulimu pahadere. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kami muliakan, kami takzimi para alim, sahabat-sahabat, seluruh jajaran pengurus MWC Kecamatan Talludempoe, dan seluruh sahabat pengurus ranting dan pengurus kelurahan yang baru saja dilantik. Terkhusus juga kami muliakan, kami takzimi alena gurutta Ketua Majelis Ulama Kecamatan Talludempoe. Sekaligus beliau roisul ya, ya. Iya, alhamdulillah yang kami muliakan, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Talludempoe. Alhamdulillah, ini luar biasa pelantikan kita malam ini. Beliau berkhidmah untuk Nahdlatul Ulama. Yang kami hormati Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas yang sempat hadir, ibu-ibu majelis taklim, para sahabat dari Bapak Sekretaris NU dan juga Bapak Ketua ISNU. Terima kasih Kanda sudah hadir membersamai kita dan seluruh sahabat-sahabat dari pengurus Nahdlatul Ulama, ada dari KOIN. Ya, KOIN NU. Sebenarnya organisasi kita itu dulu batinan. Jadi berjalan, NU itu berjalan bukan zohiran, tapi batinan. Jadi tidak terdata. Yang Muhammadiyah itu yang zohiran, semua didata. Nah, sekarang NU bukan lagi batinan, tapi juga zohiran. Makanya harus muncul semua. Jadi, makanya di Indonesia dulu itu NU Muhammadiyah itu organisasi zohiran wa batinan. Zohirannya adalah Muhammadiyah, batinannya adalah NU. Makanya NU itu tidak pernah terdata berapa jumlah anggotanya. Tapi sekarang didata semua. Sebenarnya, penting usampaikan ini, makkeda sekarang ini kita harus melangitkan doa. Apalagi kondisi negara dan dunia. Jadi, iyana de' nipakanjaki paddoangengnge, banyak hal yang terjadi, Bapak Ibu sekalian. Peperangan yang tiba-tiba, kemudian Kamboja, belum selesai peperangan Israel dengan Iran, Palestina. Ada beberapa hal ini, gempa bumi yang terjadi yang sangat dahsyat di Rusia. Itu penting. Kita melangitkan doa. Makanya, ulama kita dari dulu itu menganjurkan setiap malam Jumat kita yasinan. Sukkuruki bupatitta mendukung itu. Pak Bupati menginstruksikan supaya setiap malam Jumat ada kegiatan-kegiatan keagamaan, ceramah, dan kita isi dengan yasinan. Magi na surah Yasin, padahal kan bisa kita baca Suratul Kahfi. Nah, kan biasa mega makkeda, magi je na baca Yasin, matanya Suratul Kahfi baca. Masing-masing ada dalilnya. Cuma iyaro masahoroe yang kalinga idi, makkeda iyaro Suratul Kahfi, nigi-nigi bacai pada hari Jumat, itu nurnya sampai Makkatul Mukarramah. Jadi, elengi cahaya. Yang kedua, itu Suratul Kahfi itu membicarakan tentang gonjang-ganjing di akhir zaman. Makanya Nabitta makkeda, siapa yang menghafal 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu tidak akan kena fitnah Dajjal. Ini penting saya wasiatkan. De' tona marejjing, de' tona suroki mapala maneng. Cukup 10 ayat pertama Suratul Kahfi, yako weddingi tawajibkangi anakta mapala iye. 10 ayat pertama. Karena itu Rasulullah sudah mengatakan bahwa siapa yang menghafal, bukan membaca, nigi-nigi mapalai 10 ayat pertama Suratul Kahfi, maka dia tidak akan kena fitnah Dajjal. Iya. Nah, iya ayat e itu pada wae rinungnge, Pak. Jadi jangan katakan ayat ini kan hudan lil muttaqin. Jadi nanti dia berfungsi sebagai hudan ketika dia dihafal. Narekko iyaro ayat e memang untuk yapala, maka harus dihafal. Yako cukup dengan dibaca, cukup dibaca. Yako surah Yasin, ndak usah dihafal. Cukup dibaca. Beda dengan Suratul Mulk, Tabaraka. Yako Tabaraka tapalai. Jangan hanya dibaca, usahakan ditapalai. Nasaba di beberapa kitab itu, siapa yang menghafal Suratul Mulk itu, siksaan di alam kubur itu tidak akan orang kena. Makanya disebut surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Tapi itu dihafal. Kan ada kisahnya itu. Seorang muslim yang fasik, yasengnge muslim fasik, selleng tapi madosa loppo. Passempajang tapi paboto. Biasa kiruntu kan? Kan engka. Dan dari dulu, dari dulu ada. Iya, jaji aja tamakkeda maneng kaje selleng lao boto mana engka memang riolo pernah riolo nengka dan itu tidak bisa hilang. Karena tidak mungkin disebut di dalam Al-Quran ada orang fasik kalau memang tidak ada pelakunya. Kan begitu. Jadi orang yang tidak mau menerima orang Islam yang pergi main judi, itu tidak menerima takdir itu. Cuma usahakan ya aja naik di makoro. Jadi di dunia itu pasti ada. Makanya pada mui ko engka kampong makanja ladde keagamaanna, pasti engka tokko tu masalah monrinna. Ulama kita dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti di belakangnya ada comberan. Biasanya tu ko engka masigi, engka to onrong masalah ko tu. Ya kan begitu? Engka masigi loppo koe, onrong masaung ko banrene. Kadang engka pondok pesantren ko, engka onrong prostitusi ko monrinna. Kan begitu. Dan memang begitu. Itu tidak pernah jauh itu. Makanya ulama dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti ada comberan di belakang. Ya ko engka onrong mappepaccing okko yolo, engka tu najisi monrinna. Tidak pernah jauh itu. Karena di situ kita dikasih fasilitas. Pada to sogie, dena mungkin de tau kasi-asi okko tu. Apa kira? Aja takkeda masiji nengka tau kasi-asi, makanya ko engka makkampanye makkeda menghilangkan kemiskinan, cerita mati itu. Ya ko meki patadde tau sogi atau kasi-asi magampang aja bawang naga tau sogi. Ya dena tau kasi-asi. Karena yang membedakan itu, oke, makira. Dan orang miskin itu kan diutus untuk menyelamatkan orang kaya. Nasaba iya tau kasi-asi ko de natarima sakkae, de namadosa. Tapi iya tau sogi ko de napassu sakka, tama ranaka. Makanya sebenarnya itu tau kasi-asi passalama i tau sogie. Itu mesti dipahami, itu kebalikan itu. Makanya ndak boleh hilang itu. Jadi ko engka tau melo pataddengi tau kasi-asi, podai kada salai ri Indonesia. De na cocok. Nasaba manrasa tau sogi ko degaga tau kasi-asi. Kan begitu. Nah, dan itu kuncinya. Makanya dalam tasawuf itu kan begitu. Makkeda iyana degaga tau kasi-asi, tama manengi ranaka tau sogie. Apa iya tau kasi-asi ko de natarima sekka, de natarima passidekkata, de namadosa. Iya ko makkeda iya caka tarima iya tu, de namadosa tu. Tapi iya ko idi de nasu sekkata, tamaki ranaka. Jadi orang miskin itu menyelamatkan orang kaya. Makanya dalam tasawuf, de nawedding matterima kasih tau matterima sekka, tapi tau mabberewe sekka matterima kasih. Napodangi makkeda terima kasih banyak, tapassalamaka lino akhirat, apa tatarima sekkaku. Yo, bu, makkokkoe sibalikenna. Gitu. Akkeda wenjo na tau iya de gaga, de menari sama terima kasih. Mestinna alena matterima kasih, apa alena passalama. Kan begitu. Ini kaidah agama. Jadi kadang-kadang kan engka tau masessa ko engka gaga nabbere na de terima kasih, nasai paja na lokoro. Ah, engka tau iya de gaga, de menaga rennu-rennunna. Kan begitu. Padahal mestinya kita yang berterima kasih. Kan begitu. Pada mi tu makkeda dega engka, makkeda maka sekke anu. Sitongenna kalau dalam kajian tasawuf itu tidak ada orang miskin. Anu dega tau sekke tu. Tau magala mi millau maega. Iya. Jadi itu kan tau sekke. Engka tau makkeda tau sekke. Sebenarnya kan iya mimpi makkeda masekke, Pak, millaui na de dialeng. Coba deh. Begitu, makanya logikanya itu terbalik. Makanya kenapa tidak boleh kita meminta? Karena sebenarnya rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan. Jadi sebenarnya itu degaga tau sekke, tau magala mi millau mega. Coba negara aja tillau tanah degaga tau sekke. Kan begitu. Kadang-kadang kan pemerintah bingung. Ah, nasa tu maka sekke pemerintah, padahal alena de dapat aja mappelle. Boleh makkibua surat keterangan kurang mampu, stres, jamaah nataro gitu. Itu tapi de to gaga ko to, de gaga. Dan saya mohon kepada Nahdlatul Ulama yang baru saja dilantik, para pengurus, ya, ini penting. Kita melangitkan doa, berbaur dengan masyarakat. Jangan merasa diri bahwa kita ini tidak boleh jauh. Silahkan selalu dengan bersama dengan orang-orang kecil. Ya. Jadi, makanya itu kadang saya kalau duduk tidak mau bersama dengan para pejabat. Lebih senang duduk. Manyameng seddi ko tudang sibawa orang biasa, ya, namanya ki pallempu aja de mereka. Itu sideppeki pejabat de disekke-kedo mangoloke. Itu. Jadi sebenarnya bersama dengan orang-orang yang, para ulama-ulama kita dulu itu begitu, santai duduk, ya. Tidak usah terlalu formal. Di NU begitu, Pak. Makanya ko rapat NU tu 5 mi menit rapat, ko pura tu maccurita mani. Iya, jadi begitu. Itu tradisi NU yang tidak boleh hilang. Makanya kekeluargaan, persahabatan, dan saya minta nasaba de tu tanrai maneng, teruntuk kamaka, taperkenalkan aleta, aja takkeda sombong ladda mana ketua, de siruntuki de mana ne cawa-cawa na alena mau palantik, itu saya ndak bisa hafal semua. Kekuranganku itu tidak bisa menghafal nama dan juga susah mengenali muka. Iya, jadi melo dampenga siruntuk kamaki, terperkenalkan aja tamsi nama kada iya pengurus NU na Ustaz ranting aku itu. Itu yang penting. Yang silaturahminya pokok. Dan saya mudah-mudahan bisa selesai ini. Selesai bulan Agustus untuk sekecamatan, seluruh kecamatan se-Kabupaten Sidrap. Ini pertama, saya berterima kasih kepada Gurutta Ustaz Lukman Kato, satu-satunya kecamatan yang dari semua kecamatan yang ada di Kabupaten Sidrap yang pertama melangkah. Ini luar biasa pencapaian beliau dan saya sangat berterima kasih. Ini karena support dan kesatuan di sini. Ini ada sahabat dari MWC Kecamatan Panca Lautang ini gatal kepalanya. Mata ulun. Sebenarnya awalnya kan mau ke situ, Pak, tapi tidak selesai, jadi saya bilang, "Tidak bisa, kalau tidak ada pelantikan, saya tidak datang." Itu makanya kita anukan di sini. Mudah-mudahan, saya minta kegiatan-kegiatan Maulid, Isra Mi'raj itu disemarakkan. Baca doa, semarakkan. Iya. Aja tapateddengngiro, mabbarasanji, mabbaca doang. Iya, ko engka pengurus ranting yolli mabbaca doang, dan de bisa mabbaca, wah, itu jadi masalah itu. Iya. Iya, siapkan diri untuk baca doa. Iya. Siapkan diri untuk tahlilan. Sebenarnya ada buku itu. Ada buku, tabe Ustaz Nida. Iya, nanti mungkin bisa dibagikan setiap ranting saja itu. Itu amaliah Nahdlatul Ulama. Jadi untuk Kecamatan Tellu Lempo ini dapat sembilan. Iya. Supaya dapat. Ada buku saya beli 100 itu untuk dalil-dalil amaliah NU. Jadi ko engka pasala amalatta buka rabani bo na kadang kamu baca. Iya, aja tuli mappasala. Iya. Itu penting. Ada di anu, nanti diambil itu, Ustaz. Iya. Itu ndak usah dibeli, itu digratiskan. Yang penting dibaca. Iya. Jadi saya minta ini penting untuk para pengurus. Jadi sitongenna, iya tu idi, sebenarnya kita yang punya itu amalan, Pak. Kita punya amalan itu orang tua kita dulu. Itu jagona tomatoatta riolo to, tegere perangi. Iya ko engka acara. Makanya tadi kenapa saya mengatakan kita harus melangitkan doa. Magi riolo, de na mega racun napake tauwe naduppai asena. Kan begitu. De na mega pakkajaja. Iya makkokkoe namo serri, iya racun cia to mate. Caggillu mi bawang, makkotto ko siulunna mi. Maka tidak kagaga cia mate. Iya kan begitu. Iya. Maka ladde ega, engka diracungnge, engka nyangge pake maddupa-dupa ni racungnge. Madodong asewe, de na mate serri e. Itu sebenarnya karena kadang kita tidak melihat doa. Doa ini penting. Karena yang kita penting butuhkan sebenarnya itulah doanya malaikat. Nero tomatoatta riolo macca ladde kali-kalinna. Ya nengka aga-aga najama, pasti tu mabbaca doang. Melo inno galungnge aga nasennengngi, mappalili. Do? Nisseng mopa ko tomatoa, ya nak monri de na nisseng, ya. Ya, nisseng mopa, apa udah tiba na mopa ero. Mappalili. Mabbaca doang memang ni. De na noko, de na tanresso. Nanti itu juga penetapan hari itu banyak orang yang tolak. Saya tidak menolak itu karena saya sudah dapatkan. Dua tellu penjelasan. Makanya mega gaga makkokkoe apa lawita ka ini semua sudah muncul. Itu orang dulu itu pakai dan itu berlaku hari ini kalau orang tahu. Dan itu ilmu ini mulai hilang. Banyak orang tidak pakai ilmu itu karena dia ilmu ini mulai tahap demi tahap hilang. Itu ulama kita dulu sudah tahu itu dan itu ilmu hikmah. Dan inilah yang dimiliki ulama-ulama di NU. Cuma sekarang banyak yang menyalahkan. Nih, pada nero nak baca doangngi. Memang palili mabbaca doangngi, mappanobine mabbaca doangngi. Nasaba de naliwengi 40 essona, kaya ko engka gaga yanre 40 essona nappa cappu ko wettangnge. Nasalamang kamopi ero anrewe de napayani lao doangengngi malaikat. Jadi iya ko ero tau panrewe ka tau massempajang. Makanya kan disebut khairul mal ar-rijalun saleh. Sikanja-kanjana waramparang nanrewe tau solewe. Apa iya ko pakkandang mi tale, paboto mi tale nanrei, palingan napake mi makkandang. Desa tamadosa tapi makurang barakkai. Tapi iya ko imangnge toli mabbaca pasti massempajang. Makanya disebut khairul mal ar-rijalun saleh. Sikanja-kanjana waramparang kalau orang soleh yang makan. Ina tu ampai makkeda namoje tu de mualengi dui ulama e ko engka tama kampongmu, ale bani wae rinu nainungi. Yang penting ninungi wae cekke'mu, insya Allah anakmu akan dapat barakah. Kenapa? Karena memang didoakan oleh malaikat. Makomi tu. Ijaja tama sekke. Ko engka tau panrita tama, yo pia tania apa ulama, hutaba. Iya, engka guru-gurutta ulama-ulama datang. Usahakan. Mari, kenapa ada orang dulu? Saya baru tahu juga. Dulu kan tidak mau saya. Kalau suruh ka dongeng ke tadi ustaz dongeng cek dewa. Udongi bami, waru bami. Oh, engka makkeda, "Dek, tinungi." Di Kalimantan itu makkareji, Pak. Kuilo dongeng, nalengi dua masyarakat, nabuka nasa tinung cedde, tinung cedde. Weh, bukan mai ko 100 botol de kasih tahu. Weh, bonangi ini. Lama-lama itu saya tanya kalau setelah Kiai Sepuh itu muridnya Kiai, masih muridnya gurutta, siapa namanya? Guru Sekumpul Martapura. Aga naseng. Sebenarnya bukan doanya yang dibutuhkan itu, Nak. Namun dia melo doang, yang penting ka minum. Yang dia inginkan itu air putihnya diminum oleh seorang ulama. Nasaba iya tu matu sesanna nalenni anakna. Jadi de to na perlu modongi, inu bawani. Makanya ko de mulai minungi paccurubani pajjello munappa mulepa. Yang penting kan kamu ala. Supaya apa? Nanti itu dimenjadikan barakah. Karena dia memberi minum kepada orang yang dianggap bahwa dia orang ini ulama. Padahal ko nissenni kekurangatta ro de. Gitu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi bersiaplah kita semua, amalan-amalan ini jangan tinggalkan. Itu gare makkeda ko nak mau baca doang. Aga ipio ko baca doang. Nomor siddi engka anre napassadia. Yang kedua engka ampello. Iya. Aga kaitanna? De'ga kaitanna siba doa e paddoangengnge. Tapi ero tomatoa riolo matika. Makkeda iyako paddoangenna de' nitarima, ko de' nitarima paddoangengnge, okki anrewe maddennuangengnga. Apa iya nanre mui 40 esso na 40 wenninna engka kuattanna. Iya nassempajang engka ulolongeng. Iyanatu nakkeda de', anreki. Iyana palinna ka nganre. Jadi de'ga hubungannya tu paddoangengnge siba anrewe. Cuma iyako de' nitarima doangnge, okki anre maddennuangeng matu. Iya tosi ko iyaro anrewe, makkeda pekkoni anrewe, yakkamma de' nasusakka, na de' nangki masalah mage, na de' taddengi barakka. Nalengi ampello. Makkeda, ko iya gagae naparewe lao bolana, nalliangi songko, nalliangi waju-waju, nalliangi sandala, napake lao massempajang, tetap malolongengnga. Kemudian yang ketiga, nalessi agaga nawiccang. Nabukurasi, magai supaya napanrei anakna, de' naciddimi tau lolongengngi barakka'na. Dan itu semua menjadi doa. Itu saking hebatnya orang dulu itu. Iyo, pui di tuli ciddimi rennuangeng. Ah, purani millau doa selesai nyadi. Ko de' tarima paddoang. Aga rennuangeng. De' gaga. Jadi makanya ulama dulu itu hebat. Orang-orang tua kita itu sudah pikirkan jauh hari. Oh iya, ko makkui, pakkui, itu pakai. Makanya itu, lai mabbaca talaki napassadiangengngi lipa. Lai mabbule tomate, nalessi lipa, pallapi na koro, magai. Padahal tau amatengengngi. Nah, begitu, tau amatengeng. Magi nengka, iya lessi pallapi, tau masessana iya, oh be, yongkosoki sih. Kenapa? Karena dia itu tidak mau kalau tidak bersedekah. Dan itulah hebatnya orang Sulawesi Selatan, orang Bugis. Makanya itu di Ogi, Pak, kenro-kenro monro pasti madeceng tu. Iya, degaga kampong nonroi Ogi, de na hebat. Dan Cina itu mengakui. Magai, karena salah satu kelebihannya orang Bugis itu sangat memuliakan istri. Iya. Dia itu napajjamai benena. Iya. Iya. Dia bisa kopi mai. Iya. Iya. Istilahnya kan, beda suku lain kan, nasuro benena lao mattaneng okko galungnge, nappa alena monro ko bolana. Ya kan begitu. Di daerah timur itu kan justru lebih parah. Lakkainna minung-minung ko wiring lalengnge, nappa engka bainena maddara. Kan begitu. Kalau orang Bugis kan tidak. Kalau dia bekerja, biasa bekerja sama, tapi itu tidak memaksa istri. Iya. Bahkan ada yang meratukan istrinya itu. Makko tu, Pak, itu barakka itu. Saya mengatakan kalau mau mulia itu muliakan istri. Iya. Aja to lari gimpe. Itu, Pak, lari gimpe mi tia wasai kong kata to limanna nak naki benena. Iya, jangan. Iya. Makanya siapa yang mengurus NU insya Allah tidak kurus. Iya. De' tamaliwasa ko ya NU tu urus. Iya, de' tamaliwasa. Aja mo tamaselang. Engka barakka'na, tidak, bukan hanya secara lahiriahnya, tidak. Saya rasakan betul itu. Tapi saya ingin wasiatkan satu hal yang mungkin jarang sahabat lakukan, teman-teman lakukan. Sesekali kita bersedekah itu niatkan untuk Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Saya itu kadang kalau sedekah itu bukan niat untuk saya. Memang saya niatkan sedekah ini pahalanya untuk Hadratus. Sudah banyak hal yang kita dapatkan dari NU ini, masa kita tidak berikan sedekah ke ulama? Itu penting. Saya membaca salah satu risalah bahwa ternyata kenapa Imam Syafi'i itu bisa menghafal kitab-kitab gurunya, karena memang setiap hari Jumat dia sedekahkan gurunya. Jadi jarang kapang idi engka massidekkangi gurutta. Makkeda engkaro ustaz e, upuji ladde biasa ero, Pak Guru, Pak Kone, ya sidekkangi, niakangi pahalanya untuk dia. Itu barakah ilmunya akan pindah ke kita. Itu. Bahkan bisa mengajar langsung ke kita itu melalui mimpi. Makanya ada beberapa hal itu bisa kita dapatkan melalui jalur mimpi. Saya sadari betul itu ketika Gurutta Prof Nasaruddin Umar mengatakan, bukan ulama itu kalau belum ada gurunya orang mati. Ya, ko tau tuomi. Dan ingat, orang yang di dalam kubur itu bisa mendoakan kita. Ya, ko engka tau makkeda de' nillau doangengngi tau mate, de' gaga tu makkeda tau mate millau doangengngi. Kenapa kita ucapkan salam ketika masuk ke kuburan? Agi poko to tangki buru. Assalamualaika ya ahlal kubur. Dan itu menjawab. Makkeda Nabitta najawab tu, demi muangkalinga karena dia menjawab dengan ruhna. Berarti ya ko najawab, ikan nillau doangengngi. Ka makkeda waalaikumsalam. Berarti orang Mati itu mendoakan orang hidup. Apalagi kalau wali, tidak mungkin dia mati. Iya bukan? Logika sederhananya kan gampang. Iyaro tuli tau mappasala, tau makurang baca mi itu. Idi kacio-cio to na tuli pasala, tuli makkedani. Tongeng jero kapang. Ya kan makkiro. Padahal Nabi kan mengatakan 40 langkah. Nasalainna te onrong pallamungenna ko engka tau mate, nangkalinga mopa iya tu tau mate oni sandala'na. Engka ga tau normal, Pak, mangkalinga oni sandala ko 40 ni jongkani salai, ko tania tau makanja tongeng doccilinna. Dan orang meninggal itu, makanya itu natteang Nabitta ipau jana taena rekko toloki burue, ko engka tau mate itu. Tau mate makkeda. Tapi makanya tu tona tu pau makkeda aja laleng tamasekke. Apa iya tu tau sekke, de tongeng ga sengeranna, Pak. Dega. Tuo ina tuli sigari bisi na tennita. Nappa niko tau sekke mate, de nangka tatterri. Sikat diri ta. Maka itu. Asal laba ni. Oh, kikiri gelap tu. Iya, aja tamasekke. De sisa ga sengeranna tu. Makanya makkeda Nabitta, tidak ada yang bisa menutup murka Allah kecuali kedermawanan. Iya ko macai i Puang Allah Ta'ala, namabessaki massidekka, nalegga caina Puang Allah Ta'ala tu. Inna rahmati taghlibu ghadabi, kata Allah. Iya, jadi aja tamasekke. Itu gaga sengeranna, Pak. Namo to sekke, cacat itu to sekke. Iya, aja takkeda tau basa mono to sekke, cacat tu. Mate sinasa toloki burue nappa ibaca senna. Iya, anu, sekke pa biasa itu. Padahal buru di buku-bukunna iya. Demo pada paja pokokna tau sekke, iya. Iya, aja lalo. Ini, abessaki. Iya. Jadi, engka tu koinna NU. Iya. Kakamma kalenna bawangngi, Bu. Kakamma loki pasae mabbalanca nangka dita 500 rupiah di koin. 200, dena jaga di 100, di 1000, di 2000, daripada tattala bawang, tapatama koro belle-bellena NU, katu koinna NU, engka motu jempu ita cica siuleng, namo 10 mi sebbu ise'na, namo 5000 mi. Aja dapat de to tu gaga sanna. De to nioki makkeda haji anu ni bukka, oh, 2000 rupiah. Pangka to tu haji gangka sikku lawanna na tak 2000 mi sumbanganna. Tapi de to gaga ko de gaga. De gaga. Iya. To gaga, Budi? Aja tapasipulung-pulung lawa, Bu, mega ladda. Baine monri mi tu male ko mate. Upoda memeng ni. Masa jadi na lakkai, na baine lakkai ta ko mate, tuoki lagi melo mabbaine palagi ko mate. Iya ko de tamateppa rewa ni matu tanaiwi. Tapacado-cado ko pura manre nappa tatanai makkeda, "Pak, kira-kira mabbaineki ko mate ka?" Palinga makkedani, "Tarongui rita." Palinga itu jawabannya. Iya, iya, makanya upasangi mesti ada sedekah. Degaga. Iya ko wija-wija rennuang, ai dega. Sering saya sampaikan. Iya ko anakta irennuang massumbang, makkeda to matotta riolo, pasangi. Iya ko wija-wija murennuang buta ciwaliko. Iya ko tau laing murennuang buta rapako. Iya. Makkoa. Itu kere, anakta na bawang, istilah Juppandang makkuliah, iya bina talipo ko cappu idina. Iya, engka kadang kan talipongki anakta lai massikola ko Juppandang Jakarta, makkeda, "Mak, purani ga manre, madisidi." De nengka. Iya mi nengka taliponna tu ko cappu idina. Iya ko engka nikirimang lettu ma SMS, terima kasih lettu nikirimatta. De nengka namang monrinna tu. Tuoki, apalagi ko to mate. Apalagi tatajang aleta lai siare ko kiburu e pajai. Idi na lagi to e makkokko kasiage lo massiara kuburu selalu sitaung. Kedua, pajai. Iya. Iya, ita ni gare. De na tapassadiangang aleta manrasaki. Iya, aga melo, Pak. Makkeda lakkai ku, ih, pajai. De. Bija-bija lagi. Iyana tu pamakkeda tomatoatta riolo, bija-bijammu murennuang buta ciwali. Bettuanganna de gaga nassumbang, tapi massumbang engka mo mulolongeng, tapi bonus mi. Tapi iya ko tau laingnge pajai. Iya. Kene tissengngi maga sijakna nallupai kita ko to mate, Pak Bu. Na de gaga to jampa. De gaga. Bicara lino de gaga jampa. Makanya ko engka tau mate biasa makkeda, "40 ni pe essona." Na de metto na engkani nawa-nawai ko mate. Makkiro, tapassadiangengngi bekal aleta. Kita itu bisa masuk surga, Pak Bu. Tania karena idi bawang, tania. Wedding anakta patamaki surga. Ko engka pakkapala Korang. Kemudian yang kedua, anak makkunrai ahli ibadah, wedding memberi syafaat. Kemudian yang ketiga, Rasulullah bisa memberi syafaat. Al-Quran bisa memberi syafaat. Ulama bisa memberi syafaat. Waliullah, kebenderana tuh, wali. Makanya yang dari DDI, Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Dari As'adiyah, Gurutta Sa'ad. Ada semua itu. Dari Muhammadiyah ada Gurutta Kiai Ahmad Dahlan. Dari NU ada Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, ada Kiai Khalil Bangkalan, Madura. Itu ulama-ulama kita yang punya karamah semua, dan itu waliullah. Masa mana kui kiringangi Fatihah. De natanraiki matu makkeda muridku. Iya, itu penting. De namega modalana, Pak. Itu penting saya anukan. Makanya kita, saya tadi mengatakan di baiat itu bahwa sebelum baiat, kita ini berbaiat bukan ke PCNU, tapi berbaiat ke Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. NU ini bukan organisasi yang kita miliki, tidak. Tapi itu ada pemiliknya. Pemilik langsungnya itu adalah Kiai Hasyim Asy'ari. Makanya dia mengatakan, "Siapa yang mengurusi NU?" Jadi bukan mengatakan siapa pengurus NU. Iya, namo engka SK na ko de naurusu NU tania santrinna Hadratus. Tapi namo de gaga SK na ko naurusu mui NU, insya Allah. Makanya ko engka kale lao bolata makkeda engka di logona NU, makkeda namo 2000 mi tatari siulang, insya Allah engka sumbangsita lao ko Nahdlatul Ulama. Wedding jaji itu matu passalamaki. Itu kuncinya. Jadi saya wasiatkan mudah-mudahan. Wah, terima kasih maraja tokka lokko tomatoakku yang imam masjid dan pengurus masjid apa sih? Al-Manar. Ya, terima kasih banyak sudah memberikan tempat untuk Nahdlatul Ulama berkumpul, bersilaturahmi. Mamagi-magi nawalai Puang Allah Ta'ala nasibawai barakka. Ibu-ibu semua, terima kasih banyak sudah hadir. Dena mega walengi, tapi ko degaga tulle mala caramaku mappammula-pammulanna latu cappa'na, engka tellu pasangangi. Akkatenni massa, nomoro siddi, dua aga-aga aja tasalai tapassarang. Salawat siba istighfar. Pasitonre iya dua. Tapi umuru 30 la yawa umuru'na, 30 ke bawah sampai 15, 10 tahun. Pegaiwi istighfar, kurangi salawat. Iya ko 1000 istighfar ta, namo 500 mi salawat. Ini umur 30 ke bawah. Magai nasaba iya tu istighfar e pabbukka pintu dalle. Membuka semua pintu-pintu rezeki. Jadi maloloe usahakan ina pintu dalle e tabbuka. Buka maneng mi jolo. Bukakan pintu-pintu rezeki. Kemudian ya tosi di 40 e nalla yase, salawat tetap pegai. Kurangi istighfar. Supaya magai anak-anak kita berkah, harta kita diberkahi. Nasaba iya tu isa'na salawat e barakka. Iya, jadi isa'na istighfar e pabbukka dalle, isa'na salawat e barakka, supaya anakta iya pabbarakka, iwaramparangnge pabbarakka, malomo yoloi amateangengnge, kehidupan itu berkah, pegai salawat. Iya. Jadi di 56 pulona. Metto nuttu e ko to makkedde ai, pegaini salawat. Iya, Pak. Ini kan makkiro. Pak, dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki. Iya, itu bawa. Yo kui di malolo dua mo pai taja ko de to mate malolo to mate matoa. Yo kui di matoa dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki, maka aja tercigau. Passadia memang ni. Iya, itu kuncinya. Makanya pegai salawat supaya anak-anak diberkahi. Apa itu sesat salawat e barakka. Cuma itu salawat e aja tabaca mawang. Katunasa topanrita riolo makkeda salawat lettu ipallisai. Ya ko makkedaki Allahu Puang Allah Ta'ala tingerang, masalli Puang Allah Ta'ala tingerang, ala, nappa tapahadere nabitta. Engka pi hadere nabitta nappa tetap puasanna. Iya, jaji aja takkeda bang, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo dakkoro, macca toko makkoro. Iya, jadi, mas, beda salah. Assalamualaikum, assalamualaikum. Nah, itu. Ko dakkoro, burung beo. Tapi bedakan itu. Jadi, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo de namega ko yulimu pahadere. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kami muliakan, kami ta'zimi para alim, sahabat-sahabat, seluruh jajaran pengurus MWC Kecamatan Talludempoe, dan seluruh sahabat pengurus ranting dan pengurus kelurahan yang baru saja dilantik. Terkhusus juga kami muliakan, kami ta'zimi alena gurutta Ketua Majelis Ulama Kecamatan Talludempoe. Sekaligus beliau lo iso ya. Iya, alhamdulillah, yang kami muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Talludempoe. Alhamdulillah, ini luar biasa pelantikan kita malam ini. Beliau berkhidmah untuk Nahdlatul Ulama. Yang kami hormati Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas yang sempat hadir, ibu-ibu majelis taklim, para sahabat dari Bapak Sekretaris NU dan juga Bapak Ketua ISNU. Terima kasih Kanda sudah hadir membersamai kita dan seluruh sahabat-sahabat dari pengurus Nahdlatul Ulama, ada dari KOIN. Ya, KOIN NU. Sebenarnya organisasi kita itu dulu batinan. Jadi berjalan, NU itu berjalan bukan zohiran, tapi batinan. Jadi tidak terdata. Ya, Muhammadiyah itu yang zohiran, semua didata. Nah, sekarang NU bukan lagi batinan, tapi juga zohiran. Makanya harus muncul semua. Jadi, makanya di Indonesia dulu itu NU Muhammadiyah itu organisasi zohiran wa batinan. Zohirannya adalah Muhammadiyah, batinannya adalah NU. Makanya NU itu tidak pernah terdata berapa jumlah anggotanya. Tapi sekarang didata semua. Sebenarnya penting usampaikangngi, makkeda sekarang ini kita harus melangitkan doa. Apalagi kondisi negara dan dunia. Jadi, iyana de' nipakanjaki paddoangengnge, banyak hal yang terjadi, Bapak Ibu sekalian. Peperangan yang tiba-tiba, kemudian Kamboja, belum selesai peperangan Israel dengan Iran, Palestina. Ada beberapa hal ini, gempa bumi yang terjadi yang sangat dahsyat di Rusia. Itu penting kita melangitkan doa. Makanya ulama kita dari dulu itu menganjurkan setiap malam Jumat kita yasinan. Sukkuruki bupatitta mendukung itu. Pak Bupati menginstruksikan supaya setiap malam Jumat ada kegiatan-kegiatan keagamaan, ceramah, dan kita isi dengan yasinan. Magi na surah Yasin, padahal kan bisa kita baca Suratul Kahfi. Nah, kan biasa mega makkeda, magi je na baca Yasin, matanya Suratul Kahfi baca. Masing-masing ada dalilnya. Cuma iyaro masahoroe yang kalinga idi, makkeda iyaro Suratul Kahfi, nigi-nigi bacai pada hari Jumat, itu nurnya sampai Makkatul Mukarramah. Jadi, elengi cahaya. Yang kedua, itu Suratul Kahfi itu membicarakan tentang gonjang-ganjing di akhir zaman. Makanya Nabitta makkeda, siapa yang menghafal 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu tidak akan kena fitnah Dajjal. Ini penting saya wasiatkan. De'tona marejjing, de'tona suroki mapala maneng. Cukup 10 ayat pertama Suratul Kahfi, iya ko weddingngi tawajibkangngi anakta mapalai. 10 ayat pertama. Karena itu Rasulullah sudah mengatakan bahwa siapa yang menghafal, bukan membaca, nigi-nigi mapalai 10 ayat pertama Suratul Kahfi, maka dia tidak akan kena fitnah Dajjal. Iya. Nah, iya ayat e itu pada wae rinungnge, Pak. Jadi jangan katakan ayat ini kan hudan lil muttaqin. Jadi nanti dia berfungsi sebagai hudan ketika dia dihafal. Narekko iyaro ayat e memang untuk yapala, maka harus dihafal. Yako cukup dengan dibaca, cukup dibaca. Yako surah Yasin, ndak usah dihafal. Cukup dibaca. Beda dengan Suratul Mulk, Tabaraka. Iyako Tabaraka tapalai. Jangan hanya dibaca, usahakan ditapalai. Nasaba di beberapa kitab itu, siapa yang menghafal Suratul Mulk itu, siksaan di alam kubur itu tidak akan orang kena. Makanya disebut surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Tapi itu dihafal, kan ada kisahnya itu. Seorang muslim yang fasik, yasengnge muslim fasik, selleng tapi madosa loppo. Passempajang tapi paboto. Biasa kiruntu kan? Kan engka. Dan dari dulu, dari dulu ada. Iya, jaji aja tamakkeda maneng kaje selleng lao boto mana engka memang riolo pana riolo nengka. Dan itu tidak bisa hilang. Karena tidak mungkin disebut di dalam Al-Quran ada orang fasik kalau memang tidak ada pelakunya. Kan begitu. Jadi orang yang tidak mau menerima orang Islam yang pergi main judi, itu tidak menerima takdir itu. Cuma usahakan ya aja naidi makkoro. Jadi di dunia itu pasti ada. Makanya pada mui ko engka kampong makanja ladde keagamaanna, pasti engka tokko tu masalah monrinna. Ulama kita dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti di belakangnya ada comberan. Biasanya tu ko engka masigi, engka to onrong masalah ko tu. Ya kan begitu? Engka masigi loppo ko e, onrong masaung ko benrene. Kadang engka pondok pesantren ko e, engka onrong prostitusi ko monrinna. Kan begitu. Dan memang begitu. Itu tidak pernah jauh itu. Makanya ulama dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti ada comberan di belakang. Ya ko engka onrong mappepaccing okko yolo, engka tu najisi monrinna. Tidak pernah jauh itu. Karena di situ kita dikasih fasilitas. Pada to sogie, de na mungkin de tau kasi-asi okko tu. Apa kira? Aja takkeda masiji nengka tau kasi-asi, makanya ko engka makkampanye makkeda menghilangkan kemiskinan, cerita mati itu. Ya ko meki patadde tau sogi atau kasi-asi magampang aja bawang naga tau sogi. Ya de naga tau kasi-asi. Karena yang membedakan itu, oke, kira. Dan orang miskin itu kan diutus untuk menyelamatkan orang kaya. Nasaba iya to kasi-asi ko de natarima sakkae, de namadosa. Tapi iya to sogi ko de napassu sakka, tama ranaka. Makanya sebenarnya itu to kasi-asi passalama itu sogie. Itu mesti dipahami, itu kebalikan itu. Makanya ndak boleh hilang itu. Jadi ko engka to melo pataddengi tau kasi-asi podai kada salai ri Indonesia, de na cocok. Nasaba manrasa to sogie ko de gaga to kasi-asi. Kan begitu. Nah, dan itu kuncinya. Makanya dalam tasawuf itu kan begitu. Maka iyana de gaga tau kasi-asi, tama manengi ranaka tau sogie. Apa iya to kasi-asi ko de natarima sakka, de natarima passidekkata, de namadosa. Ya ko makkeda iya caka tarima iya tu, de namadosa tu. Tapi iya ko idi de nassu sakkata, tamaki ranaka. Jadi orang miskin itu menyelamatkan orang kaya. Makanya dalam tasawuf, de nawedding matterima kasih tau matterima sakka, tapi tau mabberewe sakka matterima kasih. Napodangi makkeda terima kasih banyak, tapassalamaka lino akhirat, apa tatarima sakkaku. Yo, ko makkokkoe sibalikanna. Gitu. Akkeda wenjo na tau iya de gaga de menari sama terima kasih. Mestinna alena matterima kasih, apa alena passalama. Kan begitu. Ini kaidah agama. Jadi kadang-kadang kan engka tau masessa ko engka gaga nabbere na de terima kasih, nasai paja na lokoro. Ah, engka tau iya de gaga de menagara nurennunna. Kan begitu. Padahal mestinya kita yang berterima kasih. Kan begitu. Pada mi tu makkeda dega engka makkeda maka sekke anu. Sitongenna kalau dalam kajian tasawuf itu tidak ada orang miskin. Anu dega tau sekke tu. Tau magala mi millau maega. Iya. Jadi itu kan tau sekke. Enggak, beda tau makkeda tau sekke. Sebenarnya kan iya mimpi makkeda masekke pak millaui na de dialeng. Coba deh. Begitu, makanya logikanya itu terbalik. Makanya kenapa tidak boleh kita meminta? Karena sebenarnya rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan. Jadi sebenarnya itu dega tau sekke, tau magala mi millau mega. Coba negara aja tillau tanah dega tau sekke. Kan begitu. Kadang-kala kan pemerintah bingung. Ah, nasa tu maka sekke pemerintah, padahal alena dia dapat aja mapelle. Boleh lima kibua surat keterangan kurang mampu, stres jamaah nataro gitu. Itu tapi de to gaga ko to de gaga. Dan saya mohon kepada Nahdlatul Ulama yang baru saja dilantik, para pengurus, ya, ini penting. Kita melangitkan doa berbaur dengan masyarakat. Jangan merasa diri bahwa kita ini tidak boleh jauh. Silahkan selalu dengan bersama dengan orang-orang kecil. Ya. Jadi, makanya itu kadang saya kalau duduk tidak mau bersama dengan para pejabat. Lebih senang duduk. Manyameng seddi ko tudang sibawa orang biasa, ya, namanya ki pallempu aja de' mereka. Itu sideppeki pejabat de' disekedo-kedo mangoloke. Itu. Jadi sebenarnya bersama dengan orang-orang yang, para ulama-ulama kita dulu itu begitu, santai duduk, ya. Tidak usah terlalu formal. Di NU begitu, Pak. Makanya ko rapat NU tu 5 mi menit rapat, ko pura tu maccurita meni. Iya, begitu. Itu tradisi NU yang tidak boleh hilang. Makanya kekeluargaan, persahabatan, dan saya minta nasaba de' tu tanrai maneng, teruntuk kammaka, taperkenalkan aleta, aja takkeda sombong ladde mana ketua, de' siruntuki de' mana ne cawa-cawa na alena mau palantik, itu saya ndak bisa hafal semua. Kekuranganku itu tidak bisa menghafal nama dan juga susah mengenali muka. Iya, jadi melo dampenga siruntuk kamaki, taperkenalkan aja tamasina makkeda iya pengurus NU na Ustaz, ranting aku itu. Itu yang penting. Yang silaturahminya pokok. Dan saya mudah-mudahan bisa selesai ini. Selesai bulan Agustus untuk sekecamatan, seluruh kecamatan se-Kabupaten Sidrap. Ini pertama, saya berterima kasih kepada Gurutta Ustaz Lukman Kato, satu-satunya kecamatan yang dari semua kecamatan yang ada di Kabupaten Sidrap yang pertama melangkah. Ini luar biasa pencapaian beliau dan saya sangat berterima kasih. Ini karena support dan kesatuan di sini. Ini ada sahabat dari MWC Kecamatan Panca Lautang ini gatal kepalanya. Mata ulu nih. Sebenarnya awalnya kan mau ke situ, Pak, tapi tidak selesai, jadi saya bilang, "Tidak bisa, kalau tidak ada pelantikan, saya tidak datang." Itu makanya kita anukan di sini. Mudah-mudahan, saya minta kegiatan-kegiatan Maulid, Isra Mi'raj itu disemarakkan. Baca doa, semarakkan. Iya. Aja tapateddeng iyaro, mabbarasanji, mabbaca doang. Iya, ko engka pengurus ranting yolli mabbaca doang, dan de' nisseng mabbaca, wah, itu jadi masalah itu. Iya. Iya, siapkan diri untuk baca doa. Iya. Siapkan diri untuk tahlilan. Sebenarnya ada buku itu. Ada buku, tabe Ustaz Nida. Iya, nanti mungkin bisa dibagikan setiap ranting saja itu. Itu Amaliyah Nahdlatul Ulama. Jadi untuk Kecamatan Tellu Limpo ini dapat sembilan. Iya. Supaya dapat. Ada buku saya beli 100 itu untuk dalil-dalil amaliah NU. Jadi ko engka pasala amalatta, buka rabani bo, nakadeng kamu baca. Iya, aja tuli mappasala. Iya. Iya, itu penting. Ada di anu, nanti diambil itu, Ustaz. Iya. Itu ndak usah dibeli, itu digratiskan. Yang penting dibaca. Iya. Jadi saya minta ini penting untuk para pengurus. Jadi sitongenna, iya tu idi, sebenarnya kita yang punya itu amalan, Pak. Kita punya amalan itu orang tua kita dulu. Itu jagona tomatoatta riolo to, tegere, perangi. Iya, ko engka acara. Makanya tadi kenapa saya mengatakan kita harus melangitkan doa. Magi riolo, de' na mega racun napake tau, na duppai asena. Kan begitu? De' na mega pakkajaja. Iya makkokkoe namo serri, iya racun cia to mate. Caggillu mi bawang, makkotto ko siulunna mi. Magi tidak kagaga cia mate. Iya kan begitu? Iya. Maka ladde ega, engka diracungnge, engka nyaga pake, maddupa-dupani racungnge. Madodong asewe, de' na mate serri e. Itu sebenarnya karena kadang kita tidak melihat doa. Doa ini penting. Karena yang kita penting butuhkan sebenarnya itulah doanya malaikat. Nero tomatoatta riolo macca ladde kali-kalinna. Ya nengka aga-aga najama, pasti tu mabbaca doang. Melo inno galungnge aga nasennengngi, mappalili. Do? Nisseng mopa tomatoa, ya nak monri de' na nisseng, ya. Ya nisseng mopa, apa udah tiba mopa ero. Mappalili. Mabbaca doang memang ni. De' na noko, de' na tanresso. Nanti itu juga penetapan hari itu banyak orang yang tolak. Saya tidak menolak itu karena saya sudah dapatkan dua tellu penjelasan. Makanya mega gaga makkokkoe apa lawita ka ini semua sudah muncul. Itu orang dulu itu pakai dan itu berlaku hari ini kalau orang tahu. Dan itu ilmu ini mulai hilang. Banyak orang tidak pakai ilmu itu karena dia ilmu ini mulai tahap demi tahap hilang. Itu ulama kita dulu sudah tahu itu dan itu ilmu hikmah. Dan inilah yang dimiliki ulama-ulama di NU. Cuma sekarang banyak yang menyalahkan. Nih, pada mero nak baca doangngi. Memang palili mabbaca doangngi, mappano bine mabbaca doangngi. Nasaba de naliwengi 40 essona, kaya ko engka gaga yanre 40 essona nappa cappu ko wettangnge. Nasalama engka mopi ero anrewe de napayani lao doangengngi malaeka. Jadi iya ko ero tau panrewe ka tau massempajang. Makanya kan disebut khairul mal ar-rijalun saleh. Sikanja-kanjana waramparang nanrewe tau solewe. Apa iya ko pakkandang mi tale, paboto mi tale nanrei, palingan napake mi makkandang. Desa tamadosa tapi makurang barakkai. Tapi iya ko imangnge toli mabbaca pasti massempajang. Makanya disebut khairul mal ar-rijalun saleh. Sikanja-kanjana waramparang kalau orang soleh yang makan. Ina tu ampai makkeda namoje tu de mualengi dui ulama e ko engka tama kampongmu, ale bani wae rinu nainungi. Yang penting ninungi wae cekke'mu, insya Allah anakmu akan dapat barakah. Kenapa? Karena memang didoakan oleh malaikat. Makkuami tu. Ijaja tama sekke. Ko engka tau panrita tama, yo pia tania apa ulama, hutaba. Iya, engka guru-gurutta ulama-ulama datang. Usahakan. Mari, kenapa ada orang dulu? Saya baru tahu juga. Dulu kan tidak mau saya. Kalau suruh ka dongeng ke tadi ustaz dongeng cedde wae. Udongi bami, waru bami. Oh, engka makkeda, de tinungi. Di Kalimantan itu makaraji, Pak. Ku ilo dongeng nalengi dua masyarakat, nabuka nasa tinung cedde, tinung cedde. Weh, bukan mai ko 100 botol lo tasi tako. Weh, bonangi ini. Lama-lama itu saya tanya kalau setelah Kiai Sepuh itu muridnya Kiai, masih muridnya gurutta, siapa namanya? Guru Sekumpul Martapura. Aga naseng. Sebenarnya bukan doanya yang dibutuhkan itu, Nak. Namun dia milo doang, yang penting kita minum. Yang dia inginkan itu air putihnya diminum oleh seorang ulama. Nasaba iya tu matu sesanna nalenni anakna. Jadi de to na perlu mudongi, inu bawani. Makanya ko de mulai minungi paccurubani pajjello munappa mulepa. Yang penting engka muala. Supaya apa? Nanti itu dimenjadikan barakah. Karena dia memberi minum kepada orang yang dianggap bahwa dia orang ini ulama. Padahal ko nissenni kekurangatta ro de. Gitu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi bersiaplah kita semua, amalan-amalan ini jangan tinggalkan. Itu gare makkeda nak mabbaca doang. Aga ipio ko mabbaca doang. Nomor siddi engka anre napassadia. Yang kedua engka ampello. Iya. Aga kaitanna? Dega kaitanna siba doa paddoangengnge. Tapi ero tomatoa riolo matika. Makkeda iya ko paddoangenna de nitarima, ko de nitarima paddoangengnge, okki anrewe maddennuangengnga. Apa iya nanre mui 40 essona 40 wenninna ko kuattanna. Iya nassempajang engka lolongeng. Iyanatu nakkeda de anreki. Iya napalinna ka nganre. Jadi de ka hubungannya tu paddoangengnge siba anrewe. Cuma iya ko de nitarima doangngi, okki anre maddennuangeng matu. Iya tosi ko iyaro anrewe makkeda pekkoni anrewe, ya kamma de nasusakka, na de nangki masalah mage, na de taddengi barakka. Nalengi ampello. Makkeda, ko iya gagae naparewa lao bolana, nalengi songko, nalengi waju-waju, nalengi sandala, napake lao massempajang, tetap malolongengnga. Kemudian yang ketiga, nalessi agaga nawiccang. Nabukkuresi, magai supaya napanrei anakna, de naciddimi tau lolongengngi barakka'na. Dan itu semua menjadi doa. Itu saking hebatnya orang dulu itu. Iyo pui di toli ciddimi rennuangeng. Ah, purani melo doa selesainya. Ko ditarima paddoang. Aga rennuangeng. De gaga. Jadi makanya ulama dulu itu hebat. Orang-orang tua kita itu sudah pikirkan jauh hari. Oh iya, ko makkui, pakkui, itu pakai. Makanya itu, lai mabbaca talaki, napassadiangengngi lipa. Lai mabbule tomate, nalessi lipa, pallapi nakoro, magai. Padahal tau amatengengngi. Nah, begitu, tau amatengeng. Magi nengka, iya lessi pallapi, tau masessani iya, oh be, yongkosoki si. Kenapa? Karena dia itu tidak mau kalau tidak bersedekah. Dan itulah hebatnya orang Sulawesi Selatan, orang Bugis. Makanya itu di Ogi, Pak, kenro-kenro monro pasti madeceng tu. Iya, degaga kampong nonroi Ogi, de na hebat. Dan Cina itu mengakui. Magai, karena salah satu kelebihannya orang Bugis itu sangat memuliakan istri. Iya. Dia itu napajjamai benena. Iya. Iya. Dia bisa kopi mai. Iya. Iya. Istilahnya kan, ada suku lain kan, nasuro benena lao mattaneng ko galungnge, nappa alena monro ko bolana. Ya kan begitu. Di daerah timur itu kan justru lebih parah. Lakkainna minung-minung ko wiring lalengnge nappa engka bainena maddara. Kan begitu. Kalau orang Bugis kan tidak. Kalau dia bekerja, biasa bekerja sama, tapi itu tidak memaksa istri. Iya. Bahkan ada yang meratukan istrinya itu. Makko tu, Pak, itu barakka itu. Saya mengatakan kalau mau mulia itu muliakan istri. Iya. Aja to lari gimpe. Itu, Pak, lari gimpe miti ya, wasai kong kata to limanna nak, naki benena. Iya, jangan. Iya. Makanya siapa yang mengurus NU insya Allah tidak kurus. Iya. De tamaliwasa ko ya nu turusu. Iya, de tamaliwasa. Aja mo tamaseleng. Engka barakka'na, tidak, bukan hanya secara lahiriahnya, tidak. Saya rasakan betul itu. Tapi saya ingin wasiatkan satu hal yang mungkin jarang sahabat lakukan, teman-teman lakukan. Sesekali kita bersedekah itu niatkan untuk Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Saya itu kadang kalau sedekah itu bukan niat untuk saya. Memang saya niatkan sedekah ini pahalanya untuk Hadratus. Sudah banyak hal yang kita dapatkan dari NU ini, masa kita tidak berikan sedekah ke ulama? Itu penting. Saya membaca salah satu risalah bahwa ternyata kenapa Imam Syafi'i itu bisa menghafal kitab-kitab gurunya, karena memang setiap hari Jumat dia sedekahkan gurunya. Jadi jarang kapang idi engka massidekkangi gurutta. Makkeda engkaro ustaz e, upuji ladde biasa ero pak guru kak kone, ya sidekkangi, niakangi pahalanya untuk dia. Itu barakah ilmunya akan pindah ke kita. Itu. Bahkan bisa mengajar langsung ke kita itu melalui mimpi. Makanya ada beberapa hal itu bisa kita dapatkan melalui jalur mimpi. Saya sadari betul itu ketika Gurutta Prof Nasaruddin Umar mengatakan, bukan ulama itu kalau belum ada gurunya orang mati. Ya, ko tau tuomi. Dan ingat, orang yang di dalam kubur itu bisa mendoakan kita. Ya, ko engka tau makkeda de nillau doangengngi tau mate, de gaga tu makkeda tau mate millau doangengngi. Kenapa kita ucapkan salam ketika masuk ke kuburan? Agi poko to tangki buru. Assalamualaika ya ahlal kubur. Dan itu menjawab. Makkeda Nabitta najawab tu, demi muangkalinga karena dia menjawab dengan ruhna. Berarti ya ko najawab, ikan nillau doangengngi. Kan makkeda waalaikumsalam. Berarti orang mati itu mendoakan orang hidup. Apalagi kalau wali, tidak mungkin dia mati. Itu juga deh. Logika sederhananya kan gampang. Iyaro tuli tau mappasala, tau makurang baca mi itu. Idi kacio-cio to na tuli pasala, tuli makkedani. Tongeng jero kapang. Ya kan makkiro. Padahal Nabi kan mengatakan 40 langkah. Nasalainna te onrong pallamungenna ko engka tau mate, nangkalinga mopa iya tu tau mate oni sandala'na. Engka ga tau normal, Pak, mangkalinga oni sandala ko 40 ni jongkani salai, ko tania tau makanja tongeng doccilinna. Dan orang meninggal itu, makanya itu natteang Nabitta ipau jana taena rekko toloki burue, ko engka tau mate itu. Tau mate makkeda. Tapi makanya tu tona tu pau makkeda aja laleng tamasekke. Apa iya tu tau sekke, de tongeng ga sengerenna, Pak. Dega. Tuo ina tuli sigari gisi na tani tadi. Nappa diko tau sekke mate, de nangka tau terri. Sikat dini teh. Maka itu. Nasal laba nih. Oh, kikiri gelap tuh. Iya, aja tamasekke. De sisa ga sengerenna tuh. Makanya makkeda Nabitta, tidak ada yang bisa menutup murka Allah kecuali kedermawanan. Iya ko macai Puang Allah Ta'ala, namabessaki massidekka, nalegga caina Puang Allah Ta'ala tu. Inna rahmati taghlibu ghadabi, kata Allah. Iya, jadi aja tamasekke. Itu gaga sengerenna, Pak. Namo tau sekke, cacat itu tau sekke. Iya, aja takkada tau basa mono tau sekke, cacat tu. Mate sinasa toloki bure nappa ibaca senna. Iya, anu, wuh, sekke pa biasa itu. Padahal buru di buku-bukunna iya. Demo pa napaja ipo kada tau sekke, iya. Iya, aja lalo. Ini gue. Abessaki. Iya. Jadi, engka tu koinna NU. Iya. Kakamma kalenna bawangngi, Bu. Kakamma loki pasae mabbalanca nangka dita 500 rupiah di koin. 200, dena jaga di 100, di 1000, di 2000, daripada tattala bawang, tapatama koro belle-bellena NU, katu koinna NU, engka motu jempu ita cica siuleng, namo 10 mi sebbu ise'na, namo 5000 mi. Aja dapat deto tu gaga senna. De' to nioki makkada haji anu nibukka, oh, 2000 ro. Pangka to tu haji gangka sikku lawanna na ta 2000 mi sumbanganna. Tapi de' to gaga ko de' gaga. De' gaga. Iya. To gaga, Budi? Aja tapasipulung-pulung lawa, Bu, maega ladda. Baine monri mi tu male ko mate. Upoda memeng ni. Masa jadi nallakkai, nabbaine lakkaitta ko mate, tuoki lagi melo mabbaine palagi ko mate. Iya ko de' tamateppa rewani matu tanaiwi. Tapacado-cado ko pura manre nappa tatanai makkada, "Pak, kira-kira mabbaineki ko mate ka?" Palinga makkadami, "Taro mui rita." Palinga itu jawabannya. Iya, iya, makanya upasengi mesti ada sedekah. De' gaga, Pak. Iya ko wija-wija rennuang, ai, de' gaga. Sering saya sampaikan, iya ko anakta irennuang massumbang, makkada to matoatta riolo, pasengi, iya ko wija-wija murennuang buta ciwali ko. Iya ko tau laing murennuang buta rapa ko. Iya. Makkoa. Itu kere, anakta na bawang, istilah Juppandang makkuliah, iya mina talipo ko cappu idina. Iya, engka kadang kan talipongki anakta lai massikola ko Juppandang Jakarta, makkada, "Mak, purani ga manre, madising?" De' nengka. Iya mi nengka taliponna to ko cappu idina. Iya ko engka nikirimang lettu ma SMS, "Terima kasih lettu nikirimatta." De' nengka namang monrinna tu. Tuoki, apalagi ko to mate. Apalagi tatajang aleta lai siare ko kiburu e pajai. Idi na lagi to e makkokko kasiage lo massiara kuburu selalu sitaung. Kedua, pajai. Iya. Iya, itani gare. De' natapassadiangang aleta manrasaki. Aga melo, Pak? Makkeda lakkai ku, ih, pajai. De'. Bija-bija lagi. Iyana tu pamakkeda tomatoatta riolo, bija-bijammu murennuang buta ciwali. Bettuanganna de' gaga nassumbang, tapi massumbang engka mo mulolongeng, tapi bonus mi. Tapi iya ko tau laingnge pajai. Iya. Kene tissengngi maga sijakna nallupaiki te ko to mate, Pak, Bu. Na de' gaga tau jampa. De' gaga. Bicara lino de' gaga jampa. Makanya ko engka tau mate biasa makkeda, "Wih, 40 ni pe essona." Na de' metto nengka ni nawa-nawai ko mate. Makkiro, tapassadiangengngi bekal aleta. Kita itu bisa masuk surga, Pak, Bu. Tania karena idi bawang, tania. Wedding anakta patamaki surga. Ko engka pakkapala Korang. Kemudian yang kedua, anak makkunrai ahli ibadah, wedding memberi syafaat. Kemudian yang ketiga, Rasulullah bisa memberi syafaat. Al-Quran bisa memberi syafaat. Ulama bisa memberi syafaat. Waliullah, kebenderana tuh, wali. Makanya yang dari DDI, Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Dari As'adiyah, Gurutta Sa'ad. Ada semua itu. Dari Muhammadiyah ada Gurutta Kiai Ahmad Dahlan. Dari NU ada Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, ada Kiai Khalil Bangkalan, Madura. Itu ulama-ulama kita yang punya karamah semua, dan itu waliullah. Masa mana kui kiringangi Fatihah. De' natanraiki matu makkeda muridku. Iya, itu penting. De' namega modala'na, Pak. Itu penting saya anukan. Makanya kita, saya tadi mengatakan di baiat itu bahwa sebelum baiat, kita ini berbaiat bukan ke PCNU, tapi berbaiat ke Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. NU ini bukan organisasi yang kita miliki, tidak. Tapi itu ada pemiliknya. Pemilik langsungnya itu adalah Kiai Hasyim Asy'ari. Makanya dia mengatakan, "Siapa yang mengurusi NU?" Jadi bukan mengatakan siapa pengurus NU. Iya, namo engka SK na ko de' naurusu NU tania santrinna Hadratus. Tapi namo de' gaga SK na ko naurusu mui NU, insya Allah. Makanya ko engka kale lao bolata makkeda engka di logona NU, makkeda namo 2000 mi tatari siuleng, insya Allah engka sumbangsita lao ko Nahdlatul Ulama. Wedding jaji tu matu passalamaki. Itu kuncinya. Jadi saya wasiatkan, mudah-mudahan. Wah, terima kasih maraja tokka lokko tomatoakku yang imam masjid dan pengurus masjid, apa sih? Al-Manar. Ya, terima kasih banyak sudah memberikan tempat untuk Nahdlatul Ulama berkumpul, bersilaturahmi. Mammagi-magi nawalai Puang Allah Ta'ala nasibawai barakka. Ibu-ibu semua, terima kasih banyak sudah hadir. De' namega walengngi, tapi ko de' gaga tulle mala caramaku mappammula, pammulanna lettu cappa'na, engka tellu pasengengngi. Akkatenni massa, nomoro siddi, dua aga-aga aja tasalai tapassarang. Salawa siba istighfar. Pasitonre iya dua. Tapi umur 30 la yawa umuru'na, 30 ke bawah sampai 15, 10 tahun. Pegaiwi istighfar, kurangi salawat. Iya ko 1000 istighfarta, namo 500 mi salawat. Ini umur 30 ke bawah. Magai nasaba iyatu istighfar e pabbukka pintu dalle. Membuka semua pintu-pintu rezeki. Jadi maloloe usahakan na pintu dalle e tabbuka. Buka maneng mi jolo. Bukakan pintu-pintu rezeki. Kemudian iya tosi di 40 e nalla yase, salawat tetap pegai. Kurangi istighfar. Supaya magai anak-anak kita berkah, harta kita diberkahi. Nasaba iyatu ise'na salawat e barakka. Iya, jadi ise'na istighfar e pabbukka dalle, ise'na salawat e barakka, supaya anakta iya pabbarakka, iwaramparangnge pabbarakka, malomo yoloi amateangengnge, kehidupan itu berkah, pegai salawat. Iya. Jadi di 56 pulona. Metto nuttu e ko to makkedde ai, pegaini salawat. Iya, Pak. Ini kan makkiro. Pak, dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki. Iya, itu bawa. Yo kui di malolo dua mo pai taja ko de to mate malolo to mate matoa. Yo kui di matoa dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki, makanya tercigau. Passadia memang nih. Iya, itu kuncinya. Makanya pegai salawat supaya anak-anak diberkahi. Apa itu sesakna salawat e barakka. Cuma itu salawat e aja tabaca mawang. Katunasa papanrita riolo makkeda salawat lettu, ipallisai. Iya ko makkedaki Allahu, Puang Allah Ta'ala tingerang. Masalli, Puang Allah Ta'ala tingerang. Ala, nappa tapahadere nabitta. Engkapi hadere nabitta nappa tetap puasanna. Iya, jaji aja takkeda bang, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo dakkoro, macca to ko makkoro. Iya, jadi, mas, beda salah. Assalamualaikum, assalamualaikum. Nah, itu. Ko dakkoro, burung beo. Tapi bedakan itu. Jadi, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo de namega ko yulimu pahadere. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kami muliakan, kami takzimi para alim, sahabat-sahabat, seluruh jajaran pengurus MWC Kecamatan Talludempoe, dan seluruh sahabat pengurus ranting dan pengurus kelurahan yang baru saja dilantik. Terkhusus juga kami muliakan, kami takzimi alena gurutta Ketua Majelis Ulama Kecamatan Talludempoe. Sekaligus beliau loiso ya, ya. Iya, alhamdulillah yang kami muliakan, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Talludempoe. Alhamdulillah, ini luar biasa pelantikan kita malam ini. Beliau berkhidmah untuk Nahdlatul Ulama. Yang kami hormati Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas yang sempat hadir, ibu-ibu majelis taklim, para sahabat dari Bapak Sekretaris NU dan juga Bapak Ketua ISNU. Terima kasih Kanda sudah hadir membersamai kita dan seluruh sahabat-sahabat dari pengurus Nahdlatul Ulama, ada dari KOIN. Ya, KOIN NU. Sebenarnya organisasi kita itu dulu batinan. Jadi berjalan, NU itu berjalan bukan zohiran, tapi batinan. Jadi tidak terdata. Yang Muhammadiyah itu yang zohiran, semua didata. Nah, sekarang NU bukan lagi batinan, tapi juga zohiran. Makanya harus muncul semua. Jadi, makanya di Indonesia dulu itu NU Muhammadiyah itu organisasi zohiran wa batinan. Zohirannya adalah Muhammadiyah, batinannya adalah NU. Makanya NU itu tidak pernah terdata berapa jumlah anggotanya. Tapi sekarang didata semua. Sebenarnya penting usampaikan ni, makkeda Sekarang ini kita harus melanjutkan doa. Apalagi kondisi negara dan dunia. Jadi, iyana de'ni pakanjaki paddoangengnge, banyak hal yang terjadi, Bapak Ibu sekalian. Peperangan yang tiba-tiba, kemudian Kamboja, belum selesai peperangan Israel dengan Iran, Palestina. Ada beberapa hal ini, gempa bumi yang terjadi yang sangat dahsyat di Rusia. Itu penting kita melangitkan doa. Makanya, ulama kita dari dulu itu menganjurkan setiap malam Jumat kita yasinan. Sukkuruki bupatitta mendukung itu. Pak Bupati menginstruksikan supaya setiap malam Jumat ada kegiatan-kegiatan keagamaan, ceramah, dan kita isi dengan yasinan. Magi na surah Yasin, padahal kan bisa kita baca Suratul Kahfi. Nah, kan biasa mega makkeda, magi je na baca Yasin, matanya Suratul Kahfi baca. Masing-masing ada dalilnya. Cuma iyaro masahoroe yang kalingai di, makkeda iyaro Suratul Kahfi, nigi-nigi bacai pada hari Jumat, itu nurnya sampai Makkatul Mukarramah. Jadi, elengi cahaya. Yang kedua, itu Suratul Kahfi itu membicarakan tentang gonjang-ganjing di akhir zaman. Makanya Nabitta makkeda, siapa yang menghafal 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu tidak akan kena fitnatud dajjal. Ini penting saya wasiatkan. De'tona marejjing, de'tona suroki mapala maneng. Cukup 10 ayat pertama Suratul Kahfi, iyako weddingngi tawajibkangngi anakta mapalai. 10 ayat pertama. Karena itu Rasulullah sudah mengatakan, bahwa siapa yang menghafal, bukan membaca, nigi-nigi mapalai 10 ayat pertama Suratul Kahfi, maka dia tidak akan kena fitnah Dajjal. Iya. Nah, iya ayat e itu pada wae rinungnge, Pak. Jadi jangan katakan ayat ini kan hudan lil muttaqin. Jadi nanti dia berfungsi sebagai hudan ketika dia dihafal. Narekko iyaro ayat e memang untuk yapala, maka harus dihafal. Yako cukup dengan dibaca, cukup dibaca. Yako surah Yasin, ndak usah dihafal. Cukup dibaca. Beda dengan Suratul Mulk, Tabaraka. Yako Tabaraka, tahapalai. Jangan hanya dibaca, usahakan ditahapalai. Nasaba di beberapa kitab itu, siapa yang menghafal Suratul Mulk itu Siksaan di alam kubur itu tidak akan orang kena. Makanya disebut surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Tapi itu dihafal. Kan ada kisahnya itu. Seorang muslim yang fasik, yasengnge muslim fasik, selleng tapi madosa loppo. Passempajang tapi paboto. Biasa kiruntu kan? Kan engka. Dan dari dulu, dari dulu ada. Iya, jaji aja tamakkeda maneng kaje selleng lao boto maneng, engka memang riolo pa na riolo nengka, dan itu tidak bisa hilang. Karena tidak mungkin disebut di dalam Al-Quran ada orang fasik kalau memang tidak ada pelakunya. Kan begitu. Jadi orang yang tidak mau menerima orang Islam yang pergi main judi, itu tidak menerima takdir itu. Cuma usahakan ya aja naik di makoro. Jadi di dunia itu pasti ada. Makanya pada mui ko engka kampong makanja ladde keagamaanna, pasti engka tokko tu masalah monrinna. Ulama kita dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti di belakangnya ada comberan. Biasanya tu ko engka masigi, engka to onrong masalah ko tu. Ya kan begitu? Engka masigi loppo ko e, onrong masaung ko banrene. Kadang engka pondok pesantren ko e, engka onrong prostitusi ko monrinna. Kan begitu. Dan memang begitu. Itu tidak pernah jauh itu. Makanya ulama dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti ada comberan di belakang. Ya, ko engka onrong mappepaccing okko yolo, engka tu najisi monrinna. Tidak pernah jauh itu. Karena di situ kita dikasih fasilitas. Pada to sogie, dena mungkin de tau kasi-asi okko tu. Apa kira? Aja takkeda masiji nengka tau kasi-asi, makanya ko engka makkampanye makkeda menghilangkan kemiskinan, cerita mati itu. Ya ko meki patadde ki tau sogi, tau kasi-asi magampang aja bawang naga tau sogi. Ya, de' na tau kasiasi. Karena yang membedakan itu. Oke, makkiro. Dan orang miskin itu kan diutus untuk menyelamatkan orang kaya. Nasaba iya tau kasiasi ko de' natarima sakka e, de' namadosa. Tapi iya tau sogi ko de' napassu sakka, tama ranaka. Makanya sebenarnya itu tau kasiasi passalama i tau sogi e. Itu mesti dipahami, itu kebalikan itu. Makanya ndak boleh hilang itu. Jadi ko engka tau melo pataddengi tau kasiasi, podai kada salai ri Indonesia, de' na cocok. Nasaba manrasa tau sogi ko de' gaga tau kasiasi. Kan begitu. Nah, dan itu kuncinya. Makanya dalam tasawuf itu kan begitu. Makkeda iyana de' gaga tau kasiasi, tama manengi ranaka tau sogi e. Apa iya tau kasiasi ko de' natarima sakka, de' natarima passidakkata, de' namadosa. Iya ko makkeda iya caka tarima iya tu, de' namadosa tu. Tapi iya ko idi de' nassu sakkata, tamaki ranaka. Jadi orang miskin itu menyelamatkan orang kaya. Makanya dalam tasawuf, de' nawedding matterima kasih tau matterima sakka, tapi tau mabberewe sakka matterima kasih. Napodangi makkeda terima kasih banyak, tapassalamaka lino akhirat, apa tatarima sakkaku. Yo, ko makkokkoe sibalikenna. Gitu. Akkeda wenjo na tau iya de' gaga dia menari sama terima kasih. Mestinna alena matterima kasih, apa alena passalama. Kan begitu. Ini kaidah agama. Jadi kadang-kadang kan engka tau masessa ko engka gaga nabbere na de' terima kasih, nasai paja na lokoro. Ah, engka tau iya de' gaga dia menaga rennu-rennunna. Kan begitu. Padahal mestinya kita yang berterima kasih. Kan begitu. Pada mi itu makkeda de' gaga engka makkeda maka sekke anu. Sitongenna kalau dalam kajian tasawuf itu tidak ada orang miskin. Anu de' gaga tau sekke itu. Tau magala mi millau maega. Iya. Jadi itu kan tau sekke. Engka mega tau makkeda tau sekke. Sebenarnya kan iya mimpi makkeda masekke apa millaui na de' dialeng. Coba deh. Begitu, makanya logikanya itu terbalik. Makanya kenapa tidak boleh kita meminta? Karena sebenarnya rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan. Jadi sebenarnya itu de' gaga tau sekke, tau magala mi millau mega. Coba gare aja tillau tanna de' gaga tau sekke. Kan begitu. Kadang-kadang kan pemerintah bingung. Ah, nasa tu maka sekke pemerintah, padahal alena de' napaja mappelle. Boleh makkibua surat keterangan kurang mampu, stres, jamaah nataro gitu. Itu tapi de' to gaga ko to, de' gaga. Dan saya mohon kepada Nahdlatul Ulama yang baru saja dilantik, para pengurus, ya, ini penting. Kita melangitkan doa, berbaur dengan masyarakat. Jangan merasa diri bahwa kita ini tidak boleh jauh. Silahkan selalu dengan bersama dengan orang-orang kecil. Ya. Jadi, makanya itu kadang saya kalau duduk tidak mau bersama dengan para pejabat. Lebih senang duduk. Manyameng seddi ko tudang sibawa orang biasa, ya, namanya ki pallempu aja de' namereka. Ko sideppeki pejabat de' disekedo-kedo mangoloke. Itu. Jadi sebenarnya bersama dengan orang-orang yang, para ulama-ulama kita dulu itu begitu, santai duduk, ya. Tidak usah terlalu formal. Di NU begitu, Pak. Makanya ko rapat NU tu 5 mi menit rapat, ko pura tu maccurita meni. Iya, jadi begitu. Itu tradisi NU yang tidak boleh hilang. Makanya kekeluargaan, persahabatan, dan saya minta nasaba de' tu tanrai maneng, teruntuk kamaka, taperkenalkan aleta, aja takkeda sombong ladde mana ketua, de' siruntuki de' mana ni cawa-cawa na alena mau palantik, itu saya ndak bisa hafal semua. Kekuranganku itu tidak bisa menghafal nama dan juga susah mengenali muka. Iya, jadi melo dampenga siruntuk kamaki, taperkenalkan aja tamsi nama kada iya pengurus NU na Ustaz, ranting aku itu. Itu yang penting. Yang silaturahminya pokok. Dan saya mudah-mudahan bisa selesai ini. Selesai bulan Agustus untuk sekecamatan, seluruh kecamatan se-Kabupaten Sidrap. Ini pertama, saya berterima kasih kepada Gurutta Ustaz Lukman Kato, satu-satunya kecamatan yang dari semua kecamatan yang ada di Kabupaten Sidrap yang pertama melangkah. Ini luar biasa pencapaian beliau dan saya sangat berterima kasih. Ini karena support dan kesatuan di sini. Ini ada sahabat dari MWC Kecamatan Panca Lautang ini gatal kepalanya. Baca ulun. Sebenarnya awalnya kan mau ke situ, Pak, tapi tidak selesai, jadi saya bilang, "Tidak bisa, kalau tidak ada pelantikan, saya tidak datang." Itu makanya kita anukan di sini. Mudah-mudahan, saya minta kegiatan-kegiatan Maulid, Isra Mi'raj itu disemarakkan. Baca doa, semarakkan. Iya. Aja tapateddengi iyaro, mabbarasanji, mabbaca doang. Iya, ko engka pengurus ranting yolli mabbaca doang, dan de nisseng mabbaca, wah, itu jadi masalah itu. Iya. Iya, siapkan diri untuk baca doa. Iya. Siapkan diri untuk tahlilan. Sebenarnya ada buku itu. Ada buku, tabe Ustaz Nida. Iya, nanti mungkin bisa dibagikan setiap ranting saja itu. Itu amaliah Nahdlatul Ulama. Jadi untuk Kecamatan Tellu Limpo ini dapat sembilan. Iya. Supaya dapat. Ada buku saya beli 100 itu untuk dalil-dalil amaliah NU. Jadi ko engka pasala amalatta, bukka rabani bo, nakadang kamu baca. Iya, aja tuli mappasala. Iya. Itu penting. Ada di anu, nanti diambil itu, Ustaz. Iya. Itu ndak usah dibeli, itu digratiskan. Yang penting dibaca. Iya. Jadi saya minta ini penting untuk para pengurus. Jadi sitongenna, iya tu idi, sebenarnya kita yang punya itu amalan, Pak. Kita punya amalan itu orang tua kita dulu. Itu jagona tomatoatta riolo to, tegere perangi. Iya ko engka acara. Makanya tadi kenapa saya mengatakan kita harus melangitkan doa. Magi riolo, de na mega racun napake tau, na duppai asena. Kan begitu. De na mega pakkajaja. Iya makkokkoe namo serri, iya racun cia to mate. Ca'gillu mi bawang, makkotto ko siuluna mi. Maka kita kagaga cia mate. Iya kan begitu. Iya. Maka ladde ega, engka diracungnge, engka nyangge pake, maddupa-dupani racungnge. Madodong asewe, de na mate serri e. Itu sebenarnya karena kadang kita tidak melihat doa. Doa ini penting. Karena yang kita penting butuhkan sebenarnya itulah doanya malaikat. Nero tomatoatta riolo macca ladde kali-kalinna. Iya nengka aga-aga najama, pasti tu mabbaca doang. Melo inno galungnge aga nasennengngi, mappalili. Do? Nisseng mopa ko tomatoa, iya nak monri de na nisseng, ya. Ya, nisseng mopa, apa udah tiba na mopa ero. Mappalili. Mabbaca doang memang ni. De na noko, de na tanresso. Nanti itu juga penetapan hari itu banyak orang yang tolak. Saya tidak menolak itu karena saya sudah dapatkan dua tellu penjelasan. Makanya mega gaga makkokkoe apa lawita ka ini semua sudah muncul. Itu orang dulu itu pakai dan itu berlaku hari ini kalau orang tahu. Dan itu ilmu ini mulai hilang. Banyak orang tidak pakai ilmu itu karena dia ilmu ini mulai tahap demi tahap hilang. Itu ulama kita dulu sudah tahu itu dan itu ilmu hikmah. Dan inilah yang dimiliki ulama-ulama di NU. Cuma sekarang banyak yang menyalahkan. Nih, pada mero nak baca doangngi. Memang palili mabbaca doangngi, mappanobine mabbaca doangngi. Nasaba de naliwengi 40 essona, kaya ko engka gaga yanre 40 essona nappa cappu ko wettangnge. Nasalamang kamopi ero anrewe de napayani lao doangengngi malaikat. Jadi iya ko ero tau panrewe ka tau massempajang. Makanya kan disebut khairul mal ar-rijalun soleh. Sikanja-kanjana waramparang nanrewe tau solewe. Apa iya ko pakkandang mi tale, paboto mi tale nanrei, palingan napake mi makkandang. Desa tama dosa tapi makurang barakkai. Tapi iya ko imangnge tolli mabbaca pasti massempajang. Makanya disebut khairul mal ar-rijalun soleh. Sikanja-kanjana waramparang kalau orang soleh yang makan. Ina tu ampai makkeda namoje tu de mualengi dui ulama e ko engka tama kampongmu, ale bani wae rinu nainungi. Yang penting ninungi wae cekke'mu, insya Allah anakmu akan dapat barakah. Kenapa? Karena memang didoakan oleh malaikat. Makomi tu. Ijaja tama sekke. Ko engka tau panrita tama, yo pia tania apa ulama, hutaba. Iya, engka guru-gurutta ulama-ulama datang. Usahakan. Mari, kenapa ada orang dulu? Saya baru tahu juga. Dulu kan tidak mau saya. Kalau suruh ka dongeng ke tadi ustaz dongeng cek dewa. Udongi bami, waru bami. Oh, engka makkeda, "Dek, tinungi." Di Kalimantan itu makkareji, Pak. Kuilo dongeng, nalengi dua masyarakat, nabuka nasa tinung cedde, tinung cedde. Weh, bukan mai ko 100 botol de tasi tako. Weh, bonangi ini. Lama-lama itu saya tanya kalau setelah Kiai Sepuh itu muridnya Kiai, masih muridnya gurutta, siapa namanya? Guru Sekumpul Martapura. Aga naseng. Sebenarnya bukan doanya yang dibutuhkan itu, Nak. Namun dia melo doang, yang penting ka minum. Yang dia inginkan itu air putihnya diminum oleh seorang ulama. Nasaba iya tu matu sesanna nalengi anakna. Jadi de tau na perlu modongi, inu bawani. Makanya ko de mulai minungi paccurubani pajjello munappa mulepa. Yang penting kan kamu ala. Supaya apa? Nanti itu dimenjadikan barakah. Karena dia memberi minum kepada orang yang dianggap bahwa dia orang ini ulama. Padahal ko nissenni kekurangatta ro de. Itu begitu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi bersiaplah kita semua, amalan-amalan ini jangan tinggalkan. Itu gare makkeda ko nak mabbaca doang. Aga ipigau ko mabbaca doang. Nomor siddi engka anre napassadia. Yang kedua engka ampello. Iya. Aga kaitanna? Dega kaitanna siba doa paddoangengnge. Tapi ero tomatoa riolo matika. Makkeda iya ko paddoangenna de nitarima, ko de nitarima paddoangengnge, okki anrewe maddennuangengnga. Apa iya nanre mui 40 esso na 40 wenni na engka kuattanna. Iya nassempajang engka ulolongeng. Iyanatu nakkeda de anreki. Iya napalinna ka nganre. Jadi de ka hubungannya tu paddoangengnge siba anrewe. Cuma iya ko de nitarima doangnge, okki anre maddennuangeng matu. Iya tosi ko iyaro anrewe makkeda pekkoni anrewe, ya kamma de nasusakka, na de nangki masalah mage, na de taddengi barakka. Nalengi ampello. Makkeda, ko iya gagae naparewe lao bolana, nalliangngi songko, nalliangngi waju-waju, nalliangngi sandala, napake lao massempajang, tetap malolongengnga. Kemudian yang ketiga, nalessi agaga nawiccang. Nabukurasi, magai supaya napanrei anakna, de naciddimi tau lolongengngi barakka'na. Dan itu semua menjadi doa. Itu saking hebatnya orang dulu itu. Iyo, pui di tuli ciddimi rennungeng. Ah, purani millau doa selesainya. Ko ditarima paddoang. Aga rennungeng. De gaga. Jadi makanya ulama dulu itu hebat. Orang-orang tua kita itu sudah pikirkan jauh hari. Oh iya, ko makkui, pakkui, itu pakai. Makanya itu, lai mabbaca talaki napassadiangengngi lipa. Lai mabbule tomate, nalessi lipa, pallapi nakoro magai. Padahal tau amatengengngi. Nah, begitu, tau amatengeng. Magi nengka, iya lessi pallapi, tau masessani iya, oh be, yongkosoki si. Kenapa? Karena dia itu tidak mau kalau tidak bersedekah. Dan itulah hebatnya orang Sulawesi Selatan, orang Bugis. Makanya itu di Ogi, Pak, kenro-kenro monro pasti madeceng tu. Iya, degaga kampong nonroi Ogi de na hebat. Dan Cina itu mengakui. Magai, karena salah satu kelebihannya orang Bugis itu sangat memuliakan istri. Iya. Dia itu napajjamai benena. Iya. Iya. Dia bisa kopi mai. Iya. Iya. Istilahnya kan, beda suku lain kan, nasuro benena lao mattaneng okko galungnge, nappa alena monro ko bolana. Ya kan begitu. Di daerah timur itu kan justru lebih parah. Lakkainna minung-minung okko wiring lalengnge, nappa engka bainena maddara. Kan begitu. Kalau orang Bugis kan tidak. Kalau dia bekerja, biasa bekerja sama, tapi itu tidak memaksa istri. Iya. Bahkan ada yang meratukan istrinya itu. Makko tu, Pak, itu barakka itu. Saya mengatakan kalau mau mulia itu muliakan istri. Iya. Aja to lari gimpe. Itu, Pak, lari gimpe mi tia wasai ko engka tau tuli mannenna ko lennaki benena. Iya, jangan. Iya. Makanya siapa yang mengurus NU insya Allah tidak kurus. Iya. De tamaliwasa ko ya NU tu urus. Iya, de tamaliwasa. Aja mo tamaselang. Engka barakka'na, tidak, bukan hanya secara lahiriahnya, tidak. Saya rasakan betul itu. Tapi saya ingin wasiatkan satu hal yang mungkin jarang sahabat lakukan, teman-teman lakukan. Sesekali kita bersedekah itu niatkan untuk Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Saya itu kadang kalau sedekah itu bukan niat untuk saya. Memang saya niatkan sedekah ini pahalanya untuk Hadratus. Sudah banyak hal yang kita dapatkan dari NU ini, masa kita tidak berikan sedekah ke ulama? Itu penting. Saya membaca salah satu risalah bahwa ternyata kenapa Imam Syafi'i itu bisa menghafal kitab-kitab gurunya, karena memang setiap hari Jumat dia sedekahkan gurunya. Jadi jarang kapang idi engka massidekkangi gurutta. Makkeda engkaro ustaz e, upuji ladde biasa ero, Pak Guru, Pak Kone, ya sidekkangi, niakangi pahalanya untuk dia. Itu barakah ilmunya akan pindah ke kita. Itu. Bahkan bisa mengajar langsung ke kita itu melalui mimpi. Makanya ada beberapa hal itu bisa kita dapatkan melalui jalur mimpi. Saya sadari betul itu ketika Gurutta Prof Nasaruddin Umar mengatakan, bukan ulama itu kalau belum ada gurunya orang mati. Ya, ko tau tuomi. Dan ingat, orang yang di dalam kubur itu bisa mendoakan kita. Ya, ko engka tau makkeda de nillau doangengngi tau mate, de gaga tu makkeda tau mate millau doangengngi. Kenapa kita ucapkan salam ketika masuk ke kuburan? Aga poko to tama kubur. Assalamualaika ya ahlal kubur. Dan itu menjawab. Makkeda Nabitta najawab tu, demi muangkalinga karena dia menjawab dengan ruhna. Berarti ako najawab, ikan nilodongan. Ka makkeda waalaikumsalam. Berarti orang mati itu mendoakan orang hidup. Apalagi kalau wali, tidak mungkin dia mati. Iya juga deh. Logika sederhananya kan gampang. Iyaro tuli tau mappasala, tau makurang baca mi itu. Idi kacio-cio to na tuli pasala, tuli makkedani. Tongeng jero kapang. Ya kan makkiro. Padahal Nabi kan mengatakan 40 langkah. Nasalainna te onrong pallamungenna ko engka tau mate, nangkalinga mopa iya tu tau mate oni sandala'na. Engka ga tau normal, Pak, mangkalinga oni sandala ko 40 ni jongkani salai, ko tania tau makanja tongeng doccilinna. Dan orang meninggal itu, makanya itu natten Nabitta ipau jana taena rekko toloki burue, ko engka tau mate itu. Tau mate makkeda. Tapi makanya tu tona tu pau makkeda aja laleng tamasekke. Apa iya tu tau sekke, de tonga gasengeranna, Pak. Dega. Tuo ina tuli sigari gisi na tennita. Nappa diko tau sekke mate, de nangka tau terri. Sikat diri teh. Maka itu. Asal laba nih. Oh, kikiri gelap tuh. Iya, aja tu masekke. De sisa gasengeranna tuh. Makanya makkeda Nabitta, tidak ada yang bisa menutup murka Allah kecuali kedermawanan. Iyako macai Puang Allah Ta'ala, namabessaki massidekka, nalegga caina Puang Allah Ta'ala tu. Inna rahmati taghlibu ghadabi, kata Allah. Iya, jaji aja tu masekke. Itu gaga singaranna, Pak. Namo to sekke, cacat itu to sekke. Iya, aja takkada tau basa mono to sekke, cacat tu. Mate sinasa toloki bure nappa ibaca senna. Iya, anu, wuh, sekke pa biasa itu. Padahal buru di buku-bukunna iya. Demo pada paja ipo pada tau sekke, iya. Iya, aja lalo. Ini, abessaki. Iya. Jadi, engka tu koinna NU. Iya. Kakamma kalenna bawangngi, Bu. Kakamma loki pasae mabbalanca nangka dita 500 rupiah di koin. 200, dena jaga di 100, di 1000, di 2000, daripada tattala bawang, tapatama koro belle-bellena NU, katu koinna NU, engka motu jempu ita cica siuleng, namo 10 mi sebbu ise'na, namo 5000 mi. Aja dapat de to tu gaga sanna. De to nioki makkada haji anu nibukka, oh, 2000 rupiah. Pangka to tu haji gangka sikku lawanna na tak 2000 mi sumbanganna. Tapi de to gaga ko de gaga. De gaga. Iya. To gaga, Budi? Iya, aja tapasipulung-pulung lawa, Bu, mega ladda. Baine monri mi tu male ko mate. Upoda memeng ni. Masa iya de nallakkai, nabbaine lakkai ta ko mate, tuoki lagi melo mabbaine palagi ko mate. Iya ko de tamateppa rewa ni matu tanaiwi. Tapacado-cadoi ko pura manre nappa tatanai makkada, "Pak, kira-kira mabbaineki ko mate ka?" Palinga makkadani, "Tarongui rita." Palinga itu jawabannya. Iya, iya, makanya upasangi mesti ada sedekah. Degaga. Iya ko wija-wija rennuang ai dega. Sering saya sampaikan. Iya ko anakta irennuang massumbang, makkada to matotta riolo pasangi. Iya ko wija-wija murennuang buta ciwali ko. Iya ko tau laing murennuang buta rapa ko. Iya. Makua. Itu re, anakta na bawang, istilah Juppandang makkuliah, iya mi natalipong ko cappu idina. Iya, engka kadang kan talipongki anakta lai massikola ko Juppandang Jakarta, makkada, "Mak, purani ga manre, madising." De nengka. Iya mi nengka taliponna tu ko cappu idina. Iya ko engka nikirimang lettu ma SMS, terima kasih lettu nikirimatta. De nengka namang monrinna tu. Tuoki, apalagi ko to mate. Apalagi tatajang aleta lai siare ko kiburu e pajai. Idi na lagi to e makkokko kasiage lo massiara kuburu selalu sitaung. Kedua, pajai. Iya. Iya, ita ni gare. Jadi natapassadiangang aleta manrasaki. Iya, aga melo, Pak. Makkeda lakkai ku, ih, pajai. De. Bija-bija lagi. Iyana tu pamakkeda tomatoatta riolo, bija-bijammu murennuang buta ciwali. Bettuanganna de gaga nassumbang, tapi massumbang engka mo mulolongeng, tapi bonus mi. Tapi iya ko tau laingnge pajai. Iya. Kene tissengngi maga sijakna nallupaiki te ko to mate, Pak Bu. Na de gaga to jampa. De gaga. Bicara lino de gaga jampa. Makanya ko engka tau mate biasa makkeda 40 ni pe essona. Na de' to nengka ni nawa-nawai ko mate. Makkiro, tapassadiangengngi bekal aleta. Kita itu bisa masuk surga, Pak Bu. Tania karena idi bawang, tania. Wedding anakta patamaki surga. Ko engka pakkapala Korang. Kemudian yang kedua, anak makkunrai ahli ibadah, wedding memberi syafaat. Kemudian yang ketiga, Rasulullah bisa memberi syafaat. Al-Quran bisa memberi syafaat. Ulama bisa memberi syafaat. Waliullah, kebenderana tuh, wali. Makanya yang dari DDI, Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Dari As'adiyah, Gurutta Sa'ad. Ada semua itu. Dari Muhammadiyah ada Gurutta Kiai Ahmad Dahlan. Dari NU ada Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, ada Kiai Khalil Bangkalan, Madura. Itu ulama-ulama kita yang punya karamah semua, dan itu waliullah. Masa mana kui kiringangi Fatihah. De' natanraiki matu makkeda muridku. Iya, itu penting. De' namega modalana, Pak. Itu penting saya anukan. Makanya kita, saya tadi mengatakan di baiat itu bahwa sebelum baiat, kita ini berbaiat bukan ke PCNU, tapi berbaiat ke Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. NU ini bukan organisasi yang kita miliki, tidak. Tapi itu ada pemiliknya. Pemilik langsungnya itu adalah Kiai Hasyim Asy'ari. Makanya dia mengatakan siapa yang mengurusi NU. Jadi bukan mengatakan siapa pengurus NU. Iya, namo engka SK na ko de' naurusu NU tania santrinna Hadratus. Tapi namo de' gaga SK na ko naurusu mui NU, insya Allah. Makanya ko engka kale lao bolata makkeda engka di logona NU, makkeda namo 2000 mi tatari siuleng, insya Allah engka sumbangsita lao ko Nahdlatul Ulama. Wedding jaji itu matu passalamaki. Itu kuncinya. Jadi saya wasiatkan mudah-mudahan. Wah, terima kasih maraja tokka lokko tomatoakku yang imam masjid dan pengurus masjid apa sih? Al-Manar. Ya, terima kasih banyak sudah memberikan tempat untuk Nahdlatul Ulama berkumpul, bersilaturahmi. Mamagi-magi nawalai Puang Allah Ta'ala nasibawai barakka. Ibu-ibu semua, terima kasih banyak sudah hadir. De' namega walengngi, tapi ko de' gaga tulle mala caramaku mappammula-pammulanna lettu cappa'na, engka tellu pasengengngi. Akkatenni massa, nomoro siddi, dua aga-aga aja tasalaiwi, tapassarang. Salawa siba istighfar. Pasitonre iya dua. Tapi umuru 30 la yawa umuru'na, 30 ke bawah sampai 15, 10 tahun. Pegaiwi istighfar, kurangi salawat. Iya ko 1000 istighfarta, namo 500 mi salawat. Ini umur 30 ke bawah. Magai nasaba iya tu istighfar e pabbukka pintu dalle. Membuka semua pintu-pintu rezeki. Jadi maloloe usahakan na pintu dalle e tabbuka. Buka maneng mi jolo. Bukakan pintu-pintu rezeki. Kemudian ya tosi di 40 e nalla yase, salawat tetap pegai. Kurangi istighfar. Supaya magai anak-anak kita berkah, harta kita diberkahi. Nasaba iya tu isa'na salawat e barakka. Iya, jadi isa'na istighfar e pabbukka dalle, isa'na salawat e barakka, supaya anakta iya pabbarakka, iwaramparangnge pabbarakka, malomo yoloi amateangengnge, kehidupan itu berkah, pegai salawat. Iya. Jadi, di 56 pulona. Metto nuttu e ko to makkedde ai, pegaini salawat. Iya, Pak. Ini kan makkiro. Pak, dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki. Iya, itu bawa. Yo kui di malolo dua mo pai taja ko de to mate malolo to mate matoa. Yo kui di matoa dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki, maka aja tercigau. Pas dia memang nih. Iya, itu kuncinya. Makanya pegai salawat supaya anak-anak diberkahi. Apa itu sesat salawat e barakka. Cuma itu salawat e aja tabaca mawang. Katunasa papan kita dulu makkeda salawat lettu ipallisa. Ya ko makkedaki Allahu Puang Allah Ta'ala tingerang. Masalli Puang Allah Ta'ala tingerang. Ala, nappa tapahadere nabitta. Engka pi hadere nabitta nappa tetap puasanna. Iya, jaji aja takkeda bang, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo dakkoro, macca toko makkonggo. Iya, jadi, mas, beda salah. Assalamualaikum, assalamualaikum. Nah, itu. Ko dakkoro, burung beo. Tapi bedakan itu. Jadi, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo de namega kuyulimu pahadere. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kami muliakan, kami takzimi para alim, sahabat-sahabat, seluruh jajaran pengurus MWC Kecamatan Talludempoe dan seluruh sahabat pengurus ranting dan pengurus kelurahan yang baru saja dilantik. Terkhusus juga kami muliakan, kami takzimi alena Gurutta, Ketua Majelis Ulama Kecamatan Talludempoe. Sekaligus beliau Roisol ya. Iya, alhamdulillah yang kami muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Talludempoe. Alhamdulillah, ini luar biasa pelantikan kita malam ini. Beliau berkhidmah untuk Nahdlatul Ulama. Yang kami hormati Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas yang sempat hadir, ibu-ibu majelis taklim, para sahabat dari Bapak Sekretaris NU dan juga Bapak Ketua ISNU. Terima kasih Kanda sudah hadir membersamai kita dan seluruh sahabat-sahabat dari pengurus Nahdlatul Ulama, ada dari KOIN. Ya, KOIN NU. Sebenarnya organisasi kita itu dulu batinan. Jadi berjalan, NU itu berjalan bukan zohiran, tapi batinan. Jadi tidak terdata. Yang Muhammadiyah itu yang zohiran, semua didata. Nah, sekarang NU bukan lagi batinan, tapi juga zohiran. Makanya harus muncul semua. Jadi, makanya di Indonesia dulu itu NU Muhammadiyah itu organisasi zohiran wa batinan. Zohirannya adalah Muhammadiyah, batinannya adalah NU. Makanya NU itu tidak pernah terdata berapa jumlah anggotanya. Tapi sekarang didata semua. Sebenarnya penting usampaikan ini, makkeda sekarang ini kita harus melangitkan doa. Apalagi kondisi negara dan dunia. Jadi, iyana de' nipakanjaki paddoangengnge, banyak hal yang terjadi, Bapak Ibu sekalian. Peperangan yang tiba-tiba, kemudian Kamboja, belum selesai peperangan Israel dengan Iran, Palestina. Ada beberapa hal ini, gempa bumi yang terjadi yang sangat dahsyat di Rusia. Itu penting kita melangitkan doa. Makanya ulama kita dari dulu itu menganjurkan setiap malam Jumat kita yasinan. Sukkuruki bupatitta mendukung itu. Pak Bupati menginstruksikan supaya setiap malam Jumat ada kegiatan-kegiatan keagamaan, ceramah, dan kita isi dengan yasinan. Magi na surah Yasin, padahal kan bisa kita baca Suratul Kahfi. Nah, kan biasa mega makkeda, magi je na baca Yasin, matanya Suratul Kahfi baca. Masing-masing ada dalilnya. Cuma iyaro masahoroe yangkalinga idi, makkeda iyaro Suratul Kahfi, nigi-nigi bacai pada hari Jumat, itu nurnya sampai Makkatul Mukarramah. Jadi, elengi cahaya. Yang kedua, itu Suratul Kahfi itu membicarakan tentang gonjang-ganjing di akhir zaman. Makanya Nabitta makkeda, siapa yang menghafal 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu tidak akan kena fitnatud dajjal. Ini penting saya wasiatkan. De'tona marejjing, de'tona suroki mapala maneng. Cukup 10 ayat pertama Suratul Kahfi, iyako weddingngi tawajibkangngi anakta mapalai 10 ayat pertama. Karena itu Rasulullah sudah mengatakan bahwa siapa yang menghafal, bukan membaca, Nigi-nigi mapalai 10 ayat pertama Suratul Kahfi, maka dia tidak akan kena fitnah Dajjal. Iya. Nah, iya ayat e itu pada wae rinungnge, Pak. Jadi jangan katakan ayat ini kan hudan lil muttaqin. Jadi nanti dia berfungsi sebagai hudan ketika dia dihafal. Narekko iyaro ayat e memang untuk yapala, maka harus dihafal. Yako cukup dengan dibaca, cukup dibaca. Yako surah Yasin, tidak usah dihafal. Cukup dibaca. Beda dengan Suratul Mulk, Tabaraka. Iyako Tabaraka, tapalai. Jangan hanya dibaca, usahakan ditapalai. Nasaba di beberapa kitab itu, siapa yang menghafal Suratul Mulk itu, siksaan di alam kubur itu tidak akan orang kena. Makanya disebut surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Tapi itu dihafal. Kan ada kisahnya itu. Seorang muslim yang fasik, yasengnge muslim fasik, selleng tapi madosa loppo. Passempajang tapi paboto. Biasa kiruntu kan? Kan engka. Dan dari dulu, dari dulu ada. Iya, jaji aja tamakkeda maneng kaje selleng lao boto mana engka memang riolo pana riolo nengka. Dan itu tidak bisa hilang. Karena tidak mungkin disebut di dalam Al-Quran ada orang fasik kalau memang tidak ada pelakunya. Kan begitu. Jadi orang yang tidak mau menerima orang Islam yang pergi main judi, itu tidak menerima takdir itu. Cuma usahakan ya aja naik di makoro. Jadi di dunia itu pasti ada. Makanya pada mui ko engka kampong makanja ladde keagamaanna, pasti engka tokko tu masalah monrinna. Ulama kita dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti di belakangnya ada comberan. Biasanya tu ko engka masigi, engka to onrong masalah ko tu. Ya kan begitu? Engka masigi loppo ko e, onrong masaung ko banrene. Kadang engka pondok pesantren ko e, engka onrong prostitusi ko monrinna. Kan begitu. Dan memang begitu. Itu tidak pernah jauh itu. Makanya ulama dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti ada comberan di belakang. Ya ko engka onrong mappepaccing okko yolo, engka tu najisi monrinna. Tidak pernah jauh itu. Karena di situ kita dikasih fasilitas. Pada to sogie, dena mungkin dia tau kasi-asi okko tu. Apa kira? Aja takkeda masigi nengka tau kasi-asi, makanya ko engka makkampanye makkeda menghilangkan kemiskinan, cerita mati itu. Ya ko meki patadde tau sogi atau kasi-asi magampang aja bawa nengka tau sogi. Ya de nengka tau kasi-asi. Karena yang membedakan itu, oke, kira. Dan orang miskin itu kan diutus untuk menyelamatkan orang kaya. Nasaba iya tau kasi-asi ko de natarima sakka e, de namadosa. Tapi iya tau sogi ko de napassu sakka, tama ranaka. Makanya sebenarnya itu tau kasi-asi passalama i tau sogi e. Itu mesti dipahami, itu kebalikan itu. Makanya ndak boleh hilang itu. Jadi ko engka tau melo pataddengi tau kasi-asi, podai kada salai di Indonesia, de na cocok. Nasaba manrasa i tau sogi e ko de tau kasi-asi. Kan begitu. Nah, dan itu kuncinya. Makanya dalam tasawuf itu kan begitu. Maka dia nade tau kasi-asi, tama manengi ranaka tau sogi e. Apa iya tau kasi-asi ko de natarima sakka, de natarima passidakkata, de namadosa. Ya ko makkeda iya caka tarima iya tu, de namadosa tu. Tapi ya ko ini de nasu sakkata, tamaki ranaka. Jadi orang miskin itu menyelamatkan orang kaya. Makanya dalam tasawuf, de nawedding mattarima kasih tau mattarima sakka, tapi tau mabberewe sakka mattarima kasih. Napodangi makkeda terima kasih banyak, tapassalamaka lino akhirat, apa tatarima sakkaku. Yo, bu makkokkoe sibalikanna. Gitu. Akkeda wenjo na tau iya de gaga dia menari sama terima kasih. Mestinna alena mattarima kasih, apa alena passalama. Kan begitu. Ini kaidah agama. Jadi kadang-kadang kan engka tau masessa ko engka gaga nabbere na de naterima kasih, nasai paja na lokoro. Ah, engka tau iya de gaga dia menaga rennu-rennunna. Kan begitu. Padahal mestinya kita yang berterima kasih. Kan begitu. Pada mi tu makkeda dega engka makkeda maka sekke anu. Sitongenna kalau dalam kajian tasawuf itu tidak ada orang miskin. Anu dega tau sekke tu. Tau magala mi millau maega. Iya. Jadi itu kan tau sekke. Engka mega tau makkeda tau sekke. Sebenarnya kan iya mimpai makkeda masekke, Pak, millaui na de dialeng. Coba deh. Begitu, makanya logikanya itu terbalik. Makanya kenapa tidak boleh kita meminta? Karena sebenarnya rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan. Jadi sebenarnya itu dega tau sekke, tau magala mi millau mega. Coba negara aja tillau tanah dega tau sekke. Kan begitu. Kadangkala kan pemerintah bingung. Ah, nasa tu maka sekke pemerintah, padahal alena de' napaja mappelle. Boleh makkibua surat keterangan kurang mampu, stres jamaah nataro gitu. Itu tapi de' to gaga ko to, de' gaga. Dan saya mohon kepada Nahdlatul Ulama yang baru saja dilantik, para pengurus, ya, ini penting. Kita melangitkan doa berbaur dengan masyarakat. Jangan merasa diri bahwa kita ini tidak boleh jauh. Silahkan selalu dengan bersama dengan orang-orang kecil. Ya. Jadi, makanya itu kadang saya kalau duduk tidak mau bersama dengan para pejabat. Lebih senang duduk. Manyameng seddi ko tudang sibawa orang biasa, ya, namanya ki pallempu aja de' mereka. Itu sudah peki pejabat de' disekedo-kedo mangoloke. Itu. Jadi sebenarnya bersama dengan orang-orang yang, para ulama-ulama kita dulu itu begitu, santai duduk, ya. Tidak usah terlalu formal. Di NU begitu, Pak. Makanya ko rapat NU tu 5 mi menit rapat, ko pura tu maccurita meni. Iya, begitu. Itu tradisi NU yang tidak boleh hilang. Makanya kekeluargaan, persahabatan, dan saya minta nasaba de' tu tanrai maneng, taruntukkan maka, taperkenalkan aleta, aja takkeda sombong ladde mana ketua, de' siruntuki, de' mana ne cawa-cawa na alena mau palantik, itu saya ndak bisa hafal semua. Kekuranganku itu tidak bisa menghafal nama dan juga susah mengenali muka. Iya, jadi melo dampenga siruntuk kamaki, terperkenalkan aja tamsi nama kada ya pengurus NU na ustaz, ranting aku itu. Itu yang penting. Yang silaturahminya pokok. Dan saya mudah-mudahan bisa selesai ini. Selesai bulan Agustus untuk sekecamatan, seluruh kecamatan se-Kabupaten Sidrap. Ini pertama, saya berterima kasih kepada Gurutta Ustaz Lukman Kato, satu-satunya kecamatan yang dari semua kecamatan yang ada di Kabupaten Sidrap yang pertama melangkah. Ini luar biasa pencapaian beliau dan saya sangat berterima kasih. Ini karena support dan kesatuan di sini. Ini ada sahabat dari MWC Kecamatan Panca Lautang ini gatal kepalanya. Baca ulun. Sebenarnya awalnya kan mau ke situ, Pak, tapi tidak selesai, jadi saya bilang, "Tidak bisa, kalau tidak ada pelantikan, saya tidak datang." Itu makanya kita anukan di sini. Mudah-mudahan, saya minta kegiatan-kegiatan Maulid, Isra Mi'raj itu disemarakkan. Baca doa, semarakkan. Iya. Aja tapateddengi ro, mabbarasanji, mabbaca doa. Iya, ko engka pengurus ranting yolli mabbaca doa, dan de' nisseng mabbaca, wah, itu jadi masalah itu. Iya. Iya, siapkan diri untuk baca doa. Iya. Siapkan diri untuk tahlilan. Sebenarnya ada buku itu. Ada buku, tabe Ustaz Nida. Iya, nanti mungkin bisa dibagikan setiap ranting saja itu. Itu amaliah Nahdlatul Ulama. Jadi untuk Kecamatan Tellu Limpo ini dapat sembilan. Iya. Supaya dapat. Ada buku saya beli 100 itu untuk dalil-dalil amaliah NU. Jadi ko engka pasala amalatta, buka bani bo, nakada kamu baca. Iya, aja tuli mappasala. Iya. Itu penting. Ada di anu, nanti diambil itu, Ustaz. Iya. Itu ndak usah dibeli, itu digratiskan. Yang penting dibaca. Iya. Jadi saya minta ini penting untuk para pengurus. Jadi sitongenna, iya tu idi, sebenarnya kita yang punya itu amalan, Pak. Kita punya amalan itu orang tua kita dulu. Itu jagona tomatoatta riolo to, tegere, perangi. Iya, ko engka acara. Makanya tadi kenapa saya mengatakan kita harus melangitkan doa. Magi riolo, de' namega racun napake tau, naduppai asena. Kan begitu? De' namega pakkajaja. Iya makkokkoe namo serri racun cia to mate. Caggillumi bawang, makkotto ko siulunna. Magi de' nengka gaga cia mate. Iya kan begitu? Iya. Maka ladde ega, engka diracungnge, engka niaga pake maddupa-dupani racungnge. Madodong asewe, de' namega mate serri e. Itu sebenarnya karena kadang kita tidak melihat doa. Doa ini penting. Karena yang kita penting butuhkan sebenarnya itulah doanya malaikat. Nero tomatoatta riolo macca ladde kali-kalinna. Ya nengka aga-aga najama, pasti tu mabbaca doang. Melo inno galungnge aga nasennengngi, mappalili. Do? Nisseng mopa tomatoa, ya nak monri de' nanisseng, ya. Ya, nisseng mopa, apa udah pi mana mopa ero. Mappalili. Mabbaca doang memang ni. De' nanoko, de' natanresso. Nanti itu juga penetapan hari itu banyak orang yang tolak. Saya tidak menolak itu, karena saya sudah dapatkan dua tellu penjelasan. Makanya mega gaga makkokkoe apa lawita ka ini semua sudah muncul. Itu orang dulu itu pakai dan itu berlaku hari ini kalau orang tahu. Dan itu ilmu ini mulai hilang. Banyak orang tidak pakai ilmu itu. Karena dia, ilmu ini mulai tahap demi tahap hilang. Itu, ulama kita dulu sudah tahu itu. Dan itu ilmu hikmah. Dan inilah yang dimiliki ulama-ulama di NU. Cuma sekarang banyak yang menyalahkan. Nih, pada nuru nak baca dongi. Memang palili mabbaca dongi, mappanobine mabbaca dongi. Nasaba de naliwengi 40 essona, kaya ko engka gaga yanre 40 essona nappa cappu ko wettangnge. Nasalamang kamopi ero anrewe de napaya nillau dongengi malaeka. Jadi iya ko ero tau panrewe ka tau massempajang. Makanya kan disebut khairul mal ar-rijalun saleh. Sikanja-kanjana waramparang nanrewe tau solewe. Apa iya ko pakkandang mi tale paboto mi tale nanrei, palingan napake mi makkandang. Desa tamadosa tapi makurang barakkai. Tapi iya ko imangnge tolli mabbaca pasti massempajang. Makanya disebut khairul mal ar-rijalun saleh. Sikanja-kanjana waramparang kalau orang soleh yang makan. Ina tu ampai makkeda namoje tu de mualengi dui ulama e ko engka tama kampongmu, ale bani wae rinu nainungi. Yang penting ninungi wae cekke'mu, insya Allah anakmu akan dapat barakah. Kenapa? Karena memang didoakan oleh malaikat. Makomi tu. Ijaja tama sekke. Ko engka tau panrita tama, yo pia tania apa ulama, hutaba. Iya, engka guru-gurutta ulama-ulama datang, usahakan. Mari, kenapa ada orang dulu? Saya baru tahu juga. Dulu kan tidak mau saya. Kalau suruh ka dongeng ke tadi ustaz dongeng cedde wae. Udongi bami, waru bami. Oh, engka makkeda, de tinungi. Di Kalimantan itu makaraji, Pak. Kuillau dongeng, nalengi wae masyarakat, nabuka nasa tinung cedde, tinung cedde. Weh, bukan mai ko 100 botol lo tasi tako. Weh, bonangi ini. Lama-lama itu saya tanya kalau setelah kiai sepuh itu, muridnya kiai, masih muridnya gurutta, siapa namanya? Guru Sekumpul Martapura. Aga naseng. Sebenarnya bukan doanya yang dibutuhkan itu, Nak. Namun dia millau doang, yang penting kita minum. Yang dia inginkan itu air putihnya diminum oleh seorang ulama. Nasaba iya tu matu sesanna nalenni anakna. Jadi de to na perlu mudongi, inu bawani. Makanya ko de mulai minungi paccurubani pajjellomu nappa mulepa. Yang penting engka muala. Supaya apa? Nanti itu dimenjadikan barakah. Karena dia memberi minum kepada orang yang dianggap bahwa dia orang ini ulama. Padahal ko nissenni kekurangatta ro de. Itu gitu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi bersiaplah kita semua, amalan-amalan ini jangan tinggalkan. Itu gare makkeda ko nak mau baca doang. Aga ipigau ko baca doang. Nomor siddi engka anre napassadia. Yang kedua engka ampello. Iya. Aga kaitanna? Dega kaitanna siba doa paddoangengnge. Tapi ero tomatoa riolo matika. Makkeda iya ko paddoangenna de nitarima, ko de nitarima paddoangengnge, okki anrewe maddennuangengnga. Apa iya nanre mui 40 essona 40 wenninna ko kuattanna. Iya nassempajang engka lolongang. Iyanatu nakkeda de anreki. Iya napalinna ka nganre. Jadi dega hubungannya tu paddoangengnge siba anrewe. Cuma iya ko de nitarima doangnge, okki anre maddennuangeng matu. Iya tosi ko iyaro anrewe makkeda pekkoni anrewe, yakkamma de nasusakka, na de nangki masalah mage, na de taddengi barakka. Nalengi ampello. Makkeda, ko iya gagae naparewe lao bolana, nalliangi songko, nalliangi waju-waju, nalliangi sandala napake lao massempajang, tetap malolongengnga. Kemudian yang ketiga, nalessi agaga nawiccang. Nabukkurasi, magai supaya napanrei anakna, de naciddimi tau lolongengngi barakka'na. Dan itu semua menjadi doa. Itu saking hebatnya orang dulu itu. Iyo pui di toli ciddimi rennuangeng. Ah, purani millau doa selesai nyadi. Ko ditarima paddoang. Aga rennuangeng. De gaga. Jadi makanya ulama dulu itu hebat. Orang-orang tua kita itu sudah pikirkan jauh hari. Oh iya, ko makkui, pakkui, itu pakai. Makanya itu, lai mabbaca talaki napassadiangengngi lipa. Lai mabbule tomate, nalessi lipa, talapi nakoro magai. Padahal tau amatengengngi. Nah, begitu, tau amatengeng. Magi nengka, iya lessi palapi, tau masessani iya, oh be, yongkosoki si. Kenapa? Karena dia itu tidak mau kalau tidak bersedekah. Dan itulah hebatnya orang Sulawesi Selatan, orang Bugis. Makanya itu di Ogi, Pak, kenro-kenro monro pasti madeceng. Iya, degaga kampong nonroi Ogi e de na hebat. Dan Cina itu mengakui. Magai, karena salah satu kelebihannya orang Bugis itu sangat memuliakan istri. Iya. Dia itu napajjamai benena. Iya. Iya. De' misseng kopi mai. Iya. Iya. Istilahnya kan beda suku lain kan. Nasuro benena lao mattaneng ko galungnge nappa alena monro ko bolana. Ya kan begitu. Di daerah timur itu kan justru lebih parah. Lakkainna minung-minung ko wiring lalengnge nappa engka bainena maddara. Kan begitu. Kalau orang Bugis kan tidak. Kalau dia bekerja, biasa bekerja sama, tapi itu tidak memaksa istri. Iya. Bahkan ada yang meratukan istrinya itu. Makko tu, Pak, itu barakka itu. Saya mengatakan kalau mau mulia itu muliakan istri. Iya. Aja to lari gimpe. Itu, Pak, lari gimpe miti ya, wasai kong kata to limanna nak naki benena. Iya, jangan. Iya. Makanya siapa yang mengurus NU insya Allah tidak kurus. Iya. De' tamaliwasa ko ya NU tu urusu. Iya, de' tamaliwasa. Aja mo tamaselang. Engka barakka'na, tidak, bukan hanya secara lahiriahnya, tidak. Saya rasakan betul itu. Tapi saya ingin wasiatkan satu hal yang mungkin jarang sahabat lakukan, teman-teman lakukan. Sesekali kita bersedekah itu niatkan untuk Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Saya itu kadang kalau sedekah itu bukan niat untuk saya. Memang saya niatkan sedekah ini pahalanya untuk Hadratus. Sudah banyak hal yang kita dapatkan dari NU ini, masa kita tidak berikan sedekah ke ulama? Itu penting. Saya membaca salah satu risalah bahwa ternyata kenapa Imam Syafi'i itu bisa menghafal kitab-kitab gurunya, karena memang setiap hari Jumat dia sedekahkan gurunya. Jadi jarang kapang idi engka massidekkangi gurutta. Makkeda engkaro ustaz e, upuji ladde biasa ero pak guru Pak Kone, ya sidekkangi, niakangi pahalanya untuk dia. Itu barakah ilmunya akan pindah ke kita. Itu. Bahkan bisa mengajar langsung ke kita itu melalui mimpi. Makanya ada beberapa hal itu bisa kita dapatkan melalui jalur mimpi. Saya sadari betul itu ketika Gurutta Prof Nasaruddin Umar mengatakan, bukan ulama itu kalau belum ada gurunya orang mati. Ya, ko tau tuo mi. Dan ingat, orang yang di dalam kubur itu bisa mendoakan kita. Ya, ko engka tau makkeda de' nillau doangengngi tau mate, de' gaga tu makkeda tau mate millau doangengngi. Kenapa kita ucapkan salam ketika masuk ke kuburan? Agi poko to tangki buru. Assalamualaika ya ahlal kubur. Dan itu menjawab. Makkeda Nabitta najawab tu, demi muangkalinga karena dia menjawab dengan ruhna. Berarti ako najawab, ikan nillau doangengngi. Ka makkeda waalaikumsalam. Berarti orang mati itu mendoakan orang hidup. Apalagi kalau wali, tidak mungkin dia mati. Iya juga deh. Logika sederhananya kan gampang. Iyaro tuli tau mappasala, tau makurang baca mi itu. Idi kacio-cio tona tuli pasala, tuli makkedani. Tongeng jero kapang. Ya kan makkiro. Padahal Nabi kan mengatakan 40 langkah. Nasalainna te onrong pallamungenna ko engka tau mate, nangkalinga mopa iya tu tau mate oni sandala'na. Engka ga tau normal, Pak, mangkalinga oni sandala ko 40 ni jongkani salai, ko tania tau makanja tongeng doccidinna. Dan orang meninggal itu, makanya itu natten Nabitta ipau jana taena rekko toloki burue, ko engka tau mate itu. Tau mate makkeda. Tapi makanya tu tona tu pau makkeda aja lalo tamasekke. Apa iya tu tau sekke, de tonga gasengerenna, Pak. Dega. Tuo ina tuli sigari bisi na tennita. Nappa diko tau sekke mate, de nangka tau terri. Sikat bibi teh. Makkeda naseng labe ni. Oh, kikiri gelap tu. Iya, aja tu masekke. De sisa gasengerenna tu. Makanya makkeda Nabitta, tidak ada yang bisa menutup murka Allah kecuali kedermawanan. Iya ko macai i Puang Allah Ta'ala, namabessaki massidekka, nalegga caina Puang Allah Ta'ala tu. Inna rahmati taghlibu ghadabi, kata Allah. Iya, jaji aja tu masekke. Itu gaga singaranna, Pak. Namo to sekke, cacat itu to sekke. Iya, aja takkada tau basa mono to sekke, cacat tu. Mate sinasa toloki buru nappa ibaca senna, iya anu, wuh, sekke pa biasa itu. Padahal buru di buku-bukunna iya. Demo pada paja ipo kada tau sekke, iya. Iya, aja lalo. Ini, abessaki. Iya. Jadi, engka tu koinna NU. Iya. Kakamma kalenna bawangngi, Bu. Kakamma loki pasae mabbalanca nangka dita 500 rupiah di koin. 200 si, dena jaga di 100 di. Di sisebbu, di 2000, daripada tattala bawang, tapatama koro belle-bellena NU, katukkoinna NU, engka motu jempu ita cica siuleng, namo 10 mi sebbu ise'na, namo 5000 mi. Aja dapat de to tu gaga senna. De to nioki makkada haji anu ni bukka, oh, 2000 ro. Engka to tu haji gangka sikku lawanna na ta 2000 mi sumbanganna. Tapi de to gaga ko de gaga. De gaga. Iya. To gaga, Budi? Aja tapasipulung-pulung lawa, Bu, maega ladde. Baine monri mi tu male ko mate. Upoda memeng ni. Masa jadi na lakkai, na baine lakkai ta ko mate, tuoki lagi melo mabbaine palagi ko mate. Iya ko de tamateppa rewani matu tanaiwi. Tapacado-cadoi ko pura manre nappa tatanai makkada, "Pak, kira-kira mabbaineki ko mate ka?" Palinga makkadani, "Taro mui rita." Palinga itu jawabannya. Iya, iya, makanya upasangi mesti ada sedekah. Degaga, Pak. Iya ko wija-wija rennuang, ai dega. Sering saya sampaikan, iya ko anakta irennuang massumbang, makkada to matoatta riolo, pasangi, iya ko wija-wija murennuang buta ciwali ko. Iya ko tau laing murennuang buta rapa ko. Iya. Makua. Itu re, anakta na bawang, istilah Juppandang makkuliah, iya bina talipo ko cappu idina. Iya, engka kadang kan talipongki anakta lai massikola ko Juppandang Jakarta, makkada, "Ma, purani ga manre, madising?" De nengka. Iya mi nengka taliponna to ko cappu idina. Iya ko engka nikirimang lettu ma SMS, terima kasih lettu nikirimatta. De nengka nanong monrinna tu. Tuoki, apalagi ko to mate. Apalagi tatajang aleta lai siare ko kiburu e pajai. Idi na lagi to e makkokko kasiage lo massiara kuburu selalu sitaung. Kedua, pajai. Iya. Iya, itani gare. Jadi natapassadiangang aleta manrasaki. Aga melo, Pak. Makkeda lakkai ku, ih, pajai. De. Bija-bija lagi. Iyana tu pamakkeda tomatoatta riolo, bija-bijammu murennuang buta ciwali. Bettuanganna de gaga nassumbang, tapi massumbang engka mo mulolongeng, tapi bonus mi. Tapi iya ko tau laingnge pajai. Iya. Kene tissengngi maga sijakna nallupai kita ko to mate, Pak Bu. Na de gaga to jampa. De gaga. Bicara lino de gaga jampa. Makanya ko engka tau mate biasa makkeda, "40 ni pe essona." Na de metto nengka ni nawa-nawai ko mate. Makkiro, tapassadiangengngi bekal aleta. Kita itu bisa masuk surga, Pak Bu. Tania karena idi bawang, tania. Wedding anakta patamaki surga. Ko engka pakkapala Quran. Kemudian yang kedua, anak makkunrai ahli ibadah, wedding memberi syafaat. Kemudian yang ketiga, Rasulullah bisa memberi syafaat. Al-Quran bisa memberi syafaat. Ulama bisa memberi syafaat. Waliullah, kebenderana tuh, wali. Makanya yang dari DDI, Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Dari As'adiyah, Gurutta Sa'ad. Ada semua itu. Dari Muhammadiyah ada Gurutta Kiai Ahmad Dahlan. Dari NU ada Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, ada Kiai Khalil Bangkalan, Madura. Itu ulama-ulama kita yang punya karamah semua, dan itu waliullah. Masa mana kui kiringangi Fatihah. De natanraiki matu makkeda muridku. Iya, itu penting. De na mega modalana, Pak. Itu penting saya anukan. Makanya kita, saya tadi mengatakan di baiat itu bahwa sebelum baiat, kita ini berbaiat bukan ke PCNU, tapi berbaiat ke Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. NU ini bukan organisasi yang kita miliki, tidak. Tapi itu ada pemiliknya. Pemilik langsungnya itu adalah Kiai Hasyim Asy'ari. Makanya dia mengatakan, "Siapa yang mengurusi NU?" Jadi bukan mengatakan siapa pengurus NU. Iya, namo engka SK na ko de naurusu NU tania santrinna Hadratus. Tapi namo de gaga SK na ko naurusu mui NU, insya Allah. Makanya ko engka kale lao bolata makkeda engka di logona NU, makkeda namo 2000 mi tatari siuleng, insya Allah engka sumbangsita lao ko Nahdlatul Ulama. Wedding jaji tu matu passalamaki. Itu kuncinya. Jadi saya wasiatkan mudah-mudahan. Wah, terima kasih maraja tokka lokko tomatoakku yang imam masjid dan pengurus masjid apa sih? Al-Manar. Ya, terima kasih banyak sudah memberikan tempat untuk Nahdlatul Ulama berkumpul, bersilaturahmi. Mamagi-magi nawalai Puang Allah Ta'ala nasibawai barakka. Ibu-ibu semua, terima kasih banyak sudah hadir. Dena mega walengi, Tapi ko degaga tulle mala ceramahku mappammula pammulanna lettu cappa'na, engka tellu pasengengngi. Akkatenni massa, nomoro siddi, dua aga-aga aja tasalai tapassarang. Salawa siba istighfar. Pasitonre iya dua. Tapi umuru 30 la yawa umuru'na, 30 ke bawah sampai 15, 10 tahun. Pegaiwi istighfar, kurangi salawat. Iya ko 1000 istighfarta, namo 500 mi salawat. Ini umur 30 ke bawah. Magai nasaba iyatu istighfar e pabbukka pintu dalle. Membuka semua pintu-pintu rezeki. Jadi maloloe usahakan ina pintu dalle e tabbuka. Buka maneng mi jolo. Bukakan pintu-pintu rezeki. Kemudian iya tosi di 40 e nalla yase, salawat ta tapegai. Kurangi istighfar. Supaya magai anak-anak kita berkah, harta kita diberkahi. Nasaba iyatu ise'na salawat e barakka. Iya, jadi ise'na istighfar e pabbukka dalle, ise'na salawat e barakka, supaya anakta iya pabbarakka, iwaramparangnge pabbarakka, malomo yoloi amateangengnge, kehidupan itu berkah, pegai salawat. Iya. Jadi di 56 pulona. Metto nuttu e ko to makkedde ai, pegaini salawat. Iya, Pak. Ini kan makkiro. Pak, dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki. Iya, itu bawang. Yo kui di malolo dua mo pai taja ko de to mate malolo to mate matoa. Yo kui di matoa dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki, maka aja tercigau. Passadia memang nih. Iya, itu kuncinya. Makanya pegai salawat supaya anak-anak diberkahi. Apa itu salawat e barakka. Cuma itu salawat e aja tabaca bawang. Ketunasa topanrita riolo makkeda salawat lettu, ipallisai. Iya ko makkedaki Allahu, Puang Allah Ta'ala tingerang. Masalli, Puang Allah Ta'ala tingerang. Ala, nappa tapahadere nabitta. Engkapi hadere nabitta, nappa tetap puasanna. Iya, jaji aja takkeda bang, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo dakkoro, macca toko makkonggo. Iya, jadi, mas, beda salah. Assalamualaikum, assalamualaikum. Nah, itu. Ko dakkoro, burung beo. Tapi bedakan itu. Jadi, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo de namega ko yulimu pahadere. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kami muliakan, kami ta'zimi para alim, sahabat-sahabat, seluruh jajaran pengurus MWC Kecamatan Talludempoe dan seluruh sahabat pengurus ranting dan pengurus kelurahan yang baru saja dilantik. Terkhusus juga kami muliakan, kami ta'zimi alena gurutta Ketua Majelis Ulama Kecamatan Talludempoe. Sekaligus beliau Roisul ya. Iya, alhamdulillah yang kami muliakan, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Talludempoe. Alhamdulillah, ini luar biasa pelantikan kita malam ini. Beliau berkhidmah untuk Nahdlatul Ulama. Yang kami hormati Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas yang sempat hadir, ibu-ibu majelis taklim, para sahabat dari Bapak Sekretaris NU dan juga Bapak Ketua ISNU. Terima kasih Kanda sudah hadir membersamai kita dan seluruh sahabat-sahabat dari pengurus Nahdlatul Ulama, ada dari KOIN. Ya, KOIN NU. Sebenarnya organisasi kita itu dulu batinan. Jadi berjalan, NU itu berjalan bukan zohiran, tapi batinan. Jadi tidak terdata. Ya, Muhammadiyah itu yang zohiran, semua didata. Nah, sekarang NU bukan lagi batinan, tapi juga zahiran. Makanya harus muncul semua. Jadi, makanya di Indonesia dulu itu NU Muhammadiyah itu organisasi zahiran wa batinan. Zahirannya adalah Muhammadiyah, batinannya adalah NU. Makanya NU itu tidak pernah terdata berapa jumlah anggotanya. Tapi sekarang didata semua. Sebenarnya penting usampaikangngi, makkeda sekarang ini kita harus melangitkan doa. Apalagi kondisi negara dan dunia. Jadi, iyana de' nipakanjaki paddoangengnge, banyak hal yang terjadi, Bapak Ibu sekalian. Peperangan yang tiba-tiba, kemudian Kamboja, belum selesai peperangan Israel dengan Iran, Palestina. Ada beberapa hal ini, gempa bumi yang terjadi yang sangat dahsyat di Rusia. Itu penting kita melangitkan doa. Makanya ulama kita dari dulu itu menganjurkan setiap malam Jumat kita yasinan. Sukkuruki bupatitta mendukung itu. Pak Bupati menginstruksikan supaya setiap malam Jumat ada kegiatan-kegiatan keagamaan, ceramah, dan kita isi dengan yasinan. Magi na surah Yasin, padahal kan bisa kita baca Suratul Kahfi. Nah, kan biasa mega makkeda, magi je na baca Yasin, matanya Suratul Kahfi baca. Masing-masing ada dalilnya. Cuma iyaro masahoroe yangkalinga idi, makkeda iyaro Suratul Kahfi, nigi-nigi bacai pada hari Jumat, itu nurnya sampai Makkatul Mukarramah. Jadi, elengi cahaya. Yang kedua, itu Suratul Kahfi itu membicarakan tentang gonjang-ganjing di akhir zaman. Makanya Nabitta makkeda, siapa yang menghafal 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu tidak akan kena fitnah Dajjal. Ini penting saya wasiatkan. De'tona marejjing, de'tona suroki mapala maneng. Cukup 10 ayat pertama Suratul Kahfi, iyako weddingngi tawajibkangngi anakta mapalai 10 ayat pertama. Karena itu Rasulullah sudah mengatakan bahwa siapa yang menghafal, bukan membaca, nigi-nigi mapalai 10 ayat pertama Suratul Kahfi, maka dia tidak akan kena fitnah Dajjal. Iya. Nah, iya ayat e itu pada wae rinungnge, Pak. Jadi jangan katakan ayat ini kan hudan lil muttaqin. Jadi nanti dia berfungsi sebagai hudan ketika dia dihafal. Narekko iyaro ayat e memang untuk yapala, maka harus dihafal. Yako cukup dengan dibaca, cukup dibaca. Yako surah Yasin, tidak usah dihafal. Cukup dibaca. Beda dengan Suratul Mulk, Tabaraka. Iyako Tabaraka tapalai. Jangan hanya dibaca, usahakan tapalai. Nasaba di beberapa kitab itu, siapa yang menghafal Suratul Mulk itu, siksaan di alam kubur itu tidak akan orang kena. Makanya disebut surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Tapi itu dihafal. Kan ada kisahnya itu. Seorang muslim yang fasik, yasengnge muslim fasik, selleng tapi madosa loppo. Passempajang tapi paboto. Biasa kiruntu kan? Kan engka. Dan dari dulu, dari dulu ada. Iya, jaji aja tamakkeda maneng kaje selleng lao boto mana engka memang riolo pana riolo nengka. Dan itu tidak bisa hilang. Karena tidak mungkin disebut di dalam Al-Quran ada orang fasik kalau memang tidak ada pelakunya. Kan begitu. Jadi orang yang tidak mau menerima orang Islam yang pergi main judi, itu tidak menerima takdir itu. Cuma usahakan ya aja naik di makoro. Jadi di dunia itu pasti ada. Makanya pada mui ko engka kampong makanja ladde keagamaanna, pasti engka tokko tu masalah monrinna. Ulama kita dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti di belakangnya ada comberan. Biasanya tu ko engka masigi, engka to onrong masalah ko tu. Ya kan begitu? Engka masigi loppo ko e, onrong masaung ko banrene. Kadang engka pondok pesantren ko e, engka onrong prostitusi ko monrinna. Kan begitu. Dan memang begitu. Itu tidak pernah jauh itu. Makanya ulama dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti ada comberan di belakang. Iya ko engka onrong mappepaccing okko yolo, engka tu najisi monrinna. Tidak pernah jauh itu. Karena di situ kita dikasih fasilitas. Pada to sogie, de na mungkin de tau kasiasi okko tu. Apa kira? Aja takkada masiji nengka tau kasiasi, makanya ko engka makkampanye makkada menghilangkan kemiskinan, cerita mati itu. Iya ko meki pataddeki tau sogi, tau kasiasi magampang aja bawang naga tau sogi. Ya, de na tau kasiasi. Karena yang membedakan itu. Oke, makkiro. Dan orang miskin itu kan diutus untuk menyelamatkan orang kaya. Nasaba iya to kasiasi ko de natarima sakkae, de namadosa. Tapi iya to sogi ko de napassu sakka, pamaranaka. Makanya sebenarnya itu to kasiasi passalama itu sogi. Itu mesti dipahami, itu kebalikan itu. Makanya ndak boleh hilang itu. Jadi ko engka tau melo pataddengi tau kasiasi, podai kada salah di Indonesia, de na cocok. Nasaba manrasa to sogi ko de to kasiasi. Kan begitu. Nah, dan itu kuncinya. Makanya dalam tasawuf itu kan begitu. Maka iyana de tau kasiasi, tama manengi ranaka tau sogie. Apa iya to kasiasi ko de natarima sakka, de natarima pasidakkata, de namadosa. Iya ko makkada iya caka tarima iya tu, de namadosa tu. Tapi iya ko idi de nasu sakkata, tamaki ranaka. Jadi orang miskin itu menyelamatkan orang kaya. Makanya dalam tasawuf, de nawedding matterima kasih tau matterima sakka, tapi tau mabberewe sakka matterima kasih. Napodangi makkeda terima kasih banyak, tapassalamaka lino akhirat, apa tatarima sakkaku. Yo, bu makkokkoe sibalikanna. Gitu. Akkeda wenjo na tau iya de gaga de menari sama terima kasih. Mestinna alena matterima kasih, apa alena passalama. Kan begitu. Ini kaidah agama. Jadi kadang-kadang kan engka tau masessa ko engka gaga nabbere na de naterima kasih, nasai paja na lokoro. Ah, engka tau iya de gaga de menaga rennu-rennunna. Kan begitu. Padahal mestinya kita yang berterima kasih. Kan begitu. Pada mi tu makkeda dega engka makkeda maka sekke anu. Sitongenna kalau dalam kajian tasawuf itu tidak ada orang miskin. Anu dega tau sekke tu. Tau magala mi millau maega. Iya. Jadi itu kan tau sekke. Engka mega tau makkeda tau sekke. Sebenarnya kan iya mimpi makkeda masekke apa millaui na de dialeng. Coba deh. Begitu, makanya logikanya itu terbalik. Makanya kenapa tidak boleh kita meminta? Karena sebenarnya rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan. Jadi sebenarnya itu de tau sekke, tau magala mi millau mega. Coba negara aja tillau tanah de tau sekke. Kan begitu. Kadang-kala kan pemerintah bingung. Ah, satu maka sekke pemerintah, padahal alena de dapat aja mappelle. Boleh lima kibua surat keterangan kurang mampu, stres, jamaah nataro gitu. Itu tapi de to gaga ko to de gaga. Dan saya mohon kepada Nahdlatul Ulama yang baru saja dilantik, para pengurus, ya, ini penting. Kita melangitkan doa berbaur dengan masyarakat. Jangan merasa diri bahwa kita ini tidak boleh jauh. Silahkan selalu dengan bersama dengan orang-orang kecil. Ya. Jadi makanya itu kadang saya kalau duduk tidak mau bersama dengan para pejabat. Lebih senang duduk. Manyameng seddi ko tudang sibawa orang biasa ya, namanya ki pallempu aja de na mereka. Ko sideppeki pejabat de disekedo-kedo mangoloke. Itu. Jadi sebenarnya bersama dengan orang-orang yang para ulama-ulama kita dulu itu begitu, santai duduk ya. Tidak usah terlalu formal. Di NU begitu, Pak. Makanya ko rapat NU tu 5 mi menit rapat, ko pura tu maccurita meni. Iya, begitu. Itu tradisi NU yang tidak boleh hilang. Makanya kekeluargaan, persahabatan, dan saya minta nasaba de tu tanrai maneng, teruntuk kamaka, taperkenalkan aleta, aja takkeda sombong ladda mana ketua, de siruntuki de mana ne cawa-cawa na alena mau palantik, itu saya ndak bisa hafal semua. Kekuranganku itu tidak bisa menghafal nama dan juga susah mengenali muka. Iya, jadi melo dampenga siruntuk kamaki, taperkenalkan aja tamsi nama kada ya pengurus NU na Ustaz, ranting aku itu. Itu yang penting. Yang silaturahminya pokok. Dan saya mudah-mudahan bisa selesai ini. Selesai bulan Agustus untuk sekecamatan, seluruh kecamatan se-Kabupaten Sidrap. Ini pertama, saya berterima kasih kepada Gurutta Ustaz Lukman Kato, satu-satunya kecamatan yang dari semua kecamatan yang ada di Kabupaten Sidrap yang pertama melangkah. Ini luar biasa pencapaian beliau dan saya sangat berterima kasih. Ini karena support dan Kesatuan di sini. Ini ada sahabat dari MWC Kecamatan Panca Lautang ini gatal kepalanya. Baca ulu nih. Sebenarnya awalnya kan mau ke situ, Pak, tapi tidak selesai, jadi saya bilang, "Tidak bisa. Kalau tidak ada pelantikan, saya tidak datang." Itu makanya kita anukan di sini. Mudah-mudahan, saya minta kegiatan-kegiatan Maulid, Isra Mi'raj itu disemarakkan. Baca doa, semarakkan. Iya. Aja tapateddengi ro, mabbarasanji, mabbaca doang. Iya, ko engka pengurus ranting yolli mabbaca doa, dan de nisseng mabbaca, wah, itu jadi masalah itu. Iya. Iya, siapkan diri untuk baca doa. Iya. Siapkan diri untuk tahlilan. Sebenarnya ada buku itu. Ada buku, tabe Ustaz Nida. Iya, nanti mungkin bisa dibagikan setiap ranting saja itu. Itu Amaliyah Nahdlatul Ulama. Jadi untuk Kecamatan Kallulimpo ini dapat sembilan. Iya. Supaya dapat. Ada buku saya beli 100 itu untuk dalil-dalil amaliyah NU. Jadi ko engka pasala amalatta, bukkarabani bo, nakadeng kamu baca. Iya, aja tuli mappasala. Iya. Itu penting. Ada di anu, nanti diambil itu, Ustaz. Iya. Itu ndak usah dibeli, itu digratiskan. Yang penting dibaca. Iya. Jadi saya minta ini penting untuk para pengurus. Jadi sitongenna, iya tu idi, sebenarnya kita yang punya itu amalan, Pak. Kita punya amalan itu orang tua kita dulu. Itu jagona tomatoatta riolo to, tegere perangi. Iya ko engka acara, makanya tadi kenapa saya mengatakan kita harus melangitkan doa. Magi riolo, de na mega racun napake tau, na duppai asena. Kan begitu? De na mega pakkajaja. Iya makkokkoe namo serri, iya racun cia to mate. Caggillu mi bawang, makkotto ko siuluna. Mate kita kagaga cia mate. Iya kan begitu? Iya. Maka ladde ega, engka diracungnge, engka nyaga pake, maddupa-dupani racungnge. Madodong asewe, de na mate serri e. Itu sebenarnya karena kadang kita tidak melihat doa. Doa ini penting. Karena yang kita penting butuhkan sebenarnya itulah doanya malaikat. Nero tomatoatta dolo macca ladde kali-kalinna. Ya nengka aga-aga najama, pasti tu mabbaca doang. Melo inno galungnge aga nasennengngi, mappalili. Do? Nisseng mopa tomatoa, ya nak monri de na nisseng, ya. Ya, nisseng mopa, apa udah tiba namo pero. Mappalili. Mabbaca doang memang ni. De na noko, de na tanresso. Nanti itu juga penetapan hari itu banyak orang yang tolak. Saya tidak menolak itu karena saya sudah dapatkan dua tellu penjelasan. Makanya mega gaga makkokkoe apa lawita ka ini semua sudah muncul. Itu orang dulu itu pakai dan itu berlaku hari ini kalau orang tahu. Dan itu ilmu ini mulai hilang. Banyak orang tidak pakai ilmu itu karena dia ilmu ini mulai tahap demi tahap hilang. Itu ulama kita dulu sudah tahu itu dan itu ilmu hikmah. Dan inilah yang dimiliki ulama-ulama di NU. Cuma sekarang banyak yang menyalahkan. Nih, pada nurun nak baca dongi. Memang palili mabbaca dongi, mappanobine mabbaca dongi. Nasaba de naliwengi 40 essona, kaya ko engka gaga yanre 40 essona nappa cappu ko wettangnge. Nasalamang ka mopi ero anrewe de napayani lao dongengi malaikat. Jadi iya ko ero tau panrewe ka tau massempajang. Makanya kan disebut khairul mal ar-rijalun saleh. Sikanja-kanjana waramparang nanrewe tau solewe. Apa iya ko pakkandang mita le paboto mita le nanrei, palingan napakemi makkandang. Desa tamadosa tapi makurang barakkai. Tapi iya ko imangnge tolli mabbaca pasti massempajang. Makanya disebut khairul mal ar-rijalun saleh. Sikanja-kanjana waramparang kalau orang soleh yang makan. Ina tu ampai makkeda namoje tu de mualengi dui ulama e ko engka tama kampongmu, alebbani wae rinu nainungi. Yang penting ninungi wae cekke'mu, insya Allah anakmu akan dapat barakah. Kenapa? Karena memang didoakan oleh malaikat. Makomi itu. Ijaja tamasekke. Ko engka tau panrita tama, yo pia tania apa ulama, hutaba ni. Iya, engka guru-gurutta ulama-ulama datang, usahakan. Magi, kenapa ada orang dulu? Saya baru tahu juga. Dulu kan tidak mau saya. Kalau suruh ka dongeng ke tadi ustaz dongeng cek dewa. Udongi bami, waru bami. Oh, engka makkeda de tinungi. Di Kalimantan itu makaraji, Pak. Kuilo dongeng nalengi dua masyarakat, nabuka nasa tinung cedde, tinung cedde. Weh, bukan mai ko 100 botol lo tasi tako. Weh, bonangi ini. Lama-lama itu saya tanya kalau setelah Kiai Sepuh itu muridnya Kiai, masih muridnya gurutta, siapa namanya? Guru Sekumpul Martapura. Aga naseng. Sebenarnya bukan doanya yang dibutuhkan itu, Nak. Namun de' melo doang, yang penting kita minum. Yang dia inginkan itu air putihnya diminum oleh seorang ulama. Nasaba iya tu matu sesanna nalengngi anakna. Jadi de' to naperlu mudoangi, inung bawanni. Makanya ko de' mulle minungi, paccurubani pajjello'mu nappa mulepa. Yang penting engka muala. Supaya apa? Nanti itu dimenjadikan barakah. Karena dia memberi minum kepada orang yang dianggap bahwa dia orang ini ulama. Padahal ko nissengngi kekurangatta ro de'. Gitu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi bersiaplah kita semua, amalan-amalan ini jangan tinggalkan. Itu gare makkedako nak mabbaca doang. Aga ipigau ko mabbaca doang? Nomor siddi engka anre napassadia. Yang kedua engka ampello. Iya. Aga kaitanna? De'ga kaitanna siba doa paddoangengnge. Tapi ero tomatoatta riolo matika. Makkeda iya ko paddoangenna de' nitarima, ko de' nitarima paddoangengnge, okki anrewe maddennuangengnga. Apa iya nanre mui 40 esso na 40 wenninna ko kuattanna. Iya nassempajang engka ulolongeng. Iyanatu nakkeda de' anreki. Iya, napalennakang anre. Jadi, de'ga hubungannya tu paddoangengnge siba anrewe. Cuma iya ko de' nitarima doangnge, okki anre maddennuangeng matu. Iya tosi ko iyaro anrewe, makkeda pekkoni anrewe, ya kamma de' nasusakka, na de' nangki masalah mage, na de' taddengi barakka. Nalengngi ampello. Makkeda, ko iya gagae naparewe lao bolana, nalengngi songko, nalengngi waju-waju, nalengngi sandala, napake lao massempajang, tetap malolongengnga. Kemudian yang ketiga, nalessi aga-aga nawiccang. Nabukkuresi, magai supaya napanrei anakna, de' naciddimi tau lolongengngi barakka'na. Dan itu semua menjadi doa. Itu saking hebatnya orang dulu itu. Iyo, pu idi tuli ciddimi rennuangeng. Ah, purani millau doa selesainya. Ko de' tarima paddoang. Aga rennuangeng. De' gaga. Jadi makanya ulama dulu itu hebat. Orang-orang tua kita itu sudah pikirkan jauh hari. Oh iya, ko makkui, pakkui, ku pakai. Makanya itu, lai mabbaca talaki napassadiangengngi lipa. Lai mabbule tomate, nalessi lipa, pallapi na koro, magai. Padahal tau amatengengngi. Kan begitu, tau amatengeng. Magi nengka, iya lessi pallapi, tau masessani iya, oh be, yongkosoki si. Kenapa? Karena dia itu tidak mau kalau tidak bersedekah. Dan itulah hebatnya orang Sulawesi Selatan, orang Bugis. Makanya itu di Ogi, Pak, kenro-kenro monro pasti madeceng tu. Iya, degaga kampong nonroi Ogi, de na hebat. Dan Cina itu mengakui. Magai, karena salah satu kelebihannya orang Bugis itu sangat memuliakan istri. Iya. Dia itu napajjamai benena. Iya. Iya. Dia bisa kopi mai. Iya. Iya. Istilahnya kan, ada suku lain kan, nasuro benena lao mattaneng ko galungnge, nappa alena monro ko bolana. Ya kan begitu. Di daerah timur itu kan justru lebih parah. Lakkainna minung-minung ko wiring lalengnge, nappa engka bainena maddara. Kan begitu. Kalau orang Bugis kan tidak. Kalau dia bekerja, biasa bekerja sama, tapi itu tidak memaksa istri. Iya. Bahkan ada yang meratukan istrinya itu. Makko tu, Pak, itu barakka itu. Saya mengatakan kalau mau mulia itu muliakan istri. Iya. Aja to lari gimpe. Itu, Pak, lari gimpe mi tia wasai kong kata to limanna nak naki benena. Iya, jangan. Iya. Makanya siapa yang mengurus NU insya Allah tidak kurus. Iya. De' tamaliwasa ko NU tu urusu. Iya, de' tamaliwasa. Aja mo tamaselang. Engka barakka'na. Tidak, bukan hanya secara lahiriahnya, tidak. Saya rasakan betul itu. Tapi saya ingin wasiatkan satu hal yang mungkin jarang sahabat lakukan, teman-teman lakukan. Sesekali kita bersedekah itu niatkan untuk Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Saya itu kadang kalau sedekah itu bukan niat untuk saya. Memang saya niatkan sedekah ini pahalanya untuk Hadratus. Sudah banyak hal yang kita dapatkan dari NU ini, masa kita tidak berikan sedekah ke ulama? Itu penting. Saya membaca salah satu risalah bahwa ternyata kenapa Imam Syafi'i itu bisa menghafal kitab-kitab gurunya, karena memang setiap hari Jumat dia sedekahkan gurunya. Jadi jarang kapang idi engka massidekkangi gurutta. Makkeda engkaro ustaz e, upuji ladde biasa ro, Pak Guru Kak Kone, ya sidekkangi, niakangi pahalanya untuk dia. Itu barakah ilmunya akan pindah ke kita. Itu. Bahkan bisa mengajar langsung ke kita itu melalui mimpi. Makanya ada beberapa hal itu bisa kita dapatkan melalui jalur mimpi. Saya sadari betul itu ketika Gurutta Prof Nasaruddin Umar mengatakan, bukan ulama itu kalau belum ada gurunya orang mati. Ya, ko tau tuomi. Dan ingat, orang yang di dalam kubur itu bisa mendoakan kita. Ya, ko engka tau makkeda de' nillau doangengngi tau mate, de' gaga tu makkeda tau mate millau doangengngi. Kenapa kita ucapkan salam ketika masuk ke kuburan? Agi poko to tang kubur, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Dan itu menjawab. Makkeda Nabitta najawab tu, demi muangkalinga karena dia menjawab dengan ruhna. Berarti ya ko najawab, ikan nillau doangengngi. Kan makkeda, "Waalaikumsalam." Berarti orang mati itu mendoakan orang hidup. Apalagi kalau wali, tidak mungkin dia mati. Itu juga deh. Logika sederhananya kan gampang. Iyaro tuli tau mappasala, tau makurang baca mi itu. Idi kacio-cio to na tuli pasala, tuli makkedani. Tongeng jero kapang. Ya kan makkira. Padahal Nabi kan mengatakan 40 langkah. Nasalainna te onrong pallamungenna ko engka tau mate, nangkalinga mopa iya tu tau mate oni sandala'na. Engka ga tau normal, Pak, mangkalinga oni sandala ko 40 ni jongkani salai, ko tania tau makanja tongeng doccilinna. Dan orang meninggal itu, makanya itu nattenna Nabitta ipau jana taena rekko toloki burue, ko engka tau mate itu. Tau mate makkeda. Tapi makanya tu tona tu pau makkeda aja laleng tamasekke. Apa iya tu tau sekke, de' tongeng ga sengeranna, Pak. De' ga. Tuo ina tuli sigari bisi na tennita. Nappa diko tau sekke mate, de' nengka tau terri. Sikat bini teh. Makkeda, naseng labe' ni. Oh, kikiri gellat tu. Iya, aja tamasekke. De' sisa ga sengeranna tu. Makanya makkeda Nabitta, tidak ada yang bisa menutup murka Allah kecuali kedermawanan. Iya ko macai i Puang Allah Ta'ala, namabessaki massidekka, nalegga caina Puang Allah Ta'ala tu. Inna rahmati taghlibu ghadabi, kata. Iya, jaji aja tamasekke. Itu gaga sengeranna, Pak. Namo tau sekke, cacat itu tau sekke. Iya, aja takkeda tau basa mono tau sekke, cacat tu. Mate sinasa toloki bure nappa ibaca senna. Iya, anu, wuh, sekke pa biasa itu. Padahal buru di buku-bukunna iya. Demo pada paja ipo pada tau sekke, iya. Iya, aja lalo. Ini, abessaki. Iya. Jadi, engka tu koinna NU. Iya. Kakamma kalenna bawangngi, Bu. Kakamma loki pasae mabbalanca nengka duita 500 rupiah di koin. 200, dena jaga di 100, di 1000, di 2000, daripada tattala bawang, tapatama koro belle-bellena NU, katu koinna NU, engka motu jempu ita cica siuleng, namo 10 mi sebbu ise'na, namo 5000 mi. Aja dapat de to tu gaga sanna. De to nioki makkeda haji anu nibukka, oh, 2000 rupiah. Pangka to tu haji gangka sikku lawanna na tak 2000 mi sumbanganna. Tapi de to gaga ko de gaga. De gaga. Iya. To gaga, Budi? Iya, aja tapasipulung-pulung lawa, Bu, mega ladda. Baine monri mi tu male ko mate. Upoda memeng ni. Masa jadi na lakkai, na baine lakkai ta ko mate, tuoki lagi melo mabbaine palagi ko mate. Iya ko de tamateppa rewa ni matu tanaiwi. Tapacado-cado ko pura manre nappa tatanai makkeda, "Pak, kira-kira mabbaineki ko mate ka?" Palinga makkedani, "Taromui rita." Palinga itu jawabanna. Iya, iya, makanya upasengi mesti ada sedekah. Degaga, Pak. Iya ko wija-wija irennuang, ai, dega. Sering saya sampaikan. Iya ko anakta irennuang massumbang, makkeda to matotta riolo, pasengi. Iya ko wija-wija murennuang buta ciwali ko. Iya ko tau laing murennuang buta rapa ko. Iya. Makkoa. Itu kere, anakta na bawang, istilah Juppandang makkuliah, iya mina talipo ko cappu idina. Iya, engka kadang kan talipongki anakta lai massikola ko Juppandang Jakarta, makkeda, "Mak, purani ga manre, madising?" De nengka. Iya mina engka taliponna to ko cappu idina. Iya ko engka nikirimang lettu ma SMS, terima kasih lettu nikirimatta. De nengka namang monrinna tu. Tuoki, apalagi ko to mate. Apalagi tatajang aleta le siare ko kiburu e pajai. Idi na lagi to e makkokko kasiage lo massiara kuburu selalu sitaung. Kedua. Pajai. Iya. Iya, itani gare. De natapassadiangang aleta manrasaki. Aga melo, Pak? Makkeda lakkaikku, ih, pajai. De. Bija-bijai lagi. Iyanatu pa makkeda tomatoatta riolo, bija-bijammu murennuang buta ciwali. Bettuanganna de gaga nassumbang, tapi massumbang engka mo mulolongeng, tapi bonus mi. Tapi iyako tau laingnge pajai. Iya. Kene tissengngi maga sijakna nallupaiki te ko to mate, Pak Bu. Na de gaga to jampa. De gaga. Bicara lino de gaga jampa. Makanya ko engka tau mate biasa makkeda, "40 ni pe essona." Na de to nengkani nawa-nawai ko mate. Makkiro, tapassadiangengngi bekal aleta. Kita itu bisa masuk surga, Pak Bu. Tania karena idi bawang, tania. Wedding anakta patamaki surga. Ko engka pakkapala Korang. Kemudian yang kedua, anak makkunrai ahli ibadah, wedding memberi syafaat. Kemudian yang ketiga, Rasulullah bisa memberi syafaat. Al-Quran bisa memberi syafaat. Ulama bisa memberi syafaat. Waliullah, kebenderana tuh, wali. Makanya yang dari DDI, Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Dari As'adiyah, Gurutta Sa'ad. Ada semua itu. Dari Muhammadiyah ada Gurutta Kiai Ahmad Dahlan. Dari NU ada Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, ada Kiai Khalil Bangkalan, Madura. Itu ulama-ulama kita yang punya karamah semua, dan itu waliullah. Masa mana kui kiringangi Fatihah. De natanraiki matu makkeda muridku. Iya, itu penting. De namega modalana, Pak. Itu penting saya anukan. Makanya kita, saya tadi mengatakan di baiat itu bahwa sebelum baiat, kita ini berbaiat bukan ke PCNU, tapi berbaiat ke Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. NU ini bukan organisasi yang kita miliki, tidak. Tapi itu ada pemiliknya. Pemilik langsungnya itu adalah Kiai Hasyim Asy'ari. Makanya dia mengatakan, "Siapa yang mengurusi NU?" Jadi bukan mengatakan siapa pengurus NU. Jadi namo engka SK-na ko de naurusu NU, tania santrinna Hadratus. Tapi namo de gaga SK-na ko naurusu mui NU, insya Allah. Makanya ko engka kale lao bolata, makkeda engka di logona NU, makkeda namo 2000 mi tatari siuleng, insya Allah engka sumbangsita lao ko Nahdlatul Ulama. Wedding jaji itu matu passalamaki. Itu kuncinya. Jadi saya wasiatkan, mudah-mudahan. Wah, terima kasih maraja tokka lokko tomatoakku yang imam masjid dan pengurus masjid, apa sih? Al-Manar. Ya, terima kasih banyak sudah memberikan tempat untuk Nahdlatul Ulama berkumpul, bersilaturahmi. Mamagi-magi nawalai Puang Allah Ta'ala nasibawai barakka. Ibu-ibu semua, terima kasih banyak sudah hadir. Dena mega walengi, tapi ko degaga tulle mala caramaku mappammula-pammulanna latu cappa'na, engka tellu pasangangi. Akkatenni massa, nomoro siddi, dua aga-aga aja tasalai tapassarang. Salawa siba istighfar. Pasitonre iya dua. Tapi umuru 30 la yawa umuru'na, 30 ke bawah sampai 15, 10 tahun. Pegaiwi istighfar, kurangi salawat. Iya ko 1000 istighfar ta, namo 500 mi salawat. Ini umur 30 ke bawah. Magai nasaba iyatu istighfar e pabbukka pintu dalle. Membuka semua pintu-pintu rezeki. Jadi maloloe usahakan na pintu dalle e tabbuka. Buka maneng mi jolo. Bukakan pintu-pintu rezeki. Kemudian ya tosi di 40 e nalla yase, salawat tetap pegai. Kurangi istighfar. Supaya magai anak-anak kita berkah, harta kita diberkahi. Nasaba iyatu isa'na salawat e barakka. Iya, jadi isa'na istighfar e pabbukka dalle, isa'na salawat e barakka, supaya anakta iya pabbarakka, iwaramparangnge pabbarakka, malomo yoloi amateangengnge, kehidupan itu berkah, pegai salawat. Iya. Jadi di 56 pulona. Metto nuttu e ko to makkedde ai, pegaini salawat. Iya, Pak. Ini kan makkiro. Pak, dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki. Iya, itu bawang. Yo kui di malolo dua mo pai taja ko de to mate malolo to mate matoa. Yo kui di matoa dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki, maka aja tercigau. Passadia memang ni. Iya, itu kuncinya. Makanya pegai salawat supaya anak-anak diberkahi. Apa itu salawat e barakka. Cuma itu salawat e aja tabaca mawang. Katu nasa papanrita riolo makkeda salawat lettu, ipallisa. Yako makkedaki Allahu, Puang Allah Ta'ala tingerang. Masalli, Puang Allah Ta'ala tingerang. Ala, nappa tapahadere Nabitta. Engkapi hadere Nabitta, nappa tetap puasanna. Iya, jaji aja takkeda bang, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo dakkoro, macca to ko makkoro. Iya, jadi, mas, beda salah. Assalamualaikum, assalamualaikum. Nah, itu. Ko dakkoro, burung beo. Tapi bedakan itu. Jadi, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo de namega ko yulimu pahadere. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kami muliakan, kami takzimi para alim, sahabat-sahabat, seluruh jajaran pengurus MWC Kecamatan Talludempoe, dan seluruh sahabat pengurus ranting dan pengurus kelurahan yang baru saja dilantik. Terkhusus juga kami muliakan, kami takzimi alena gurutta Ketua Majelis Ulama Kecamatan Talludempoe. Sekaligus beliau Roisol ya. Iya, alhamdulillah yang kami muliakan, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Talludempoe. Alhamdulillah, ini luar biasa pelantikan kita malam ini. Beliau berkhidmah untuk Nahdlatul Ulama. Yang kami hormati Bapak Babinsa, Babinkamtibmas yang sempat hadir, ibu-ibu majelis taklim, para sahabat dari Bapak Sekretaris NU dan juga Bapak Ketua ISNU. Terima kasih Kanda sudah hadir membersamai kita dan seluruh sahabat-sahabat dari pengurus Nahdlatul Ulama, ada dari KOIN. Ya, KOIN NU. Sebenarnya organisasi kita itu dulu batinan. Jadi berjalan, NU itu berjalan bukan zohiran, tapi batinan. Jadi tidak terdata. Ya, Muhammadiyah itu yang zohiran, semua didata. Nah, sekarang NU bukan lagi batinan, tapi juga zohiran. Makanya harus muncul semua. Jadi, makanya di Indonesia dulu itu NU Muhammadiyah itu organisasi zohiran wa batinan. Zohirannya adalah Muhammadiyah, batinannya adalah NU. Makanya NU itu tidak pernah terdata berapa jumlah anggotanya. Tapi sekarang didata semua. Sebenarnya, penting usampaikan ini, makkeda sekarang ini kita harus melangitkan doa. Apalagi kondisi negara dan dunia. Jadi, iyana de' nipakanjaki paddoangengnge, banyak hal yang terjadi, Bapak Ibu sekalian. Peperangan yang tiba-tiba, kemudian Kamboja, belum selesai peperangan Israel dengan Iran, Palestina. Ada beberapa hal ini, gempa bumi yang terjadi yang sangat dahsyat di Rusia. Itu penting kita melangitkan doa. Makanya, ulama kita dari dulu itu menganjurkan setiap malam Jumat kita yasinan. Syukuruki bupatitta mendukung itu. Pak Bupati menginstruksikan supaya setiap malam Jumat ada kegiatan-kegiatan keagamaan, ceramah, dan kita isi dengan yasinan. Magi na surah Yasin, padahal kan bisa kita baca Suratul Kahfi. Nah, kan biasa mega makkeda, magi je na baca Yasin, matanya Suratul Kahfi baca. Masing-masing ada dalilnya. Cuma iyaro masahoroe yang kalinga idi, makkeda iyaro Suratul Kahfi, nigi-nigi bacai pada hari Jumat, itu nurnya sampai Makkatul Mukarramah. Jadi, elengi cahaya. Yang kedua, itu Suratul Kahfi itu membicarakan tentang gonjang-ganjing di akhir zaman. Makanya Nabitta makkeda, siapa yang menghafal 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu tidak akan kena fitnatud dajjal. Ini penting saya wasiatkan. De' tona marejjing, de' tona suroki mapala maneng. Cukup 10 ayat pertama Suratul Kahfi, iyako weddingngi tawajibkangngi anakta mapala iye. 10 ayat pertama. Karena itu Rasulullah sudah mengatakan, bahwa siapa yang menghafal, bukan membaca, nigi-nigi mapalai 10 ayat pertama Suratul Kahfi, maka dia tidak akan kena fitnah Dajjal. Iya. Nah, iya ayat e itu pada wae rinungnge, Pak. Jadi jangan katakan ayat ini kan hudan lil muttaqin. Jadi nanti dia berfungsi sebagai hudan ketika dia dihafal. Narekko iyaro ayat e memang untuk yapala, maka harus dihafal. Yako cukup dengan dibaca, cukup dibaca. Yako surah Yasin, ndak usah dihafal. Cukup dibaca. Beda dengan Suratul Mulk, Tabaraka. Yako Tabaraka, tahapalai. Jangan hanya dibaca, usahakan ditapalai. Nasaba di beberapa kitab itu, siapa yang menghafal Suratul Mulk itu, siksaan di alam kubur itu tidak akan orang kena. Makanya disebut surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Tapi itu dihafal. Kan ada kisahnya itu. Seorang muslim yang fasik, yasengnge muslim fasik, selleng tapi madosa loppo. Passempajang tapi paboto. Biasa ki runtu kan? Kan engka. Dan dari dulu, dari dulu ada. Iya, jaji aja tamakkeda maneng kaje selleng lao boto mana engka memang riolo pana riolo nengka dan itu tidak bisa hilang. Karena tidak mungkin disebut di dalam Al-Quran ada orang fasik kalau memang tidak ada pelakunya. Kan begitu. Jadi orang yang tidak mau menerima orang Islam yang pergi main judi, itu tidak menerima takdir itu. Cuma usahakan ya aja naik di makoro. Jadi di dunia itu pasti ada. Makanya pada mui ko engka kampong makanja ladde keagamaanna, pasti engka tokko tu masalah monrinna. Ulama kita dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti di belakangnya ada comberan. Biasanya tu ko engka masigi, engka to onrong masalah ko tu. Ya kan begitu? Engka masigi loppo ko e, onrong masaung ko banrene. Kadang engka pondok pesantren ko e, engka onrong prostitusi ko monrinna. Kan begitu. Dan memang begitu. Itu tidak pernah jauh itu. Makanya ulama dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti ada comberan di belakang. Ya ko engka onrong mappepaccing okko yolo, engka tu najisi monrinna. Tidak pernah jauh itu. Karena di situ kita dikasih fasilitas. Pada to sogie, de na mungkin de tau kasiasi okko tu. Apa kira? Aja takkeda masiji nengka tau kasiasi, makanya ko engka makkampanye makkeda menghilangkan kemiskinan, cerita mati itu. Ya ko meki pataddengi tau sogi atau kasiasi magampang aja bawang naga tau sogi. Ya de na tau kasiasi. Karena yang membedakan itu, oke, kira. Dan orang miskin itu kan diutus untuk menyelamatkan orang kaya. Nasaba iya to kasiasi ko de natarima sakkae, de namadosa. Tapi iya tau sogi ko de napassu sakka, tama ranaka. Makanya sebenarnya itu tau kasiasi passalama itu sogie. Itu mesti dipahami, itu kebalikan itu. Makanya ndak boleh hilang itu. Jadi ko engka tau melo pataddengi tau kasiasi podai kada salah di Indonesia, de na cocok. Nasaba manrasa tau sogie ko de tau kasiasi. Kan begitu. Nah, dan itu kuncinya. Makanya dalam tasawuf itu kan begitu. Makkeda iyana de tau kasiasi, tama manengi ranaka tau sogie. Apa iya tau kasiasi ko de natarima sakka, de natarima passidakkata, de namadosa. Ya ko makkeda iya caka tarima iya tu, de namadosa tu. Tapi iya ko idi de nasu sakkata, tamaki ranaka. Jadi orang miskin itu menyelamatkan orang kaya. Makanya dalam tasawuf, de nawedding matterima kasih tau matterima sakka, tapi tau mabberewe sakka matterima kasih. Napodangi makkeda terima kasih banyak, tapassalama ka lino akhirat, apa tatarima sakkaku. Yo, ko makkokkoe sibalikanna. Kira-kira. Akkeda wenjo na tau iya de gaga de menari sama terima kasih. Mestinna alena matterima kasih, apa alena passalama. Kan begitu. Ini kaidah agama. Jadi kadang-kadang kan engka tau masessa ko engka gaga nabbere na de terima kasih, nasai paja na lokoro. Ah, engka tau iya de gaga de menaga rennu-rennunna. Kan begitu. Padahal mestinya kita yang berterima kasih. Kan begitu. Pada mi itu makkeda dega engka makkeda maka sekke anu. Sitongenna kalau dalam kajian tasawuf itu tidak ada orang miskin. Anu dega tau sekke itu. Tau magala mi millau maega. Iya. Iya, de' tu tau sekke. Engka tau makkeda tau sekke. Sebenarnya kan, iya mimpai makkeda masekke, apa millaui na de' dialeng. Coba deh. Begitu, makanya logikanya itu terbalik. Makanya kenapa tidak boleh kita meminta? Karena sebenarnya rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan. Jadi sebenarnya itu de'ga tau sekke, tau magala mi millau mega. Coba gare aja tillau tanna de'ga tau sekke. Kan begitu. Kadangkala kan pemerintah bingung. Ah, satu maka sekke pemerintah, padahal alena de' dapat aja mappelle. Boleh lima kibua surat keterangan kurang mampu, stres, jamaah nataro gitu. Itu tapi de' to gaga ko to, de' gaga. Dan saya mohon kepada Nahdlatul Ulama yang baru saja dilantik, para pengurus, ya, ini penting. Kita melangitkan doa, berbaur dengan masyarakat. Jangan merasa diri bahwa kita ini tidak boleh jauh. Silahkan selalu dengan bersama dengan orang-orang kecil. Ya. Jadi, makanya itu kadang saya kalau duduk tidak mau bersama dengan para pejabat. Lebih senang duduk. Manyameng seddi ko tudang sibawa orang biasa, ya, namanya ki pallempu aja de' namanya. Ko sideppeki pajaba de' disekke-kedo mangoloke. Itu. Jadi sebenarnya bersama dengan orang-orang yang, para ulama-ulama kita dulu itu begitu, santai duduk, ya. Tidak usah terlalu formal. Di NU begitu, Pak. Makanya ko rapat NU tu 5 mi menit rapat, ko pura tu maccurita mani. Iya, jadi begitu. Itu tradisi NU yang tidak boleh hilang. Makanya kekeluargaan, persahabatan, dan saya minta nasaba de' tu tanrai maneng, taruntuk kamaka, taperkenalkan aleta, aja takkeda sombong ladde mana ketua, de' siruntuki, de' mana ne cawa-cawa na alena mau palantik, itu saya ndak bisa hafal semua. Kekuranganku itu tidak bisa menghafal nama dan juga susah mengenali muka. Iya, jadi melo dampenga siruntuk kamaki, taperkenalkan aja tamasina makkeda iya pengurus NU na Ustaz, ranting aku itu. Itu yang penting. Yang silaturahminya pokok. Dan saya mudah-mudahan bisa selesai ini. Selesai bulan Agustus untuk sekecamatan, seluruh kecamatan se-Kabupaten Sidrap. Ini pertama, saya berterima kasih kepada Gurutta Ustaz Lukman Kato, satu-satunya kecamatan yang dari semua kecamatan yang ada di Kabupaten Sidrap yang pertama melangkah. Ini luar biasa pencapaian beliau dan saya sangat berterima kasih. Ini karena support dan kesatuan di sini. Ini ada sahabat dari MWC Kecamatan Panca Lautang ini gatal kepalanya. Mata ulun ini. Sebenarnya awalnya kan mau ke situ, Pak, tapi tidak selesai, jadi saya bilang, "Tidak bisa, kalau tidak ada pelantikan, saya tidak datang." Itu makanya kita anukan di sini. Mudah-mudahan, saya minta kegiatan-kegiatan Maulid, Isra Mi'raj itu disemarakkan. Baca doa, semarakkan. Iya. Aja tapateddengir, mabbarasanji, mabbaca doa. Iya, ko engka pengurus ranting yolli mabbaca doa, dan de' disseng mabbaca, wah, itu jadi masalah itu. Iya. Iya, siapkan diri untuk baca doa. Iya. Siapkan diri untuk tahlilan. Sebenarnya ada buku itu. Ada buku, tabe Ustaz Nida. Iya, nanti mungkin bisa dibagikan setiap ranting saja itu. Itu amaliah Nahdlatul Ulama. Jadi untuk Kecamatan Tellu Limpo ini dapat sembilan. Iya. Supaya dapat. Ada buku saya beli 100 itu untuk dalil-dalil amaliah NU. Jadi ko engka pasala amalatta buka rapani bo nakadeng kamu baca. Iya, aja tuli mappasala. Iya. Iya, itu penting. Ada di anu, nanti diambil itu, Ustaz. Iya. Itu ndak usah dibeli, itu digratiskan. Yang penting dibaca. Iya. Jadi saya minta ini penting untuk para pengurus. Jadi sitongenna, iya tu idi, sebenarnya kita yang punya itu amalan, Pak. Kita punya amalan itu orang tua kita dulu. Itu jagona tomatoatta riolo to, tegere, perangi. Iya, ko engka acara. Makanya tadi kenapa saya mengatakan kita harus melangitkan doa. Magi riolo, de' namega racun napake tau, naduppai asena. Kan begitu? De' namega pakkajaja. Iya makkokkoe namo serri, iya racun cia to mate. Caggillumi bawang, makkotto ko siuluna. Mate kita kagaga cia mate. Iya kan begitu? Iya. Maka ladde ega, engka diracungnge, engka nyangke pake, maddupa-dupani racungnge. Madodong asewe, de' namega mate serri e. Itu sebenarnya karena kadang kita tidak melihat doa. Doa ini penting. Karena yang kita penting butuhkan sebenarnya itulah doanya malaikat. Nero tomatoatta riolo macca ladde kali-kalinna. Iya nengka agaga najama, pasti tu mabbaca doang. Melo inno galungnge aga nasengngi mappalili. Do, nisseng mopa ko tomatoa ya nak monri dena nisseng ya. Ya nisseng mopa apa udah tiba mopa ero. Mappalili. Mabbaca doang memang ni. Dena noko dena tanresso. Nanti itu juga penetapan hari itu banyak orang yang tolak. Saya tidak menolak itu karena saya sudah dapatkan. Dua tellu penjelasan. Makanya mega gaga makkokko apa lawita ka ini semua sudah muncul. Itu orang dulu itu pakai dan itu berlaku hari ini kalau orang tahu. Dan itu ilmu ini mulai hilang. Banyak orang tidak pakai ilmu itu karena dia ilmu ini mulai tahap demi tahap hilang. Itu ulama kita dulu sudah tahu itu dan itu ilmu hikmah. Dan inilah yang dimiliki ulama-ulama di NU. Cuma sekarang banyak yang menyalahkan. Nih, pada mero nak baca dongi. Memang palili mabbaca dongi, mappanobine mabbaca dongi. Nasaba de naliwengi 40 essona, kaya ko engka gaga yanre 40 essona nappa cappu ko wettangnge. Nasalamang kamopi ero anrewe de napayani lao dongengi malaeka. Jadi iya ko ero tau panrewe ka tau massempajang. Makanya kan disebut khairul mal ar-rijalun saleh. Sikanja-kanjana waramparang nanrewe tau solewe. Apa iya ko pakkandang mi tale paboto mi tale nanrei, palingan napake mi makkandang. Desa tama dosa tapi makurang barakkai. Tapi iya ko imangnge toli mabbaca pasti massempajang. Makanya disebut khairul mal ar-rijalun saleh. Sikanja-kanjana waramparang kalau orang soleh yang makan. Ina tu ampai makkeda namoje tu de mualengi dui ulama e ko engka tama kampongmu, ale bani wae rinu nainungi. Yang penting ninungi wae cekke'mu, insya Allah anakmu akan dapat barakah. Kenapa? Karena memang didoakan oleh malaikat. Makomi tu. Ijaja tama sekke. Ko engka tau panrita tama, yo pia tania apa ulama, hutaba. Iya, engka guru-gurutta ulama-ulama datang, usahakan. Magi, kenapa ada orang dulu? Saya baru tahu juga. Dulu kan tidak mau saya. Kalau suruh ka dongeng ke tadi ustaz dongeng cek dewa. Udongi bami, waru bami. Oh, engka makkeda, dek tinungi. Di Kalimantan itu makkareji, Pak. Kuilo dongeng nalengi dua masyarakat. Nabuka nasa tinung cedde, tinung cedde. Weh, bukan mai ko 100 botol de tasi tako. Weh, bonangi ini. Lama-lama itu saya tanya kalau setelah Kiai Sepuh itu muridnya Kiai, masih muridnya gurutta, siapa namanya? Guru Sekumpul Martapura. Aga naseng. Sebenarnya bukan doanya yang dibutuhkan itu, Nak. Namun dia melo doang, yang penting ka minum. Yang dia inginkan itu air putihnya diminum oleh seorang ulama. Nasaba iya tu matu sesanna nalenni anakna. Jadi de tau na perlu mudongi, inu bawani. Makanya ko de mulai minungi paccurubani pajjello munappa mulepa. Yang penting engka muala. Supaya apa? Nanti itu dimenjadikan barakah. Karena dia memberi minum kepada orang yang dianggap bahwa dia orang ini ulama. Padahal ko nissenni kekurangatta ro de. Gitu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi bersiaplah kita semua amalan-amalan ini jangan tinggalkan. Itu gare makkeda ko nak mau baca doang. Aga ipio ko baca doang. Nomor siddi engka anre napassadia. Yang kedua engka ampello. Iya. Aga kaitanna? Dega kaitanna siba doa paddoangengnge. Tapi ero tomatoatta riolo matika. Makkeda iya ko paddoangenna de nitarima, ko de nitarima paddoangengnge, okki anrewe maddennuangengnga. Apa iya nanre mui 40 essona 40 wenninna ko kuattanna. Iya nassempajang engka lolongeng. Iyanatu nakkeda de anreki. Iyana palinna ka nganre. Jadi de ka hubungannya tu paddoangengnge siba anrewe. Cuma iya ko de nitarima doangngi, okki anre maddennuangeng matu. Iya tosi ko iyaro anrewe makkeda pekkoni anrewe, yakkamma de nasusakka, na de nangki masalah mage, na de taddengi barakka. Nalengi ampello. Makkeda, ko iya gagae naparewe lao bolana, nalliangi songko, nalliangi waju-waju, nalliangi sandala, napake lao massempajang, tetap malolongengnga. Kemudian yang ketiga, nalessi agaga nawiccang. Nabukkurasi, magai supaya napanrei anakna, de naciddimi tau lolongengngi barakka'na. Dan itu semua menjadi doa. Itu saking hebatnya orang dulu itu. Iyo pui di tuli ciddimi rennuangeng. Ah, purani melo doa selesainya. Ko diterima paddoang. Aga rennuangeng. De gaga. Jadi makanya ulama dulu itu hebat. Orang-orang tua kita itu sudah pikirkan jauh hari. Oh iya, ko makkui, pakkui, itu pakai. Makanya itu, lai mabbaca talaki napassadiangengngi lipa. Lai mabbule tomate, nalessi lipa, pallapi nakoro magai. Padahal tau amatengengngi. Nah, begitu, tau amatengeng. Magi nengka yele sipalapi, tau masessa na yele, oh, be, yongkosoki si. Kenapa? Karena dia itu tidak mau kalau tidak bersedekah. Dan itulah hebatnya orang Sulawesi Selatan, orang Bugis. Makanya itu di Ogi, Pak, kenro-kenro monro pasti madeceng tu. Iya, degaga kampong nonroi Ogi e de na hebat. Dan Cina itu mengakui. Magai, karena salah satu kelebihannya orang Bugis itu sangat memuliakan istri. Iya. Dia itu napajjamai benena. Iya. Iya. Dia bisa kopi mai. Iya. Iya. Istilahnya kan, beda suku lain kan, nasuro benena lo mattaneng okko galungnge, nappa alena monro ko bolana. Ya kan begitu. Di daerah timur itu kan justru lebih parah. Lakkainna minung-minung ko wiring lalengnge nappa engka bainena maddara. Kan begitu. Kalau orang Bugis kan tidak. Kalau dia bekerja, biasa bekerja sama, tapi itu tidak memaksa istri. Iya. Bahkan ada yang meratukan istrinya itu. Makko tu, Pak, itu barakka itu. Saya mengatakan kalau mau mulia itu muliakan istri. Iya. Aja to lari gimpe. Itu, Pak, lari gimpe miti ya, wasai kong kata to limanna nak, naki benena. Iya, jangan. Iya. Makanya siapa yang mengurus NU insya Allah tidak kurus. Iya. De tamaliwasa ko ya nu turusu. Iya, de tamaliwasa. Aja mo tamaseleng. Engka barakka'na, tidak bukan hanya secara lahiriahnya, tidak. Saya rasakan betul itu. Tapi saya ingin wasiatkan satu hal yang mungkin jarang sahabat lakukan, teman-teman lakukan. Sesekali kita bersedekah itu niatkan untuk Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Saya itu kadang kalau sedekah itu bukan niat untuk saya. Memang saya niatkan sedekah ini pahalanya untuk Hadratus. Sudah banyak hal yang kita dapatkan dari NU ini, masa kita tidak berikan sedekah ke ulama? Itu penting. Saya membaca salah satu risalah bahwa ternyata kenapa Imam Syafi'i itu bisa menghafal kitab-kitab gurunya, karena memang setiap hari Jumat dia sedekahkan gurunya. Jadi jarang kapang idi engka massidekkangi gurutta. Makkeda engkaro ustaz e, upuji ladde biasa ero, Pak Guru, Pak Kone, ya sidekkangi, niakangi pahalanya untuk dia. Itu barakah ilmunya akan pindah ke kita. Itu. Bahkan bisa mengajar langsung ke kita itu melalui mimpi. Makanya ada beberapa hal itu bisa kita dapatkan melalui jalur mimpi. Saya sadari betul itu ketika Gurutta Prof Nasaruddin Umar mengatakan, bukan ulama itu kalau belum ada gurunya orang mati. Ya, ko tau tuomi. Dan ingat, orang yang di dalam kubur itu bisa mendoakan kita. Ya, ko engka tau makkeda de nillau doangengngi tau mate, de gaga tu makkeda tau mate millau doangengngi. Kenapa kita ucapkan salam ketika masuk ke kuburan? Agi poko totang kiburu e. Assalamualaika ya ahlal kubur. Dan itu menjawab. Makkeda Nabitta najawab tu, demi muangkalinga karena dia menjawab dengan ruhna. Berarti ya ko najawab, ikan nillau doangengngi. Ka makkeda waalaikumsalam. Berarti orang mati itu mendoakan orang hidup. Apalagi kalau wali, tidak mungkin dia mati. Iya bukan? Logika sederhananya kan gampang. Iyaro tuli tau mappasala, tau makurang baca mi itu. Idi kacio-cio to na tuli pasala, tuli makkedani. Tongeng jero kapang. Ya kan makkira. Padahal Nabi kan mengatakan 40 langkah. Nasalainna te onrong pallamungenna ko engka tau mate, nangkalinga mopa iya tu tau mate oni sandala'na. Engka ga tau normal, Pak, mangkalinga oni sandala ko 40 ni jongkani salai, ko tania tau makanja tongeng doccilinna. Dan orang meninggal itu, makanya itu natten Nabitta ipau jana taena rekko toloki buru e, ko engka tau mate itu. Tau mate makkeda. Tapi makanya tu tona tu pau makkeda aja laleng tamasekke. Apa iya tu tau sekke, de tonga gasengerenna, Pak. Dega. Tuo ina tuli sigari bisi na tennita. Nappa niko tau sekke mate, de nangka tau terri. Sikat bini teh. Maka itu. Asal laba nih. Oh, kikiri gelap tuh. Iya, aja tamasekke. De sisa gasengerenna tuh. Makanya makkeda Nabitta, tidak ada yang bisa menutup murka Allah kecuali kedermawanan. Iya ko macai i Puang Allah Ta'ala, namabessaki massidekka, nalegga caina Puang Allah Ta'ala tu. Inna rahmati taghlibu ghadabi, kata Allah. Iya, jaji aja tamasekke. Itu gaga singaranna, Pak. Namo to sekke cacat itu to sekke. Iya, aja takkada tau basa mono to sekke cacat tu. Mate sinasa toloki bure nappa baca senna. Iya, anu, wuh, sekke pa biasa itu. Padahal buru di buku-bukunna iya. Demo pa napaja pokokna tau sekke iya. Iya, aja lalo. Ini, abasaki. Iya. Jadi, engka tu koinna NU. Kakamma kalenna bawangngi, Bu. Kakamma loki pasae mabbalanca nangka dita 500 rupiah di koin. 200, dena jaga di 100 di 1000, di 2000, daripada tattala bawang, tapatama koro belle-bellena NU, katu koinna NU, engka motu jempu ita cica siuleng, namo 10 mi sebbu ise'na, namo 5000 mi. Aja dapat de to tu gaga sanna. De to nioki makkada haji anu nibukka, oh, 2000 rupiah. Pangka to tu haji gangka sikku lawanna na tak 2000 mi sumbanganna. Tapi de to gaga ko de gaga. De gaga. Iya. To gaga Budi? Aja tapasipulung-pulung lawa Bu mai galada. Baine monri mi tu male ko mate. Upoda memeng ni. Masa jadi na lakkai, na baine lakkai ta ko mate, tuoki lagi melo mabbaine palagi ko mate. Iya ko de tamateppa rewa ni matu tanaiwi. Apa cado-cado ko pura manre nappa tatanai makkada, "Pak, kira-kira mabbaine ki ko mate ka?" Palinga makkadani, "Taromui rita." Palinga itu jawabannya. Iya, iya, makanya upasangi mesti ada sedekah. Degaga. Iya ko wija-wija irennuang, ai dega. Sering saya sampaikan. Iya ko anakta irennuang massumbang, makkada to matotta riolo pasangi. Iya ko wija-wija murennuang buta ciwali ko. Iya ko tau laing murennuang buta rapa ko. Iya. Makua. Itu kere, anakta na bawang, istilah Jupanda makkuliah, iya bina talipo ko cappu idina. Iya, engka kadang kan talipong ki anakta lai massikola ko Jupanda Jakarta, makkada, "Mak, purani ga manre, madisi." De nengka. Iya minang ka taliponna tu ko cappu idina. Iya ko engka nikirimang lettu ma SMS, terima kasih lettu nikirimatta. De nengka namang monrinna tu. Tuoki, apalagi ko to mate. Apalagi tatajang aleta lai siare ko kiburu e pajai. Idi na lagi to e makkokko kasiage lo massiara kuburu selalu sitaung. Kedua, pajai. Iya. Iya, ita ni gare. De na tapassadiangang aleta manrasaki. Iya, aga melo, Pak. Makkeda lakkai ku, ih, pajai. De. Bija-bija lagi. Iyana tu pamakkeda tomatoatta riolo, bija-bijammu murennuang buta ciwali. Bettuanganna de gaga nassumbang, tapi massumbang engka mo mulolongeng, tapi bonus mi. Tapi iya ko tau laingnge pajai. Iya. Kene tissengngi maga sijakna nallupai kita ko to mate, Pak Bu. Na de gaga to jampa. De gaga. Bicara lino de gaga jampa. Makanya ko engka tau mate biasa makkeda, "40 ni pe essona." Na de metto na engka ni nawa-nawai ko mate. Makkiro, tapassadiangengngi bekal aleta. Kita itu bisa masuk surga, Pak Bu. Tania karena idi bawang, tania. Wedding anakta patamaki surga. Ko engka pakkapala Korang. Kemudian yang kedua, anak makkunrai ahli ibadah, wedding memberi syafaat. Kemudian yang ketiga, Rasulullah bisa memberi syafaat. Al-Quran bisa memberi syafaat. Ulama bisa memberi syafaat. Waliullah, kebenderana tuh, wali. Makanya yang dari DDI, Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Dari As'adiyah, Gurutta Sa'ad. Ada semua itu. Dari Muhammadiyah ada Gurutta Kiai Ahmad Dahlan. Dari NU ada Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, ada Kiai Khalil Bangkalan, Madura. Itu ulama-ulama kita yang punya karamah semua, dan itu waliullah. Masa mana kui kiringangi Fatihah. De natanraiki matu makkeda muridku. Iya, itu penting. De na mega modalana, Pak. Itu penting saya anukan. Makanya kita, saya tadi mengatakan di baiat itu bahwa sebelum baiat, kita ini berbaiat bukan ke PCNU, tapi berbaiat ke Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. NU ini bukan organisasi yang kita miliki, tidak. Tapi itu ada pemiliknya. Pemilik langsungnya itu adalah Kiai Hasyim Asy'ari. Makanya dia mengatakan, "Siapa yang mengurusi NU?" Jadi bukan mengatakan siapa pengurus NU. Iya, namo engka SK na ko de naurusu NU tania santrinna Hadratus. Tapi namo de gaga SK na ko naurusu mui NU, insya Allah. Makanya ko engka kale lao bolata, makkeda engka di logona NU, makkeda namo 2000 mi tatari siuleng, insya Allah engka sumbang sita lokko Nahdlatul Ulama. Wedding jaji tu matu passalamaki. Itu kuncinya. Jadi saya wasiatkan mudah-mudahan. Wah, terima kasih maraja tokka lokko tomatoakku yang imam masjid dan pengurus masjid apa sih? Al-Manar. Ya, terima kasih banyak sudah memberikan tempat untuk Nahdlatul Ulama berkumpul, bersilaturahmi. Mamagi-magi nawalai Puang Allah Ta'ala nasiba barakka. Ibu-ibu semua, terima kasih banyak sudah hadir. Dena mega walengi, tapi ko degaga tulle mala caramaku mappammula-pammulanna latu cappa'na, engka tellu pasangangi. Akkatenni massa, nomoro siddi, dua aga-aga aja tasalai tapassarang. Salawa siba istighfar. Pasitonre iya dua. Tapi umuru 30 la yawa umuru'na, 30 ke bawah sampai 15, 10 tahun. Pegaiwi istighfar, kurangi salawat. Iya ko 1000 istighfar ta, namo 500 mi salawat. Ini umur 30 ke bawah. Magai nasaba iya tu istighfar e pabbukka pintu dalle. Membuka semua pintu-pintu rezeki. Jadi maloloe usahakan ina pintu dalle e tabbuka. Buka maneng mi jolo. Bukakan pintu-pintu rezeki. Kemudian ya tosi di 40 e nalla yase, salawat ta tapegai. Kurangi istighfar. Supaya magai anak-anak kita berkah, harta kita diberkahi. Nasaba iya tu isa'na salawat e barakka. Iya, jadi isa'na istighfar e pabbukka dalle, isa'na salawat e barakka, supaya anak ta pabbarakka, iwaramparangnge pabbarakka, malomo yoloi amateangengnge, kehidupan itu berkah, pegai salawat. Iya. Jadi, di 56 e pulona. Metto nuttu e ko to makkedde ai, pegaini salawat. Iya, Pak. Ini kan makkiro. Pak, dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki. Iya, itu bawa. Yo kui di malolo dua mo pai taja ko de to mate malolo to mate matoa. Yo kui di matoa dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki, maka aja tercigau. Passadia memang ni. Iya, itu kuncinya. Makanya pegai salawat supaya anak-anak diberkahi. Apa itu sesat salawat e barakka. Cuma itu salawat e aja tabaca bawang. Katunasa topan kita riolo makkeda salawat lettu, ipallisai. Ya ko makkedaki Allahu, Puang Allah Ta'ala tingerang. Masalli, Puang Allah Ta'ala tingerang. Ala, nappa tapahadere nabitta. Engka pi hadere nabitta nappa tetap puasanna. Iya, jaji aja takkeda bang, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo dakkoro, macca toko makkonggo. Iya, jadi, mas, beda salah. Assalamualaikum, assalamualaikum. Nah, itu. Ko dakkoro, burung beo. Tapi bedakan itu. Jadi, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo de namega kuyulimu pahadere. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kami muliakan, kami takzimi para alim, sahabat-sahabat, seluruh jajaran pengurus MWC Kecamatan Talludempoe dan seluruh sahabat pengurus ranting dan pengurus kelurahan yang baru saja dilantik. Terkhusus juga kami muliakan, kami takzimi alena Gurutta, Ketua Majelis Ulama Kecamatan Talludempoe. Sekaligus beliau Roisol ya. Iya, alhamdulillah yang kami muliakan, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Talludempoe. Alhamdulillah, ini luar biasa pelantikan kita malam ini. Beliau berkhidmah untuk Nahdlatul Ulama. Yang kami hormati Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas yang sempat hadir, ibu-ibu majelis taklim, para sahabat dari Bapak Sekretaris NU dan juga Bapak Ketua ISNU. Terima kasih Kanda sudah hadir membersamai kita dan seluruh sahabat-sahabat dari pengurus Nahdlatul Ulama, ada dari KOIN. Ya, KOIN NU. Sebenarnya organisasi kita itu dulu batinan. Jadi berjalan, NU itu berjalan bukan zohiran, tapi batinan. Jadi tidak terdata. Yang Muhammadiyah itu yang zohiran, semua didata. Nah, sekarang NU bukan lagi batinan, tapi juga zohiran. Makanya harus muncul semua. Jadi, makanya di Indonesia dulu itu NU Muhammadiyah itu organisasi zohiran wa batinan. Zohirannya adalah Muhammadiyah, batinannya adalah NU. Makanya NU itu tidak pernah terdata berapa jumlah anggotanya. Tapi sekarang didata semua. Sebenarnya penting usampaikan ini, makkeda sekarang ini kita harus melangitkan doa. Apalagi kondisi negara dan dunia. Jadi, iyana de' nipakanjaki paddoangengnge, banyak hal yang terjadi, Bapak Ibu sekalian. Peperangan yang tiba-tiba, kemudian Kamboja, belum selesai peperangan Israel dengan Iran, Palestina. Ada beberapa hal ini, gempa bumi yang terjadi yang sangat dahsyat di Rusia. Itu penting kita melangitkan doa. Makanya ulama kita dari dulu itu menganjurkan setiap malam Jumat kita yasinan. Sukkuruki bupatitta mendukung itu. Pak Bupati menginstruksikan supaya setiap malam Jumat ada kegiatan-kegiatan keagamaan, ceramah, dan kita isi dengan yasinan. Magi na surah Yasin, padahal kan bisa kita baca Suratul Kahfi. Nah, kan biasa mega makkeda, magi je na baca Yasin, matanya Suratul Kahfi baca. Masing-masing ada dalilnya. Cuma iyaro masahoroe yang kalinga idi, makkeda iyaro Suratul Kahfi, nigi-nigi bacai pada hari Jumat, itu nurnya sampai Makkatul Mukarramah. Jadi, elengi cahaya. Yang kedua, itu Suratul Kahfi itu membicarakan tentang gonjang-ganjing di akhir zaman. Makanya Nabitta makkeda, siapa yang menghafal 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu tidak akan kena fitnatud Dajjal. Ini penting saya wasiatkan. De' tona marejjing, de' tona suroki mapala maneng. Cukup 10 ayat pertama Suratul Kahfi, iyako weddingngi tawajibkangngi anakta mapalai 10 ayat pertama. Karena itu Rasulullah sudah mengatakan bahwa siapa yang menghafal, bukan membaca, nigi-nigi mapalai 10 ayat pertama Suratul Kahfi, maka dia tidak akan kena fitnatud Dajjal. Iya. Nah, iya ayat e itu pada wae rinungnge, Pak. Jadi jangan katakan ayat ini kan hudan lil muttaqin. Jadi nanti dia berfungsi sebagai hudan ketika dia dihafal. Narekko iyaro ayat e memang untuk yapala, maka harus dihafal. Yako cukup dengan dibaca, cukup dibaca. Yako surah Yasin, tidak usah dihafal. Cukup dibaca. Beda dengan Suratul Mulk, Tabaraka. Iyako Tabaraka tapalai. Jangan hanya dibaca, usahakan tapalai. Nasaba di beberapa kitab itu, siapa yang menghafal Suratul Mulk itu, siksaan di alam kubur itu tidak akan orang kena. Makanya disebut surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Tapi itu dihafal. Kan ada kisahnya itu. Seorang muslim yang fasik, yasengnge muslim fasik, selleng tapi madosa loppo. Passempajang tapi paboto. Biasa kiruntu kan? Kan engka. Dan dari dulu, dari dulu ada. Iya, jaji aja tamakkeda maneng kaje selleng lao boto mana engka memang riolo pernah riolo nengka. Dan itu tidak bisa hilang. Karena tidak mungkin disebut di dalam Al-Quran ada orang fasik kalau memang tidak ada pelakunya. Kan begitu. Jadi orang yang tidak mau menerima orang Islam yang pergi main judi, itu tidak menerima takdir itu. Cuma usahakan ya aja naik di makoro. Jadi di dunia itu pasti ada. Makanya pada mui ko engka kampong makanja ladde keagamaanna, pasti engka tokko tu masalah monrinna. Ulama kita dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti di belakangnya ada comberan. Biasana tu ko engka masigi, engka to onrong masalah ko tu. Ya kan begitu? Engka masigi loppo koe, onrong massaung ko benrena. Kadang engka pondok pesantren ko, engka onrong prostitusi ko monrinna. Kan begitu. Dan memang begitu. Itu tidak pernah jauh itu. Makanya ulama dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti ada comberan di belakang. Iya ko engka onrong mappepaccing okko yolo, engka tu najisi monrinna. Tidak pernah jauh itu. Karena di situ kita dikasih fasilitas. Pada to sogie, de' na mungkin de' tau kasiasi okko tu. Apa kira? Aja takkeda masigi na engka tau kasiasi, makanya ko engka makkampanye makkeda menghilangkan kemiskinan, cerita mati itu. Iya ko meki patadde tau sogi atau kasiasi magampang aja bawang na tau sogi. Ya, de' na tau kasiasi. Karena yang membedakan itu. Oke, kira. Dan orang miskin itu kan diutus untuk menyelamatkan orang kaya. Nasaba iya tau kasiasi ko de' natarima sakkae, de' namadosa. Tapi iya tau sogi ko de' napassu sakka, tama ranaka. Makanya sebenarnya itu tau kasiasi passalamai tau sogie. Itu mesti dipahami, itu kebalikan itu. Makanya ndak boleh hilang itu. Jadi ko engka tau melo pataddengi tau kasiasi, podai kada salai Indonesia, de' na cocok. Nasaba manrasa tau sogie ko de' tau kasiasi. Kan begitu. Nah, dan itu kuncinya. Makanya dalam tasawuf itu kan begitu. Maka dia de' tau kasiasi, tama manengi ranaka tau sogie. Apa iya tau kasiasi ko de' natarima sakka, de' natarima passidakkata, de' namadosa. Iya ko makkeda iya caka tarima iya tu, de' namadosa tu. Tapi iya ko idi de' nassu sakkata, tamaki ranaka. Jadi orang miskin itu menyelamatkan orang kaya. Makanya dalam tasawuf, de' nawedding matterima kasih tau matterima sakka, tapi tau mabberewe sakka matterima kasih. Napodangi makkeda, "Terima kasih banyak, tapassalamaka lino akhirat, apa tatarima sakkakku." Yo, ko makkokkoe sibalikenna. Gitu. Akkeda wenjo na tau iya de' gaga, de' menari sama terima kasih. Mestinna alena matterima kasih, apa alena passalama. Kan begitu. Ini kaidah agama. Jadi kadang-kadang kan engka tau masessa ko engka gaga nabbere na de' naterima kasih, nasai paja na lokoro. Ah, engka tau iya de' gaga, de' menaga rennu-rennunna. Kan begitu. Padahal mestinya kita yang berterima kasih. Kan begitu. Pada mi itu makkeda de' gaga, engka makkeda maka sekke anu. Sitongenna kalau dalam kajian tasawuf itu tidak ada orang miskin. Anu de' gaga tau sekke itu. Tau magala mi millau maega. Iya. Jadi itu kan tau sekke. Engka mega tau makkeda tau sekke. Sebenarnya kan iya mimpai makkeda masekke, Pak, millaui na de' dialeng. Coba deh. Begitu, makanya logikanya itu terbalik. Makanya kenapa tidak boleh kita meminta? Karena sebenarnya rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan. Jadi sebenarnya itu de' gaga tau sekke, tau magala mi millau mega. Coba gare aja tillau tanna de' gaga tau sekke. Kan begitu. Kadang-kadang kan pemerintah bingung. Ah, nasa tu maka sekke pemerintah, padahal alena de' napaja mappelle. Boleh makkibua surat keterangan kurang mampu, stres, jamaah nataro gitu. Itu tapi de' to gaga ko to, de' gaga. Dan saya mohon kepada Nahdlatul Ulama yang baru saja dilantik, para pengurus, ya, ini penting. Kita melangitkan doa, berbaur dengan masyarakat. Jangan merasa diri bahwa kita ini tidak boleh jauh. Silahkan selalu dengan bersama dengan orang-orang kecil. Ya. Jadi, makanya itu kadang saya kalau duduk tidak mau bersama dengan para pejabat. Lebih senang duduk. Manyameng seddi ko tudang sibawa orang biasa, ya, namanya ki pallempu aja de' namereka. Ko sideppeki pejabat de' disekke-kedo mangolo ke. Itu. Jadi sebenarnya bersama dengan orang-orang yang, para ulama-ulama kita dulu itu begitu, santai duduk, ya. Tidak usah terlalu formal. Di NU begitu, Pak. Makanya ko rapat NU tu 5 mi menit rapat, ko pura tu maccurita meni. Iya, jadi begitu. Itu tradisi NU yang tidak boleh hilang. Makanya kekeluargaan, persahabatan, dan saya minta nasaba de' tu tanrai maneng, teruntukkan maka, taperkenalkan aleta, aja takkeda sombong ladde mana ketua, de' siruntuki, de' mana ne cawa-cawa na alena mau palantik, itu saya ndak bisa hafal semua. Kekuranganku itu tidak bisa menghafal nama dan juga susah mengenali muka. Iya, jadi melo dampenga siruntuk kamaki, taperkenalkan aja tamsi makkeda iya pengurus NU na Ustaz, ranting aku itu. Itu yang penting. Yang silaturahminya pokok. Dan saya mudah-mudahan bisa selesai ini. Selesai bulan Agustus untuk sekecamatan, seluruh kecamatan se-Kabupaten Sidrap. Ini pertama, saya berterima kasih kepada Gurutta Ustaz Lukman Kato, satu-satunya kecamatan yang dari semua kecamatan yang ada di Kabupaten Sidrap yang pertama melangkah. Ini luar biasa pencapaian beliau dan saya sangat berterima kasih. Ini karena support dan kesatuan di sini. Ini ada sahabat dari MWC Kecamatan Panca Lautang ini gatal kepalanya. Baca ulun. Sebenarnya awalnya kan mau ke situ, Pak, tapi tidak selesai, jadi saya bilang, "Tidak bisa, kalau tidak ada pelantikan, saya tidak datang." Itu makanya kita anukan di sini. Mudah-mudahan, saya minta kegiatan-kegiatan Maulid, Isra Mi'raj itu disemarakkan. Baca doa, semarakkan. Iya. Aja tapateddengiro, mabbarasanji, mabbaca doa. Iya, ko engka pengurus ranting yolli mabbaca doa, dan de nisseng mabbaca, wah, itu jadi masalah itu. Iya. Iya, siapkan diri untuk baca doa. Iya. Siapkan diri untuk tahlilan. Sebenarnya ada buku itu. Ada buku, tabe Ustaz Nida. Iya, nanti mungkin bisa dibagikan setiap ranting saja itu. Itu amaliah Nahdlatul Ulama. Jadi untuk Kecamatan Tellu Limpo ini dapat sembilan. Iya. Supaya dapat. Ada buku saya beli 100 itu untuk dalil-dalil amaliah NU. Jadi ko engka pasala amalatta, bukka bani bo, nakadang kamu baca. Iya, aja tuli mappasala. Iya. Itu penting. Ada di anu, nanti diambil itu, Ustaz. Iya. Itu ndak usah dibeli, itu digratiskan. Yang penting dibaca. Iya. Jadi saya minta ini penting untuk para pengurus. Jadi sitongenna, iya tu idi, sebenarnya kita yang punya itu amalan, Pak. Kita punya amalan itu orang tua kita dulu. Itu jagona tomatoatta riolo to, tegere, perangi. Iya, ko engka acara. Makanya tadi kenapa saya mengatakan kita harus melangitkan doa. Magi riolo, de na mega racun napake tauwe naduppai asena. Kan begitu. De na mega pakkajaja. Iya makkokkoe namo serri, racun cia to mate. Caggillumi bawang, makkotto ko siulunna mede. Magi tidak kagaga cia mate. Iya kan begitu. Iya. Maka ladde ega, engka diracungnge, engka niaga pake maddupa-dupanni racungnge. Madodong asewe, de na mate serri e. Itu sebenarnya karena kadang kita tidak melihat doa. Doa ini penting. Karena yang kita penting butuhkan sebenarnya itulah doanya malaikat. Nero tomatoatta riolo macca ladde kali-kalinna. Ya nengka aga-aga najama, pasti tu mabbaca doang. Melo inno galungnge aga nasennengngi, mappalili. To? Nisseng mopa tomatoa, ya nak monri de na nisseng, ya. Ya, nisseng mopa, apa udah pi mana mopa ero. Mappalili. Mabbaca doang memang ni. De na noko, de na tanresso. Nanti itu juga penetapan hari itu banyak orang yang tolak. Saya tidak menolak itu karena saya sudah dapatkan. Dua tellu penjelasan. Makanya mega gaga makkokkoe apa lawita ka ini semua sudah muncul. Itu orang dulu itu pakai dan itu berlaku hari ini kalau orang tahu. Dan itu ilmu ini mulai hilang. Banyak orang tidak pakai ilmu itu karena dia ilmu ini mulai tahap demi tahap hilang. Itu ulama kita dulu sudah tahu itu dan itu ilmu hikmah. Dan inilah yang dimiliki ulama-ulama di NU. Cuma sekarang banyak yang menyalahkan. Nih, pada nero nak baca dongi. Memang palili mabbaca dongi, mappanobine mabbaca dongi. Nasaba de naliwengi 40 essona, kaya ko engka gaga yanre 40 essona nappa cappu ko wettangnge. Nasalamang kamopi ero anrewe de napaya nillau dongengngi malaeka. Jadi iya ko ero tau panrewe ka tau massempajang. Makanya kan disebut khairul mal ar-rijalun soleh. Sikanja-kanjana waramparang nanrewe tau solewe. Apa iya ko pakkandang mi tale paboto mi tale nanrei, palingan napake mi makkandang. Desa tamadosa tapi makurang barakkai. Tapi iya ko imangnge tolli mabbaca pasti massempajang. Makanya disebut khairul mal ar-rijalun soleh. Sikanja-kanjana waramparang kalau orang soleh yang makan. Ina tu ampai makkeda namoje tu de mualengi dui ulama e ko engka tama kampongmu, ale bani wae rinung nainungi. Yang penting ninungi wae cekke'mu, insya Allah anakmu akan dapat barakah. Kenapa? Karena memang didoakan oleh malaikat. Makomi tu. Ijaja tama sekke. Ko engka tau panrita tama, yo pia tania apa ulama, hutaba ni. Iya, engka guru-gurutta ulama-ulama datang. Usahakan. Mari, kenapa ada orang dulu? Saya baru tahu juga. Dulu kan tidak mau saya. Kalau suruh ka dongeng ke tadi ustaz dongeng cedde wae. Udongi bami, waru bami. Oh, engka makkeda, "Dek, tinungi." Di Kalimantan itu makkareji, Pak. Kuilo dongeng nalengi wae masyarakat, nabuka nasa tinung cedde, tinung cedde. Weh, bukan mai ko 100 botolo de tasita ko. Weh, bona gini. Lama-lama itu saya tanya kalau setelah Kiai Sepuh itu muridnya, Kiai, masih muridnya gurutta, siapa namanya? Guru Sekumpul Martapura. Aga naseng. Sebenarnya bukan doanya yang dibutuhkan itu, Nak. Namun de melo doang, yang penting kita minum. Yang dia inginkan itu air putihnya diminum oleh seorang ulama. Nasaba iya tu matu sesanna nalenni anakna. Jadi de to na perlu modongi, inu bawanni. Makanya ko de mulle minungi, paccurubani pajjellomu nappa mulepa. Yang penting engka muala. Supaya apa? Nanti itu dimenjadikan barakah. Karena dia memberi minum kepada orang yang dianggap bahwa dia orang ini ulama. Padahal ko nissenni kekurangatta ro de. Itu gitu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi bersiaplah kita semua, amal-amalan ini jangan tinggalkan. Itu gare makkeda ko nak mabbaca doang. Aga ipigau ko mabbaca doang. Nomor siddi engka anre napassadia. Yang kedua engka ampello. Iya. Aga kaitanna? Dega kaitanna siba doa paddoangengnge. Tapi ero tomatoa riolo matika. Makkeda iya ko paddoangenna de nitarima, ko de nitarima paddoangengnge, okki anrewe maddennuangengnga. Apa iya nanre mui 40 esso na 40 wenni na ko kuattanna. Iya nassempajang engka ulolongeng. Iyanatu nakkeda de, anreki. Iya napalinna ka nganre. Jadi dega hubungannya tu paddoangengnge siba anrewe. Cuma iya ko de nitarima doangnge, okki anre maddennuangeng matu. Iya tosi ko iyaro anrewe makkeda pekkoni anrewe, ya kamma de nasusakka, na de nanci masalah mage, na de taddengi barakka. Nalengi ampello. Makkeda, ko iya gagae naparewe lao bolana, nalliangi songko, nalliangi waju-waju, nalliangi sandala, napake lao massempajang, tetap malolongengnga. Kemudian yang ketiga, nalessi agaga nawiccang. Nabukkurasi, magai supaya napanrei anakna, de naciddimi tau lolongengngi barakka'na. Dan itu semua menjadi doa. Itu saking hebatnya orang dulu itu. Iyo, pui di tuli ciddimi rennuangeng. Ah, purani millau doa selesainya. Ko ditarima paddoang. Akhir rennuang. De gaga. Jadi makanya ulama dulu itu hebat. Orang-orang tua kita itu sudah pikirkan jauh hari. Oh iya, ko makkui, pakkui, itu pakai. Makanya itu, lai mabbaca talaki napassadiangengngi lipa. Lai mabbule tomate, nalessi lipa, talaki nakoro magai. Padahal tau amatengengngi. Nah, begitu, tau amatengeng. Magi nengka, iya lesi palapi, tau masessani iya, oh be, yongkosoki si. Kenapa? Karena dia itu tidak mau kalau tidak bersedekah. Dan itulah hebatnya orang Sulawesi Selatan, orang Bugis. Makanya itu di Ogi, Pak, kenro-kenro monro pasti madeceng. Iya, degaga kampong nonroi Ogi e de na hebat. Dan Cina itu mengakui. Magai, karena salah satu kelebihannya orang Bugis itu sangat memuliakan istri. Iya. Dia itu napajjamai benena. Iya. Iya. Dia bisa kopi mai. Iya. Iya. Istilahnya kan, beda suku lain kan, nasuro benena lao mattaneng okko galungnge, nappa alena monro ko bolana. Ya kan begitu. Di daerah timur itu kan justru lebih parah. Lakkainna minung-minung ko wiring lalengnge nappa engka bainena maddara. Kan begitu. Kalau orang Bugis kan tidak. Kalau dia bekerja, biasa bekerja sama, tapi itu tidak memaksa istri. Iya. Bahkan ada yang meratukan istrinya itu. Makko tu, Pak, itu barakka itu. Saya mengatakan kalau mau mulia itu muliakan istri. Iya. Aja to lari gimpe. Itu, Pak, lari gimpe miti ya, wasai kong kata to limanna nak naki benena. Iya, jangan. Iya. Makanya siapa yang mengurus NU insya Allah tidak kurus. Iya. De tamaliwasa ko ya NU tu urus. Iya, de tamaliwasa. Aja mo tamaselang. Engka barakka'na, tidak, bukan hanya secara lahiriahnya, tidak. Saya rasakan betul itu. Tapi saya ingin wasiatkan satu hal yang mungkin jarang sahabat lakukan, teman-teman lakukan. Sesekali kita bersedekah itu niatkan untuk Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Saya itu kadang kalau sedekah itu bukan niat untuk saya. Memang saya niatkan sedekah ini pahalanya untuk Hadratus. Sudah banyak hal yang kita dapatkan dari NU ini, masa kita tidak berikan sedekah ke ulama? Itu penting. Saya membaca salah satu risalah bahwa ternyata Kenapa Imam Syafi'i itu bisa menghafal kitab-kitab gurunya? Karena memang setiap hari Jumat dia sedekahkan gurunya. Jadi jarang kapang idi engka massidekkangi gurutta. Makkeda engkaro ustaz e, upuji ladde biasa ero pak guru ka kone, ya sidekkangi, niakangi pahalanya untuk dia. Itu barakah ilmunya akan pindah ke kita. Itu. Bahkan bisa mengajar langsung ke kita itu melalui mimpi. Makanya ada beberapa hal itu bisa kita dapatkan melalui jalur mimpi. Saya sadari betul itu ketika Gurutta Prof Nasaruddin Umar mengatakan, bukan ulama itu kalau belum ada gurunya orang mati. Ya, ko tau tuomi. Dan ingat, orang yang di dalam kubur itu bisa mendoakan kita. Ya, ko engka tau makkeda de nillau doangengngi tau mate, de gaga tu makkeda tau mate millau doangengngi. Kenapa kita ucapkan salam ketika masuk ke kuburan? Agi poko to tangki buru. Assalamualaika ya ahlal kubur. Dan itu menjawab. Makkeda Nabitta najawab tu, demi muangkalinga karena dia menjawab dengan ruhna. Berarti ya ko najawab, ikan nillau doangengngi. Ka makkeda waalaikumsalam. Berarti orang mati itu mendoakan orang hidup. Apalagi kalau wali, tidak mungkin dia mati. Iya juga deh. Logika sederhananya kan gampang. Iyaro tuli tau mappasala, tau makurang baca mi itu. Idi kacio-cio tona tuli pasala, tuli makkedani. Tongeng jero kapang. Ya kan makkira. Padahal Nabi kan mengatakan 40 langkah. Nasalainna te onrong pallamungenna ko engka tau mate, nangkalinga mopa iya tu tau mate oni sandala'na. Engka ga tau normal, Pak, mangkalinga oni sandala ko 40 ni jongkani salai, ko tania tau makanja tongeng doccidinna. Dan orang meninggal itu, makanya itu natten Nabitta ipau jana taena rekko toloki burue, ko engka tau mate itu. Tau mate makkeda. Tapi makanya tu tona tu pau makkeda aja laleng tamasekke. Apa iya tu tau sekke, de tonga gasengerenna, Pak. Dega. Tuo ina tuli sigari gisi na tennita. Nappa diko tau sekke mate, de nangka tau terri. Sikat bibi teh. Maka itu. Asal laba nih. Oh, kikiri gelap tuh. Iya, aja tu masekke. De sisa gasengerenna tu. Makanya makkeda Nabitta, tidak ada yang bisa menutup murka Allah kecuali kedermawanan. Iya ko macai Puang Allah Ta'ala, namabessaki massidekka, nalegga caina Puang Allah Ta'ala tu. Inna rahmati taghlibu ghadabi, kata Allah. Iya, jaji aja tu masekke. Itu gaga singaranna, Pak. Namo to sekke, cacat itu to sekke. Iya, aja takkada tau basa mono to sekke, cacat tu. Mate sinasa toloki buru nappa ibaca senna. Iya, anu, wuh, sekke pa biasa itu. Padahal buru di buku-bukunna iya. Demo pada paja pokokna tau sekke, iya. Iya, aja lalo. Ini, abessaki. Iya. Jadi, engka tu koinna NU. Kakamma kalenna bawangngi, Bu. Kakamma loki pasae mabbalanca nangka dita 500 rupiah di koin. 200, dena jaga di 100, di 1000, di 2000, daripada tattala bawang, tapatama koro belle-bellena NU, katu koinna NU, engka motu jempu ita cica siuleng, namo 10 mi sebbu ise'na, namo 5000 mi. Aja dapat de to tu gaga sanna. De to nioki makkada hajjia ni bukka, oh, 2000 rupiah. Pangka to tu hajji gangka sikku lawanna na tak 2000 mi sumbanganna. Tapi de to gaga ko de gaga. De gaga. Iya. To gaga, Budi? Aja tapasipulung-pulung lawa, Bu, mega ladda. Baine monri mi tu male ko mate. Upoda memeng ni. Masa jadi na lakkai, na baine lakkai ta ko mate, tuoki lagi melo mabbaine palagi ko mate. Iya ko de tamateppa rewa ni matu tanaiwi. Tapacado-cado ko pura manre nappa tatanai makkada, "Pak, kira-kira mabbaineki ko mate ka?" Palinga makkadani, "Taromui rita." Palinga itu jawabannya. Iya, iya, makanya upasangi mesti ada sedekah. Degaga. Iya ko wija-wija rennuang ai dega. Sering saya sampaikan. Iya ko anakta irennuang massumbang, makkada to matotta riolo pasangi. Iya ko wija-wija murennuang buta ciwali ko. Iya ko tau laing murennuang buta rapa ko. Iya. Makua. Itu re, anakta na bawang, istilah Juppandang makkuliah, iya bina talipo ko cappu idina. Iya, engka kadang kan talipongki anakta lai massikola ko Juppandang Jakarta, makkada, "Mak, purani ga manre, madising." De nengka. Iya mi nengka taliponna to ko cappu idina. Iya ko engka ni kirimang lettu ma SMS, terima kasih lettu ni kirimatta. De nengka namang monrinna tu. Tuoki apalagi ko to mate. Apalagi tatajang aleta lei siare ko kiburu e pajaji. Idi na lagi to e makkokko kasiage lo massiara kuburu selalu sitaung. Kedua, pajaji. Iya. Iya, itani gare. De natapassadiangang aleta manrasaki. Aga melo, Pak? Makkeda lakkai ku, ih, pajai. De. Bija-bija lagi. Iyana tu pamakkeda tomatoatta dolo, bija-bijammu murennuang buta ciwali. Bettuanganna de gaga nassumbang, tapi massumbang engka mo mulolongeng, tapi bonus mi. Tapi iya ko tau laingnge pajai. Iya. Kene tissengngi maga sijakna nallupai kita ko to mate, Pak Bu. Na de gaga to jampa. De gaga. Bicara lino de gaga jampa. Makanya ko engka tau mate biasa makkeda, "40 ni pe essona." Na de metto na engka ni nawa-nawai ko mate. Makkiro, tapassadiangengngi bekal aleta. Kita itu bisa masuk surga, Pak Bu. Tania karena idi bawang, tania. Wedding anakta patamaki surga. Ko engka pakkapala Quran. Kemudian yang kedua, anak makkunrai ahli ibadah, wedding memberi syafaat. Kemudian yang ketiga, Rasulullah bisa memberi syafaat. Al-Quran bisa memberi syafaat. Ulama bisa memberi syafaat. Waliullah, kebenderana tuh, wali. Makanya yang dari DDI, Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Dari As'adiyah, Gurutta Sa'ad. Ada semua itu. Dari Muhammadiyah ada Gurutta Kiai Ahmad Dahlan. Dari NU ada Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, ada Kiai Khalil Bangkalan, Madura. Itu ulama-ulama kita yang punya karamah semua, dan itu waliullah. Masa mana kui kiringangi Fatihah. De natanraiki matu makkeda muridku. Iya, itu penting. De namega modalana, Pak. Itu penting saya anukan. Makanya kita, saya tadi mengatakan di baiat itu bahwa sebelum baiat, kita ini berbaiat bukan ke PCNU, tapi berbaiat ke Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. NU ini bukan organisasi yang kita miliki, tidak. Tapi itu ada pemiliknya. Pemilik langsungnya itu adalah Kiai Hasyim Asy'ari. Makanya dia mengatakan, "Siapa yang mengurusi NU?" Jadi bukan mengatakan siapa pengurus NU. Iya, namo engka SK na ko de naurusu NU tania santrinna Hadratus. Tapi namo de gaga SK na ko naurusu mui NU, insya Allah. Makanya ko engka kale lao bolata makkeda engka di logona NU, makkeda namo 2000 mi tatari siuleng, insya Allah engka sumbangsi ta lokko Nahdlatul Ulama. Wedding jaji tu matu passalamaki. Itu kuncinya. Jadi saya wasiatkan mudah-mudahan. Wah, terima kasih maraja tokka lokko tomatoakku yang imam masjid dan pengurus masjid apa sih? Al-Manar. Ya, terima kasih banyak sudah memberikan tempat untuk Nahdlatul Ulama berkumpul, bersilaturahmi. Mamagi-magi nawalai Puang Allah Ta'ala nasibawai barakka. Ibu-ibu semua, terima kasih banyak sudah hadir. De namega walengi, tapi ko de gaga tulle mala caramaku mappammula-pammulanna lettu cappa'na, engka tellu pasengengi. Akkatenni massa, nomoro siddi, dua aga-aga aja tasalai tapassarang. Salawa siba istighfar. Pasitonre iya dua. Tapi umuru 30 la yawa umuru'na, 30 ke bawah sampai 15, 10 tahun. Pegaiwi istighfar, kurangi salawat. Iya ko 1000 istighfar ta, namo 500 mi salawat. Ini umur 30 ke bawah. Magai nasaba iya tu istighfar e pabbukka pintu dalle. Membuka semua pintu-pintu rezeki. Jadi maloloe usahakan ina pintu dalle e tabbuka. Buka maneng mi jolo. Bukakan pintu-pintu rezeki. Kemudian ya tosi di 40 e nalla yase, salawat tetap pegai. Kurangi istighfar. Supaya magai anak-anak kita berkah, harta kita diberkahi. Nasaba iya tu isa'na salawat e barakka. Iya, jadi isa'na istighfar e pabbukka dalle, isa'na salawat e barakka, supaya anakta iya pabbarakka, iwaramparangnge pabbarakka, malomo yoloi amateangengnge, kehidupan itu berkah, pegai salawat. Iya. Jadi di 56 pulona. Metto nuttu e ko to makkedde ai, pegaini salawat. Iya, Pak. Ini kan makkiro. Pak, dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki. Iya, itu bawang. Iyo, ku idi malolo dua mopa itaja ko de to mate malolo to mate matoa. Iyo, ku idi matoa de na mungkin mate malolo, pasti mate matoa ki, maka aja tabenci gau. Passadia memang ni. Iya, itu kuncinya. Makanya pegai salawat supaya anak-anak diberkahi. Apa itu salawat barakka. Cuma itu salawat aja tabaca bawang. Katunasa papanrita riolo makkeda salawat lettu ipallisai. Yako makkedaki Allahu, Puang Allah Ta'ala tingerang. Masalli, Puang Allah Ta'ala tingerang. Ala, nappa tapahadere nabitta. Engkapi hadere nabitta nappa tetap puasanna. Iya, jaji aja takkeda bang, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo dakkoro, macca toko makkonggo. Iya, jadi, mas, beda salah. Assalamualaikum, assalamualaikum. Nah, itu. Ko dakkoro, burung beo. Tapi bedakan itu. Jadi, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo de namega ko yulimu pahadere. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kami muliakan, kami takzimi para alim, sahabat-sahabat, seluruh jajaran pengurus MWC Kecamatan Talludempoe dan seluruh sahabat pengurus ranting dan pengurus kelurahan yang baru saja dilantik. Terkhusus juga kami muliakan, kami takzimi alena Gurutta, Ketua Majelis Ulama Kecamatan Talludempoe. Sekaligus beliau Roisul ya. Iya, alhamdulillah yang kami muliakan, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Talludempoe. Alhamdulillah, ini luar biasa pelantikan kita malam ini. Beliau berkhidmah untuk Nahdlatul Ulama. Yang kami hormati Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas yang sempat hadir, ibu-ibu majelis taklim, para sahabat dari Bapak Sekretaris NU dan juga Bapak Ketua ISNU. Terima kasih Kanda sudah hadir membersamai kita dan seluruh sahabat-sahabat dari pengurus Nahdlatul Ulama, ada dari KOIN. Ya, KOIN NU. Sebenarnya organisasi kita itu dulu batinan. Jadi berjalan, NU itu berjalan bukan zohiran, tapi batinan. Jadi tidak terdata. Ya, Muhammadiyah itu yang zohiran, semua didata. Nah, sekarang NU bukan lagi batinan, tapi juga zohiran. Makanya harus muncul semua. Jadi, makanya di Indonesia dulu itu NU Muhammadiyah itu organisasi zohiran wa batinan. Zohirannya adalah Muhammadiyah, batinannya adalah NU. Makanya NU itu tidak pernah terdata berapa jumlah anggotanya. Tapi sekarang didata semua. Sebenarnya, penting usampaikan ini, makkeda sekarang ini kita harus melangitkan doa. Apalagi kondisi negara dan dunia. Jadi, iyana de nipakanjaki paddoangengnge, banyak hal yang terjadi, Bapak Ibu sekalian. Peperangan yang tiba-tiba, kemudian Kamboja, belum selesai peperangan Israel dengan Iran, Palestina. Ada beberapa hal ini, gempa bumi yang terjadi yang sangat dahsyat di Rusia. Itu penting kita melangitkan doa. Makanya, ulama kita dari dulu itu menganjurkan setiap malam Jumat kita yasinan. Syukuruki bupatitta mendukung itu. Pak Bupati menginstruksikan supaya setiap malam Jumat ada kegiatan-kegiatan keagamaan, ceramah, dan kita isi dengan yasinan. Magi na surah Yasin, padahal kan bisa kita baca Suratul Kahfi. Nah, kan biasa mega makkeda, magi je na baca Yasin, matanya Suratul Kahfi baca. Masing-masing ada dalilnya. Cuma iyaro masahoroe yangkalinga idi, makkeda iyaro Suratul Kahfi, nigi-nigi bacai pada hari Jumat, itu nurnya sampai Makkatul Mukarramah. Jadi, elengi cahaya. Yang kedua, itu Suratul Kahfi itu membicarakan tentang gonjang-ganjing di akhir zaman. Makanya Nabitta makkeda, siapa yang menghafal 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu tidak akan kena fitnah Dajjal. Ini penting saya wasiatkan. De'tona marejjing, de'tona suroki mapala maneng. Cukup 10 ayat pertama Suratul Kahfi, iyako weddingngi tawajibkangngi anakta mapalai 10 ayat pertama. Karena itu Rasulullah sudah mengatakan bahwa siapa yang menghafal, bukan membaca, nigi-nigi mapalai 10 ayat pertama Suratul Kahfi, maka dia tidak akan kena fitnah Dajjal. Iya. Nah, iya ayat e itu pada wae rinungnge, Pak. Jadi jangan katakan ayat ini kan hudan lil muttaqin. Jadi nanti dia berfungsi sebagai hudan ketika dia dihafal. Narekko iyaro ayat e memang untuk yapala, maka harus dihafal. Yako cukup dengan dibaca, cukup dibaca. Yako surah Yasin, tidak usah dihafal. Cukup dibaca. Beda dengan Suratul Mulk, Tabaraka. Iyako Tabaraka tapalai. Jangan hanya dibaca, usahakan ditapalai. Nasaba di beberapa kitab itu, siapa yang menghafal Suratul Mulk itu, siksaan di alam kubur itu tidak akan orang kena. Makanya disebut surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Tapi itu dihafal. Kan ada kisahnya itu. Seorang muslim yang fasik, yasengnge muslim fasik, selleng tapi madosa loppo. Passempajang tapi paboto. Biasa kira itu kan? Kan engka. Dan dari dulu, dari dulu ada. Iya, jaji aja tamakkeda maneng kaje selleng lao boto mana engka memang riolo pernah riolo nengka dan itu tidak bisa hilang. Karena tidak mungkin disebut di dalam Al-Quran ada orang fasik kalau memang tidak ada pelakunya. Kan begitu. Jadi orang yang tidak mau menerima orang Islam yang pergi main judi, itu tidak menerima takdir itu. Cuma usahakan ya aja naik di makoro. Jadi di dunia itu pasti ada. Makanya pada mui ko engka kampong makanja ladde keagamaanna, pasti engka tokko tu masalah monrinna. Ulama kita dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti di belakangnya ada comberan. Biasanya tu ko engka masigi, engka to onrong masalah ko tu. Ya kan begitu? Engka masigi loppo ko e, onrong masaung ko benrene. Kadang engka pondok pesantren ko e, engka onrong prostitusi ko monrinna. Kan begitu. Dan memang begitu. Itu tidak pernah jauh itu. Makanya ulama dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti ada comberan di belakang. Ya ko engka onrong mappepaccing okko yolo, engka tu najisi monrinna. Tidak pernah jauh itu. Karena di situ kita dikasih fasilitas. Pada to sogie, dena mungkin dia tau kasi-asi okko tu. Apa kira? Aja takkeda masih je nengka tau kasi-asi, makanya ko engka makkampanye makkeda menghilangkan kemiskinan, cerita mati itu. Ya ko meki patadde tau sogi atau kasi-asi magampang aja bawang nengka tau sogi. Ya dena tau kasi-asi. Karena yang membedakan itu, oke, kira. Dan orang miskin itu kan diutus untuk menyelamatkan orang kaya. Nasaba iya to kasi-asi ko de natarima sakkae, de namadosa. Tapi iya to sogi ko de napassu sakka, tama ranaka. Makanya sebenarnya itu to kasi-asi passalama itu sogie. Itu mesti dipahami, itu kebalikan itu. Makanya ndak boleh hilang itu. Jadi ko engka to melo pataddengi to kasi-asi podai kada salai di Indonesia, de na cocok. Nasaba manrasa to sogie ko de to kasi-asi. Kan begitu. Nah, dan itu kuncinya. Makanya dalam tasawuf itu kan begitu. Maka dia na de tau kasi-asi, tama manengi ranaka tau sogie. Apa iya to kasi-asi ko de natarima sakka, de natarima pasidakkata, de namadosa. Ya ko makkeda iya caka tarima iya tu, de namadosa tu. Tapi iya ko ini de nasu sakkata, tamaki ranaka. Jadi orang miskin itu menyelamatkan orang kaya. Makanya dalam tasawuf, de nawedding mattarima kasih tau mattarima sakka, tapi tau mabberewe sakka mattarima kasih. Napodangi makkeda terima kasih banyak, tapassalama ka lino akhirat, apa tatarima sakkaku. Yo, bu, makkokkosi balikanna. Gitu. Akkeda wenjo na tau iya de gaga dia menari sama terima kasih. Mestinna alena mattarima kasih, apa alena passalama. Kan begitu. Ini kaidah agama. Jadi kadang-kadang kan engka tau masessa ko engka gaga nabbere na de na terima kasih, nasai paja na lokoro. Ah, engka tau ya de gaga de menaga rennu-rennu. Kan begitu. Padahal mestinya kita yang berterima kasih. Kan begitu. Pada mi tu makkeda de gaga engka makkeda maka sekke anu. Sitongenna kalau dalam kajian tasawuf itu tidak ada orang miskin. Anu de gaga tau sekke tu. Tau magala mi millau maega. Iya. Jadi itu kan tau sekke. Engka mega tau makkeda tau sekke. Sebenarnya kan iya mimpai makkeda masekke, Pak, millaui na de dialeng. Coba deh. Begitu, makanya logikanya itu terbalik. Makanya kenapa tidak boleh kita meminta? Karena sebenarnya rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan. Jadi sebenarnya itu de gaga tau sekke, tau magala mi millau mega. Coba gare aja tillau tanna de gaga tau sekke. Kan begitu. Kadang-kadang kan pemerintah bingung. Ah, nasa tu maka sekke pemerintah, padahal alena de dapat aja mappelle. Boleh lima kibua surat keterangan kurang mampu, stres jamaah na taro gitu. Itu tapi de to gaga ko to de gaga. Dan saya mohon kepada Nahdlatul Ulama yang baru saja dilantik, para pengurus, ya, ini penting. Kita melangitkan doa berbaur dengan masyarakat. Jangan merasa diri bahwa kita ini tidak boleh jauh. Silahkan selalu dengan bersama dengan orang-orang kecil. Ya. Jadi makanya itu kadang saya kalau duduk tidak mau bersama dengan para pejabat. Lebih senang duduk. Manyameng seddi ko tudang sibawa orang biasa ya, namanya ki pallempu aja de na mereka. Ko sideppeki pejabat de disekedo-kedo mangoloke. Itu. Jadi sebenarnya bersama dengan orang-orang yang, para ulama-ulama kita dulu itu begitu, santai duduk, ya. Tidak usah terlalu formal. Di NU begitu, Pak. Makanya ko rapat NU tu 5 mi menit rapat, ko pura tu maccurita meni. Iya, begitu. Itu tradisi NU yang tidak boleh hilang. Makanya kekeluargaan, persahabatan, dan saya minta nasaba de tu tanrai maneng, teruntuk kamaka, taperkenalkan aleta, aja takkeda sombong ladda mana ketua, de siruntuki de mana ne cawa-cawa na alena mau palantik, itu saya ndak bisa hafal semua. Kekuranganku itu tidak bisa menghafal nama dan juga susah mengenali muka. Iya, jadi melo dampenga siruntuk kamaki, taperkenalkan aja tamasina makkeda iya pengurus NU na Ustaz, ranting aku itu. Itu yang penting. Yang silaturahminya pokok. Dan saya mudah-mudahan bisa selesai ini. Selesai bulan Agustus untuk sekecamatan, seluruh kecamatan se-Kabupaten Sidrap. Ini pertama, saya berterima kasih kepada Gurutta Ustaz Lukman Kato, satu-satunya kecamatan yang dari semua kecamatan yang ada di Kabupaten Sidrap yang pertama melangkah. Ini luar biasa pencapaian beliau dan saya sangat berterima kasih. Ini karena support dan kesatuan di sini. Ini ada sahabat dari MWC Kecamatan Panca Lautang ini gatal kepalanya. Mata ulu nih. Sebenarnya awalnya kan mau ke situ, Pak, tapi tidak selesai, jadi saya bilang, "Tidak bisa. Kalau tidak ada pelantikan, saya tidak datang." Itu makanya kita anukan di sini. Mudah-mudahan, saya minta kegiatan-kegiatan Maulid, Isra Mi'raj itu disemarakkan. Baca doa, semarakkan. Iya. Aja tapateddengi ero, mabbarasanji, mabbaca doa. Iya, ko engka pengurus ranting yolli mabbaca doa, dan de bisa mabbaca, wah, itu jadi masalah itu. Iya. Iya, siapkan diri untuk baca doa. Iya. Siapkan diri untuk tahlilan. Sebenarnya ada buku itu. Ada buku, tabe Ustaz Nida. Iya, nanti mungkin bisa dibagikan setiap ranting saja itu. Itu amaliah Nahdlatul Ulama. Jadi untuk Kecamatan Tellu Limpo ini dapat sembilan. Iya. Supaya dapat. Ada buku saya beli 100 itu untuk dalil-dalil amaliah NU. Jadi ko engka pasala amalatta buka rabani bo na kadang kamu baca. Iya, aja tuli mappasala. Iya. Itu penting. Ada di anu, nanti diambil itu, Ustaz. Iya. Itu ndak usah dibeli, itu digratiskan. Yang penting dibaca. Iya. Jadi saya minta ini penting untuk para pengurus. Jadi sitongenna, iya tu idi, sebenarnya kita yang punya itu amalan, Pak. Kita punya amalan itu orang tua kita dulu. Itu jagona tomatoatta riolo to, tegere perangi. Iya ko engka acara. Makanya tadi kenapa saya mengatakan kita harus melangitkan doa. Magi riolo, de na mega racun napake tauwe naduppai asena. Kan begitu? De na mega pakkajaja. Iya makkokkoe namo serri, racun cia to mate. Caggillu mi bawang, makkotto ko siuluna mi. Magi kita kagaga cia mate. Iya kan begitu? Iya. Makalada ega, engka diracungnge, engka nyaga pake, maddupa-dupanni racungnge. Madodong asewe, de' na mate serri'e. Itu sebenarnya karena kadang kita tidak melihat doa. Doa ini penting. Karena yang kita penting butuhkan sebenarnya itulah doanya malaikat. Nero tomatoatta jolo maccaladda kali-kalinna. Ya nengka aga-aga najama, pasti tu mabbaca doang. Melo inno galungnge aga nasennengngi, mappalili. Do? Nisseng mopa tomatoa, ya, nak monri de' na nisseng, ya. Ya, nisseng mopa, apa udah timu na mopa ero. Mappalili. Mabbaca doang memang ni. De' na noko, de' na tanresso. Nanti itu juga penetapan hari itu banyak orang yang tolak. Saya tidak menolak itu, karena saya sudah dapatkan. Dua tellu penjelasan. Makanya mega gaga makkokkoe apa lawita ka ini semua sudah muncul. Itu orang dulu itu pakai dan itu berlaku hari ini kalau orang tahu. Dan itu ilmu ini mulai hilang. Banyak orang tidak pakai ilmu itu karena dia ilmu ini mulai tahap demi tahap hilang. Itu ulama kita dulu sudah tahu itu dan itu ilmu hikmah. Dan inilah yang dimiliki ulama-ulama di NU. Cuma sekarang banyak yang menyalahkan. Nih, pada nero nak baca dongi. Memang palili mabbaca dongi, mappanobine mabbaca dongi. Nasaba de' naliwengi 40 essona, kaya ko engka gaga yanre 40 essona nappa cappu ko wettangnge. Nasalamang kamo piaro anrewe de' napaya nillau dongengi malaeka. Jadi iya ko ero tau panrewe kan tau massempajang. Makanya kan disebut khairul mal ar-rijalun saleh. Sikanja-kanjana waramparang nanrewe tau solewe. Apa iya ko pakkandang mi tale paboto mi tale nanrei, palingan napake mi makkandang. Desa tamadosa tapi makurang barakkai. Tapi iya ko imangnge toli mabbaca pasti massempajang. Makanya disebut khairul mal ar-rijalun saleh. Sikanja-kanjana waramparang kalau orang soleh yang makan. Ina tu ampai makkeda namoje tu de mualengi dui ulama e ko engka tama kampongmu, ale bani wae rinu nainungi. Yang penting ninungi wae cekke'mu, insya Allah anakmu akan dapat barakah. Kenapa? Karena memang didoakan oleh malaikat. Makkuami tu. Ijaja tama sekke. Ko engka tau panrita tama, yo pia tania apa ulama, hutaba ni. Iya, engka guru-gurutta ulama-ulama datang, usahakan. Mari, kenapa ada orang dulu? Saya baru tahu juga. Dulu kan tidak mau saya. Kalau suruh ka dongeng ke tadi ustaz dongeng cek dewa. Udongi bami, waru bami. Oh, engka makkeda de' tinungi. Di Kalimantan itu makaraji, Pak. Kuilo dongeng nalengi dua masyarakat, nabuka nasa tinung cedde, tinung cedde. Weh, bukan mai ko 100 botol lo kasih tahu. Weh, bonangi ini. Lama-lama itu saya tanya kalau setelah kiai sepuh itu muridnya, kiai masih muridnya gurutta, siapa namanya? Guru Sekumpul Martapura. Aga naseng. Sebenarnya bukan doanya yang dibutuhkan itu, Nak. Namun dia melo doang, yang penting kita minum. Yang dia inginkan itu air putihnya diminum oleh seorang ulama. Nasaba iya tu matu sesanna nalenni anakna. Jadi de' tona perlu mudongi, inu bawani. Makanya ko de' mulai minungi paccurubani pajjello munappa mulepa. Yang penting kan kamu ala. Supaya apa? Nanti itu dimenjadikan barakah. Karena dia memberi minum kepada orang yang dianggap bahwa dia orang ini ulama. Padahal ko nissenni kekurangatta ro de. Gitu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi bersiaplah kita semua amalan-amalan ini jangan tinggalkan. Itu gare makkeda ko nak mabbaca doang. Aga ipio ko mabbaca doang. Nomor siddi engka anre napassadia. Yang kedua engka ampello. Iya. Aga kaitanna? De'ga kaitanna siba doa paddoangengnge. Tapi ero tomatoatta riolo matika. Makkeda iya ko paddoangenna de' nitarima, ko de' nitarima paddoangengnge, okki anrewe maddennuangengnga. Apa iya nanre mui 40 esso na 40 wenninna ko kuattanna. Iya nassempajang engka lolongang. Iyanatu nakkeda de' anreki. Iya, napalinna ka nganre. Jadi, de'ga hubungannya tu paddoangengnge siba anrewe. Cuma iya ko de' nitarima doangnge, okki anre maddennuangeng matu. Iya tosi ko iyaro anrewe, makkeda pekkoni anrewe, yakkamma de' nasusakka, na de' nanci masalah mage, na de' taddengi barakka. Nalengi ampello. Makkeda, ko iya gagae naparewe lao bolana, nalengi songko, nalengi waju-waju, nalengi sandala, napake lao massempajang, tetap malolongengnga. Kemudian yang ketiga, nalessi agaga nawiccang. Nabukkuresi, magai supaya napanrei anakna, de' naciddimi tau lolongengngi barakka'na. Dan itu semua menjadi doa. Itu saking hebatnya orang dulu itu. Iyo, pui di toli ciddimi rannungeng. Ah, purani millau doang selesainya. Ko diterima paddoang. Akhirnya no, de' gaga. Jadi makanya ulama dulu itu hebat. Orang-orang tua kita itu sudah pikirkan jauh hari. Oh iya, ko makkui, pakkui, itu pakai. Makanya itu, lai mabbaca talaki napassadiangengngi lipa. Lai mabbule tomate, nalessi lipa, pallapi'na koro, magai. Padahal tau amatengengngi. Nah, begitu, tau amatengeng. Magi nengka, iya lesi pallapi, tau masessani iya, oh, be, yongkosoki si. Kenapa? Karena dia itu tidak mau kalau tidak bersedekah. Dan itulah hebatnya orang Sulawesi Selatan, orang Bugis. Makanya itu di Ogi, Pak, kenro-kenro monro pasti madeceng. Iya, degaga kampong nonroi Ogi e de na hebat. Dan Cina itu mengakui. Magai, karena salah satu kelebihannya orang Bugis itu sangat memuliakan istri. Iya. Dia itu napajjamai benena. Iya. Iya. Dia bisa kopi mai. Iya. Iya. Istilahnya kan, beda suku lain kan, nasuro benena lao mattaneng ko galungnge nappa alena monro ko bolana. Ya kan begitu. Di daerah timur itu kan justru lebih parah. Lakkainna minung-minung ko wiring lalengnge nappa engka bainena maddara. Kan begitu. Kalau orang Bugis kan tidak. Kalau dia bekerja, biasa bekerja sama, tapi itu tidak memaksa istri. Iya. Bahkan ada yang meratukan istrinya itu. Makko tu, Pak, itu barakka itu. Saya mengatakan kalau mau mulia itu muliakan istri. Iya. Aja to lari gimpe. Itu, Pak, lari gimpe miti ya, wasai kong kata to limanna nak, naki benena. Iya, jangan. Iya. Makanya siapa yang mengurus NU insya Allah tidak kurus. Iya. De' tamaliwasa ko ya nu turusu. Iya, de' tamaliwasa. Aja mo tamaselang. Engka barakka'na, tidak, bukan hanya secara lahiriahnya, tidak. Saya rasakan betul itu. Tapi saya ingin wasiatkan satu hal yang mungkin jarang sahabat lakukan, teman-teman lakukan. Sesekali kita bersedekah itu niatkan untuk Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Saya itu kadang kalau sedekah itu bukan niat untuk saya. Memang saya niatkan sedekah ini pahalanya untuk Hadratus. Sudah banyak hal yang kita dapatkan dari NU ini, masa kita tidak berikan sedekah ke ulama? Itu penting. Saya membaca salah satu risalah bahwa ternyata kenapa Imam Syafi'i itu bisa menghafal kitab-kitab gurunya, karena memang setiap hari Jumat dia sedekahkan gurunya. Jadi jarang kapang idi engka massidekkangi gurutta. Makkeda engkaro ustaz e, upuji ladde biasa ro, Pak Guru Kak Kone, ya sidekkangi, niakangi pahalanya untuk dia. Itu barakah ilmunya akan pindah ke kita. Itu. Bahkan bisa mengajar langsung ke kita itu melalui mimpi. Makanya ada beberapa hal itu bisa kita dapatkan melalui jalur mimpi. Saya sadari betul itu ketika Gurutta Prof Nasaruddin Umar mengatakan, bukan ulama itu kalau belum ada gurunya orang mati. Ya, ko tau tuomi. Dan ingat, orang yang di dalam kubur itu bisa mendoakan kita. Ya, ko engka tau makkeda de' nillau doangengngi tau mate, de' gaga tu makkeda tau mate millau doangengngi. Kenapa kita ucapkan salam ketika masuk ke kuburan? Agi poko to tangki buru. Assalamualaika ya ahlal kubur. Dan itu menjawab. Makkeda Nabitta najawab tu, demi muangkalinga karena dia menjawab dengan ruhna. Berarti ya ko najawab, ikan nillau doangengngi. Ka makkeda waalaikumsalam. Berarti orang mati itu mendoakan orang hidup. Apalagi kalau wali, tidak mungkin dia mati. Itu kan logika sederhananya kan gampang. Iyaro tuli tau mappasala, tau makura baca mi itu. Idi kacio-cio to na tuli pasala, tuli makkedani. Tongeng jero kapang. Ya kan makkira. Padahal Nabi kan mengatakan 40 langkah. Nasalainna te onrong pallamungenna ko engka tau mate, nangkalinga mopa iya tu tau mate oni sandala'na. Engka ga tau normal, Pak, mangkalinga oni sandala ko 40 ni jongkani salai, ko tania tau makanja tongeng doccilinna. Dan orang meninggal itu, makanya itu natteang Nabitta ipau jana tae narekko toloki buru e, ko engka tau mate itu. Tau mate makkeda. Tapi makanya tu tona tu pau makkeda aja laleng tamasekke. Apa iya tu tau sekke, de tongeng ga sengerenna, Pak. Dega. Tuo ina tuli sigari bisi na tani tani. Nappa diko tau sekke mate, de nangka tau terri. Sikat bimi teh. Maka itu. Naseng labe ni. Oh, kikiri gelatu. Iya, aja tu masekke. De sisa sengaranna tu. Makanya makkeda Nabitta, tidak ada yang bisa menutup murka Allah kecuali kedermawanan. Iya ko macai Puang Allah Ta'ala, namabessaki massidekka, nalegga caina Puang Allah Ta'ala tu. Inna rahmati taghlibu ghadabi, ghadab. Iya, jaji aja tu masekke. Itu gaga singaranna, Pak. Namo to sekke, cacat itu to sekke. Iya, aja takkada tau basa mono to sekke, cacat tu. Mate sinasa toloki bure nappa ibaca senna. Iya, anu, wuh, sekke pa biasa itu. Padahal buruk di buku-bukunna iya. Demo pada paji pokokna tau sekke, iya. Iya, aja lalo. Itu, abessaki. Iya. Jadi, engka tu koinna NU. Iya. Kakamma kalenna bawangngi, Bu. Kakamma loki pasae mabbalanca nangka dita 500 rupiah di koin. 200, dena jaga di 100, di 1000, di 2000, daripada tattala bawang, tapatama koro belle-bellena NU, katu koinna NU, engka motu jempu ita cica siuleng, namo 10 mi sebbu ise'na, namo 5000 mi. Aja dapat de to tu gaga sanna. De to nioki makkada hajjia ni bukka, oh, 2000 rupiah. Pangka to tu hajji gangka sikku lawanna na tak 2000 mi sumbanganna. Tapi de to gaga ko de gaga. De gaga. Iya. Iya. To gaga, Budi? Iya, aja tapasipulung-pulung lawa, Bu, mega ladda. Baine monri mi tu male ko mate. Upoda memeng ni. Masa jadi nallakkai, nabbaine lakkai ta ko mate, tuoki lagi melo mabbaine palagi ko mate. Iya ko de tamateppa rewa ni matu tanaiwi. Tapacado-cadoi ko pura manre nappa tatanai makkada, "Pak, kira-kira mabbaineki ko mate ka?" Palinga makkadami, "Taromui rita." Palinga itu jawabannya. Iya, iya, makanya upasengi mesti ada sedekah. Degaga, Pak. Iya ko wija-wija rennuang, ai, dega. Sering saya sampaikan. Iya ko anakta irennuang massumbang, makkada to matotta riolo, pasengi. Iya ko wija-wija murennuang buta ciwali ko. Iya ko tau laing murennuang buta rapa ko. Iya. Makua. Itu kere, anakta na bawang, istilah Juppandang makkuliah, iya mina talipo ko cappu idina. Iya, engka kadang kan talipongki anakta lai massikola ko Juppandang Jakarta, makkada, "Mak, purani ga manre, madising?" De nengka. Iya minang ka taliponna tu ko cappu idina. Iya ko engka nikirimang lettu ma SMS, terima kasih lettu nikirimatta. De nengka nanang monrinna tu. Tuoki, apalagi ko to mate. Apalagi tatajang aleta le siare ko kiburu e pajai. Idi na lagi to e makkokko kasiage lo massiara kuburu silaleng sitaung. Kedua, pajai. Iya. Iya, itani gare. De na tapassadiangang aleta manrasaki. Aga melo, Pak? Makkeda lakkai ku, ih, pajai. De. Bija-bija lagi. Iyana tu pamakkeda tomatoatta riolo, bija-bijammu murennuang buta ciwali. Bettuanganna de gaga nassumbang, tapi massumbang engka mo mulolongeng, tapi bonus mi. Tapi iya ko tau laingnge pajai. Iya. Kene tissengngi maga sijakna nallupaiki te ko to mate, Pak, Bu. Na de gaga to jampa. De gaga. Bicara lino de gaga jampa. Makanya ko engka tau mate biasa makkeda, "40 ni pe essona." Na de to nengkani nawa-nawai ko mate. Makkiro, tapassadiangengngi bekal aleta. Kita itu bisa masuk surga, Pak, Bu. Tania karena idi bawang, tania. Wedding anakta patamaki surga. Ko engka pakkapala Korang. Kemudian yang kedua, anak makkunrai ahli ibadah, wedding memberi syafaat. Kemudian yang ketiga, Rasulullah bisa memberi syafaat. Al-Quran bisa memberi syafaat. Ulama bisa memberi syafaat. Waliullah, kebenderana tuh, wali. Makanya yang dari DDI, Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Dari As'adiyah, Gurutta Sa'ad. Ada semua itu. Dari Muhammadiyah ada Gurutta Kiai Ahmad Dahlan. Dari NU ada Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, ada Kiai Khalil Bangkalan, Madura. Itu ulama-ulama kita yang punya karamah semua, dan itu waliullah. Masa mana kui kiringangi Fatihah. De natanraiki matu makkeda muridku. Iya, itu penting. De na mega modalana, Pak. Itu penting saya anukan. Makanya kita, saya tadi mengatakan di baiat itu bahwa sebelum baiat, kita ini berbaiat bukan ke PCNU, tapi berbaiat ke Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. NU ini bukan organisasi yang kita miliki, tidak. Tapi itu ada pemiliknya. Pemilik langsungnya itu adalah Kiai Hasyim Asy'ari. Makanya dia mengatakan, siapa yang mengurusi NU? Jadi bukan mengatakan siapa pengurus NU. Iya, namo engka SK na ko de naurusu NU tania santrinna Hadratus. Tapi namo de gaga SK na ko naurusu mui NU, insya Allah. Makanya ko engka kale lao bolata, makkeda engka di logona NU, makkeda namo 2000 mi tatari siuleng, insya Allah engka sumbangsita lao ko Nahdlatul Ulama. Wedding jaji tu matu passalamaki. Itu kuncinya. Jadi saya wasiatkan mudah-mudahan. Wah, terima kasih maraja tokka lokko tomatoakku yang imam masjid dan pengurus masjid apa sih? Al-Manar. Ya, terima kasih banyak sudah memberikan tempat untuk Nahdlatul Ulama berkumpul, bersilaturahmi. Mamagi-magi nawale Puang Allah Ta'ala nasibawai barakka. Ibu-ibu semua, terima kasih banyak sudah hadir. Dena mega walengi, tapi ko degaga tulle mala caramaku mappammula pammulanna lettu cappa'na. Engka tellu pasangangi. Akkatenni massa, nomoro siddi, dua aga-aga aja tasalai tapassarang. Salawa siba istighfar. Pasitonre iya dua. Tapi umuru 30 la yawa umuru'na, 30 ke bawah sampai 15, 10 tahun. Pegaiwi istighfar, kurangi salawat. Iya ko 1000 istighfar ta, namo 500 mi salawat. Ini umur 30 ke bawah. Magai nasaba iyatu istighfar e pabbuka pintu dalle. Membuka semua pintu-pintu rezeki. Jadi maloloe usahakan ina pintu dalle e tabbuka. Buka maneng mi jolo. Bukakan pintu-pintu rezeki. Kemudian ya tosi di 40 e nalla yase, salawat tetap pegai. Kurangi istighfar. Supaya magai anak-anak kita berkah, harta kita diberkahi. Nasaba iyatu isa'na salawat e barakka. Iya, jadi isa'na istighfar e pabbuka dalle, isa'na salawat e barakka, supaya anakta iya pabbarakka, iwaramparangnge pabbarakka, malomo yoloi amateangengnge, kehidupan itu berkah, pegai salawat. Iya. Jadi di 56 pulona. Metto nuttu e ko to makkedde ai, pegaini salawat. Iya, Pak. Ini kan makkiro. Pak, dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki. Iya, itu bawa. Yo pui di malolo dua mo pai taja ko de to mate malolo to mate matoa. Yo pui di matoa dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki, makanya tercigau. Passadia memang ni. Iya, itu kuncinya. Makanya pegai salawat supaya anak-anak diberkahi. Apa itu salawat e barakka. Cuma itu salawat e aja tabaca bawang. Katunasa papanrita riolo makkeda salawat lettu, ipallisai. Ya ko makkedaki Allahu, Puang Allah Ta'ala tingerang. Masalli, Puang Allah Ta'ala tingerang. Ala, nappa tapahadere nabitta. Engka pi hadere nabitta nappa tetap puasanna. Iya, jaji aja takkeda bang, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo dakkoro, macca to ko makkoro. Iya, jadi, mas beda salah. Assalamualaikum, assalamualaikum. Nah, itu ko dakkoro, burung beo. Tapi bedakan itu. Jadi, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo de namega ko yulimu pahadere. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kami muliakan, kami takzimi para alim, sahabat-sahabat, seluruh jajaran pengurus MWC Kecamatan Talludempoe dan seluruh sahabat pengurus ranting dan pengurus kelurahan yang baru saja dilantik. Terkhusus juga kami muliakan, kami takzimi alena gurutta, Ketua Majelis Ulama Kecamatan Talludempoe. Sekaligus beliau loiso ya. Iya, alhamdulillah. Yang kami muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Talludempoe. Alhamdulillah, ini luar biasa pelantikan kita malam ini. Beliau berkhidmah untuk Nahdlatul Ulama. Yang kami hormati Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas yang sempat hadir, ibu-ibu majelis taklim, para sahabat dari Bapak Sekretaris NU dan juga Bapak Ketua ISNU. Terima kasih Kanda sudah hadir membersamai kita dan seluruh sahabat-sahabat dari pengurus Nahdlatul Ulama, ada dari KOIN. Ya, KOIN NU. Sebenarnya organisasi kita itu dulu batinan. Jadi berjalan, NU itu berjalan bukan zohiran, tapi batinan. Jadi tidak terdata. Ya, Muhammadiyah itu yang zohiran, semua didata. Nah, sekarang NU bukan lagi batinan, tapi juga zohiran. Makanya harus muncul semua. Jadi, makanya di Indonesia dulu itu NU Muhammadiyah itu organisasi zohiran wa batinan. Zohirannya adalah Muhammadiyah, batinannya adalah NU. Makanya NU itu tidak pernah terdata berapa jumlah anggotanya. Tapi sekarang didata semua. Sebenarnya penting usampaikangngi, makkeda sekarang ini kita harus melangitkan doa. Apalagi kondisi negara dan dunia. Jadi, iyana de' nipakanjaki paddoangengnge, banyak hal yang terjadi, Bapak Ibu sekalian. Peperangan yang tiba-tiba, kemudian Kamboja, belum selesai peperangan Israel dengan Iran, Palestina. Ada beberapa hal ini, gempa bumi yang terjadi yang sangat dahsyat di Rusia. Itu penting kita melangitkan doa. Makanya ulama kita dari dulu itu menganjurkan setiap malam Jumat kita yasinan. Sukkuruki bupatitta mendukung itu. Pak Bupati menginstruksikan supaya setiap malam Jumat ada kegiatan-kegiatan keagamaan, ceramah, dan kita isi dengan yasinan. Magi na surah Yasin, padahal kan bisa kita baca Suratul Kahfi. Nah, kan biasa mega makkeda, magi je na baca Yasin, matanya Suratul Kahfi baca. Masing-masing ada dalilnya. Cuma iyaro masahoroe yang kalinga idi, makkeda iyaro Suratul Kahfi, nigi-nigi bacai pada hari Jumat, itu nurnya sampai Makkatul Mukarramah. Jadi, elengi cahaya. Yang kedua, itu Suratul Kahfi itu membicarakan tentang gonjang-ganjing di akhir zaman. Makanya Nabitta makkeda, siapa yang menghafal 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu tidak akan kena fitnatud dajjal. Ini penting saya wasiatkan. De'tona marejjing, de'tona suroki mapala maneng. Cukup 10 ayat pertama Suratul Kahfi, yako weddingngi tawajibkangngi anakta mapala iye. 10 ayat pertama. Karena itu Rasulullah sudah mengatakan bahwa siapa yang menghafal, bukan membaca, nigi-nigi mapalai 10 ayat pertama Suratul Kahfi, maka dia tidak akan kena fitnatud dajjal. Iya. Nah, iya ayat e itu pada wae rinungnge, Pak. Jadi jangan katakan ayat ini kan hudan lil muttaqin. Jadi nanti dia berfungsi sebagai hudan ketika dia dihafal. Narekko iyaro ayat e memang untuk yapala, maka harus dihafal. Yako cukup dengan dibaca, cukup dibaca. Yako surah Yasin, ndak usah dihafal. Cukup dibaca. Beda dengan Suratul Mulk, Tabaraka. Yako Tabaraka tapalai. Jangan hanya dibaca, usahakan ditapalai. Nasaba di beberapa kitab itu, siapa yang menghafal Suratul Mulk itu, siksaan di alam kubur itu tidak akan orang kena. Makanya disebut surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Tapi itu dihafal. Kan ada kisahnya itu. Seorang muslim yang fasik, yasengnge muslim fasik, selleng tapi madosa loppo. Passempajang tapi paboto. Biasa kiruntu kan? Ya kan? Engka. Dan dari dulu, dari dulu ada. Iya, jaji aja tamakkeda maneng kaje selleng lao boto mana engka memang riolo pana riolo nengka. Dan itu tidak bisa hilang. Karena tidak mungkin disebut di dalam Al-Quran ada orang fasik kalau memang tidak ada pelakunya. Kan begitu. Jadi, orang yang tidak mau menerima orang Islam yang pergi main judi, itu tidak menerima takdir itu. Cuma usahakan ya aja naik di makkoro. Jadi, di dunia itu pasti ada. Makanya pada mui ko engka kampong makanja ladde keagamaanna, pasti engka tokko tu masalah monrinna. Ulama kita dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti di belakangnya ada comberan. Biasanya tu ko engka masigi, engka to onrong masalah ko tu. Ya kan begitu? Engka masigi loppo ko e, onrong masaung ko benrena. Kadang engka pondok pesantren ko e, engka onrong prostitusi ko monrinna. Kan begitu. Dan memang begitu. Itu tidak pernah jauh itu. Makanya ulama dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti ada comberan di belakang. Ya ko engka onrong mappepaccing okko yolo, engka tu najisi monrinna. Tidak pernah jauh itu. Karena di situ kita dikasih fasilitas. Pada to sogie, de na mungkin de tau kasiasi okko tu. Apa kira? Aja takkeda masigi nengka tau kasiasi, makanya ko engka makkampanye makkeda menghilangkan kemiskinan, cerita mati itu. Ya ko meki patadde tau sogi atau kasiasi magampang aja bawang naga tau sogi. Ya de na tau kasiasi. Karena yang membedakan itu, oke, kira. Dan orang miskin itu kan diutus untuk menyelamatkan orang kaya. Nasaba iya to kasiasi ko de natarima sakkae, de namadosa. Tapi iya to sogi ko de napassu sakka, tama ranaka. Makanya sebenarnya itu to kasiasi passalama itu sogie. Itu mesti dipahami, itu kebalikan itu. Makanya ndak boleh hilang itu. Jadi ko engka to melo pataddengi to kasiasi, podai kada salah di Indonesia, de na cocok. Nasaba manrasa to sogie ko de to kasiasi. Kan begitu. Nah, dan itu kuncinya. Makanya dalam tasawuf itu kan begitu. Makkeda iyana de tau kasiasi, tama manengi ranaka tau sogie. Apa iya to kasiasi ko de natarima sakka, de natarima passidakkata, de namadosa. Ya ko makkeda iya caka tarima iya tu, de namadosa tu. Tapi iya ko idi de nasu sakkata, tamaki ranaka. Jadi orang miskin itu menyelamatkan orang kaya. Makanya dalam tasawuf, de nawedding matterima kasih tau matterima sakka, tapi tau mabberewe sakka matterima kasih. Napodangi makkeda terima kasih banyak, tapassalama ka lino akhirat, apa tatarima sakkaku. Yo, ko makkokkoe sibalikanna. Akkeda wenjo na tau iya de gaga dia menari sama terima kasih. Mestinna alena matterima kasih, apa alena passalama. Kan begitu. Ini kaidah agama. Jadi kadang-kadang kan engka tau masessa ko engka gaga nabbere na de naterima kasih, nasai paja na lokoro. Ah, engka tau iya de gaga de menaga rennu-rennunna. Kan begitu. Padahal mestinya kita yang berterima kasih. Kan begitu. Pada mi tu makkeda dega engka makkeda maka sekke anu. Sitongenna kalau dalam kajian tasawuf itu tidak ada orang miskin. Anu dega tau sekke tu. Tau magala mi millau maega. Iya. Jadi itu tau sekke. Engka mega tau makkeda tau sekke. Sebenarnya kan iya mimpai makkeda masekke apa millaui na de dialeng. Coba deh. Begitu, makanya logikanya itu terbalik. Makanya kenapa tidak boleh kita meminta? Karena sebenarnya rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan. Jadi sebenarnya itu dia tau sekke, tau magala mi millau mega. Coba gare aja tillau tanna dega tau sekke. Kan begitu. Kadang-kala kan pemerintah bingung. Ah, satu maka sekke pemerintah, padahal alena dia dapat aja mappelle. Boleh lima kibua surat keterangan kurang mampu, stres, jamaah nataro gitu. Itu tapi dia tahu gaga ko to, dia gaga. Dan saya mohon kepada Nahdlatul Ulama yang baru saja dilantik, para pengurus, ya, ini penting. Kita melangitkan doa, berbaur dengan masyarakat. Jangan merasa diri bahwa kita ini tidak boleh jauh. Silahkan selalu dengan bersama dengan orang-orang kecil. Ya. Jadi, makanya itu kadang saya kalau duduk tidak mau bersama dengan para pejabat. Lebih senang duduk. Manyameng seddi ko tudang sibawa orang biasa, ya, namanya ki pallempu aja dia mereka. Itu sudah peki pejabat dia di sekedo-kedo mangoloke kayak gitu. Itu. Jadi sebenarnya bersama dengan orang-orang yang, para ulama-ulama kita dulu itu begitu, santai duduk, ya. Tidak usah terlalu formal. Di NU begitu, Pak. Makanya ko rapat NU tu 5 mi menne rapat, ko pura tu maccurita mani. Iya, jadi begitu. Itu tradisi NU yang tidak boleh hilang. Makanya kekeluargaan, persahabatan, dan saya minta nasaba de tu tanrai maneng, taruntuk kamaka, Taperkenalkan aleta, aja takkeda sombong ladda mana ketua, de siruntuki, de mana ne cawa-cawa na alena mo palantik, itu saya ndak bisa hafal semua. Kekuranganku itu tidak bisa menghafal nama dan juga susah mengenali muka. Iya, jadi melo dampenga siruntuk kamaki, taperkenalkan aja tamasina makkeda iya pengurus NU na ustaz, ranting aku itu. Itu yang penting. Yang silaturahminya pokok. Dan saya mudah-mudahan bisa selesai ini. Selesai bulan Agustus untuk sekecamatan, seluruh kecamatan se-Kabupaten Sidrap. Ini pertama, saya berterima kasih kepada Gurutta Ustaz Lukman Kato, satu-satunya kecamatan yang dari semua kecamatan yang ada di Kabupaten Sidrap yang pertama melangkah. Ini luar biasa pencapaian beliau dan saya sangat berterima kasih. Ini karena support dan kesatuan di sini. Ini ada sahabat dari MWC Kecamatan Panca Lautang ini gatal kepalanya. Mata ulun. Sebenarnya awalnya kan mau ke situ, Pak, tapi tidak selesai, jadi saya bilang, "Tidak bisa, kalau tidak ada pelantikan, saya tidak datang." Itu makanya kita anukan di sini. Mudah-mudahan, saya minta kegiatan-kegiatan Maulid, Isra Mi'raj itu disemarakkan. Baca doa, semarakkan. Iya. Aja tapateddengi ero, mabbarasanji, mabbaca doang. Iya, ko engka pengurus ranting yolli mabbaca doang, ada di sama baca, wah, itu jadi masalah itu. Iya. Iya, siapkan diri untuk baca doa. Iya. Siapkan diri untuk tahlilan. Sebenarnya ada buku itu. Ada buku, tabe Ustaz Nida. Iya, nanti mungkin bisa dibagikan setiap ranting saja itu. Itu Amaliah Nahdlatul Ulama. Jadi untuk Kecamatan Tellu Limpo ini dapat sembilan. Iya. Supaya dapat. Ada buku saya beli 100 itu untuk dalil-dalil amaliah NU. Jadi ko engka pasala amalatta buka rapani bo nakadeng kamu baca. Iya, aja tuli mappasala. Iya. Itu penting. Ada di anu, nanti diambil itu, Ustaz. Iya. Itu ndak usah dibeli, itu digratiskan. Yang penting dibaca. Iya. Jadi saya minta ini penting untuk para pengurus. Jadi sitongenna iya tu idi, sebenarnya kita yang punya itu amalan, Pak. Kita punya amalan itu orang tua kita dulu. Itu jagona tomatoatta riolo to, tegere perangi. Iya ko engka acara, makanya tadi kenapa saya mengatakan kita harus melangitkan doa. Magi riolo, de na mega racun napake tau na duppai asena. Kan begitu? De na mega pakkajaja. Iya makkokkoe namo serri, iya racun cia to mate. Caggillumi bawang, makkotokko siulunna. Mate tidak kagaga cia mate. Iya kan begitu? Iya. Maka ladde ega, engka diracungnge, engka nyaga pake, maddupa-dupani racungnge. Madodong asewe, de na mate serri e. Itu sebenarnya karena kadang kita tidak melihat doa. Doa ini penting. Karena yang kita penting butuhkan sebenarnya itulah doanya malaikat. Nero tomatoatta riolo macca ladde kali-kalinna. Ya nengka aga-aga najama, pasti tu mabbaca doang. Melo inno galungnge aga nasennengngi, mappalili. Do? Nisseng mopa ko tomatoa, ya nak monri de na nisseng, ya. Ya nisseng mopa, apa udah tiba na mopa ero. Mappalili. Mabbaca doang memang ni. De na noko, de na tanresso. Nanti itu juga penetapan hari itu banyak orang yang tolak. Saya tidak menolak itu karena saya sudah dapatkan dua tellu penjelasan. Makanya mega gaga makkokkoe apa lawita ka ini semua sudah muncul. Itu orang dulu itu pakai dan itu berlaku hari ini kalau orang tahu. Dan itu ilmu ini mulai hilang. Banyak orang tidak pakai ilmu itu karena dia ilmu ini mulai tahap demi tahap hilang. Itu ulama kita dulu sudah tahu itu dan itu ilmu hikmah. Dan inilah yang dimiliki ulama-ulama di NU. Cuma sekarang banyak yang menyalahkan. Nih, pada mero nak baca doangngi. Memang palili mabbaca doangngi, mappanobine mabbaca doangngi. Nasaba de naliwengi 40 essona, kaya ko engka gaga yanre 40 essona nappa cappu ko wettangnge. Nasalamang kamopi ero anrewe de napayani lao doangengngi malaeka. Jadi iya ko ero tau panrewe ka tau massempajang. Makanya kan disebut khairul mal ar-rijalun saleh. Sikanja-kanjana waramparang nanrewe tau solewe. Apa iya ko pakkandang mi tale paboto mi tale nanrei, palingan napake mi makkandang. Desa tamadosa tapi makurang barakkai. Tapi iya ko imangnge toli mabbaca pasti massempajang. Makanya disebut khairul mal ar-rijalun saleh. Sikanja-kanjana waramparang kalau orang soleh yang makan. Ina tu ampai makkeda namoje tu de mualengi dui ulama e ko engka tama kampungmu, ale bani wae rinu nainungi. Yang penting minungi wae cekke'mu, insya Allah anakmu akan dapat barakah. Kenapa? Karena memang didoakan oleh malaikat. Makkuami tu. Ija aja tamasekke. Ko engka tau panrita tama, yo pia tania apa ulama, hutaba ni. Iya, engka guru-gurutta, ulama-ulama datang. Usahakan. Magi, kenapa ada orang dulu? Saya baru tahu juga. Dulu kan tidak mau saya. Kalau suruh ka dongeng ke tadi ustaz, dongeng cedde wae. Udongi bami, waru bami. Oh, engka makkeda, de' tinungi. Di Kalimantan itu makaraji, Pak. Ku ilo dongeng, nalengi dua masyarakat, nabuka nasa tinung cedde, tinung cedde. Weh, bukan mai ko 100 botol de tasi tako. Weh, bonangi ini. Lama-lama itu saya tanya kalau setelah Kiai Sepuh itu muridnya Kiai, masih muridnya gurutta, siapa namanya? Guru Sekumpul Martapura. Aga naseng. Sebenarnya bukan doanya yang dibutuhkan itu, Nak. Namun de' melo doang, yang penting ka minum. Yang dia inginkan itu air putihnya diminum oleh seorang ulama. Nasaba iya tu matu sesanna nalenni anakna. Jadi de' to na perlu mudongi, inu bawanni. Makanya ko de' mulle minungi, paccurubani pajjello'mu nappa mulepa. Yang penting engka muala. Supaya apa? Nanti itu menjadikan barakah. Karena dia memberi minum kepada orang yang dianggap bahwa dia orang ini ulama. Padahal ko nissenni kekurangatta ro de'. Gitu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi bersiaplah kita semua, amal-amalan ini jangan tinggalkan. Itu gare makkeda ko nak mabbaca doang. Aga ipio ko mabbaca doang. Nomor siddi engka anre napassadia. Yang kedua engka ampello. Iya. Aga kaitanna? De'ga kaitanna siba doa paddoangengnge. Tapi ero tomatoa riolo matika. Makkeda iya ko paddoangenna de' nitarima, ko de' nitarima paddoangengnge, okki anrewe maddennuangengnga. Apa iya nanre mui 40 esso na 40 wenninna ko kuattanna. Iya nassempajang engka lolongeng. Iyanatu nakkeda de' anreki. Iyana palinna ka nganre. Jadi de'ga hubungannya tu paddoangengnge siba anrewe. Cuma iya ko de' nitarima doangnge, okki anre maddennuangeng matu. Iya tosi ko iyaro anrewe makkeda pekkoni anrewe, ya kamma de' nasusakka, na de' nangki masalah mage, na de' taddengi barakka. Nalengi ampello. Makkeda, ko iya gagae naparewe lao bolana, nalliangngi songko, nalliangngi waju-waju, nalliangngi sandala, napake lao massempajang, tetap malolongengnga. Kemudian yang ketiga, nalessi agaga nawiccang. Nabukkuresi, magai supaya napanrei anakna, de' naciddimi tau lolongengngi barakka'na. Dan itu semua menjadi doa. Itu saking hebatnya orang dulu itu. Iyo pui di tuli ciddimi rennuangeng. Ah, purani melo doa selesainya. Ko ditarima paddoang. Aga rennuangeng. De' nagaga. Jadi makanya ulama dulu itu hebat. Orang-orang tua kita itu sudah pikirkan jauh hari. Oh iya, ko makkui, pakkui, ku pakai. Makanya itu, lai mabbaca talaki napassadiangengngi lipa. Lai mabbule tomate, nalessi lipa, pallapi na koro magai. Padahal tau amatengengngi. Nah, begitu, tau amatengeng. Magi nengka, iya lessi pallapi, tau masessani iya, oh be, yongkosoki si. Kenapa? Karena dia itu tidak mau kalau tidak bersedekah. Dan itulah hebatnya orang Sulawesi Selatan, orang Bugis. Makanya itu di Ogi, Pak, kenro-kenro monro pasti madeceng tu. Iya, degaga kampong nonroi Ogi, de na hebat. Dan Cina itu mengakui. Magai, karena salah satu kelebihannya orang Bugis itu sangat memuliakan istri. Iya. Dia itu napajjamai benena. Iya. Iya. Dia bisa kopi mai. Iya. Iya. Istilahnya kan beda suku lain kan, nasuro benena lao mattaneng okko galungnge nappa alena monro ko bolana. Ya kan begitu. Di daerah timur itu kan justru lebih parah. Lakkainna minung-minung ko wiring lalengnge nappa engka bainena maddara. Kan begitu. Kalau orang Bugis kan tidak. Kalau dia bekerja, biasa bekerja sama, tapi itu tidak memaksa istri. Iya. Bahkan ada yang meratukan istrinya itu. Makko tu, Pak, itu barakka itu. Saya mengatakan kalau mau mulia itu muliakan istri. Iya. Aja to lari gimpe. Itu, Pak, lari gimpe mi tia wasai ko engka tau toli manenna ko lennaki benena. Iya, jangan. Iya. Makanya siapa yang mengurus NU insya Allah tidak kurus. Iya. De' tamaliwasa ko NU tu urus. Iya, de' tamaliwasa. Aja mo tamaselang. Engka barakka'na, tidak, bukan hanya secara lahiriahnya, tidak. Saya rasakan betul itu. Tapi saya ingin wasiatkan satu hal yang mungkin jarang sahabat lakukan, teman-teman lakukan. Sesekali kita bersedekah itu niatkan untuk Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Saya itu kadang kalau sedekah itu bukan niat untuk saya. Memang saya niatkan sedekah ini pahalanya untuk Hadratus. Sudah banyak hal yang kita dapatkan dari NU ini, masa kita tidak berikan sedekah ke ulama? Itu penting. Saya membaca salah satu risalah bahwa ternyata kenapa Imam Syafi'i itu bisa menghafal kitab-kitab gurunya, karena memang setiap hari Jumat dia sedekahkan gurunya. Jadi jarang kapang idi engka massidekkangngi gurutta. Makkeda engkaro ustaz e, upuji ladde biasa ero, Pak Guru, Pak Kone, ya sidekkangngi, niakangngi pahalanya untuk dia. Itu barakah ilmunya akan pindah ke kita. Itu. Bahkan bisa mengajar langsung ke kita itu melalui mimpi. Makanya ada beberapa hal itu bisa kita dapatkan melalui jalur mimpi. Saya sadari betul itu ketika Gurutta Prof Nasaruddin Umar mengatakan, bukan ulama itu kalau belum ada gurunya orang mati. Ya, ko tau tuomi. Dan ingat, orang yang di dalam kubur itu bisa mendoakan kita. Ya, ko engka tau makkeda de' nillau doangengngi tau mate, de' gaga tu makkeda tau mate millau doangengngi. Kenapa kita ucapkan salam ketika masuk ke kuburan? Aga poko to tama kuburu e, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Dan itu menjawab. Makkeda Nabitta najawab tu, de'mi muangkalinga karena dia menjawab dengan ruhna. Berarti ya ko najawab, ikan nillau doangengngi. Ka makkeda, "Waalaikumsalam." Berarti orang mati itu mendoakan orang hidup. Apalagi kalau wali, tidak mungkin dia mati. Iya bukan? Logika sederhananya kan gampang. Iyaro tuli tau mappasala, tau makurang baca mi itu. Idi kacio-cio to na tuli pasala, tuli makkedani. Tongeng jero kapang. Ya kan makkiro. Padahal Nabi kan mengatakan, 40 langkah. Nasalainna te onrong pallamungenna ko engka tau mate, nangkalinga mopa iya tu tau mate oni sandala'na. Engka ga tau normal, Pak, mangkalinga oni sandala ko 40 ni jongkani salai? Ko tania tau makanja tongeng doccilinna. Dan orang meninggal itu, makanya itu nattenna Nabitta ipau jana taena rekko toloki buru e, ko engka tau mate itu. Tau mate makkeda. Tapi makanya itu tona tu pau makkeda aja laleng tamasekke. Apa iya tu tau sekke, de tonga gasengeranna, Pak. Dega. Tuo ina tuli sigari bisi na tennita. Nappa diko tau sekke mate, de nangka tatterri. Sikat dini teh. Makkeda, naseng labe ni. Oh, kikiri gelap tu. Iya, aja tu masekke. De sisa gasengerenna tu. Makanya makkeda Nabitta, tidak ada yang bisa menutup murka Allah kecuali kedermawanan. Iya ko macai i Puang Allah Ta'ala, namabessaki massidekka, nalegga caina Puang Allah Ta'ala tu. Inna rahmati taghlibu ghadabi, kata Allah. Iya, jaji aja tu masekke. Tu gaga sengerenna, Pak. Namo to sekke, cacat itu to sekke. Iya, aja takkeda tau basa mono to sekke, cacat tu. Mate sinasa toloki buru e nappa ibaca senna. Iya, anu, wuh, sekke pa biasa itu. Padahal buru di buku-bukunna iya. Demo pa napaja ipo pada tau sekke, iya. Iya, aja lalo. Ini, abessaki. Iya. Jadi, Engka tu koinna NU. Kakamma kalenna bawangngi, Bu. Kakamma loki pasae mabbalanca nangka dita 500 rupiah di koin. Dena jaga di 100 di 1000, di 2000, daripada tattala bawang, tapatama koro belle-bellena NU, katu koinna NU, engka motu jempu ita cica siuleng, namo 10 mi sebbu ise'na, namo 5000 mi. Aja dapat de to tu gaga senna. De to nioki makkeda hajji anu nibukka, oh, 2000 rupiah. Pangka to tu hajji gangka sikku lawanna na tak 2000 mi sumbanganna. Tapi de to gaga ko de gaga. De gaga. Iya. Iya. To gaga, Budi? Iya, aja tapasipulung-pulung lawa, Bu, maega ladde. Baine monri mi tu male ko mate. Upoda memenni. Masa jadi na lakkai, na baine lakkai ta ko mate, tuoki lagi melo mabbaine palagi ko mate. Iya ko de tamateppa rewani matu tanaiwi. Tapacado-cadoi ko pura manre nappa tatanai makkeda, "Pak, kira-kira mabbaineki ko mate ka?" Palinga makkedani, "Taromui rita." Palinga itu jawabanna. Iya. Iya, makanya upasangi mesti ada sedekah. Degaga. Iya ko wija-wija irennuang, ai dega. Sering saya sampaikan. Iya ko anakta irennuang massumbang, makkeda to matoatta riolo pasangi. Iya ko wija-wija murennuang buta ciwali ko. Iya ko tau laing murennuang buta rapa ko. Iya. Makua. Itu kere, anakta na bawang, istilah Juppandang makkuliah, iya mi natalipong ko cappu idina. Iya, engka kadang kan talipong ki anakta lai massikola ko Juppandang Jakarta, makkeda, "Mak, purani ga manre, madising?" De nengka. Iya mi nengka taliponna tu ko cappu idina. Iya ko engka nikirimang lettu ma SMS, terima kasih lettu nikirimatta. De nengka namang monrinna tu. Tuoki, apalagi ko to mate. Apalagi tatajang aleta lai siare ko kiburu e pajai. Idi na lagi to e makkokko kasiage lo massiara kuburu selalu sitaung. Kedua, pajai. Iya. Iya, itani gare. De na tapassadiangang aleta manrasaki. Iya, aga melo, Pak. Makkeda lakkai ku, ih, pajai. De. Bija-bija lagi. Iyana tu pamakkeda tomatoatta riolo, bija-bijammu murennuang buta ciwali. Bettuanganna de gaga nassumbang, tapi massumbang engka mo mulolongeng, tapi bonus mi. Tapi iya ko tau laingnge pajai. Iya. Kene tissengngi maga sijakna nallupai kita ko to mate, Pak Bu. Na de gaga to jampa. De gaga. Bicara lino de gaga jampa. Makanya ko engka tau mate biasa makkeda, "Wih, 40 ni pe essona." Na de to nengkani nawa-nawai ko mate. Makkiro, tapassadiangengngi bekal aleta. Kita itu bisa masuk surga, Pak Bu. Tania karena idi bawang, tania. Wedding anakta patamaki surga. Ko engka pakkapala Korang. Kemudian yang kedua, anak makkunrai ahli ibadah, wedding memberi syafaat. Kemudian yang ketiga, Rasulullah bisa memberi syafaat. Al-Quran bisa memberi syafaat. Ulama bisa memberi syafaat. Waliullah, kebenderanya tuh, wali. Makanya yang dari DDI, Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Dari As'adiyah, Gurutta Sa'ad. Ada semua itu. Dari Muhammadiyah ada Gurutta Kiai Ahmad Dahlan. Dari NU ada Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, ada Kiai Khalil Bangkalan, Madura. Itu ulama-ulama kita yang punya karamah semua, dan itu waliullah. Masa mana kui kiringangi Fatihah. De natanraiki matu makkeda muridku. Iya, itu penting. De na mega modalana, Pak. Itu penting saya anukan. Makanya kita, saya tadi mengatakan di baiat itu bahwa sebelum baiat, kita ini berbaiat bukan ke PCNU, tapi berbaiat ke Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. NU ini bukan organisasi yang kita miliki, tidak. Tapi itu ada pemiliknya. Pemilik langsungnya itu adalah Kiai Hasyim Asy'ari. Makanya dia mengatakan, "Siapa yang mengurusi NU?" Jadi bukan mengatakan siapa pengurus NU. Iya, namo engka SK na ko de naurusu NU tania santrinna Hadratus. Tapi namo de gaga SK na ko naurusu mui NU, insya Allah. Makanya ko engka kale lao bolata makkeda engka di logona NU, makkeda namo 2000 mi tatari siulang, insya Allah engka sumbangsih tello ko Nahdlatul Ulama. Wedding jaji tu matu passalamaki. Itu kuncinya. Jadi saya wasiatkan mudah-mudahan. Wah, terima kasih maraja tokka lokko tomatoakku yang imam masjid dan pengurus masjid apa sih? Al-Manar. Ya, terima kasih banyak sudah memberikan tempat untuk Nahdlatul Ulama berkumpul, bersilaturahmi. Mamagi-magi nawalai Puang Allah Ta'ala nasibawai barakka. Ibu-ibu semua, terima kasih banyak sudah hadir. Dena mega walengi, tapi ko degaga tulle mala caramaku mappammula-pammulanna latu cappa'na, engka tellu pasangangi. Akkatenni massa, nomoro siddi, dua aga-aga aja tasalai tapassarang. Salawa siba istighfar. Pasitonre iya dua. Tapi umuru 30 la yawa umuru'na, 30 ke bawah sampai 15, 10 tahun. Pegaiwi istighfar, kurangi salawat. Iya ko 1000 istighfar ta, namo 500 mi salawat. Ini umur 30 ke bawah. Magai nasaba iya tu istighfar e pabbukka pintu dalle. Membuka semua pintu-pintu rezeki. Jadi maloloe usahakan ina pintu dalle e tabbuka. Buka maneng mi jolo. Bukakan pintu-pintu rezeki. Kemudian ya tosi di 40 e nalla yase, salawat tetap pegai. Kurangi istighfar. Supaya magai anak-anak kita berkah, harta kita diberkahi. Nasaba iya tu isa'na salawat e barakka. Iya, jadi ise'na istighfar e pabbukka dalle, ise'na salawat e barakka, supaya anakta iya pabbarakka, iwaramparangnge pabbarakka, malomo yoloi amateangengnge, kehidupan itu berkah, kega salawat. Iya. Jadi di 56 pulona. Metto nuttu e ko to makkedde ai, pegani salawat. Iya, Pak. Ini kan makkiro. Pak, dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki. Iya, itu bawang. Yo ku idi malolo dua mo pai kaja ko de to mate malolo to mate matoa. Yo ku idi matoa dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki, makanya tercigau. Passadia memang ni. Iya, itu kuncinya. Makanya pegai salawat supaya anak-anak diberkahi. Apa itu sesakna salawat e barakka. Cuma itu salawat e aja tabaca bawang. Katunasa topanrita riolo makkeda salawat lettu, ipallisai. Yako makkedaki Allahu, Puang Allah Ta'ala tingerang. Masalli, Puang Allah Ta'ala tingerang. Ala, nappa tapahadere nabitta. Engkapi hadere nabitta nappa tetap puasanna. Iya, jaji aja takkeda bang, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo dakkoro, macca toko makkoro. Iya, jadi, mas, beda salah. Assalamualaikum, assalamualaikum. Nah, itu. Ko dakkoro, burung beo. Tapi bedakan itu. Jadi, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo de namega ko yulimu pahadere. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kami muliakan, kami takzimi para alim, sahabat-sahabat, seluruh jajaran pengurus MWC Kecamatan Talludempoe, dan seluruh sahabat pengurus ranting dan pengurus kelurahan yang baru saja dilantik. Terkhusus juga kami muliakan, kami takzimi alena Gurutta, Ketua Majelis Ulama Kecamatan Talludempoe. Sekaligus beliau Roisul, ya. Iya, alhamdulillah, yang kami muliakan, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Talludempoe. Alhamdulillah, ini luar biasa pelantikan kita malam ini. Beliau berkhidmah untuk Nahdlatul Ulama. Yang kami hormati Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas yang sempat hadir, ibu-ibu majelis taklim, para sahabat dari Bapak Sekretaris NU dan juga Bapak Ketua ISNU. Terima kasih Kanda sudah hadir membersamai kita dan seluruh sahabat-sahabat dari pengurus Nahdlatul Ulama, ada dari KOIN. Ya, KOIN NU. Sebenarnya organisasi kita itu dulu batinan. Jadi berjalan, NU itu berjalan bukan zohiran, tapi batinan. Jadi tidak terdata. Yang Muhammadiyah itu yang zohiran, semua didata. Nah, sekarang NU bukan lagi batinan, tapi juga zohiran. Makanya harus muncul semua. Jadi, makanya di Indonesia dulu itu NU Muhammadiyah itu organisasi zohiran wa batinan. Zohirannya adalah Muhammadiyah, batinannya adalah NU. Makanya NU itu tidak pernah terdata berapa jumlah anggotanya. Tapi sekarang didata semua. Sebenarnya, penting usampaikan ini, makkeda sekarang ini kita harus melangitkan doa. Apalagi kondisi negara dan dunia. Jadi, iyana de' nipakanjaki paddoangengnge, banyak hal yang terjadi, Bapak Ibu sekalian. Peperangan yang tiba-tiba, kemudian Kamboja, belum selesai peperangan Israel dengan Iran, Palestina. Ada beberapa hal ini, gempa bumi yang terjadi yang sangat dahsyat di Rusia. Itu penting kita melangitkan doa. Makanya, Ulama kita dari dulu itu menganjurkan setiap malam Jumat kita yasinan. Syukuruki bupatitta mendukung itu. Pak Bupati menginstruksikan supaya setiap malam Jumat ada kegiatan-kegiatan keagamaan, ceramah, dan kita isi dengan yasinan. Magi na surah Yasin, padahal kan bisa kita baca Suratul Kahfi. Nah, kan biasa mega makkeda, magi je na baca Yasin, matanya Suratul Kahfi baca. Masing-masing ada dalilnya. Cuma iyaro masahoroe yang kalinga idi, makkeda iyaro Suratul Kahfi, nigi-nigi bacai pada hari Jumat, itu nurnya sampai Makkatul Mukarramah. Jadi, elengi cahaya. Yang kedua, itu Suratul Kahfi itu membicarakan tentang gonjang-ganjing di akhir zaman. Makanya Nabitta makkeda, siapa yang menghafal 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu tidak akan kena fitnah Dajjal. Ini penting saya wasiatkan. Dek tona marejjing, dek tona suroki mapala maneng. Cukup 10 ayat pertama Suratul Kahfi, ya ko weddingi tawajibkangi anakta mapala iya. 10 ayat pertama. Karena itu Rasulullah sudah mengatakan bahwa siapa yang menghafal, bukan membaca, nigi-nigi mapalai 10 ayat pertama Suratul Kahfi, maka dia tidak akan kena fitnah Dajjal. Iya. Nah, iya ayat e itu pada wae rinungnge, Pak. Jadi jangan katakan ayat ini kan hudan lil muttaqin. Jadi nanti dia berfungsi sebagai hudan ketika dia dihafal. Narekko iyaro ayat e memang untuk yapala, maka harus dihafal. Yako cukup dengan dibaca, cukup dibaca. Yako surah Yasin, ndak usah dihafal. Cukup dibaca. Beda dengan Suratul Mulk, Tabaraka. Yako Tabaraka, tapalai. Jangan hanya dibaca, usahakan ditapalai. Nasaba di beberapa kitab itu, siapa yang menghafal Suratul Mulk itu, siksaan di alam kubur itu tidak akan orang kena. Makanya disebut surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Tapi itu dihafal. Kan ada kisahnya itu. Seorang muslim yang fasik, yasengnge muslim fasik, selleng tapi madosa loppo. Passempajang tapi paboto. Biasa kiruntu kan? Engka. Dan dari dulu, dari dulu ada. Iya, jaji aja tamakkeda maneng kaje selleng lao boto mana engka memang riolo pana riolo nengka. Dan itu tidak bisa hilang. Karena tidak mungkin disebut di dalam Al-Quran ada orang fasik kalau memang tidak ada pelakunya. Kan begitu. Jadi orang yang tidak mau menerima orang Islam yang pergi main judi, itu tidak menerima takdir itu. Cuma usahakan ya aja naik di makoro. Jadi di dunia itu pasti ada. Makanya pada mui ko engka kampong makanja ladde keagamaanna, pasti engka tokko tu masalah monrinna. Ulama kita dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti di belakangnya ada comberan. Biasanya tu ko engka masigi, engka to onro masalah ko tu. Ya kan begitu? Engka masigi loppo koe, onro masaung ko banrene. Kadang engka pondok pesantren ko, engka onro prostitusi ko monrinna. Kan begitu. Dan memang begitu. Itu tidak pernah jauh itu. Makanya ulama dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti ada comberan di belakang. Ya ko engka onrong mappepaccing okko yolo, engka tu najisi monrinna. Tidak pernah jauh itu. Karena di situ kita dikasih fasilitas. Pada to sogie, dena mungkin dia tau kasiasi okko tu. Apa kira? Aja takkeda masiji nengka tau kasiasi, makanya ko engka makkampanye makkeda menghilangkan kemiskinan, cerita mati itu. Ya ko meki patadde tau sogi atau kasiasi magampang aja bawang nengka tau sogi. Ya dena tau kasiasi. Karena yang membedakan itu, oke, kira. Dan orang miskin itu kan diutus untuk menyelamatkan orang kaya. Nasaba iya tau kasiasi ko de natarima sakkae, de namadosa. Tapi iya tau sogi ko de napassu sakka, tama ranaka. Makanya sebenarnya itu tau kasiasi passalama itu sogie. Itu mesti dipahami, itu kebalikan itu. Makanya ndak boleh hilang itu. Jadi ko engka tau melo pataddengi tau kasiasi podai kada salai di Indonesia, de na cocok. Nasaba manrasa tau sogie ko de tau kasiasi. Kan begitu. Nah, dan itu kuncinya. Makanya dalam tasawuf itu kan begitu. Maka dia nade tau kasiasi, tama manengi ranaka tau sogie. Apa iya tau kasiasi ko de natarima sakka, de natarima passidakkata, de namadosa. Iya ko makkeda iya cakka tarima iya tu, de namadosa tu. Tapi iya ko idi de nasusakkata, tamaki ranaka. Jadi orang miskin itu menyelamatkan orang kaya. Makanya dalam tasawuf, de nawedding matterima kasih tau matterima sakka, tapi tau mabberewe sakka matterima kasih. Napodangi makkeda terima kasih banyak, tapassalamaka lino akhirat, apa tatarima sakkakku. Yo, po makkokkoe sibalikenna. Akkeda wenjo na tau iya de gaga, de menarissa matterima kasih. Mestinna alena matterima kasih, apa alena passalama. Kan begitu. Ini kaidah agama. Jadi kadang-kadang kan engka tau masessa ko engka gaga nabbere na de terima kasih, nasai paja na lokoro. Ah, engka tau iya de gaga, de menaga rennu-rennunna. Kan begitu. Padahal mestinya kita yang berterima kasih. Kan begitu. Pada mi tu makkeda dega engka makkeda maka sekke anu. Sitongenna kalau dalam kajian tasawuf itu tidak ada orang miskin. Anu dega tau sekke tu. Tau magala mi millau maega. Iya. Jadi itu kan tau sekke. Engka mega tau makkeda tau sekke. Sebenarnya kan iya mimpai makkeda masekke, Pak, millaui na de dialeng. Coba deh. Begitu, makanya logikanya itu terbalik. Makanya kenapa tidak boleh kita meminta? Karena sebenarnya rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan. Jadi sebenarnya itu dega tau sekke, tau magala mi millau mega. Coba gare aja tillau tanna dega tau sekke. Kan begitu. Kadang-kadang kan pemerintah bingung. Ah, nasa tu maka sekke pemerintah, padahal alena de napaja mappelle. Boleh makkibua surat keterangan kurang mampu, stres, jamaah nataro gitu. Itu tapi de to gaga ko to, de gaga. Dan saya mohon kepada Nahdlatul Ulama yang baru saja dilantik, para pengurus, ya, ini penting. Kita melangitkan doa berbaur dengan masyarakat. Jangan merasa diri bahwa kita ini tidak boleh jauh. Silahkan selalu dengan bersama dengan orang-orang kecil. Ya. Jadi, makanya itu kadang saya kalau duduk tidak mau bersama dengan para pejabat. Lebih senang duduk. Manyameng seddi ko tudang sibawa orang biasa, ya, namanya ki pallempu aja de na mereka. Itu sideppeki pejabat de di sekedo-kedo mangoloke. Itu. Jadi sebenarnya bersama dengan orang-orang yang, para ulama-ulama kita dulu itu begitu, santai duduk, ya. Tidak usah terlalu formal. Di NU begitu, Pak. Makanya ko rapat NU tu 5 mi menit rapat, ko pura tu maccurita meni. Iya, jadi begitu. Itu tradisi NU yang tidak boleh hilang. Makanya kekeluargaan, persahabatan, dan saya minta nasaba de tu tanrai maneng, teruntuk kamaka, taperkenalkan aleta, aja takkeda sombong ladda mana ketua, de siruntuki de mana ne cawa-cawa na alena mau palantik, itu saya ndak bisa hafal semua. Kekuranganku itu tidak bisa menghafal nama dan juga susah mengenali muka. Iya, jadi melo dampenga siruntuk kamaki, taperkenalkan aja tamsi nama kada iya pengurus NU na Ustaz, ranting aku itu. Itu yang penting. Yang silaturahminya pokok. Dan saya mudah-mudahan bisa selesai ini. Selesai bulan Agustus untuk sekecamatan, seluruh kecamatan se-Kabupaten Sidrap. Ini pertama, saya berterima kasih kepada Gurutta Ustaz Lukman Kato, satu-satunya kecamatan yang dari semua kecamatan yang ada di Kabupaten Sidrap yang pertama melangkah. Ini luar biasa pencapaian beliau dan saya sangat berterima kasih. Ini karena support dan kesatuan di sini. Ini ada sahabat dari MWC Kecamatan Panca Lautang ini gatal kepalanya. Baca ulun. Sebenarnya awalnya kan mau ke situ, Pak, tapi tidak selesai, jadi saya bilang, "Tidak bisa, kalau tidak ada pelantikan, saya tidak datang." Itu makanya kita anukan di sini. Mudah-mudahan, saya minta kegiatan-kegiatan Maulid, Isra Mi'raj itu disemarakkan. Baca doa, semarakkan. Iya. Aja tapateddengngiro, mabbarasanji, mabbaca doang. Iya, ko engka pengurus ranting yolli mabbaca doang, dan de disseng mabbaca, wah, itu jadi masalah itu. Iya. Iya, siapkan diri untuk baca doa. Iya. Siapkan diri untuk tahlilan. Sebenarnya ada buku itu. Ada buku, tabe Ustaz Nida. Iya, nanti mungkin bisa dibagikan setiap ranting saja itu. Itu amaliah Nahdlatul Ulama. Jadi untuk Kecamatan Tellu Limpo ini dapat sembilan. Iya. Supaya dapat. Ada buku saya beli 100 itu untuk dalil-dalil amaliah NU. Jadi ko engka pasala amalatta, buka rapani, bo, nakadang kamu baca. Iya, aja tu lima pasala. Iya. Itu penting. Ada di anu, nanti diambil itu, Ustaz. Iya. Itu ndak usah dibeli, itu digratiskan. Yang penting dibaca. Iya. Jadi saya minta ini penting untuk para pengurus. Jadi sitongenna, iya tu idi, sebenarnya kita yang punya itu amalan, Pak. Kita punya amalan itu orang tua kita dulu. Itu jagona tomatoatta riolo to, tegere berani. Iya ko engka acara. Makanya tadi kenapa saya mengatakan kita harus melangitkan doa. Magi riolo, de na mega racun napake tauwe naduppai asena. Kan begitu. De na mega pakkajaja. Iya makkokkoe namo serri, iya racun cia to mate. Ca'gillu mi bawang, makkotto ko siulunna mi. Magi tidak kagaga cia mate. Iya kan begitu. Iya. Maka ladde ega, engka diracungnge, engka niaga pake maddupa-dupanni racungnge. Madodong asewe, de na mate serri e. Itu sebenarnya karena kadang kita tidak melihat doa. Doa ini penting. Karena yang kita penting butuhkan sebenarnya itulah doanya malaikat. Nero tomatoatta riolo macca ladde kali-kalinna. Ya nengka aga-aga najama, pasti tu mabbaca doang. Melo inno galungnge aga nasennengngi, mappalili. To? Nisseng mopa tomatoa, ya nak monri de na nisseng, ya. Ya, nisseng mopa, apa udah pi mana mopa ero. Mappalili. Mabbaca doang memang ni. De na noko, de na tanresso. Nanti itu juga penetapan hari itu banyak orang yang tolak. Saya tidak menolak itu karena saya sudah dapatkan. Dua tellu penjelasan. Makanya mega gaga makkokkoe apa lawita ka ini semua sudah muncul. Itu orang dulu itu pakai dan itu berlaku hari ini kalau orang tahu. Dan itu ilmu ini mulai hilang. Banyak orang tidak pakai ilmu itu karena dia ilmu ini mulai tahap demi tahap hilang. Itu ulama kita dulu sudah tahu itu dan itu ilmu hikmah. Dan inilah yang dimiliki ulama-ulama di NU. Cuma sekarang banyak yang menyalahkan. Nih, pada nero nak baca doangngi. Memang palili mabbaca doangngi, mappanobine mabbaca doangngi. Nasaba de naliwengi 40 essona, kaya ko engka gaga yanre 40 essona nappa cappu ko wettangnge. Nasalamang kamopi ero anrewe de napayani lao doangengngi malaeka. Jadi iya ko ero tau panrewe ka tau massempajang. Makanya kan disebut khairul mal ar-rijalun saleh. Sikanja-kanjana waramparang nanrewe tau solewe. Apa iya ko pakkandang mi tale, paboto mi tale nanrei, palingan napake mi makkandang. Desa tama dosa tapi makurang barakkai. Tapi iya ko imangnge toli mabbaca pasti massempajang. Makanya disebut khairul mal ar-rijalun saleh. Sikanja-kanjana waramparang kalau orang soleh yang makan. Ina tu ampai makkeda namoje tu de mualengi dui ulama e ko engka tama kampongmu, ale bani wae rinu nainungi. Yang penting ninungi wae cekke'mu, insya Allah anakmu akan dapat barakah. Kenapa? Karena memang didoakan oleh malaikat. Makkuami tu. Ijaja tama sekke. Ko engka tau panrita tama, yo pi tania apa ulama, hutaba. Iya, engka guru-gurutta ulama-ulama datang. Usahakan. Mari, kenapa ada orang dulu? Saya baru tahu juga. Dulu kan tidak mau saya. Kalau suruh ka dongeng ke tadi ustaz dongeng cek dewa. Udongi bami, waru bami. Oh, engka makkeda, "Dek, tinungi." Di Kalimantan itu makaraji, Pak. Kuilo dongeng, nalengi dua masyarakat, nabuka nasa tinung cedde, tinung cedde. Weh, bukan mai ko 100 botol de tasi tako. Weh, bonangi ini. Lama-lama itu saya tanya kalau setelah Kiai Sepuh itu muridnya Kiai, masih muridnya gurutta, siapa namanya? Guru Sekumpul Martapura. Aga naseng. Sebenarnya bukan doanya yang dibutuhkan itu, Nak. Namun dia melo doang, yang penting ka minum. Yang dia inginkan itu air putihnya diminum oleh seorang ulama. Nasaba iya tu matu sesanna nalenni anakna. Jadi de to na perlu modongi, inu bawani. Makanya ko de mulai minungi paccurubani pajjello munappa mulepa. Yang penting kan kamu ala. Supaya apa? Nanti itu dimenjadikan barakah. Karena dia memberi minum kepada orang yang dianggap bahwa dia orang ini ulama. Padahal ko nissenni kekurangatta ro de. Itu gitu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi bersiaplah kita semua, amal-amalan ini jangan tinggalkan. Itu gare makkeda ko nak mau baca doang. Aga ipio ko baca doang. Nomor siddi engka anre napassadia. Yang kedua engka ampello. Iya. Aga kaitanna? Dega kaitanna siba doa paddoangengnge. Tapi ero tomatoatta riolo matika. Makkeda iya ko paddoangenna de nitarima, ko de nitarima paddoangengnge, okki anrewe maddennuangengnga. Apa iya nanre mui 40 essona 40 wenninna ko kuattanna. Iya nassempajang engka ulolongeng. Iyanatu nakkeda de anreki. Iya napalinna ka nganre. Jadi de ka hubungannya tu paddoangengnge siba anrewe. Cuma iya ko de nitarima doangngi, okki anre maddennuangeng matu. Iya tosi ko iyaro anrewe, makkeda pekkoni anrewe, ya kamma de nasusakka, na de nanci masalah mage, na de taddengi barakka. Nalengi ampello. Makkeda, ko iya gagae naparewe lao bolana, nalliangi songko, nalliangi waju-waju, nalliangi sandala, napake lao massempajang, tetap malolongengnga. Kemudian yang ketiga, nalessi agaga nawiccang. Nabukurasi, magai supaya napanrei anakna, de naciddimi tau lolongengngi barakka'na. Dan itu semua menjadi doa. Itu saking hebatnya orang dulu itu. Iyo, pu idi tuli ciddimi rennungeng. Ah, purani millau doa selesai nyadi. Ko de tadi bapak doa. Aga rennungeng. De gaga. Jadi makanya ulama dulu itu hebat. Orang-orang tua kita itu sudah pikirkan jauh hari. Oh iya, ko makkui, pakkui, itu pakai. Makanya itu, lai mabbaca talaki napassadiangengngi lipa. Lai mabbule tomate, nalessi lipa, pallapi nakoro magai. Padahal tau amatengengngi. Nah, begitu, tau amatengeng. Magi nengka, iya lessi pallapi, tau masessani iya, oh be, yongkosoki si. Kenapa? Karena dia itu tidak mau kalau tidak bersedekah. Dan itulah hebatnya orang Sulawesi Selatan, orang Bugis. Makanya itu di Ogi, Pak, kenro-kenro monro pasti madeceng tu. Iya, degaga kampong nonroi Ogi e de na hebat. Dan Cina itu mengakui. Magai, karena salah satu kelebihannya orang Bugis itu sangat memuliakan istri. Iya. Dia itu napajjamai benena. Iya. Iya. Dia bisa kopi mai. Iya. Iya. Istilahnya kan beda suku lain kan. Nasuro benena lao mattaneng okko galungnge nappa alena monro ko bolana. Ya kan begitu. Di daerah timur itu kan justru lebih parah. Lakkainna minung-minung ko wiring lalengnge nappa engka bainena maddara. Kan begitu. Kalau orang Bugis kan tidak. Kalau dia bekerja, biasa bekerja sama, tapi itu tidak memaksa istri. Iya. Bahkan ada yang meratukan istrinya itu. Makko tu, Pak, itu barakka itu. Saya mengatakan kalau mau mulia itu muliakan istri. Iya. Aja to lari gimpe. Itu, Pak, lari gimpe mi tia wasai kong kata to limanna nak naki benena. Iya, jangan. Iya. Makanya siapa yang mengurus NU insya Allah tidak kurus. Iya. De tamaliwasa ko ya NU tu urus. Iya, de tamaliwasa. Aja mo tamaselang. Engka barakka'na, tidak, bukan hanya secara lahiriahnya, tidak. Saya rasakan betul itu. Tapi saya ingin wasiatkan satu hal yang mungkin jarang sahabat lakukan, teman-teman lakukan. Sesekali kita bersedekah itu niatkan untuk Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Saya itu kadang kalau sedekah itu bukan niat untuk saya. Memang saya niatkan sedekah ini pahalanya untuk Hadratus. Sudah banyak hal yang kita dapatkan dari NU ini, masa kita tidak berikan sedekah ke ulama? Itu penting. Saya membaca salah satu risalah bahwa ternyata kenapa Imam Syafi'i itu bisa menghafal kitab-kitab gurunya, karena memang setiap hari Jumat dia sedekahkan gurunya. Jadi jarang kapang idi engka massidekkangi gurutta. Makkeda engkaro ustaz e, upuji ladde biasa ero pak guru pak kone, ya sidekkangi, niakangi pahalanya untuk dia. Itu barakah ilmunya akan pindah ke kita. Itu. Bahkan bisa mengajar langsung ke kita itu melalui mimpi. Makanya ada beberapa hal itu bisa kita dapatkan melalui jalur mimpi. Saya sadari betul itu ketika Gurutta Prof Nasaruddin Umar mengatakan, bukan ulama itu kalau belum ada gurunya orang mati. Ya ko tau tuomi. Dan ingat, orang yang di dalam kubur itu bisa mendoakan kita. Ya ko engka tau makkeda de nillau doangengngi tau mate, de gaga tu makkeda tau mate millau doangengngi. Kenapa kita ucapkan salam ketika masuk ke kuburan? Agi poko totang kiburu e. Assalamualaika ya ahlal kubur. Dan itu menjawab. Makkeda Nabitta najawab tu, demi muangkalinga karena dia menjawab dengan ruhna. Berarti ya ko najawab, ikan nillau doangengngi. Ka makkeda waalaikumsalam. Berarti orang mati itu mendoakan orang hidup. Apalagi kalau wali, tidak mungkin dia mati. Iya juga deh. Logika sederhananya kan gampang. Iyaro tuli tau mappasala, tau makurang baca mi itu. Idi kacio-cio tona tuli pasala, tuli makkedani. Kok ngajero kapang? Ya kan makkira. Padahal Nabi kan mengatakan 40 langkah. Nasalainna te onrong pallamungenna ko engka tau mate, nangkalinga mopa iya tu tau mate oni sandala'na. Engka ga tau normal, Pak, mangkalinga oni sandala ko 40 ni jongkani salai, ko tania tau makanja tau ngaddo cidinna. Dan orang meninggal itu, makanya itu natten Nabitta ipau jana taena rekko toloki burue, ko engka tau mate itu. Tau mate makkada. Tapi makanya tu tona tu pau makkada aja laleng tamasekke. Apa iya tu tau sekke, de tonga gasengerenna, Pak. Dega. Tuo ina tuli sigari gisi na tennita. Nappa diko tau sekke mate, de nangka tau terri. Sikat dini teh. Maka itu. Asal laba nih. Oh, kikiri gelap tuh. Iya, aja tu masekke. De sisa gasengerenna tu. Makanya makkeda Nabitta, tidak ada yang bisa menutup murka Allah kecuali kedermawanan. Iyako macai i Puang Allah Ta'ala, namabessaki massidekka, nalegga caina Puang Allah Ta'ala tu. Inna rahmati taghlibu ghadabi, kata Allah. Iya, jaji aja tu masekke. Itu gaga singaranna, Pak. Namo to sekke, cacat itu to sekke. Iya, aja takkada tau basa mono to sekke, cacat tu. Mate sinasa toloki buru nappa ibaca senna, iyanu. Wuh, sekke pa biasa itu. Padahal buru di buku-bukunna iya. Demo pada paja pokokna tau sekke, iya. Iya, aja lalo. Ini, abessaki. Iya. Jadi, engka tu koinna NU. Iya. Kakamma kalenna bawangngi, Bu. Kakamma loki pasae mabbalanca nangka dita 500 rupiah di koin. 200, dena jaga di 100, di 1000, di 2000, daripada tattala bawang, tapatama koro belle-bellena NU, katu koinna NU, engka motu jempu ita cica siuleng, namo 10 mi sebbu ise'na, namo 5000 mi. Aja dapat de to tu gaga sanna. De to nioki makkada hajjia nu nibukka, oh, 2000 rupiah. Engka to tu hajji gangka sikku lawanna na tak 2000 mi sumbanganna. Tapi de to gaga ko de gaga. De gaga. Iya. Iya. To gaga, Budi? Iya, aja tapasipulung-pulung lawa, Bu, mega ladda. Baine monri mi tu male ko mate. Upoda memeng ni. Masa jadi na lakkai, na baine lakkai ta ko mate, tuoki lagi melo mabbaine palagi ko mate. Iya ko de tamateppa rewa ni matu tanaiwi. Tapacado-cado ko pura manre nappa tatanai makkada, "Pak, kira-kira mabbaineki ko mate ka?" Palinga makkadani, "Taromui rita." Palinga itu jawabannya. Iya, iya, makanya upasangi mesti ada sedekah. Degaga. Iya ko wija-wija rennuang, ai dega. Sering saya sampaikan. Iya ko anakta irennuang massumbang, makkada to matotta riolo pasangi. Iya ko wija-wija murennuang buta ciwali ko. Iya ko tau laing murennuang buta rapa ko. Iya. Makua. Itu re, anakta na bawang, istilah Juppandang makkuliah, iya mi natalipo ko cappu idina. Iya, engka kadang kan talipongki anakta lai massikola ko Juppandang Jakarta, makkada, "Mak, purani ga manre, madisidi." De nengka. Iya mi nengka taliponna tu ko cappu idina. Iya ko engka nikirimang lettu ma SMS, terima kasih lettu nikirimatta. De nengka nanong monrinna tu. Tuoki, apalagi ko to mate. Apalagi tatajang aleta lai siare ko kiburu e pajai. Idi na lagi to e makkokko kasiage lo massiara kuburu selalu sitaung. Kedua, pajai. Iya. Iya, itani gare. Jadi natapassadiangang aleta manrasaki. Iya, aga melo, Pak. Makkeda lakkaikku, ih, pajai. De. Bija-bija lagi. Iyana tu pamakkeda tomatoatta riolo, bija-bijammu murennuang buta ciwali. Bettuanganna de gaga nassumbang, tapi massumbang engka mo mulolongeng, tapi bonus mi. Tapi iya ko tau laingnge pajai. Iya. Kene tissengngi maga sijakna nallupai kita ko to mate, Pak Bu. Na de gaga to jampa. De gaga. Bicara lino de gaga jampa. Makanya ko engka tau mate biasa makkeda, "40 ni pe essona." Na de to nengka ni nawa-nawai ko mate. Makkiro, tapassadiangengngi bekal aleta. Kita itu bisa masuk surga, Pak Bu. Tania karena idi bawang, tania. Wedding anakta patamaki surga. Ko engka pakkapala Korang. Kemudian yang kedua, anak makkunrai ahli ibadah, wedding memberi syafaat. Kemudian yang ketiga, Rasulullah bisa memberi syafaat. Al-Quran bisa memberi syafaat. Ulama bisa memberi syafaat. Waliullah, kebenderana tuh, wali. Makanya yang dari DDI, Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Dari As'adiyah, Gurutta Sa'ad. Ada semua itu. Dari Muhammadiyah ada Gurutta Kiai Ahmad Dahlan. Dari NU ada Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, ada Kiai Khalil Bangkalan, Madura. Itu ulama-ulama kita yang punya karamah semua dan itu waliullah. Masa mana kui kiringangi Fatihah. De natanraiki matu makkeda muridku. Iya, itu penting. De namega modalana, Pak. Itu penting saya anukan. Makanya kita, saya tadi mengatakan di baiat itu bahwa sebelum baiat, kita ini berbaiat bukan ke PCNU, tapi berbaiat ke Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. NU ini bukan organisasi yang kita miliki, tidak. Tapi itu ada pemiliknya. Pemilik langsungnya itu adalah Kiai Hasyim Asy'ari. Makanya dia mengatakan siapa yang mengurusi NU. Jadi bukan mengatakan siapa pengurus NU. Iya, namo engka SK-na ko de naurusu NU tania santrinna Hadratus. Tapi namo de gaga SK-na ko naurusu mui NU, insya Allah. Makanya ko engka kale lao bolata makkeda engka di logona NU, makkeda namo 2000 mi tatari siuleng, insya Allah engka sumbangsi ta lokko Nahdlatul Ulama. Wedding jaji tu matu passalamaki. Itu kuncinya. Jadi saya wasiatkan mudah-mudahan. Wah, terima kasih maraja tokka lokko tomatoakku yang imam masjid dan pengurus masjid apa sih? Al-Manar. Ya, terima kasih banyak sudah memberikan tempat untuk Nahdlatul Ulama berkumpul, bersilaturahmi. Mamagi-magi nawalai Puang Allah Ta'ala nasiba barakka. Ibu-ibu semua, terima kasih banyak sudah hadir. Dena mega walengi, tapi ko degaga tulle mala caramaku mappammula-pammulanna lettu cappa'na, engka tellu pasengengngi. Akkatenni massa, nomoro siddi, dua aga-aga aja tasalai tapassarang. Salawa siba istighfar. Pasitonre iya dua. Tapi umuru 30 la yawa umuru'na, 30 ke bawah sampai 15, 10 tahun. Pegaiwi istighfar, kurangi salawat. Iya ko 1000 istighfar ta, namo 500 mi salawat. Ini umur 30 ke bawah. Magai nasaba iya tu istighfar e pabbukka pintu dalle. Membuka semua pintu-pintu rezeki. Jadi maloloe usahakan ina pintu dalle e tabbuka. Buka maneng mi jolo. Bukakan pintu-pintu rezeki. Kemudian ya tosi di 40 e nalla yase, salawat tetap pegai. Kurangi istighfar. Supaya magai anak-anak kita berkah, harta kita diberkahi. Nasaba iya tu isa'na salawat e barakka. Iya, jadi isa'na istighfar e pabbukka dalle, isa'na salawat e barakka, supaya anakta iya pabbarakka, iwaramparangnge pabbarakka, malomo yoloi amateangengnge, kehidupan itu berkah, pegai salawat. Iya. Jadi di 56 pulona. Metto nuttu e ko to makkedde ai, pegaini salawat. Iya, Pak. Ini kan makkiro. Pak, dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki. Iya, itu bawang. Yo kui di malolo dua mo pai taja ko de to mate malolo to mate matoa. Yo kui di matoa dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki, maka aja tercigau. Passadia memang ni. Iya, itu kuncinya. Makanya pegai salawat supaya anak-anak diberkahi. Apa itu sesat salawat e barakka. Cuma itu salawat e aja tabaca bawang. Katunasa topanrita riolo makkeda salawat lettu ipallisai. Ya ko makkedaki Allahu Puang Allah Ta'ala tingerang, masalli Puang Allah Ta'ala tingerang, ala, nappa tapahadere nabitta. Engka pi hadere nabitta nappa tetap puasanna. Iya, jaji aja takkeda bang, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo dakkoro, macca toko makkoro. Iya, jadi, mas, beda salah. Assalamualaikum, assalamualaikum. Nah, itu. Ko dakkoro, burung beo. Tapi bedakan itu. Jadi, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo de namega kuyulimu pahadere. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kami muliakan, kami ta'zimi para alim, sahabat-sahabat, seluruh jajaran pengurus MWC Kecamatan Taludempoe dan seluruh sahabat pengurus ranting dan pengurus kelurahan yang baru saja dilantik. Terkhusus juga kami muliakan, kami takzimi alena Gurutta, Ketua Majelis Ulama Kecamatan Tellu Limpoe. Sekaligus beliau Roisul ya. Iya, alhamdulillah yang kami muliakan, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Tellu Limpoe. Alhamdulillah, ini luar biasa pelantikan kita malam ini. Beliau berkhidmah untuk Nahdlatul Ulama. Yang kami hormati Bapak Babinsa, Babinkamtibmas yang sempat hadir, ibu-ibu majelis taklim, para sahabat dari Bapak Sekretaris NU dan juga Bapak Ketua ISNU. Terima kasih Kanda sudah hadir bersama kita dan seluruh sahabat-sahabat dari pengurus Nahdlatul Ulama, ada dari KOIN. Ya, KOIN NU. Sebenarnya organisasi kita itu dulu batinan. Jadi berjalan, NU itu berjalan bukan zohiran, tapi batinan. Jadi tidak terdata. Ya, Muhammadiyah itu yang zohiran, semua didata. Nah, sekarang NU bukan lagi batinan, tapi juga zohiran. Makanya harus muncul semua. Jadi, makanya di Indonesia dulu itu NU Muhammadiyah itu organisasi zohiran wa batinan. Zohirannya adalah Muhammadiyah, batinannya adalah NU. Makanya NU itu tidak pernah terdata berapa jumlah anggotanya. Tapi sekarang didata semua. Sebenarnya penting usampaikan ini, makkeda sekarang ini kita harus melangitkan doa. Apalagi kondisi negara dan dunia. Jadi, iyana de' nipakanjaki paddoangengnge, banyak hal yang terjadi, Bapak Ibu sekalian. Peperangan yang tiba-tiba, kemudian Kamboja, belum selesai peperangan Israel dengan Iran, Palestina. Ada beberapa hal ini, gempa bumi yang terjadi yang sangat dahsyat di Rusia. Itu penting kita melangitkan doa. Makanya ulama kita dari dulu itu menganjurkan setiap malam Jumat kita yasinan. Sukkuruki bupatitta mendukung itu. Pak Bupati menginstruksikan supaya setiap malam Jumat ada kegiatan-kegiatan keagamaan, ceramah, dan kita isi dengan yasinan. Magi na surah Yasin, padahal kan bisa kita baca Suratul Kahfi. Nah, kan biasa mega makkeda, magi je na baca Yasin, matanya Suratul Kahfi baca. Masing-masing ada dalilnya. Cuma iyaro masahoroe yangkalinga idi, makkeda iyaro Suratul Kahfi, nigi-nigi bacai pada hari Jumat, itu nurnya sampai Makkatul Mukarramah. Jadi, elengi cahaya. Yang kedua, itu Suratul Kahfi itu membicarakan tentang gonjang-ganjing di akhir zaman. Makanya Nabitta makkeda, siapa yang menghafal 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu tidak akan kena fitnatud Dajjal. Ini penting saya wasiatkan. De' tona marejjing, de' tona suroki mapala maneng. Cukup 10 ayat pertama Suratul Kahfi, iya ko weddingngi tawajibkangngi anakta mapalai 10 ayat pertama. Karena itu Rasulullah sudah mengatakan bahwa siapa yang menghafal, bukan membaca, nigi-nigi mapalai 10 ayat pertama Suratul Kahfi, maka dia tidak akan kena fitnatud Dajjal. Iya. Nah, iya ayat e itu pada wae rinungnge, Pak. Jadi jangan katakan ayat ini kan hudan lil muttaqin. Jadi nanti dia berfungsi sebagai hudan ketika dia dihafal. Narekko iyaro ayat e memang untuk yapala, maka harus dihafal. Ya ko cukup dengan dibaca, cukup dibaca. Ya ko surah Yasin, tidak usah dihafal. Cukup dibaca. Beda dengan Suratul Mulk, Tabaraka. Iya ko Tabaraka tapalai. Jangan hanya dibaca, usahakan ditapalai. Nasaba di beberapa kitab itu, siapa yang menghafal Suratul Mulk itu, Siksaan di alam kubur itu tidak akan orang kena. Makanya disebut surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Tapi itu dihafal, kan ada kisahnya itu. Seorang muslim yang fasik, yasengnge muslim fasik, selleng tapi madosa loppo. Passempajang tapi paboto. Biasa kiruntu kan? Engka. Dan dari dulu, dari dulu ada. Iya, jaji aja tamakkeda maneng kaje selleng lao boto maneng, engka memang riolo pa na riolo nengka, dan itu tidak bisa hilang. Karena tidak mungkin disebut di dalam Al-Quran ada orang fasik kalau memang tidak ada pelakunya. Kan begitu. Jadi orang yang tidak mau menerima orang Islam yang pergi main judi, itu tidak menerima takdir itu. Cuma usahakan ya aja naik di makoro. Jadi di dunia itu pasti ada. Makanya pada mui ko engka kampong makanja ladde keagamaanna, pasti engka tokko tu masalah monrinna. Ulama kita dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti di belakangnya ada comberan. Biasanya tu ko engka masigi, engka to onrong masalah ko tu. Ya kan begitu? Engka masigi loppo ko e, onrong masaung ko banrene. Kadang engka pondok pesantren ko e, engka onrong prostitusi ko monrinna. Kan begitu. Dan memang begitu. Itu tidak pernah jauh itu. Makanya ulama dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti ada comberan di belakang. Ya ko engka onrong mappepaccing okko yolo, engka tu najisi monrinna. Tidak pernah jauh itu. Karena di situ kita dikasih fasilitas. Pada to sogie, dena mungkin de tau kasi-asi okko tu. Apa kira? Aja takkeda masiji nengka tau kasi-asi, makanya ko engka makkampanye makkeda menghilangkan kemiskinan, cerita mati itu. Ya ko meki patadde tau sogi atau kasi-asi magampang aja bawang naga tau sogi. Ya dena tau kasi-asi. Karena yang membedakan itu, oke, kira. Dan orang miskin itu kan diutus untuk menyelamatkan orang kaya. Nasaba iya tau kasi-asi ko de natarima sakkae, de namadosa. Tapi iya tau sogi ko de napassu sakka, tama ranaka. Makanya sebenarnya itu tau kasi-asi passalama itu sogie. Itu mesti dipahami, itu kebalikan itu. Makanya ndak boleh hilang itu. Jadi ko engka tau melo pataddengi tau kasi-asi, podai kada salai di Indonesia, de na cocok. Nasaba manrasa tau sogie ko de tau kasi-asi. Kan begitu. Nah, dan itu kuncinya. Makanya dalam tasawuf itu kan begitu. Makkeda iyana de tau kasi-asi, tama manengi ranaka tau sogie. Apa iya tau kasi-asi ko de natarima sakka, de natarima passidekkata, de namadosa. Ya ko makkeda iya caka tarima iya tu, de namadosa tu. Tapi ya ko idi de nasu sakkata, tamaki ranaka. Jadi orang miskin itu menyelamatkan orang kaya. Makanya dalam tasawuf, de nawedding matterima kasih tau matterima sakka, tapi tau mabberewe sakka matterima kasih. Napodangi makkeda terima kasih banyak, tapassalamaka lino akhirat, apa tatarima sakkaku. Yo, bu, makkokkoe sibalikanna. Gitu. Akkeda wenjo na tau iya de gaga de menari sama terima kasih. Mestinna alena matterima kasih, apa alena passalama. Kan begitu. Ini kaidah agama. Jadi kadang-kadang kan engka tau masessa ko engka gaga nabbere na de naterima kasih, nasai paja na lokoro. Ah, engka tau iya de gaga de menaga rennu-rennunna. Kan begitu. Padahal mestinya kita yang berterima kasih. Kan begitu. Pada mi tu makkeda dega engka makkeda maka sekke anu. Sitongenna kalau dalam kajian tasawuf itu tidak ada orang miskin. Anu dega tau sekke tu. Tau magala mi millau maega. Iya. Jadi itu kan tau sekke. Engka mega tau makkeda tau sekke. Sebenarnya kan iya mimpi makkeda masekke pak millaui na de dialeng. Coba deh. Begitu, makanya logikanya itu terbalik. Makanya kenapa tidak boleh kita meminta? Karena sebenarnya rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan. Jadi sebenarnya itu de tau sekke, tau magala mi millau mega. Coba gare aja tillau tanna de tau sekke. Kan begitu. Kadang-kadang kan pemerintah bingung. Ah, nasa tu maka sekke pemerintah, padahal alena de dapat aja mappelle. Boleh lima kibua surat keterangan kurang mampu, stres, jamaah nataro gitu. Itu tapi de to gaga ko to de gaga. Dan saya mohon kepada Nahdlatul Ulama yang baru saja dilantik, para pengurus, ya, ini penting. Kita melangitkan doa, berbaur dengan masyarakat. Jangan merasa diri bahwa kita ini tidak boleh jauh. Silahkan selalu dengan bersama dengan orang-orang kecil. Ya. Jadi makanya itu kadang saya kalau duduk tidak mau bersama dengan para pejabat. Lebih senang duduk, manyameng seddi ko tudang sibawa orang biasa, ya, namanya ki pallempu aja de na mereka. Ko sideppeki pajaba de disekedo-kedo mangoloke. Itu. Jadi sebenarnya bersama dengan orang-orang yang, para ulama-ulama kita dulu itu begitu, santai duduk, ya. Ndak usah terlalu formal. Di NU begitu, Pak. Makanya ko rapa NU tu 5 mi menne rapa, ko pura tu maccurita meni. Iya, begitu. Itu tradisi NU yang tidak boleh hilang. Makanya kekeluargaan, persahabatan, dan saya minta nasaba de tu tanrai maneng, taruntuk kamaka, taperkenalkan aleta, aja takkeda sombong ladda mana ketua, de siruntuki de mana ne cawa-cawa na alena mau palantik, itu saya ndak bisa hafal semua. Kekuranganku itu tidak bisa menghafal nama dan juga susah mengenali muka. Iya, jadi melo dampenga siruntuk kamaki, taperkenalkan aja tamsi nama kada ya pengurus NU na ustaz, ranting aku itu yang penting. Yang silaturahminya pokok. Dan saya mudah-mudahan bisa selesai ini. Selesai bulan Agustus untuk sekecamatan, seluruh kecamatan se-Kabupaten Sidrap. Ini pertama, saya berterima kasih kepada Gurutta Ustaz Lukman Kato, satu-satunya kecamatan yang dari semua kecamatan yang ada di Kabupaten Sidrap yang pertama melangkah. Ini luar biasa pencapaian beliau dan saya sangat berterima kasih. Ini karena support dan kesatuan di sini. Ini ada sahabat dari MWC Kecamatan Panca Lautang ini gatal kepalanya. Mata ulun. Sebenarnya awalnya kan mau ke situ, Pak, tapi tidak selesai, jadi saya bilang, "Tidak bisa, kalau tidak ada pelantikan, saya tidak datang." Itu makanya kita anukan di sini. Mudah-mudahan, saya minta kegiatan-kegiatan Maulid, Isra Mi'raj itu disemarakkan. Baca doa, semarakkan. Iya. Aja tapateddengi ero, mabbarasanji, mabbaca doa. Iya, ko engka pengurus ranting yolli mabbaca doa, de nisseng mabbaca, wah, itu jadi masalah itu. Iya. Iya, siapkan diri untuk baca doa. Iya. Siapkan diri untuk tahlilan. Sebenarnya ada buku itu. Ada buku, tabe Ustaz Nida. Iya, nanti mungkin bisa dibagikan setiap ranting saja itu. Itu Amaliah Nahdlatul Ulama. Jadi untuk Kecamatan Tellu Limpo ini dapat sembilan. Iya. Supaya dapat. Ada buku saya beli 100 itu untuk dalil-dalil amaliah NU. Jadi ko engka pasala amalatta buka rabani bo na kadang kamu baca. Iya, aja tuli mappasala. Iya. Itu penting. Ada di anu, nanti diambil itu, Ustaz. Iya. Itu ndak usah dibeli, itu digratiskan. Yang penting dibaca. Iya. Jadi saya minta ini penting untuk para pengurus. Jadi sitongenna, iya tu idi, sebenarnya kita yang punya itu amalan, Pak. Kita punya amalan itu orang tua kita dulu. Itu jagona tomatoatta riolo to, tegere, perangi. Iya, ko engka acara. Makanya tadi kenapa saya mengatakan kita harus melangitkan doa. Magi riolo, de na mega racun napake tauwe naduppai asena. Kan begitu? De na mega pakkajaja. Iya makkokkoe namo serri, iya racun cia to mate. Ca'gillu mi bawang, makkotto ko siuluna mi. Magi kita kagaga cia mate. Iya kan begitu? Iya. Maka ladde ega, engka diracungnge, engka nyage pake maddupa-dupani racungnge. Madodong asewe, de na mate serri e. Itu sebenarnya karena kadang kita tidak melihat doa. Doa ini penting. Karena yang kita penting butuhkan sebenarnya itulah doanya malaikat. Nero tomatoatta riolo macca ladde kali-kalinna. Ya nengka aga-aga najama, pasti tu mabbaca doang. Melo inno galungnge aga nasennengngi, mappalili. To? Nisseng mopa tomatoa, ya nak monri de na nisseng, ya. Ya, nisseng mopa, apa udah timu na mopa ero. Mappalili. Mabbaca doang memang ni. De na noko, de na tanresso. Nanti itu juga penetapan hari itu banyak orang yang tolak. Saya tidak menolak itu karena saya sudah dapatkan dua tellu penjelasan. Makanya mega gaga makkokkoe apa lawita ka ini semua sudah muncul. Itu orang dulu itu pakai dan itu berlaku hari ini kalau orang tahu. Dan itu ilmu ini mulai hilang. Banyak orang tidak pakai ilmu itu karena dia ilmu ini mulai tahap demi tahap hilang. Itu ulama kita dulu sudah tahu itu dan itu ilmu hikmah. Dan inilah yang dimiliki ulama-ulama di NU. Cuma sekarang banyak yang menyalahkan. Nih, pada nurun nak baca dongi. Memang palili mabbaca dongi, mappanobine mabbaca dongi. Nasaba de naliwengi 40 essona, kaya ko engka gaga yanre 40 essona nappa cappu ko wettangnge. Nasalamang kamopi ero anrewe de napayani lao dongengi malaeka. Jadi, iya ko ero tau panrewe kan tau massempajang. Makanya kan disebut Khairul mal ar-rijalun saleh. Sikanja-kanjana waramparang nanrewe tau solewe. Apa iya ko pakkandang mi tale, paboto mi tale nanrei, palingan napake mi makkandang. Desa tamadosa tapi makurang barakkai. Tapi iya ko imangnge toli mabbaca pasti massempajang. Makanya disebut khairul mal ar-rijalun saleh. Sikanja-kanjana waramparang kalau orang soleh yang makan. Ina tu ampai makkeda namoje tu de mualengi dui ulama e ko engka tama kampongmu, ale bani wae rinu nainungi. Yang penting ninungi wae cekke'mu, insya Allah anakmu akan dapat barakah. Kenapa? Karena memang didoakan oleh malaikat. Makkuami tu. Ijaja tamasekke. Ko engka tau panrita tama, yo pia tania apa ulama, hutaba ni. Iya, engka guru-gurutta ulama-ulama datang, usahakan. Mari, kenapa ada orang dulu? Saya baru tahu juga. Dulu kan tidak mau saya. Kalau suruh ka dongeng ke tadi ustaz dongeng cedde wae. Udongi bami, waru bami. Oh, engka makkeda, de tinungi. Di Kalimantan itu makaraji, Pak. Ku ilo dongeng nalengi wae masyarakat, nabuka nasa tinung cedde, tinung cedde. Wae, bukan mai ko siratu botolo natasi tako. Wae, bonangi ini. Lama-lama itu saya tanya kalau setelah kiai sepuh itu, muridnya kiai, masih muridnya gurutta, siapa namanya? Guru Sekumpul Martapura. Aga naseng. Sebenarnya bukan doanya yang dibutuhkan itu, Nak. Namun dia melo doang, yang penting kita minum. Yang dia inginkan itu air putihnya diminum oleh seorang ulama. Nasaba iya tu matu sesanna nalenni anakna. Jadi de to na perlu mudongi, inu bawani. Makanya ko de mulai minungi paccurubani pajjellomu nappa mulepa. Yang penting engka muala. Supaya apa? Nanti itu dimenjadikan barakah. Karena dia memberi minum kepada orang yang dianggap bahwa dia orang ini ulama. Padahal ko nissenni kekurangatta ro de. Gitu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi bersiaplah kita semua, amalan-amalan ini jangan tinggalkan. Itu gare makkeda ko nak mabbaca doang. Aga ipigau ko mabbaca doang. Nomor siddi engka anre napassadia. Yang kedua engka ampello. Iya. Aga kaitanna? Dega kaitanna siba doa paddoangengnge. Tapi ero tomatoatta riolo matika. Makkeda iya ko paddoangenna de nitarima, ko de nitarima paddoangengnge, okki anrewe maddennuangengnga. Apa iya nanre mui 40 esso na 40 wenninna ko kuattanna. Iya nassempajang engka lolongang. Iyanatu nakkeda de anreki. Iya napalinna ka nganre. Jadi dega hubungannya tu paddoangengnge siba anrewe. Cuma iya ko de nitarima doangnge, okki anre maddennuangeng matu. Iya tosi ko iyaro anrewe makkeda pekkoni anrewe, yakkamma de nasusakka, na de nanci masalah mage, na de taddengi barakka. Nalengi ampello. Makkeda, ko iya gagae naparewa lao bolana, nalengi songko, nalengi waju-waju, nalengi sandala, napake lao massempajang, tetap malolongengnga. Kemudian yang ketiga, nalessi agaga nawiccang. Nabukurasi, magai supaya napanrei anakna, de naciddimi tau lolongengngi barakka'na. Dan itu semua menjadi doa. Itu saking hebatnya orang dulu itu. Iyo pui di tuli ciddimi rennuangeng. Ah, purani melo doa selesai nyadi. Ko ditarima paddoangeng. Aga rennuangeng. De gaga. Jadi makanya ulama dulu itu hebat. Orang-orang tua kita itu sudah pikirkan jauh hari. Oh iya, ko makkui, pakkui, ku pakai. Makanya itu, lai mabbaca talaki napassadiangengngi lipa. Lai mabbule tomate, nalessi lipa, pallapi na koro, magai. Padahal tau amatengengngi. Nah, begitu, tau amatengeng. Magi nengka, iya lessi pallapi, tau masessani iya, oh be, yongkosoki si. Kenapa? Karena dia itu tidak mau kalau tidak bersedekah. Dan itulah hebatnya orang Sulawesi Selatan, orang Bugis. Makanya itu di Ogi, Pak, kenro-kenro monro pasti madeceng. Iya, degaga kampong nonroi Ogi, de na hebat. Dan Cina itu mengakui. Magai, karena salah satu kelebihannya orang Bugis itu sangat memuliakan istri. Iya. Dia itu napajjamai benena. Iya. Iya. Dia bisa kopi mai. Iya. Iya. Istilahnya kan, beda suku lain kan, nasuro benena lao mattaneng ko galungnge nappa alena monro ko bolana. Ya kan begitu. Di daerah timur itu kan justru lebih parah. Lakkainna minung-minung ko wiring lalengnge nappa engka bainena maddara. Kan begitu. Kalau orang Bugis kan tidak. Kalau dia bekerja, biasa bekerja sama, tapi itu tidak memaksa istri. Iya. Bahkan ada yang meratukan istrinya itu. Makko tu, Pak, itu barakka itu. Mengatakan kalau mau mulia itu muliakan istri. Iya. Aja to lari gimpe. Itu, Pak, lari gimpe miti ya, wasai kong kata to di mana nak, naki benena. Iya, jangan. Iya. Makanya siapa yang mengurus NU, insya Allah tidak kurus. Iya. De tamaliwasa ko ya nu turusu. Iya, de tamaliwasa. Aja mo tamaselang. Engka barakka'na, tidak, bukan hanya secara lahiriahnya, tidak. Saya rasakan betul itu. Tapi saya ingin wasiatkan satu hal yang mungkin jarang sahabat lakukan, teman-teman lakukan. Sesekali kita bersedekah itu niatkan untuk Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Saya itu kadang kalau sedekah itu bukan niat untuk saya. Memang saya niatkan sedekah ini pahalanya untuk Hadratus. Sudah banyak hal yang kita dapatkan dari NU ini, masa kita tidak berikan sedekah ke ulama? Itu penting. Saya membaca salah satu risalah bahwa ternyata kenapa Imam Syafi'i itu bisa menghafal kitab-kitab gurunya, karena memang setiap hari Jumat dia sedekahkan gurunya. Jadi jarang kapang idi engka massidekkangi gurutta. Makkeda engkaro ustaz e, upuji ladde biasa ero pak guru pak kone, ya sidekkangi, niakangi pahalanya untuk dia. Itu barakah ilmunya akan pindah ke kita. Itu. Bahkan bisa mengajar langsung ke kita itu melalui mimpi. Makanya ada beberapa hal itu bisa kita dapatkan melalui jalur mimpi. Saya sadari betul itu ketika Gurutta Prof Nasaruddin Umar mengatakan, bukan ulama itu kalau belum ada gurunya orang mati. Ya, ko tau tuomi. Dan ingat, orang yang di dalam kubur itu bisa mendoakan kita. Ya, ko engka tau makkeda de nillau doangengngi tau mate, de gaga tu makkeda tau mate millau doangengngi. Kenapa kita ucapkan salam ketika masuk ke kuburan? Agi poko to tangki buru e. Assalamualaika ya ahlal kubur. Dan itu menjawab. Makkeda Nabitta najawab tu, demi muangkalinga karena dia menjawab dengan ruhna. Berarti ya ko najawab, ikan nillau doangengngi. Ka makkeda waalaikumsalam. Berarti orang mati itu mendoakan orang hidup. Apalagi kalau wali, tidak mungkin dia mati. Itu juga deh. Logika sederhananya kan gampang. Iyaro tuli tau mappasala, tau makura baca mi itu. Idi kacio-cio tona tuli pasala, tuli makkedani. Tongeng jero kapang. Ya kan makkiro. Padahal Nabi kan mengatakan 40 langkah. Nasalainna te onrong pallamungenna ko engka tau mate, nangkalinga mopa iya tu tau mate oni sandala'na. Engka ga tau normal, Pak, mangkalinga oni sandala ko 40 ni jongkani salai, ko tania tau makanja tongeng doccilinna. Dan orang meninggal itu, makanya itu natten Nabitta ipau jana taena rekko toloki buru e, ko engka tau mate itu. Tau mate makkeda. Tapi makanya tu tona tu pau makkeda aja lalo tamasekke. Apa iya tu tau sekke, de tonga ga sengeranna, Pak. Dega. Tuo ina tuli sigari bisi na tennita. Nappa diko tau sekke mate, de nangka tau terri. Sikat dini teh. Maka itu. Asal laba nih. Oh, kikiri gelap tuh. Iya, aja tamasekke. De sisa ga sengeranna tuh. Makanya makkeda Nabitta, tidak ada yang bisa menutup murka Allah kecuali kedermawanan. Iya ko macai i Puang Allah Ta'ala, namabessaki massidekka, nalegga caina Puang Allah Ta'ala tu. Inna rahmati taghlibu ghadabi, kata Allah. Iya, jaji aja tamasekke. Itu gaga sengeranna, Pak. Namo tau sekke, cacat itu tau sekke. Iya, aja takkada tau basa mono tau sekke, cacat tu. Mate sinasa toloki buru e nappa ibaca senna. Iya, anu, wuh, sekke pa biasa itu. Padahal buru di buku-bukunna iya. Demo pada paja ipo pada tau sekke, iya. Iya, aja lalo. Ini, abessaki. Iya. Jadi, engka tu koinna NU. Iya. Kakamma kale nabawangi, Bu. Kakamma loki pasae mabbalanca nangka dita 500 rupiah di koin. 200, dena jaga di 100, di 1000, di 2000, daripada tattala bawang, tapatama koro belle-bellena NU, katu koinna NU, engka motu jempu ita cica siuleng, namo 10 mi sebbu ise'na, namo 5000 mi. Aja dapat de to tu gaga sanna. De to nioki makkada hajjia noni bukka, oh, 2000 rupiah. Pangka to tu hajji gangka sikku lawanna na tak 2000 mi sumbanganna. Tapi de to gaga ko de gaga. De gaga. Iya. To gaga, Budi? Aja tapasipulung-pulung lawa, Bu, mega ladda. Baine monri mi tu male ko matu. Upoda memeng ni. Masa ja de nallakkai, nabbaine lakkaitta ko mate, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Iya ko de tamateppa rewani matu tanaiwi. Tappa cado-cadoi ko pura manre nappa tatanai makkeda, "Pak, kira-kira mabbaineki ko mate ka?" Palinga makkedani, "Taro mui rita." Palinga itu jawabannya. Iya, iya, makanya upasengi mesti ada sedekah. Degaga, Pak. Iya ko wija-wija rennuang, ai dega. Sering saya sampaikan. Iya ko anakta irennuang massumbang, makkeda to matoatta riolo, pasengi. Iya ko wija-wija murennuang buta ciwali ko. Iya ko tau laing murennuang buta rapa ko. Iya. Makua. Itu kere, anakta na bawang, istilah Juppandang makkuliah, iya bina talipo ko cappu idina. Iya, engka kadang talipongki anakta lai massikola ko Juppandang Jakarta, makkeda, "Mak, purani ga manre, madising?" De nengka. Iya mi nengka taliponna tu ko cappu idina. Iya ko engka nikirimang lettu ma SMS, terima kasih lettu nikirimatta. De nengka namang monrinna tu. Tuoki, apalagi ko to mate. Apalagi tatajang aleta lai siare ko kiburu e pajai. Idi na lagi to e makkokko kasiaga lo massiara kuburu silaleng sitaung. Kedua, pajai. Iya. Iya, itani gare. De na tapassadiangang aleta manrasaki. Aga melo, Pak. Makkeda lakkai ku, ih, pajai. De. Bija-bija lagi. Iyana tu pamakkeda tomatoatta riolo, bija-bijammu murennuang buta ciwali. Bettuanganna de gaga nassumbang, tapi massumbang engka mo mulolongeng, tapi bonus mi. Tapi iya ko tau laingnge pajai. Iya. Kene tissengngi maga sijakna nallupaiki te ko to mate, Pak Bu. Na de gaga to jampang. De gaga. Bicara lino de gaga jampang. Makanya ko engka tau mate biasa makkeda, "40 ni pe essona." Na de to nengka ni nawa-nawai ko mate. Makkiro, tapassadiangengngi bekal aleta. Kita itu bisa masuk surga, Pak Bu. Tania karena idi bawang, tania. Wedding anakta patamaki surga. Ko engka pakkapala Korang. Kemudian yang kedua, anak makkunrai ahli ibadah, wedding memberi syafaat. Kemudian yang ketiga, Rasulullah bisa memberi syafaat. Al-Quran bisa memberi syafaat. Ulama bisa memberi syafaat. Waliullah, kebenderana tuh, wali. Makanya yang dari DDI, Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Dari As'adiyah, Gurutta Sa'ad. Ada semua itu. Dari Muhammadiyah ada Gurutta Kiai Ahmad Dahlan. Dari NU ada Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, ada Kiai Khalil Bangkalan, Madura. Itu ulama-ulama kita yang punya karamah semua, dan itu waliullah. Masa mana kui kiringangi Fatihah. De natanraiki matu makkeda muridku. Iya, itu penting. De na mega modalana, Pak. Itu penting saya anukan. Makanya kita, saya tadi mengatakan di baiat itu bahwa sebelum baiat, kita ini berbaiat bukan ke PCNU, tapi berbaiat ke Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. NU ini bukan organisasi yang kita miliki, tidak. Tapi itu ada pemiliknya. Pemilik langsungnya itu adalah Kiai Hasyim Asy'ari. Makanya dia mengatakan, "Siapa yang mengurusi NU?" Jadi bukan mengatakan siapa pengurus NU. Iya, namo engka SK na ko de naurusu NU tania santrinna Hadratus. Tapi namo de gaga SK na ko naurusu mui NU, insya Allah. Makanya ko engka kale lao bolata makkeda engka di logona NU, makkeda namo 2000 mi tatari siulang, insya Allah engka sumbangsita lao ko Nahdlatul Ulama. Wedding jaji tu matu passalamaki. Itu kuncinya. Jadi saya wasiatkan mudah-mudahan. Wah, terima kasih maraja tokka lokko tomatoakku yang imam masjid dan pengurus masjid apa sih? Al-Manar. Ya, terima kasih banyak sudah memberikan tempat untuk Nahdlatul Ulama berkumpul, bersilaturahmi. Mamagi-magi nawale Puang Allah Ta'ala nasibawai barakka. Ibu-ibu semua, terima kasih banyak sudah hadir. Dena mega walengi, tapi ko degaga tulle mala caramaku mappammula-pammulanna lettu cappa'na, engka tellu pasangangngi. Akkatenni massa, nomoro siddi, dua aga-aga aja tasalai tapassarang. Salawa siba istighfar. Pasitonre iya dua. Tapi umuru 30 la yawa umuru'na, 30 ke bawah sampai 15, 10 tahun. Pegaiwi istighfar, kurangi salawat. Iya ko 1000 istighfar ta, namo 500 mi salawat. Ini umur 30 ke bawah. Magai nasaba iya tu istighfar e pabbukka pintu dalle. membuka semua pintu-pintu rezeki. Jadi maloloe usahakan ina pintu dalle ta buka. Buka maneng mi jolo. Bukakan pintu-pintu rezeki. Kemudian ya tosi di 40 e nalla yase, salawat ta tapegai. Kurangi istighfar. Supaya magai anak-anak kita berkah, harta kita diberkahi. Nasaba iyatu isa'na salawat e barakka. Iya, jadi isa'na istighfar e pabbukka dalle, isa'na salawat e barakka, supaya anakta iya pabbarakka, iwaramparangnge pabbarakka, malomo yoloi amateangengnge, kehidupan itu berkah, pegai salawat. Iya. Jadi di 56 pulona. Metto nuttu e ko to makkedde ai, pegaini salawat. Iya, Pak. Ini kan makkiro. Pak, dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki. Iya, itu bawa. Yo kui di malolo dua mo pai taja ko de to mate malolo to mate matoa. Yo kui di matoa dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki, makanya tercigau. Passadia memang nih. Iya, itu kuncinya. Makanya pegai salawat supaya anak-anak diberkahi. Apa itu salawat e barakka. Cuma itu salawat e aja tabaca bawang. Katunasa topanrita riolo makkeda salawat lettu, ipallisai. Yako makkedaki Allahu, Puang Allah Ta'ala tingerang. Masalli, Puang Allah Ta'ala tingerang. Ala, nappa tapahadere nabitta. Engkapi hadere nabitta nappa tetap puasanna. Iya, jaji aja takkeda bang, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo dakkoro, macca to ko makkoro. Iya, jadi, mas, beda salah. Assalamualaikum, assalamualaikum. Nah, itu. Ko dakkoro, burung beo. Tapi bedakan itu. Jadi, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo de namega ko yulimu pahadere. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kami muliakan, kami takzimi para alim, sahabat-sahabat, seluruh jajaran pengurus MWC Kecamatan Talludempoe dan seluruh sahabat pengurus ranting dan pengurus kelurahan yang baru saja dilantik. Terkhusus juga kami muliakan, kami takzimi alena gurutta, Ketua Majelis Ulama Kecamatan Talludempoe. Sekaligus beliau Roisul ya. Iya, alhamdulillah yang kami muliakan, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Talludempoe. Alhamdulillah, ini luar biasa pelantikan kita malam ini. Beliau berkhidmah untuk Nahdlatul Ulama. Yang kami hormati Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas yang sempat hadir, ibu-ibu majelis taklim, para sahabat dari Bapak Sekretaris NU dan juga Bapak Ketua ISNU. Terima kasih Kanda sudah hadir membersamai kita dan seluruh sahabat-sahabat dari pengurus Nahdlatul Ulama, ada dari KOIN. Ya, KOIN NU. Sebenarnya organisasi kita itu dulu batinan. Jadi berjalan, NU itu berjalan bukan zohiran, tapi batinan. Jadi tidak terdata. Ya, Muhammadiyah itu yang zohiran, semua didata. Nah, sekarang NU bukan lagi batinan, tapi juga zohiran. Makanya harus muncul semua. Jadi, makanya di Indonesia dulu itu NU Muhammadiyah itu organisasi zohiran wa batinan. Zohirannya adalah Muhammadiyah, batinannya adalah NU. Makanya NU itu tidak pernah terdata berapa jumlah anggotanya. Tapi sekarang didata semua. Sebenarnya penting usampaikangngi, makkeda sekarang ini kita harus melangitkan doa. Apalagi kondisi negara dan dunia. Jadi, iyana de nipakanjaki paddoangengnge, banyak hal yang terjadi, Bapak Ibu sekalian. Peperangan yang tiba-tiba, kemudian Kamboja, belum selesai peperangan Israel dengan Iran, Palestina. Ada beberapa hal ini, gempa bumi yang terjadi yang sangat dahsyat di Rusia. Itu penting. Kita melangitkan doa. Makanya, ulama kita dari dulu itu menganjurkan setiap malam Jumat kita yasinan. Syukuruki bupatitta mendukung itu. Pak Bupati menginstruksikan supaya setiap malam Jumat ada kegiatan-kegiatan keagamaan, ceramah, dan kita isi dengan yasinan. Magi na surah Yasin, padahal kan bisa kita baca Suratul Kahfi. Nah, kan biasa mega makkada, magi je na baca Yasin, matanya Suratul Kahfi baca. Masing-masing ada dalilnya. Cuma iyaro masahoroe yang kalinga idi, makkada iyaro Suratul Kahfi, nigi-nigi bacai pada hari Jumat, itu nurnya sampai Makkatul Mukarramah. Jadi, elengi cahaya. Yang kedua, itu Suratul Kahfi itu membicarakan tentang gonjang-ganjing di akhir zaman. Makanya Nabitta makkada, siapa yang menghafal 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu tidak akan kena fitnatud dajjal. Ini penting saya wasiatkan. De'tona marejjing, de'tona suroki mapala maneng. Cukup 10 ayat pertama Suratul Kahfi, yako weddingi tawajibkangi anakta mapala iye. 10 ayat pertama. Karena itu Rasulullah sudah mengatakan bahwa siapa yang menghafal, bukan membaca, nigi-nigi mapalai 10 ayat pertama Suratul Kahfi, maka dia tidak akan kena fitnatud dajjal. Iya. Nah, iya ayat e itu pada wae rinungnge, Pak. Jadi jangan katakan ayat ini kan hudan lil muttaqin. Jadi nanti dia berfungsi sebagai hudan ketika dia dihafal. Narekko iyaro ayat e memang untuk yapala, maka harus dihafal. Yako cukup dengan dibaca, cukup dibaca. Yako surah Yasin, tidak usah dihafal. Cukup dibaca. Beda dengan Suratul Mulk, Tabaraka. Yako Tabaraka tapalai. Jangan hanya dibaca, usahakan tapalai. Nasaba di beberapa kitab itu, siapa yang menghafal Suratul Mulk itu, siksaan di alam kubur itu tidak akan orang kena. Makanya disebut surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Tapi itu dihafal, kan ada kisahnya itu. Seorang muslim yang fasik, yasengnge muslim fasik, selleng tapi madosa loppo. Passempajang tapi paboto. Biasa kiruntu kan? Kan engka. Dan dari dulu, dari dulu ada. Iya, jaji aja tamakkeda maneng kaje selleng lao boto mana engka memang riolo pana riolo nengka. Dan itu tidak bisa hilang. Karena tidak mungkin disebut di dalam Al-Quran ada orang fasik kalau memang tidak ada pelakunya. Kan begitu. Jadi orang yang tidak mau menerima orang Islam yang pergi main judi, itu tidak menerima takdir itu. Cuma usahakan ya aja naik di makoro. Jadi di dunia itu pasti ada. Makanya pada mui ko engka kampong makanja ladde keagamaanna, pasti engka tokko tu masalah monrinna. Ulama kita dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti di belakangnya ada comberan. Biasanya tu ko engka masigi, engka to onro masalah ko tu. Ya kan begitu? Engka masigi loppo ko e, onro masaung ko banrene. Kadang engka pondok pesantren ko e, engka onro prostitusi ko monrinna. Kan begitu. Dan memang begitu. Itu tidak pernah jauh itu. Makanya ulama dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti ada comberan di belakang. Ya ko engka onrong mappepaccing okko yolo, engka tu najisi monrinna. Tidak pernah jauh itu. Karena di situ kita dikasih fasilitas. Pada to sogie, dena mungkin dikata kasi-asi okko tu. Apa kira? Aja takkada masih je nengka tau kasi-asi, makanya ko engka makkampanye makkada menghilangkan kemiskinan, cerita mati itu. Ya ko meki patadde ki tau sogi atau kasi-asi magampang aja bawang naga tau sogi. Ya dena tau kasi-asi. Karena yang membedakan itu, oke, kira. Dan orang miskin itu kan diutus untuk menyelamatkan orang kaya. Nasaba iya to kasi-asi ko de natarima sakkae, de namadosa. Tapi iya to sogi ko de napassu sakka, tama ranaka. Makanya sebenarnya itu to kasi-asi passalama itu sogie. Itu mesti dipahami, itu kebalikan itu. Makanya ndak boleh hilang itu. Jadi ko engka tau melo pataddengi tau kasi-asi, podai kada salai ri Indonesia. De' na cocok. Nasaba manrasa tau sogi ko de'ga tau kasi-asi. Kan begitu. Nah, dan itu kuncinya. Makanya dalam tasawuf itu kan begitu. Makkeda iyana de'ga tau kasi-asi, tama manengi ranaka tau sogie. Apa iya tau kasi-asi ko de' natarima sekka, de' natarima passidekkata, de' namadosa. Iya ko makkeda iya caka tarima iya tu, de' namadosa tu. Tapi iya ko idi de' nasu sekkata, tamaki ranaka. Jadi orang miskin itu menyelamatkan orang kaya. Makanya dalam tasawuf, de' nawedding matterima kasih tau matterima sekka, tapi tau mabberewe sekka matterima kasih. Napodangi makkeda, "Terima kasih banyak, tapassalama'ka lino akhirat, apa tatarimai sekkaku." Iyo, ko makkokkoe sibalikenna. Kira-kira. Akkeda wenjo na tau iya de' gaga, de' menari sama terima kasih. Mestinna alena matterima kasih, apa alena passalama. Kan begitu. Ini kaidah agama. Jadi kadang-kadang kan engka tau masessa ko engka gaga nabbere na de' naterima kasih, nasai paja na lokoro. Ah, nappa tau iya de' gaga, de' menaga rennu-rennunna. Kan begitu. Padahal mestinya kita yang berterima kasih. Kan begitu. Pada mi tu makkeda de'ga engka, makkeda maka sekke anu. Sitongenna kalau dalam kajian tasawuf itu tidak ada orang miskin. Anu de'ga tau sekke tu. Tau magala mi millau maega. Iya. Jadi itu tau sekke. Engka mega tau makkeda tau sekke. Sebenarnya kan iya mimpai makkeda masekke apa millaui na de' dialeng. Coba deh. Begitu, makanya logikanya itu terbalik. Makanya kenapa tidak boleh kita meminta? Karena sebenarnya rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan. Jadi sebenarnya itu de'ga tau sekke, tau magala mi millau mega. Coba gare aja tillau tanna de'ga tau sekke. Kan begitu. Kadang-kala kan pemerintah bingung. Ah, satu maka sekke pemerintah, padahal alena de' dapat aja mappelle. Boleh makkibua surat keterangan kurang mampu, stres, jamaah nataro gitu. Itu tapi de' to gaga ko to, de' gaga. Dan saya mohon kepada Nahdlatul Ulama yang baru saja dilantik, para pengurus, ya, ini penting. Kita melangitkan doa berbaur dengan masyarakat. Jangan merasa diri bahwa kita ini tidak boleh jauh. Silahkan selalu dengan bersama dengan orang-orang kecil. Ya. Jadi, makanya itu kadang saya kalau duduk tidak mau bersama dengan para pejabat. Lebih senang duduk. Manyameng seddi ko tudang sibawa orang biasa, ya, namanya ki pallempu aja de' mereka. Itu sudah peki pejabat de' disekedo-kedo mangoloke. Itu. Jadi sebenarnya bersama dengan orang-orang yang, para ulama-ulama kita dulu itu begitu, santai duduk, ya. Tidak usah terlalu formal. Di NU begitu, Pak. Makanya ko rapat NU tu 5 mi menit rapat, ko pura tu maccurita meni. Iya, begitu. Itu tradisi NU yang tidak boleh hilang. Makanya kekeluargaan, persahabatan, dan saya minta nasaba de' tu tanrai maneng, teruntuk kamaka, taperkenalkan aleta, aja takkeda sombong ladde mana ketua, de' siruntuki, de' mana ne cawa-cawa na alena mau palantik, itu saya ndak bisa hafal semua. Kekuranganku itu tidak bisa menghafal nama dan juga susah mengenali muka. Iya, jadi melo dampenga siruntuk kamaki, taperkenalkan aja tamsina makkeda iya pengurus NU na Ustaz, ranting aku itu. Itu yang penting. Yang silaturahminya pokok. Dan saya mudah-mudahan bisa selesai ini. Selesai bulan Agustus untuk sekecamatan, seluruh kecamatan se-Kabupaten Sidrap. Ini pertama, saya berterima kasih kepada Gurutta Ustaz Lukman Kato, satu-satunya kecamatan yang dari semua kecamatan yang ada di Kabupaten Sidrap yang pertama melangkah. Ini luar biasa pencapaian beliau dan saya sangat berterima kasih. Ini karena support dan kesatuan di sini. Ini ada sahabat dari MWC Kecamatan Panca Lautang ini gatal kepalanya. Mata ulun. Sebenarnya awalnya kan mau ke situ, Pak, tapi tidak selesai, jadi saya bilang, "Tidak bisa, kalau tidak ada pelantikan, saya tidak datang." Itu makanya kita anukan di sini. Mudah-mudahan, saya minta kegiatan-kegiatan Maulid, Isra Mi'raj itu disemarakkan. Baca doa, semarakkan. Iya. Aja tapateddengi ero, mabbarasanji, mabbaca doang. Iya, ko engka pengurus ranting yolli mabbaca doang, ada di sama baca, wah, itu jadi masalah itu. Iya. Iya, siapkan diri untuk baca doa. Iya. Siapkan diri untuk tahlilan. Sebenarnya ada buku itu. Ada buku, tabe Ustaz Nida. Iya, nanti mungkin bisa dibagikan setiap ranting saja itu. Itu amaliyah Nahdlatul Ulama. Jadi untuk Kecamatan Tellulimpo ini dapat sembilan. Iya. Supaya dapat. Ada buku saya beli 100 itu untuk dalil-dalil amaliyah NU. Jadi ko engka pasala amalatta buka rabani bo, nakadang kamu baca. Iya, aja tuli mappasala. Iya. Itu penting. Ada di anu, nanti diambil itu, Ustaz. Iya. Itu ndak usah dibeli, itu digratiskan. Yang penting dibaca. Iya. Jadi saya minta ini penting untuk para pengurus. Jadi sitongenna, iya tu idi, sebenarnya kita yang punya itu amalan, Pak. Kita punya amalan itu orang tua kita dulu. Itu jagona tomatoatta riolo to, tegere berani. Iya ko engka acara. Makanya tadi kenapa saya mengatakan kita harus melangitkan doa. Magi riolo, de na mega racun napake tauwe naduppai asena. Kan begitu? De na mega pakkajaja. Iya makkokkoe namo serri, iya racun cia to mate. Caggillumi bawang, makkotto ko siulunna. Maka tidak kagaga cia mate. Iya kan begitu? Iya. Maka ladde ega, engka diracungnge, engka nyaga pake, maddupa-dupani racungnge. Madodong asewe, de na mate serri e. Itu sebenarnya karena kadang kita tidak melihat doa. Doa ini penting. Karena yang kita penting butuhkan sebenarnya itulah doanya malaikat. Nero tomatoatta riolo macca ladde kali-kalinna. Ya nengka aga-aga najama, pasti tu mabbaca doang. Melo inno galungnge aga nasennengngi, mappalili. Do? Nisseng mopa tomatoa, ya nak monri dena nisseng, ya. Ya nisseng mopa, apa udah tiba mopa ero. Mappalili. Mabbaca doang memang ni. Dena noko, dena tanresso. Nanti itu juga penetapan hari itu banyak orang yang tolak. Saya tidak menolak itu karena saya sudah dapatkan dua tellu penjelasan. Makanya mega gaga makkokkoe apa lawita ka ini semua sudah muncul. Itu orang dulu itu pakai dan itu berlaku hari ini kalau orang tahu. Dan itu ilmu ini mulai hilang. Banyak orang tidak pakai ilmu itu karena dia ilmu ini mulai tahap demi tahap hilang. Itu ulama kita dulu sudah tahu itu dan itu ilmu hikmah. Dan inilah yang dimiliki ulama-ulama di NU. Cuma sekarang banyak yang menyalahkan. Nih, pada nero nak baca dongi. Memang palili mabbaca dongi, mappanobine mabbaca dongi. Nasaba de naliwengi 40 essona, kaya ko engka gaga yanre 40 essona nappa cappu ko wettangnge. Nasalamang kamopi ero anrewe de napayani lao dongengi malaikat. Jadi iya ko ero tau panrewe ka tau massempajang. Makanya kan disebut khairul mal ar-rijalun saleh. Sikanja-kanjana waramparang nanrewe tau solewe. Apa iya ko pakkandang mita le paboto mita le nanrei, palingan napakemi makkandang. Desa tamadosa tapi makurang barakkai. Tapi iya ko imangnge tolli mabbaca pasti massempajang. Makanya disebut khairul mal ar-rijalun saleh. Sikanja-kanjana waramparang kalau orang soleh yang makan. Ina tu ampai makkeda namoje tu de mualengi dui ulama e ko engka tama kampungmu, ale bani wae rinu nainungi. Yang penting ninungi wae cekke'mu, insya Allah anakmu akan dapat barakah. Kenapa? Karena memang didoakan oleh malaikat. Makkuami tu. Ijaja tama sekke. Ko engka tau panrita tama, yo pia tania apa ulama, hutaba. Iya, engka guru-gurutta ulama-ulama datang. Usahakan. Magi, kenapa ada orang dulu? Saya baru tahu juga. Dulu kan tidak mau saya. Kalau suruh ka dongeng ke tadi ustaz dongeng cek dewa. Udongi bami, waru bami. Oh, engka makkeda, dek tinungi. Di Kalimantan itu makaraji, Pak. Kuilo dongeng, nalengi dua masyarakat, nabuka nasa tinung cedde, tinung cedde. Weh, bukan mai ko 100 botol detasi tako. Weh, bonangi ini. Lama-lama itu saya tanya kalau setelah Kiai Sepuh itu muridnya Kiai, masih muridnya gurutta, siapa namanya? Guru Sekumpul Martapura. Aga naseng. Sebenarnya bukan doanya yang dibutuhkan itu, Nak. Namun dia melo doang, yang penting kita minum. Yang dia inginkan itu air putihnya diminum oleh seorang ulama. Nasaba iya tu matu sesanna nalenni anakna. Jadi de to na perlu mudongi, inu bawani. Makanya ko de mulai minungi paccurubani pajjello munappa mulepa. Yang penting kan kamu ala. Supaya apa? Nanti itu dimenjadikan barakah. Karena dia memberi minum kepada orang yang dianggap bahwa dia orang ini ulama. Padahal ko nissenni kekurangatta ro de. Gitu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi bersiaplah kita semua, amalan-amalan ini jangan tinggalkan. Itu gare makkeda ko nak mabbaca doang. Aga ipio ko mabbaca doang. Nomor siddi engka anre napassadia. Yang kedua engka ampello. Iya. Aga kaitanna? De'ga kaitanna siba doa paddoangengnge. Tapi ero tomatoatta riolo matika. Makkeda iyako paddoangenna de' nitarima, ko de' nitarima paddoangengnge, okki anrewe maddennuangengnga. Apa iya nanre mui 40 esso na 40 wenninna ko kuattanna. Iya nassempajang engka ulolongeng. Iyanatu nakkeda de', anreki. Iya, napalinna ka nganre. Jadi, de'ga hubungannya tu paddoangengnge siba anrewe. Cuma iyako de' nitarima doangnge, okki anre maddennuangeng matu. Iya tosi ko iyaro anrewe, makkeda pekkoni anrewe, ya kamma de' nasusakka, na de' nangki masalah mage, na de' taddengi barakka. Nalengi ampello. Makkeda, ko iya gagae naparewe lao bolana, nalengi songko, nalengi waju-waju, nalengi sandala, napake lao massempajang, tetap malolongengnga. Kemudian yang ketiga, nalessi agaga nawiccang. Nabukurasi, magai supaya napanrei anakna, de' naciddimi tau lolongengngi barakka'na. Dan itu semua menjadi doa. Itu saking hebatnya orang dulu itu. Iyo, pui di tuli ciddimi rennuangeng. Ah, purani melo doa selesainya. Ko ditarima paddoang. Aga rennuangeng. De' nagaga. Jadi makanya ulama dulu itu hebat. Orang-orang tua kita itu sudah pikirkan jauh hari. Oh iya, ko makkui, pakkui, itu pakai. Makanya itu, lai mabbaca talaki napassadiangengngi lipa. Lai mabbule tomate, nalessi lipa, pallapi'na koro, magai. Padahal tau amatengengngi. Nah, begitu, tau amatengeng. Magi nengka, iya lessi pallapi, tau masessa ni, iya, oh, be, yongkosoki si. Kenapa? Karena dia itu tidak mau kalau tidak bersedekah. Dan itulah hebatnya orang Sulawesi Selatan, orang Bugis. Makanya itu di Ogi, Pak, kenro-kenro monro pasti madeceng tu. Iya, degaga kampong nonroi Ogi, de na hebat. Dan Cina itu mengakui. Magai, karena salah satu kelebihannya orang Bugis itu sangat memuliakan istri. Iya. Dia itu napajjamai benena. Iya. Iya. Dia bisa kopi mai. Iya. Iya. Istilahnya kan, ada suku lain kan, nasuro benena lao mattaneng ko galungnge, nappa alena monro ko bolana. Ya kan begitu. Di daerah timur itu kan justru lebih parah. Lakkainna minung-minung ko wiring lalengnge, nappa engka bainena maddara. Kan begitu. Kalau orang Bugis kan tidak. Kalau dia bekerja, biasa bekerja sama, tapi itu tidak memaksa istri. Iya. Bahkan ada yang meratukan istrinya itu. Makko tu, Pak, itu barakka itu. Saya mengatakan kalau mau mulia itu muliakan istri. Iya. Aja to lari gimpe. Itu, Pak, lari gimpe mi tia wasai kong kata to di mana nak naki benena. Iya, jangan. Iya. Makanya siapa yang mengurus NU insya Allah tidak kurus. Iya. De tamaliwasa ko NU tu urusu. Iya, de tamaliwasa. Aja mo tamaselang. Engka barakka'na, tidak, bukan hanya secara lahiriahnya, tidak. Saya rasakan betul itu. Tapi saya ingin wasiatkan satu hal yang mungkin jarang sahabat lakukan, teman-teman lakukan. Sesekali kita bersedekah itu niatkan untuk Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Saya itu kadang kalau sedekah itu bukan niat untuk saya. Memang saya niatkan sedekah ini pahalanya untuk Hadratus. Sudah banyak hal yang kita dapatkan dari NU ini, masa kita tidak berikan sedekah ke ulama? Itu penting. Saya membaca salah satu risalah bahwa ternyata kenapa Imam Syafi'i itu bisa menghafal kitab-kitab gurunya, karena memang setiap hari Jumat dia sedekahkan gurunya. Jadi jarang kapang idi engka massidekkangi gurutta. Makkeda engkaro ustaz e, upuji ladde biasa ero pak guru pak kone, ya sidekkangi, niakangi pahalanya untuk dia. Itu barakah ilmunya akan pindah ke kita. Itu. Bahkan bisa mengajar langsung ke kita itu melalui mimpi. Makanya ada beberapa hal itu bisa kita dapatkan melalui jalur mimpi. Saya sadari betul itu ketika Gurutta Prof Nasaruddin Umar mengatakan, bukan ulama itu kalau belum ada gurunya orang mati. Ya, ko tau tuomi. Dan ingat, orang yang di dalam kubur itu bisa mendoakan kita. Ya, ko engka tau makkeda de nillau doangengngi tau mate, de gaga tu makkeda tau mate millau doangengngi. Kenapa kita ucapkan salam ketika masuk ke kuburan? Agi poko to tangki buru. Assalamualaika ya ahlal kubur. Dan itu menjawab. Makkeda Nabitta najawab tu, demi muangkalinga karena dia menjawab dengan ruhna. Berarti ya ko najawab, ikan nillau doangengngi. Ka makkeda waalaikumsalam. Berarti orang mati itu mendoakan orang. Orang hidup. Apalagi kalau wali, tidak mungkin dia mati. Iya bukan? Logika sederhananya kan gampang. Iyaro tuli tau mappasala, tau makurang baca mi itu. Idi kacio-cio to na tuli pasala, tuli makkedani. Tongeng jero kapang. Ya kan makkiro. Padahal Nabi kan mengatakan, 40 langkah. Nasalainna te onrong pallamungenna ko engka tau mate, nangkalinga mopa iya tu tau mate oni sandala'na. Engka ga tau normal, Pak, mangkalinga oni sandala ko 40 ni jongkani salai, ko tania tau makanja tongeng doccilinna. Dan orang meninggal itu, makanya itu natteang Nabitta ipau jana taena rekko toloki burue, ko engka tau mate itu. Tau mate makkeda. Tapi makanya tu tona tu pau makkeda aja laleng tamasekke. Apa iya tu tau sekke, de tongeng ga sengeranna, Pak. De ga. Tuo ina tuli sigari bisi na temmita. Nappa di ko tau sekke mate, de nengka tatterri. Sikat dini teh. Maka itu. Asal laba ni. Oh, kikiri gelap tu. Iya, aja tamasekke. De sisa ga sengeranna tu. Makanya makkeda Nabitta, tidak ada yang bisa menutup murka Allah kecuali kedermawanan. Iyako macai Puang Allah Ta'ala, namabessaki massidekka, nalegga caina Puang Allah Ta'ala tu. Inna rahmati taghlibu ghadabi, kata Allah. Iya, jaji aja tamasekke. Itu gaga singaranna, Pak. Namo to sekke, cacat itu to sekke. Iya, aja takkada tau basa mono to sekke, cacat tu. Mate sinasa toloki bure nappa baca senna. Iya, anu, wuh, sekke pa biasa itu. Padahal buru di buku-bukunna iya. Demo pada paja ipo pada tau sekke, iya. Iya, aja lalo. Ini, abessaki. Iya. Jadi, engka tu koinna NU. Iya. Kakamma kalenna bawangngi, Bu. Kakamma loki pasae mabbalanca nangka dita 500 rupiah di koin. 200, dena jaga di 100 di 1000, di 2000, daripada tattala bawang, tapatama koro belle-bellena NU, katu koinna NU, engka motu jempu ita cica siuleng, namo 10 mi sebbu ise'na, namo 5000 mi. Aja dapat de to tu gaga sanna. De to nioki makkada haji anu ni bukka, oh, 2000 rupiah. Pangka to tu haji gangka sikku lawanna na tak 2000 mi sumbanganna. Tapi de to gaga ko de gaga. De gaga. Iya. Iya. To gaga, Budi? Aja tapasipulung-pulung lawa, Bu, mega ladda. Baine monri mi tu male ko mate. Upoda memeng ni. Masa jadi na lakkai, na baine lakkai ta ko mate, tuoki lagi melo mabbaine palagi ko mate. Iya ko de tamateppa rewa ni matu tanaiwi. Tapacado-cado ko pura manre nappa tatanai makkada, "Pak, kira-kira mabbaineki ko mate ka?" Palinga makkadani, "Tarongui rita." Palinga itu jawabannya. Iya, iya, makanya upasangi mesti ada sedekah. Degaga. Iya ko wija-wija rennuang, ai dega. Sering saya sampaikan. Iya ko anakta irennuang massumbang, makkada to matotta riolo pasangi. Iya ko wija-wija murennuang buta ciwali ko. Iya ko tau laing murennuang buta rapa ko. Iya. Makua. Itu kere, anakta na bawang, istilah Juppandang makkuliah, iya mina talipo ko cappu idina. Iya, engka kadang kan talipongki anakta lai massikola ko Juppandang Jakarta, makkada, "Mak, purani ga manre, madisidi." De nengka. Iya minang ka taliponna to ko cappu idina. Iya ko engka nikirimang lettu ma SMS, terima kasih lettu nikirimatta. De nengka namang monrinna tu. Tuoki, apalagi ko to mate. Apalagi tatajang aleta lai siare ko kiburu e pajai. Idi na lagi to e makkokko kasiage lo massiara kuburu selalu sitaung. Kedua, pajai. Iya. Iya, ita ni gare. De na tapassadiangang aleta manrasaki. Aga melo, Pak? Makkeda lakkai ku, ih, pajai. De. Bija-bija lagi. Iyana tu pamakkeda tomatoatta riolo, bija-bijammu murennuang buta ciwali. Bettuanganna de gaga nassumbang, tapi massumbang engka mo mulolongeng, tapi bonus mi. Tapi iya ko tau laingnge pajai. Iya. Kene tissengngi maga sijakna nallupaiki te ko to mate, Pak Bu. Na de gaga tau jampa. De gaga. Bicara lino de gaga jampa. Makanya ko engka tau mate biasa makkeda, "Wih, 40 ni pe essona." Na de to nengkani nawa-nawai ko mate. Makkiro, tapassadiangengngi bekal aleta. Kita itu bisa masuk surga, Pak Bu. Tania karena idi bawang, tania. Wedding anakta patamaki surga. Ko engka pakkapala Korang. Kemudian yang kedua, anak makkunrai ahli ibadah. wedding memberi syafaat. Kemudian yang ketiga, Rasulullah bisa memberi syafaat. Al-Quran bisa memberi syafaat. Ulama bisa memberi syafaat. Waliullah, kebenderana tu, wali. Makanya yang dari DDI, Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Dari As'adiyah, Gurutta Sa'ad. Ada semua itu. Dari Muhammadiyah ada Gurutta Kiai Ahmad Dahlan. Dari NU ada Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, ada Kiai Khalil Bangkalan, Madura. Itu ulama-ulama kita yang punya karamah semua, dan itu waliullah. Masa mana kui kiringangi Fatihah. De natanraiki matu makkeda muridku. Iya, itu penting. De namega modalana, Bapak. Itu penting saya anukan. Makanya kita, saya tadi mengatakan di baiat itu bahwa sebelum baiat, kita ini berbaiat bukan ke PCNU, tapi berbaiat ke Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. NU ini bukan organisasi yang kita miliki, tidak. Tapi itu ada pemiliknya. Pemilik langsungnya itu adalah Kiai Hasyim Asy'ari. Makanya dia mengatakan, "Siapa yang mengurusi NU?" Jadi bukan mengatakan siapa pengurus NU. Iya, namo engka SK na ko de naurusu NU tania santrinna Hadratus. Tapi namo de gaga SK na ko naurusu mui NU, insya Allah. Makanya ko engka kale lao bolata makkeda engka di logona NU, makkeda namo 2000 mi tatari siuleng, insya Allah engka sumbangsi telokko Nahdlatul Ulama. Wedding jaji tu matu passalamaki. Itu kuncinya. Jadi saya wasiatkan mudah-mudahan. Wah, terima kasih maraja tokka lokko tomatoakku yang imam masjid dan pengurus masjid apa sih? Al-Manar. Ya, terima kasih banyak sudah memberikan tempat untuk Nahdlatul Ulama berkumpul, bersilaturahmi. Mammagi-magi nawalai Puang Allah Ta'ala nasibawai barakka. Ibu-ibu semua, terima kasih banyak sudah hadir. Dena mega walengi, tapi ko degaga tulle mala caramaku mappammula-pammulanna latu cappana, engka tellu pasangangi. Akkatenni massa, nomoro siddi, dua aga-aga aja tasalai tapassarang. Salawat siba istighfar. Pasitonre iya dua. Tapi umuru 30 la yawa umuru'na, 30 ke bawah sampai 15, 10 tahun. Pegaiwi istighfar, kurangi salawat. Iya ko 1000 istighfar ta, namo 500 mi salawat. Ini umur 30 ke bawah. Magai nasaba iyatu istighfar e pabbukka pintu dalle. Membuka semua pintu-pintu rezeki. Jadi maloloe usahakan na pintu dalle e tabbuka. Buka maneng jolo. Bukakan pintu-pintu rezeki. Kemudian ya tosi di 40 e nalla yase, salawat tetap pegai. Kurangi istighfar. Supaya magai anak-anak kita berkah, harta kita diberkahi. Nasaba iyatu isa'na salawat e barakka. Iya, jadi isa'na istighfar e pabbukka dalle, isa'na salawat e barakka, supaya anakta iya pabbarakka, iwaramparangnge pabbarakka, malomo yoloi amateangengnge, kehidupan itu berkah, pegai salawat. Iya. Jadi di 56 pulona. Metto nuttu e ko to makkedde ai, pegaini salawat. Iya, Pak. Ini kan makkiro. Pak, dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki. Iya, itu bawang. Yo kui di malolo dua mo pai taja ko de to mate malolo to mate matoa. Yo kui di matoa dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki, maka aja tercigau. Passadia memang nih. Iya, itu kuncinya. Makanya pegai salawat supaya anak-anak diberkahi. Apa itu sesakna salawat e barakka. Cuma itu salawat e aja tabaca mawang. Katunasa topanrita riolo makkeda salawat lettu, ipallisai. Ya ko makkedaki Allahu, Puang Allah Ta'ala tingerang. Masalli, Puang Allah Ta'ala tingerang. Ala, nappa tapahadere nabitta. Engka pi hadere nabitta nappa tetap puasanna. Iya, jaji aja takkeda bang, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo dakkoro, macca to ko makkoro. Iya, jadi, mas, beda salah. Assalamualaikum, assalamualaikum. Nah, itu. Ko dakkoro, burung beo. Tapi bedakan itu. Jadi, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo de namega ko yulimu pahadere. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Kami muliakan, kami takzimi para alim, sahabat-sahabat, seluruh jajaran pengurus MWC Kecamatan Talludempoe, dan seluruh sahabat pengurus ranting dan pengurus kelurahan yang baru saja dilantik. Terkhusus juga kami muliakan, kami takzimi alena Gurutta, Ketua Majelis Ulama Kecamatan Talludempoe. Sekaligus beliau Roisul ya. Iya, alhamdulillah, yang kami muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Talludempoe. Alhamdulillah, ini luar biasa pelantikan kita malam ini. Beliau berkhidmah untuk Nahdlatul Ulama. Yang kami hormati Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas yang sempat hadir, ibu-ibu majelis taklim, para sahabat dari Bapak Sekretaris NU dan juga Bapak Ketua ISNU. Terima kasih Kanda sudah hadir membersamai kita dan seluruh sahabat-sahabat dari pengurus Nahdlatul Ulama, ada dari KOIN. Ya, KOIN NU. Sebenarnya organisasi kita itu dulu batinan. Jadi berjalan, NU itu berjalan bukan zohiran, tapi batinan. Jadi tidak terdata. Yang Muhammadiyah itu yang zohiran, semua didata. Nah, sekarang NU bukan lagi batinan, tapi juga zohiran. Makanya harus muncul semua. Jadi, makanya di Indonesia dulu itu NU Muhammadiyah itu organisasi zohiran wa batinan. Zohirannya adalah Muhammadiyah, batinannya adalah NU. Makanya NU itu tidak pernah terdata berapa jumlah anggotanya. Tapi sekarang didata semua. Sebenarnya penting usampaikangngi, makkeda sekarang ini kita harus melangitkan doa. Apalagi kondisi negara dan dunia. Jadi, iyana de' nipakanjaki paddoangengnge, banyak hal yang terjadi, Bapak Ibu sekalian. Peperangan yang tiba-tiba, kemudian Kamboja, belum selesai peperangan Israel dengan Iran, Palestina. Ada beberapa hal ini, gempa bumi yang terjadi yang sangat dahsyat di Rusia. Itu penting kita melangitkan doa. Makanya ulama kita dari dulu itu menganjurkan setiap malam Jumat kita yasinan. Sukkuruki bupatitta mendukung itu. Pak Bupati menginstruksikan supaya setiap malam Jumat ada kegiatan-kegiatan keagamaan, ceramah, dan kita isi dengan yasinan. Magi na surah Yasin, padahal kan bisa kita baca Suratul Kahfi. Nah, kan biasa mega makkeda, magi je na baca Yasin, matanya Suratul Kahfi baca. Masing-masing ada dalilnya. Cuma iyaro masahoroe yang kalinga idi, makkeda iyaro Suratul Kahfi, nigi-nigi bacai pada hari Jumat, itu nurnya sampai Makkatul Mukarramah. Jadi, elengi cahaya. Yang kedua, itu Suratul Kahfi itu membicarakan tentang gonjang-ganjing di akhir zaman. Makanya Nabitta makkeda, siapa yang menghafal 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu tidak akan kena fitnah Dajjal. Ini penting saya wasiatkan. De'tona marejjing, de'tona suroki mapala maneng. Cukup 10 ayat pertama Suratul Kahfi, yako weddingi tawajibkangi anakta mapalai 10 ayat pertama. Karena itu Rasulullah sudah mengatakan bahwa siapa yang menghafal, bukan membaca, nigi-nigi mapalai 10 ayat pertama Suratul Kahfi, maka dia tidak akan kena fitnah Dajjal. Iya. Nah, iya ayat e itu pada wae rinungnge, Pak. Jadi jangan katakan ayat ini kan hudan lil muttaqin. Jadi nanti dia berfungsi sebagai hudan ketika dia dihafal. Narekko iyaro ayat e memang untuk yapala, maka harus dihafal. Yako cukup dengan dibaca, cukup dibaca. Yako surah Yasin, ndak usah dihafal. Cukup dibaca. Beda dengan Suratul Mulk, Tabaraka. Yako Tabaraka tapalai. Jangan hanya dibaca, usahakan ditapalai. Nasaba di beberapa kitab itu, siapa yang menghafal Suratul Mulk itu, siksaan di alam kubur itu tidak akan orang kena. Makanya disebut surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Tapi itu dihafal, kan ada kisahnya itu. Seorang muslim yang fasik, yasengnge muslim fasik, selleng tapi madosa loppo. Passempajang tapi paboto. Biasa kiruntu kan? Kan engka. Dan dari dulu, dari dulu ada. Iya, jaji aja tamakkeda maneng kaje selleng lao boto mana engka memang riolo pana riolo nengka. Dan itu tidak bisa hilang. Karena tidak mungkin disebut di dalam Al-Quran ada orang fasik kalau memang tidak ada pelakunya. Kan begitu. Jadi orang yang tidak mau menerima orang Islam yang pergi main judi, itu tidak menerima takdir itu. Cuma usahakan ya aja naik di makoro. Jadi di dunia itu pasti ada. Makanya pada mui ko engka kampong makanja ladde keagamaanna, pasti engka tokko tu masalah monrinna. Ulama kita dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti di belakangnya ada comberan. Biasanya tu ko engka masigi, engka to onrong masalah ko tu. Ya kan begitu? Engka masigi loppo koe, onrong masaung ko banrene. Kadang engka pondok pesantren ko, engka onrong prostitusi ko monrinna. Kan begitu. Dan memang begitu. Itu tidak pernah jauh itu. Makanya ulama dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti ada comberan di belakang. Ya ko engka onrong mappepaccing okko yolo, engka tu najisi monrinna. Tidak pernah jauh itu. Karena di situ kita dikasih fasilitas. Pada to sogie, dena mungkin de tau kasiasi ko tu. Apa kira? Aja takkeda masigi nengka tau kasiasi, makanya ko engka makkampanye makkeda menghilangkan kemiskinan, cerita mati itu. Ya ko meki patadde tau sogi atau kasiasi magampang aja bawang naga tau sogi. Ya dena juga tau kasiasi. Karena yang membedakan itu, oke, makira. Dan orang miskin itu kan diutus untuk menyelamatkan orang kaya. Nasaba iya tau kasiasi ko de natarima sakkae, de namadosa. Tapi iya tau sogi ko de napassu sakka, tama ranaka. Makanya sebenarnya itu tau kasiasi passalama itu sogie. Itu mesti dipahami, itu kebalikan itu. Makanya ndak boleh hilang itu. Jadi ko engka tau melo pataddengi tau kasiasi, podai kada salai di Indonesia, de na cocok. Nasaba manrasa tau sogie ko de tau kasiasi. Kan begitu. Nah, dan itu kuncinya. Makanya dalam tasawuf itu kan begitu. Maka dia nade tau kasiasi, tama manengi ranaka tau sogie. Apa iya tau kasiasi ko de natarima sakka, de natarima passidakkata, de namadosa. Ya ko makkeda iya caka tarima iya tu, de namadosa tu. Tapi ya ko idi de nasu sakkata, tamaki ranaka. Jadi orang miskin itu menyelamatkan orang kaya. Makanya dalam tasawuf, de nawedding matterima kasih tau matterima sakka, tapi tau mabberewe sakka matterima kasih. Napodangi makkeda terima kasih banyak, tapassalamaka lino akhirat, apa tatarima sakkaku. Yo, ko makkokkoe sibalikenna. Akkeda wenjo na tau iya de gaga de menari sama terima kasih. Mestinna alena matterima kasih, apa alena passalama. Kan begitu. Ini kaidah agama. Jadi kadang-kadang kan engka tau masessa ko engka gaga nabbere na de terima kasih, nasai paja na lokoro. Ah, engka tau iya de gaga de menaga rennu-rennunna. Kan begitu. Padahal mestinya kita yang berterima kasih. Kan begitu. Pada mi itu makkeda dega engka makkeda maka sekke anu. Sitongenna kalau dalam kajian tasawuf itu tidak ada orang miskin. Anu dega tau sekke itu. Tau magala mi millau maega. Iya. Jadi itu kan tau sekke. Engka tau makkeda tau sekke. Sebenarnya kan iya mimpi makkeda masekke pak millaui na de dialeng. Coba deh. Begitu, makanya logikanya itu terbalik. Makanya kenapa tidak boleh kita meminta? Karena sebenarnya rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan. Jadi sebenarnya itu dega tau sekke, tau magala mi millau mega. Coba negara aja tillau tanah dega tau sekke. Kan begitu. Kadang-kadang kan pemerintah bingung. Ah, nasa tu maka sekke pemerintah, padahal alena de dapat aja mappelle. Boleh makkibua surat keterangan kurang mampu, stres, jamaah nataro gitu. Itu tapi de to gaga ko to de gaga. Dan saya mohon kepada Nahdlatul Ulama yang baru saja dilantik, para pengurus, ya, ini penting. Kita melangitkan doa berbaur dengan masyarakat. Jangan merasa diri bahwa kita ini tidak boleh jauh. Silahkan selalu dengan bersama dengan orang-orang kecil. Ya. Jadi, makanya itu kadang saya kalau duduk tidak mau bersama dengan para pejabat. Lebih senang duduk. Manyameng seddi ko tudang sibawa orang biasa, ya, namanya ki pallempu aja de' mereka. Itu sudah peki pejabat de' disekedo-kedo mangoloke kayak gitu. Itu. Jadi sebenarnya bersama dengan orang-orang yang, para ulama-ulama kita dulu itu begitu, santai duduk, ya. Tidak usah terlalu formal. Di NU begitu, Pak. Makanya ko rapat NU tu 5 mi menit rapat, ko pura tu maccurita mani. Iya, jadi begitu. Itu tradisi NU yang tidak boleh hilang. Makanya kekeluargaan, persahabatan, dan saya minta nasaba de' tu tanrai maneng, teruntuk kamaka, taperkenalkan aleta, aja takkeda sombong ladde mana ketua, de' siruntuki de' mana ni cawa-cawa na alena mau palantik, itu saya ndak bisa hafal semua. Kekuranganku itu tidak bisa menghafal nama dan juga susah mengenali muka. Iya, jadi melo dampenga siruntuk kamaki, taperkenalkan aja tamsi nama kada iya pengurus NU na Ustaz ranting aku itu. Itu yang penting. Yang silaturahminya pokok. Dan saya mudah-mudahan bisa selesai ini. Selesai bulan Agustus untuk sekecamatan, seluruh kecamatan se-Kabupaten Sidrap. Ini pertama, saya berterima kasih kepada Gurutta Ustaz Lukman Kato, satu-satunya kecamatan yang dari semua kecamatan yang ada di Kabupaten Sidrap yang pertama melangkah. Ini luar biasa pencapaian beliau dan saya sangat berterima kasih. Ini karena support dan kesatuan di sini. Ini ada sahabat dari MWC Kecamatan Panca Lautang ini gatal kepalanya. Mata ulun. Sebenarnya awalnya kan mau ke situ, Pak, tapi tidak selesai, jadi saya bilang, "Tidak bisa, kalau tidak ada pelantikan, saya tidak datang." Itu makanya kita anukan di sini. Mudah-mudahan, saya minta kegiatan-kegiatan Maulid, Isra Mi'raj itu disemarakkan. Baca doa, semarakkan. Iya. Aja tapateddeng ro, mabbarasanji, mabbaca doa. Iya, ko engka pengurus ranting yolli mabbaca doa, dan de' nisseng mabbaca, wah, itu jadi masalah itu. Iya. Iya, siapkan diri untuk baca doa. Iya. Siapkan diri untuk tahlilan. Sebenarnya ada buku itu. Ada buku, tabe Ustaz Nida. Iya, nanti mungkin bisa dibagikan setiap ranting saja itu. Itu Amaliah Nahdlatul Ulama. Jadi untuk Kecamatan Tellu Limpo ini dapat sembilan. Iya. Supaya dapat. Ada buku saya beli 100 itu untuk dalil-dalil amaliah NU. Jadi ko engka pasala amalatta bukkarapani bo nakadeng kamu baca. Iya, aja tuli mappasala. Iya. Itu penting. Ada di anu, nanti diambil itu, Ustaz. Iya. Itu ndak usah dibeli, itu digratiskan. Yang penting dibaca. Iya. Jadi saya minta ini penting untuk para pengurus. Jadi sitongenna, iya tu idi, sebenarnya kita yang punya itu amalan, Pak. Kita punya amalan itu orang tua kita dulu. Itu jagona tomatoatta riolo to, tegere, perangi. Iya, ko engka acara. Makanya tadi kenapa saya mengatakan kita harus melangitkan doa. Magi riolo, de' na mega racun napake tauwe naduppai asena. Kan begitu? De' na mega pakkajaja. Iya makkokkoe namo serri racun cia to mate. Ca'gillu mi bawang, makkotto ko siulunna mi. Maka tidak kagaga cia mate. Iya kan begitu? Iya. Maka ladde ega, engka diracungnge, engka nyangge pake maddupa-dupani racungnge. Madodong asewe, de' na mate serri e. Itu sebenarnya karena kadang kita tidak melihat doa. Doa ini penting. Karena yang kita penting butuhkan sebenarnya itulah doanya malaikat. Nero tomatoatta riolo macca ladde kali-kalinna. Iya nengka aga-aga najama, pasti tu mabbaca doang. Melo inno galungnge aga nasennengngi, mappalili. To? Nisseng mopa ko tomatoa, iya nak monri de' na nisseng, ya. Ya, nisseng mopa, apa udah tiba na mopa ero. Mappalili. Mabbaca doang memang ni. De' na noko, de' na tanre esso. Nanti itu juga penetapan hari itu banyak orang yang tolak. Saya tidak menolak itu karena saya sudah dapatkan dua tellu penjelasan. Makanya mega gaga makkokkoe apa lawita ka ini semua sudah muncul. Itu orang dulu itu pakai dan itu berlaku hari ini kalau orang tahu. Dan itu ilmu ini mulai hilang. Banyak orang tidak pakai ilmu itu karena dia ilmu ini mulai tahap demi tahap hilang. Itu ulama kita dulu sudah tahu itu dan itu ilmu hikmah. Dan inilah yang dimiliki ulama-ulama di NU. Cuma sekarang banyak yang menyalahkan. Nih, pada mero nak baca doangngi. Memang palili mabbaca doangngi, mappanobine mabbaca doangngi. Nasaba de naliwengngi 40 essona, kaya ko engka gaga yanre 40 essona nappa cappu ko wettangnge. Nasalamang ka mopi ero anrewe de napayani lao dongengngi malaeka. Jadi iya ko ero tau panrewe ka tau massempajang. Makanya kan disebut khairul mal ar-rijalun soleh. Sikanja-kanjana waramparang nanrewe tau solewe. Apa iya ko pakkandang mi tale, paboto mi tale nanrei, palingan napake mi makkandang. Desa tama dosa tapi makurang barakkai. Tapi iya ko imangnge toli mabbaca pasti massempajang. Makanya disebut khairul mal ar-rijalun soleh. Sikanja-kanjana waramparang kalau orang soleh yang makan. Ina tu ampai makkeda namoje tu de mualengi dui ulama e ko engka tama kampongmu, ale bani wae rinu nainungi. Yang penting ninungi wae cekke'mu, insya Allah anakmu akan dapat barakah. Kenapa? Karena memang didoakan oleh malaikat. Makomi tu. Ijaja tama sekke. Ko engka tau panrita tama, yo pi tania apa ulama, hutaba ni. Iya, engka guru-guru ta ulama-ulama datang, usahakan. Magi, kenapa ada orang dulu? Saya baru tahu juga, dulu kan tidak mau saya. Kalau suruh ka dongeng ke tadi ustaz dongeng cedde wae. Udongi bami, warru bami. Oh, engka makkeda, "Dek, tinungi." Di Kalimantan itu makkareji, Pak. Kuilo dongeng, nalengi dua masyarakat, nabuka nasa tinung cedde, tinung cedde. Weh, bukan mai ko 100 botol de kasih tahu. Weh, bonangi ini. Lama-lama itu saya tanya kalau setelah Kiai Sepuh itu muridnya Kiai, masih muridnya gurutta, siapa namanya? Guru Sekumpul Martapura. Aga naseng. Sebenarnya bukan doanya yang dibutuhkan itu, Nak. Namun dia melo doang, yang penting ka minum. Yang dia inginkan itu air putihnya diminum oleh seorang ulama. Nasaba iya tu matu sesanna nalenni anakna. Jadi de to na perlu modongi, inu bawani. Makanya ko de mulai minungi paccurubani pajjello munappa mulepa. Yang penting kan kamu ala. Supaya apa? Nanti itu dimenjadikan barakah. Karena dia memberi minum kepada orang yang dianggap bahwa dia orang ini ulama. Padahal ko nissenni kekurangatta ro de. Gitu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi bersiaplah kita semua, amalan-amalan ini jangan tinggalkan. Itu gare makkeda ko nak mau baca doang. Aga ipio ko baca doang. Nomor siddi engka anre napassadia. Yang kedua engka ampello. Iya. Aga kaitanna? Dega kaitanna siba doa e paddoangengnge. Tapi ero tomatoa riolo matika. Makkeda iya ko paddoangenna de nitarima, ko de nitarima paddoangengnge, okki anrewe maddennuangengnga. Apa iya nanre mui 40 essona 40 wenninna ko kuattanna. Iya nassempajang engka lolongang. Iyanatu nakkeda de anreki. Iyana palinna ka nganre. Jadi de ka hubungannya tu paddoangengnge siba anrewe. Cuma iya ko de nitarima doangngi, okki anre maddennuangeng matu. Iya tosi ko iyaro anrewe makkeda pekkoni anrewe, yakkamma de nasusakka, na de nangki masalah mage, na de taddengi barakka. Nalengi ampello. Makkeda, ko iya gagae naparewa lao bolana, nalliangi songko, nalliangi waju-waju, nalliangi sandala, napake lao massempajang, tetap malolongengnga. Kemudian yang ketiga, nalessi agaga nawiccang. Nabukurasi, magai supaya napanrei anakna, de naciddimi tau lolongengngi barakka'na. Dan itu semua menjadi doa. Itu saking hebatnya orang dulu itu. Iyo pui di tuli ciddimi rennungeng. Ah, purani melo doa selesainya. Ko ditarima paddoang. Aga rennungeng. De gaga. Jadi makanya ulama dulu itu hebat. Orang-orang tua kita itu sudah pikirkan jauh hari. Oh iya, ko makkui, pakkui, itu pakai. Makanya itu, lai mabbaca talaki napassadiangengngi lipa. Lai mabbule tomate, nalessi lipa, pallapi nakoro magai. Padahal tau amatengengngi. Nah, begitu, tau amatengeng. Magi nengka, iya lessi pallapi, tau masessani iya, oh be, yongkosoki si. Kenapa? Karena dia itu tidak mau kalau tidak bersedekah. Dan itulah hebatnya orang Sulawesi Selatan, orang Bugis. Makanya itu di Ogi, Pak, kenro-kenro monro pasti madeceng tu. Iya, degaga kampong nonroi Ogi e de na hebat. Dan Cina itu mengakui. Magai, karena salah satu kelebihannya orang Bugis itu sangat memuliakan istri. Iya. Dia itu napajjamai benena. Iya. Iya. Dia bisa kopi mai. Iya. Iya. Istilahnya kan, beda suku lain kan, nasuro benena lao mattaneng okko galungnge, nappa alena monro ko bolana. Ya kan begitu. Di daerah timur itu kan justru lebih parah. Lakkainna minung-minung ko wiring lalengnge nappa engka bainena maddara. Kan begitu. Kalau orang Bugis kan tidak. Kalau dia bekerja, biasa bekerja sama, tapi itu tidak memaksa istri. Iya. Bahkan ada yang meratukan istrinya itu. Makko tu, Pak, itu barakka itu. Saya mengatakan kalau mau mulia itu muliakan istri. Iya. Aja to lari gimpe. Itu, Pak, lari gimpe miti ya, wasai kong kata to di mana nak naki benena. Iya, jangan. Iya. Makanya siapa yang mengurus NU insya Allah tidak kurus. Iya. De' tamaliwasa ko ya NU tu urusu. Iya, de' tamaliwasa. Aja mo tamaselang. Engka barakka'na, tidak, bukan hanya secara lahiriahnya, tidak. Saya rasakan betul itu. Tapi saya ingin wasiatkan satu hal yang mungkin jarang sahabat lakukan, teman-teman lakukan. Sesekali kita bersedekah itu niatkan untuk Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Saya itu kadang kalau sedekah itu bukan niat untuk saya. Memang saya niatkan sedekah ini pahalanya untuk Hadratus. Sudah banyak hal yang kita dapatkan dari NU ini, masa kita tidak berikan sedekah ke ulama? Itu penting. Saya membaca salah satu risalah bahwa ternyata kenapa Imam Syafi'i itu bisa menghafal kitab-kitab gurunya, karena memang setiap hari Jumat dia sedekahkan gurunya. Jadi jarang kapang idi engka massidekkangi gurutta. Makkeda engkaro ustaz e, upuji ladde biasa ero pak guru pak kone, ya sidekkangi, niakangi pahalanya untuk dia. Itu barakah ilmunya akan pindah ke kita. Itu. Bahkan bisa mengajar langsung ke kita itu melalui mimpi. Makanya ada beberapa hal itu bisa kita dapatkan melalui jalur mimpi. Saya sadari betul itu ketika Gurutta Prof Nasaruddin Umar mengatakan, bukan ulama itu kalau belum ada gurunya orang mati. Ya ko tau tuomi. Dan ingat, orang yang di dalam kubur itu bisa mendoakan kita. Ya ko engka tau makkeda de' nillau doangengngi tau mate, de' gaga tu makkeda tau mate millau doangengngi. Kenapa kita ucapkan salam ketika masuk ke kuburan? Agi poko to tangki buru e. "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Dan itu menjawab. Makkeda Nabitta najawab tu, demi muangkalinga karena dia menjawab dengan ruhna. Berarti ya ko najawab, ikan nillau doangengngi. Ka makkeda, "Waalaikumsalam." Berarti orang mati itu mendoakan orang hidup. Apalagi kalau wali, tidak mungkin dia mati. Itu juga deh. Logika sederhananya kan gampang. Iyaro tuli tau mappasala, tau makurang baca mi itu. Idi kacio-cio tona tuli pasala, tuli makkedani. Tongeng jero kapang. Ya kan makkiro. Padahal Nabi kan mengatakan 40 langkah. Nasalainna te onrong pallamungenna ko engka tau mate, nangkalinga mopa iya tu tau mate oni sandala'na. Engka ga tau normal, Pak, mangkalinga oni sandala ko 40 ni jongkani salai, ko tania tau makanja tongeng doccilinna. Dan orang meninggal itu, makanya itu natten Nabitta ipau jana taena rekko toloki burue, ko engka tau mate itu. Tau mate makkeda. Tapi makanya tu tona tu pau makkeda aja laleng tamasekke. Apa iya tu tau sekke, de' tonga gasengerenna, Pak. Dega. Tuo ina tuli sigari bisi na tennita. Nappa ni ko tau sekke mate, de' nangka tau terri. Sikat diri teh. Maka itu. Asal laba ni. Oh, kikiri gelap tu. Iya, aja tamasekke. De' sisa gasengerenna tu. Makanya makkeda Nabitta, tidak ada yang bisa menutup murka Allah kecuali kedermawanan. Iya ko macai i Puang Allah Ta'ala, namabessaki massidekka, nalegga caina Puang Allah Ta'ala tu. Inna rahmati taghlibu ghadabi, kata Allah. Iya, jaji aja tamasekke. Itu gaga singaranna, Pak. Namo to sekke, cacat itu to sekke. Iya, aja takkada tau basa mono to sekke, cacat tu. Mate sinasa toloki buru e nappa ibaca senna. Iya, anu, wuh, sekke pa biasa itu. Padahal buru di buku-bukunna iya. Demo pada paja ipo kada tau sekke, iya. Iya, aja lalo. Ini, abessaki. Iya. Jadi, engka tu koinna NU. Kakamma kalenna bawangngi, Bu. Kakamma loki pasae mabbalanca nangka dita 500 rupiah di koin. 200, dena jaga di 100, di 1000, di 2000, daripada tattala bawang, tapatama koro belle-bellena NU, katu koinna NU, engka motu jempu ita cica siuleng, namo 10 mi sebbu ise'na, namo 5000 mi. Aja dapat de to tu gaga sanna. De to nioki makkada hajjia nu nibukka, oh, 2000 rupiah. Pa engka to tu haji gangka sikku lawanna na ta 2000 mi sumbanganna. Tapi de to gaga ko de gaga. De gaga. Iya. To gaga budi? Aja tapasipulung-pulung lawa bu mai galada. Baine monri mi tu male ko mate. Upoda memang ni. Masa jadi na lakkai, na baine lakkai ta ko mate, tuoki lagi melo mabbaine palagi ko mate. Iya ko de tamateppa rewani matu tanaiwi. Tapacado-cado ko pura manre nappa tatanai makkeda, "Pak, kira-kira mabbaineki ko mate ka?" Palinga makkedani, "Taromui rita." Palinga itu jawabannya. Iya, iya, makanya upasangi mesti ada sedekah. Degaga. Iya ko wija-wija rennuang ai dega. Sering saya sampaikan, iya ko anakta irennuang massumbang, makkeda to matoatta riolo, pasangi, iya ko wija-wija murennuang buta ciwali ko. Iya ko tau laing murennuang buta rapa ko. Iya. Makkoa. Itu kere, anakta na bawang, istilah Juppandang makkuliah, iya mi natalipo ko cappu idina. Iya, engka kadang kan talipongki anakta lai massikola ko Juppandang Jakarta, makkeda, "Mak, purani ga manre, madising." De nengka. Iya mi nengka taliponna tu ko cappu idina. Iya ko engka nikirimang lettu ma SMS, terima kasih lettu nikirimatta. De nengka namang monrinna tu. Tuoki, apalagi ko to mate. Apalagi tatajang aleta lai siare ko kiburu e pajai. Idi na lagi to e makkokko kasiage lo massiara kuburu selalu sitaung. Kedua, pajai. Iya. Iya, itani gare. De na tapassadiangang aleta manrasaki. Iya, aga melo, Pak. Makkeda lakkai ku, ih, pajai. De. Bija-bija lagi. Iyana tu pamakkeda tomatoatta riolo, bija-bijammu murennuang buta ciwali. Bettuanganna de gaga nassumbang, tapi massumbang engka mo mulolongeng, tapi bonus mi. Tapi iya ko tau laingnge pajai. Iya. Kene tissengngi maga sijakna nallupai kita ko to mate, Pak Bu. Na de gaga to jampa. De gaga. Bicara lino de gaga jampa. Makanya ko engka tau mate biasa makkeda, "40 ni pe essona." Na de metto na engka ni nawa-nawai ko mate. Makkiro, tapassadiangengngi bekal aleta. Kita itu bisa masuk surga, Pak Bu. Tania karena idi bawang, tania. Wedding anakta patamaki surga. Ko engka pakkapala Korang. Kemudian yang kedua, anak makkunrai ahli ibadah, wedding memberi syafaat. Kemudian yang ketiga, Rasulullah bisa memberi syafaat. Al-Quran bisa memberi syafaat. Ulama bisa memberi syafaat. Waliullah, kebenderana tuh, wali. Makanya yang dari DDI, Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Dari As'adiyah, Gurutta Sa'ad. Ada semua itu. Dari Muhammadiyah ada Gurutta Kiai Ahmad Dahlan. Dari NU ada Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, ada Kiai Khalil Bangkalan, Madura. Itu ulama-ulama kita yang punya karamah semua, dan itu waliullah. Masa mana kui kiringangi Fatihah. De natanraiki matu makkeda muridku. Iya, itu penting. De na mega modalana, Pak. Itu penting saya anukan. Makanya kita, saya tadi mengatakan di baiat itu bahwa sebelum baiat, kita ini berbaiat bukan ke PCNU, tapi berbaiat ke Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. NU ini bukan organisasi yang kita miliki, tidak. Tapi itu ada pemiliknya. Pemilik langsungnya itu adalah Kiai Hasyim Asy'ari. Makanya dia mengatakan, "Siapa yang mengurusi NU?" Jadi bukan mengatakan siapa pengurus NU. Iya, namo engka SK na ko de naurusu NU tania santrinna Hadratus. Tapi namo de gaga SK na ko naurusu mui NU, insya Allah. Makanya ko engka kale lao bolata makkeda engka di logona NU, makkeda namo 2000 mi tatari siuleng, insya Allah engka sumbangsi ta lokko Nahdlatul Ulama. Wedding jaji tu matu passalamaki. Itu kuncinya. Jadi saya wasiatkan mudah-mudahan. Wah, terima kasih maraja tokka lokko tomatoakku yang imam masjid dan pengurus masjid apa sih? Al-Manar. Ya, terima kasih banyak sudah memberikan tempat untuk Nahdlatul Ulama berkumpul, bersilaturahmi. Mamagi-magi nawalai Puang Allah Ta'ala masih berbarakah. Ibu-ibu semua, terima kasih banyak sudah hadir. Dena mega walengi, tapi ko degaga tulle mala caramaku mappammula-pammulanna lettu cappa'na, engka tellu pasangangi. Akkatenni massa, nomoro siddi, dua aga-aga aja tasalai tapassarang. Salawa siba istighfar. Pasitonre iya dua. Tapi umuru 30 la yawa umuru'na, 30 ke bawah sampai 15, 10 tahun. Pegaiwi istighfar, kurangi salawat. Iya ko 1000 istighfarta, namo 500 mi salawat. Ini umur 30 ke bawah. Magai nasaba iyatu istighfar e pabbukka pintu dalle. Membuka semua pintu-pintu rezeki. Jadi maloloe usahakan na pintu dalle e tabbuka. Buka maneng mi jolo. Bukakan pintu-pintu rezeki. Kemudian iya tosi di 40 e nalla yase, salawat ta tapegai. Kurangi istighfar. Supaya magai anak-anak kita berkah, harta kita diberkahi. Nasaba iyatu ise'na salawat e barakka. Iya, jadi ise'na istighfar e pabbukka dalle, ise'na salawat e barakka, supaya anakta iya pabbarakka, iwaramparangnge pabbarakka, malomo yoloi amateangengnge, kehidupan itu berkah, pegai salawat. Iya. Jadi, di 56 pulona. Metto nuttu e ko to makkedde ai, pegaini salawat. Iya, Pak. Ini kan makkiro. Pak, dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki. Iya, itu bawang. Yo kui di malolo dua mo pai kaja ko de to mate malolo to mate matoa. Yo kui di matoa dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki, makanya tercigau. Pas dia memang nih. Iya, itu kuncinya. Makanya pegai salawat supaya anak-anak diberkahi. Apa itu sejak salawat e barakka. Cuma itu salawat e aja tabaca bawang. Katunasa papanrita riolo makkeda salawat lettu, ipallisai. Iya ko makkedaki Allahu, Puang Allah Ta'ala tingerang. Masalli, Puang Allah Ta'ala tingerang. Ala, nappa tapahadere nabitta. Engka pi hadere nabitta nappa tetap puasanna. Iya, jaji aja takkeda bang, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo dakkoro, macca toko makkoro. Iya, jadi, mas, beda salah. Assalamualaikum, assalamualaikum. Nah, itu. Ko dakkoro, burung beo. Tapi bedakan itu. Jadi, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo de namega ko yulimu pahadere. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kami muliakan, kami ta'zimi para alim, sahabat-sahabat, seluruh jajaran pengurus MWC Kecamatan Talludempoe, dan seluruh sahabat pengurus ranting dan pengurus kelurahan yang baru saja dilantik. Terkhusus juga kami muliakan, kami ta'zimi alena Gurutta, Ketua Majelis Ulama Kecamatan Talludempoe. Sekaligus beliau Roisul, ya, ya. Iya, alhamdulillah, yang kami muliakan, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Talludempoe. Alhamdulillah, ini luar biasa pelantikan kita malam ini. Beliau berkhidmah untuk Nahdlatul Ulama. Yang kami hormati Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas yang sempat hadir, ibu-ibu majelis taklim, para sahabat dari Bapak Sekretaris NU dan juga Bapak Ketua ISNU. Terima kasih Kanda sudah hadir membersamai kita dan seluruh sahabat-sahabat dari pengurus Nahdlatul Ulama, ada dari KOIN. Ya, KOIN NU. Sebenarnya organisasi kita itu dulu batinan. Jadi berjalan, NU itu berjalan bukan zohiran, tapi batinan. Jadi tidak terdata. Ya, Muhammadiyah itu yang zohiran, semua didata. Nah, sekarang NU bukan lagi batinan, tapi juga zohiran. Makanya harus muncul semua. Jadi, makanya di Indonesia dulu itu NU Muhammadiyah itu organisasi zohiran wa batinan. Zohirannya adalah Muhammadiyah, batinannya adalah NU. Makanya NU itu tidak pernah terdata berapa jumlah anggotanya. Tapi sekarang didata semua. Sebenarnya, penting usampaikan ini, makkeda sekarang ini kita harus melangitkan doa. Apalagi kondisi negara dan dunia. Jadi, iyana de' nipakanjaki paddoangengnge, banyak hal yang terjadi, Bapak Ibu sekalian. Peperangan yang tiba-tiba, kemudian Kamboja, belum selesai peperangan Israel dengan Iran, Palestina. Ada beberapa hal ini, gempa bumi yang terjadi yang sangat dahsyat di Rusia. Itu penting, kita melangitkan doa. Makanya, ulama kita dari dulu itu menganjurkan setiap malam Jumat kita yasinan. Sukkuruki bupatitta mendukung itu. Pak Bupati menginstruksikan supaya setiap malam Jumat ada kegiatan-kegiatan keagamaan, ceramah, dan kita isi dengan yasinan. Magi na surah Yasin, padahal kan bisa kita baca Suratul Kahfi. Nah, kan biasa mega makkeda, magi je na baca Yasin, matanya Suratul Kahfi baca. Masing-masing ada dalilnya. Cuma iyaro masahoroe yangkalinga idi, makkeda iyaro Suratul Kahfi, nigi-nigi bacai pada hari Jumat, itu nurnya sampai Makkatul Mukarramah. Jadi, elengi cahaya. Yang kedua, itu Suratul Kahfi itu membicarakan tentang gonjang-ganjing di akhir zaman. Makanya Nabitta makkeda, siapa yang menghafal 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu tidak akan kena fitnatud dajjal. Ini penting saya wasiatkan. De'tona marejjing, de'tona suroki mapala maneng. Cukup 10 ayat pertama Suratul Kahfi, iyako weddingngi tawajibkangngi anakta mapalai 10 ayat pertama. Karena itu Rasulullah sudah mengatakan, bahwa siapa yang menghafal, bukan membaca, nigi-nigi mapalai 10 ayat pertama Suratul Kahfi, maka dia tidak akan kena fitnah Dajjal. Iya. Nah, iya ayat e itu pada wae rinungnge, Pak. Jadi jangan katakan ayat ini kan hudan lil muttaqin. Jadi nanti dia berfungsi sebagai hudan ketika dia dihafal. Narekko iyaro ayat e memang untuk yapala, maka harus dihafal. Yako cukup dengan dibaca, cukup dibaca. Yako surah Yasin, ndak usah dihafal. Cukup dibaca. Beda dengan Suratul Mulk, Tabaraka. Iyako Tabaraka, tapalai. Jangan hanya dibaca, usahakan tapalai. Nasaba di beberapa kitab itu, siapa yang menghafal Suratul Mulk itu, siksaan di alam kubur itu tidak akan orang kena. Makanya disebut surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Tapi itu dihafal, kan ada kisahnya itu. Seorang muslim yang fasik, yasengnge muslim fasik, selleng tapi madosa loppo. Passempajang tapi paboto. Biasa ki runtu kan? Engka. Dan dari dulu, dari dulu ada. Iya, jaji aja tamakkeda maneng kaje selleng lao boto mana engka memang riolo pana riolo nengka. Dan itu tidak bisa hilang. Karena tidak mungkin disebut di dalam Al-Quran ada orang fasik kalau memang tidak ada pelakunya. Kan begitu. Jadi, orang yang tidak mau menerima orang Islam yang pergi main judi, itu tidak menerima takdir itu. Cuma usahakan ya aja naik di makoro. Jadi, di dunia itu pasti ada. Makanya pada mui ko engka kampong makanja ladde keagamaanna, pasti engka tokko tu masalah monrinna. Ulama kita dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti di belakangnya ada comberan. Biasanya tu ko engka masigi, engka to onrong masalah ko tu. Ya kan begitu? Engka masigi loppo ko e, onrong masaung ko banrene. Kadang engka pondok pesantren ko e, engka onrong prostitusi ko monrinna. Kan begitu. Dan memang begitu. Itu tidak pernah jauh itu. Makanya ulama dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti ada comberan di belakang. Iya ko engka onrong mappepaccing okko yolo, engka tu najisi monrinna. Tidak pernah jauh itu. Karena di situ kita dikasih fasilitas. Pada to sogie, dena mungkin dikata kasi-asi okko tu. Apa kira? Aja takkeda masiji nengka tau kasi-asi, makanya ko engka makkampanye makkeda menghilangkan kemiskinan, cerita mati itu. Iya ko meki pataddeki tau sogi, tau kasi-asi magampang aja bawang nengka tau sogi. Jadi nengka tau kasi-asi. Karena yang membedakan itu, oke, makira. Dan orang miskin itu kan diutus untuk menyelamatkan orang kaya. Nasaba iya to kasi-asie ko de natarima sakkae, de namadosa. Tapi iya to sogi ko de napassu sakka, tama ranaka. Makanya sebenarnya itu to kasi-asie passalama itu sogie. Itu mesti dipahami, itu kebalikan itu. Makanya ndak boleh hilang itu. Jadi ko engka tau melo pataddengi tau kasi-asie, podai kada salai ri Indonesia, de na cocok. Nasaba manrasa itu sogi, ko degaga to kasi-asi. Kan begitu. Nah, dan itu kuncinya. Makanya dalam tasawuf itu kan begitu. Makkeda iyana dega tau kasi-asi, tama manengi ranaka tau sogie. Apa iya to kasi-asie ko de natarima sakka, de natarima passidakkata, de namadosa. Iya ko makkeda iya caka tarima iya tu, de namadosa tu. Tapi iya ko idi de nassu sakkata, tamaki ranaka. Jadi orang miskin itu menyelamatkan orang kaya. Makanya dalam tasawuf, de nawedding matterima kasih tau matterima sakka, tapi tau mabberewe sakka matterima kasih. Napodangi makkeda terima kasih banyak, tapassalamaka lino akhirat, apa tatarima sakkakku. Yo, ko makkokkoe sibalikenna. Gitu. Akkeda wenjo na tau iya de gaga dia menari sama terima kasih. Mestinna alena matterima kasih, apa alena passalama. Kan begitu. Ini kaidah agama. Jadi kadang-kadang kan engka tau masessa ko engka gaga nabbere na de naterima kasih, nasai paja na lokoro. Ah, engka tau iya de gaga dia menaga rennu-rennunna. Kan begitu. Padahal mestinya kita yang berterima kasih. Kan begitu. Pada mi tu makkeda dega engka makkeda maka sekke anu. Sitongenna kalau dalam kajian tasawuf itu tidak ada orang miskin. Anu dega tau sekke tu. Tau magala mi millau maega. Iya. Jadi itu kan tau sekke. Engka mega tau makkeda tau sekke. Sebenarnya kan iya mimpai makkeda masekke, Pak, millaui na de dialeng. Coba deh. Begitu, makanya logikanya itu terbalik. Makanya kenapa tidak boleh kita meminta? Karena sebenarnya rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan. Jadi sebenarnya itu dega tau sekke, tau magala mi millau mega. Coba gare aja tillau tanna dega tau sekke. Kan begitu. Kadang-kadang kan pemerintah bingung. Ah, satu maka sekke pemerintah, padahal alena de paja mappelle. Boleh lima kibua surat keterangan kurang mampu, stres jamaah nataro gitu. Itu tapi de to gaga ko to de gaga. Dan saya mohon kepada Nahdlatul Ulama yang baru saja dilantik, para pengurus, ya, ini penting. Kita melangitkan doa, berbaur dengan masyarakat. Jangan merasa diri bahwa kita ini tidak boleh jauh. Silahkan selalu dengan bersama dengan orang-orang kecil. Ya. Jadi makanya itu kadang saya kalau duduk tidak mau bersama dengan para pejabat. Lebih senang duduk. Manyameng seddi ko tudang sibawa orang biasa, ya, namanya ki pallempu aja de na mereka. Itu sudah peki pejabat de disekedo-kedo mangoloke. Itu. Jadi sebenarnya bersama dengan orang-orang yang, para ulama-ulama kita dulu itu begitu, santai duduk, ya. Tak usah terlalu formal. Di NU begitu, Pak. Makanya ko rapa NU tu 5 mi menne rapa, ko pura tu maccurita meni. Iya, begitu. Itu tradisi NU yang tidak boleh hilang. Makanya kekeluargaan, persahabatan, dan saya minta nasaba de tu tanrai maneng, taruntukkan maka, taperkenalkan aleta, aja takkeda sombong ladda mana ketua, de siruntuki de mana ne cawa-cawa na alena mau palantik, itu saya ndak bisa hafal semua. Kekuranganku itu tidak bisa menghafal nama dan juga susah mengenali muka. Iya, jadi melo dampenga siruntuk kamaki, taperkenalkan aja tamsi na makkeda iya pengurus NU na ustaz, ranting aku itu. Itu yang penting. Yang silaturahminya pokok. Dan saya mudah-mudahan bisa selesai ini. Selesai bulan Agustus untuk sekecamatan, seluruh kecamatan se-Kabupaten Sidrap. Ini pertama, saya berterima kasih kepada Gurutta Ustaz Lukman Kato, satu-satunya kecamatan yang dari semua kecamatan yang ada di Kabupaten Sidrap yang pertama melangkah. Ini luar biasa pencapaian beliau dan saya sangat berterima kasih. Ini karena support dan kesatuan di sini. Ini ada sahabat dari MWC Kecamatan Panca Lautang ini gatal kepalanya. Mata ulun. Sebenarnya awalnya kan mau ke situ, Pak, tapi tidak selesai, jadi saya bilang, "Tidak bisa, kalau tidak ada pelantikan, saya tidak datang." Itu makanya kita anukan di sini. Mudah-mudahan, saya minta kegiatan-kegiatan Maulid, Isra Mi'raj itu disemarakkan. Baca doa, semarakkan. Iya. Aja tapateddengi ro, mabbarasanji, mabbaca doang. Iya, ko engka pengurus ranting yolli mabbaca doang, ada di sama baca, wah, itu jadi masalah itu. Iya. Iya, siapkan diri untuk baca doa. Iya. Siapkan diri untuk tahlilan. Sebenarnya ada buku itu. Ada buku, tabe Ustaz Nida. Iya, nanti mungkin bisa dibagikan setiap ranting saja itu. Itu amaliah Nahdlatul Ulama. Jadi untuk Kecamatan Tellulimpo ini dapat sembilan. Iya. Supaya dapat. Ada buku saya beli 100 itu untuk dalil-dalil amaliah NU. Jadi ko engka pasala amalatta, buka bani bo, nakadang kamu baca. Iya, aja tuli mappasala. Iya. Itu penting. Ada di anu, nanti diambil itu, Ustaz. Iya. Itu ndak usah dibeli, itu digratiskan. Yang penting dibaca. Iya. Jadi saya minta ini penting untuk para pengurus. Jadi sitongenna, iya tu idi, sebenarnya kita yang punya itu amalan, Pak. Kita punya amalan itu orang tua kita dulu. Itu jagona tomatoatta riolo to, tegere, ulangi. Iya, ko engka acara. Makanya tadi kenapa saya mengatakan kita harus melangitkan doa. Magi riolo, de na mega racun napake tau na duppa asena. Kan begitu? De na mega pakkajaja. Iya makkokkoe namo serri racun cia to mate. Caggillumi bawang, makkotto ko siulunna. Magi tidak kagaga cia mate. Iya kan begitu? Iya. Maka ladde ega, engka diracungnge, engka nyangke pake maddupa-dupani racungnge. Madodong asewe, de na mate serri e. Itu sebenarnya karena kadang kita tidak melihat doa. Doa ini penting. Karena yang kita penting butuhkan sebenarnya itulah doanya malaikat. Nero tomatoatta riolo macca ladde kali-kalinna. Ya nengka aga-aga najama, pasti tu mabbaca doang. Melo inno galungnge aga nasennengngi, mappalili. To? Nisseng mopa tomatoa, ya nak monri de na nisseng, ya. Ya, nisseng mopa, apa udah pi mana mopa ero. Mappalili. Mabbaca doang memang ni. De na noko, de na tanresso. Nanti itu juga penetapan hari itu banyak orang yang tolak. Saya tidak menolak itu karena saya sudah dapatkan dua tellu penjelasan. Makanya mega gaga makkokkoe apa lawita ka ini semua sudah muncul. Itu orang dulu itu pakai dan itu berlaku hari ini kalau orang tahu. Dan itu ilmu ini mulai hilang. Banyak orang tidak pakai ilmu itu karena dia ilmu ini mulai tahap demi tahap hilang. Itu ulama kita dulu sudah tahu itu dan itu ilmu hikmah. Dan inilah yang dimiliki ulama-ulama di NU. Cuma sekarang banyak yang menyalahkan. Nih, pada nurun nak baca dongi. Memang palili mabbaca dongi, mappanobine mabbaca dongi. Nasaba de naliwengi 40 essona, kaya ko engka gaga yanre 40 essona nappa cappu ko wettangnge. Nasalamang kamopi ero anrewe de napayani lao dongengi malaikat. Jadi iya ko ero tau panrewe ka tau massempajang. Makanya kan disebut khairul mal ar-rijalun saleh. Sikanja-kanjana waramparang nanrewe tau solewe. Apa iya ko pakkandang mi tale paboto mi tale nanrei, palingan napake mi makkandang. Desa tama dosa tapi makurang barakkai. Tapi iya ko imangnge toli mabbaca pasti massempajang. Makanya disebut khairul mal ar-rijalun saleh. Sikanja-kanjana waramparang kalau orang soleh yang makan. Ina tu ampai makkeda namoje tu de mualengi dui ulama e ko engka tama kampongmu, ale bani wae rinu nainungi. Yang penting ninungi wae cekke'mu, insya Allah anakmu akan dapat barakah. Kenapa? Karena memang didoakan oleh malaikat. Makkuami tu. Ijaja tama sekke. Ko engka tau panrita tama, yo pia tania apa ulama, hutaba ni. Iya, engka guru-gurutta ulama-ulama datang, usahakan. Mari, kenapa ada orang dulu? Saya baru tahu juga. Dulu kan tidak mau saya. Kalau suruh ka dongeng ke tadi ustaz dongeng cedde wae. Udongi bami, warru bami. Oh, engka makkeda, de tinungi. Di Kalimantan itu makaraji, Pak. Kuilo dongeng nalengi wae masyarakat, nabuka nasa tinung cedde, tinung cedde. Wae, bukan mai ko 100 botol lo kasih tahu. Wae, bonangi ini. Lama-lama itu saya tanya kalau setelah kiai sepuh itu muridnya kiai, masih muridnya gurutta, siapa namanya? Guru Sekumpul Martapura. Aga naseng. Sebenarnya bukan doanya yang dibutuhkan itu, Nak. Namun dia melo doang, yang penting kita minum. Yang dia inginkan itu air putihnya diminum oleh seorang ulama. Nasaba iya tu matu sesanna nalenni anakna. Jadi de to na perlu modongi, inu bawani. Makanya ko de mulai minungi paccurubani pajjellomu nappa mulepa. Yang penting engka muala. Supaya apa? Nanti itu dimenjadikan barakah. Karena dia memberi minum kepada orang yang dianggap bahwa dia orang ini ulama. Padahal ko nissenni kekurangatta ro de. Itu gitu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi bersiaplah Kita semua amalan-amalan ini jangan tinggalkan. Itu gare makkeda ko anak mabbaca doang. Aga ipigau ko mabbaca doang. Nomor siddi engka anre napassadia. Yang kedua engka ampello. Iya. Aga kaitanna? Dega kaitanna siba doa paddoangengnge. Tapi ero tomatoa riolo matika. Makkeda iya ko paddoangenna de nitarima, ko de nitarima paddoangengnge, okki anrewe maddennuangengnga. Apa iya nanre mui 40 esso na 40 wenninna engka kuattanna. Iya nassempajang engka ulolongeng. Iyanatu nakkeda de anreki. Iya napalinna ka nganre. Jadi dega hubungannya tu paddoangengnge siba anrewe. Cuma iya ko de nitarima doangnge, okki anre maddennuangeng matu. Iya tosi ko iyaro anrewe makkeda pekkoni anrewe, yakkamma de nasusakka, na de nanci masalah mage, na de taddengi barakka. Nalengi ampello. Makkeda, ko iya gagae naparewe lao bolana, nalliangi songko, nalliangi waju-waju, nalliangi sandala napake lao massempajang, tetap malolongengnga. Kemudian yang ketiga, nalessi agaga nawiccang. Nabukurasi, magai supaya napanrei anakna, de naciddimi tau lolongengngi barakka'na. Dan itu semua menjadi doa. Itu saking hebatnya orang dulu itu. Iyo pui di toli ciddimi rennuang. Ah, purani millau doa selesai nyadi. Ko ditarima paddoang. Aga rennuang. De gaga. Jadi makanya ulama dulu itu hebat. Orang-orang tua kita itu sudah pikirkan jauh hari. Oh iya, ko makkui, pakkui, itu pakai. Makanya itu, lai mabbaca talaki napassadiangengngi lipa. Lai mabbule tomate, nalessi lipa, pallapi na koro magai. Padahal tau amatengengngi. Nah, begitu, tau amatengeng. Magi nengka, iya lessi pallapi, tau masessani iya, oh be, yongkosoki si. Kenapa? Karena dia itu tidak mau kalau tidak bersedekah. Dan itulah hebatnya orang Sulawesi Selatan, orang Bugis. Makanya itu di Ogi, Pak, kenro-kenro monro pasti madeceng. Iya, degaga kampong nonroi Ogi, de na hebat. Dan Cina itu mengakui. Magai, karena salah satu kelebihannya orang Bugis itu sangat memuliakan istri. Iya. Dia itu napajjamai benena. Iya. Iya. Dia bisa kopi mai. Iya. Iya. Istilahnya kan, beda suku lain kan, nasuro benena lao mattaneng okko galungnge, nappa alena monro ko bolana. Ya kan begitu. Di daerah timur itu kan justru lebih parah. Lakkainna minung-minung ko wiring lalengnge, nappa engka bainena maddara. Kan begitu. Kalau orang Bugis kan tidak. Kalau dia bekerja, biasa bekerja sama, tapi itu tidak memaksa istri. Iya. Bahkan ada yang meratukan istrinya itu. Makko tu, Pak, itu barakka itu. Saya mengatakan kalau mau mulia itu muliakan istri. Iya. Aja to lari gimpe. Itu, Pak, lari gimpe miti ya, wasai kong kata to di mana nak naki benena. Iya, jangan. Iya. Makanya siapa yang mengurus NU insya Allah tidak kurus. Iya. De tamaliwasa ko ya nu turusu. Iya, de tamaliwasa. Aja mo tamaseleng. Engka barakka'na, tidak, bukan hanya secara lahiriahnya, tidak. Saya rasakan betul itu. Tapi saya ingin wasiatkan satu hal yang mungkin jarang sahabat lakukan, teman-teman lakukan. Sesekali kita bersedekah itu niatkan untuk Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Saya itu kadang kalau sedekah itu bukan niat untuk saya. Memang saya niatkan sedekah ini pahalanya untuk Hadratus. Sudah banyak hal yang kita dapatkan dari NU ini, masa kita tidak berikan sedekah ke ulama? Itu penting. Saya membaca salah satu risalah bahwa ternyata kenapa Imam Syafi'i itu bisa menghafal kitab-kitab gurunya, karena memang setiap hari Jumat dia sedekahkan gurunya. Jadi jarang kapang idi engka massidekkangi gurutta. Makkeda engkaro ustaz e, upuji ladde biasa ero pak guru pak kone, ya sidekkangi, niakangi pahalanya untuk dia. Itu barakah ilmunya akan pindah ke kita. Itu. Bahkan bisa mengajar langsung ke kita itu melalui mimpi. Makanya ada beberapa hal itu bisa kita dapatkan melalui jalur mimpi. Saya sadari betul itu ketika Gurutta Prof Nasaruddin Umar mengatakan, bukan ulama itu kalau belum ada gurunya orang mati. Ya, ko tau tuomi. Dan ingat, orang yang di dalam kubur itu bisa mendoakan kita. Ya, ko engka tau makkeda de nillau doangengngi tau mate, de gaga tu makkeda tau mate millau doangengngi. Kenapa kita ucapkan salam ketika masuk ke kuburan? Agi poko to tangki buru. Assalamualaika ya ahlal kubur. Dan itu menjawab. Makkeda Nabitta najawab tu, demi muangkalinga karena dia menjawab dengan ruhna. Berarti ako najawab, ikan nillau doangengngi. Ka makkeda, "Waalaikumsalam." Berarti orang mati itu mendoakan orang hidup. Apalagi kalau wali, tidak mungkin dia mati. Iya juga deh. Logika sederhananya kan gampang. Iyaro tuli tau mappasala, tau makurang baca mi itu. Idi kacio-cio tona tuli pasala, tuli makkedani. Tongeng jero kapang. Ya kan makkiro. Padahal Nabi kan mengatakan 40 langkah. Nasalainna te onrong pallamungenna ko engka tau mate, nangkalinga mopa iya tu tau mate oni sandala'na. Engka ga tau normal, Pak, mangkalinga oni sandala ko 40 ni jongkani salai, ko tania tau makanja tongeng doccilinna. Dan orang meninggal itu, makanya itu nattenna Nabitta ipau jana taena rekko toloki burue, ko engka tau mate itu. Tau mate makkeda. Tapi makanya tu tona tu pau makkeda aja laleng tamasekke. Apa iya tu tau sekke, de tongeng ga sengerenna, Pak. Dega. Tuo ina tuli sigari bisi na temmita. Nappa ni ko tau sekke mate, de nengka tau terri, sikat bibi te. Maka itu. Asal laba ni. Oh, kikiri gelap tu. Iya, aja tu masekke. De sisa ga sengerenna tu. Makanya makkeda Nabitta, tidak ada yang bisa menutup murka Allah kecuali kedermawanan. Iya ko macai i Puang Allah Ta'ala, namabessaki massidekka, nalegga caina Puang Allah Ta'ala tu. Inna rahmati taghlibu ghadabi, kata Allah. Iya, iya aja tu masekke. Itu gaga sengerenna, Pak. Namo tau sekke, cacat itu tau sekke. Iya, aja takkeda tau basa mono tau sekke, cacat tu. Mate sinasa toloki buru, nappa ibaca senna. Iya, anu, wuh, sekke pa biasa itu. Padahal buru di buku-bukunna iya. Demo pada paja pokokna tau sekke, iya. Iya, aja lalo. Ini, abessaki. Iya. Jadi, engka tu koinna NU. Iya. Kakamma kalenna bawangngi, Bu. Kakamma loki pasae mabbalanca nangka dita 500 rupiah di koin. 200, dena jaga di 100, di 1000, di 2000, daripada takkala bawang, tapatama koro belle-bellena NU, katu koinna NU, engka motu jempu ita cica siuleng, namo 10 mi sebbu ise'na, namo 5000 mi. Aja dapat de to tu gaga sanna. De to nioki makkeda hajjia ni bukka, oh, 2000 rupiah. Pangka to tu hajji gangka sikku lawanna ta 2000 mi sumbanganna. Tapi de to gaga ko de gaga. De gaga. Iya. To gaga, Budi? Iya, aja tapasipulung-pulung lawa, Bu, mega ladda. Baine monri mi tu male ko mate. Upoda memeng ni. Masa jadi na lakkai, na baine lakkai ta ko mate, tuoki lagi melo mabbaine palagi ko mate. Iya ko de tamateppa rewa ni matu tanaiwi. Tapacado-cadoi ko pura manre nappa tatanai makkeda, "Pak, kira-kira mabbaineki ko mate ka?" Palinga makkedani, "Tarongui rita." Palinga itu jawabannya. Iya, iya, makanya upasangi mesti ada sedekah. Degaga, Pak. Iya ko wija-wija rennuang, ai dega. Sering saya sampaikan. Iya ko anakta irennuang massumbang, makkeda to matotta riolo, pasangi. Iya ko wija-wija murennuang buta ciwali ko. Iya ko tau laing murennuang buta rapa ko. Iya. Makua. Itu kere, anakta na bawang, istilah Juppandang makkuliah, iya bina talipo ko cappu idina. Iya, engka kadang kan talipongki anakta lai massikola ko Juppandang Jakarta, makkeda, "Mak, purani ga manre, madisidi." De nengka. Iya mi nengka taliponna to ko cappu idina. Iya ko engka nikirimang lettu ma SMS, terima kasih lettu nikirimatta. De nengka nanang monrinna tu. Tuoki, apalagi ko to mate. Apalagi tatajang aleta lai siare ko kiburu e pajai. Idi na lagi to e makkokko kasiage lo massiara kuburu silaleng sitaung. Kedua, pajai. Iya. Iya, itani gare. Jadi na tapassadiangang aleta manrasaki. Aga melo, Pak. Makkeda lakkai ku, ih, pajai. De. Bija-bija lagi. Iyana tu pamakkeda tomatoatta riolo, bija-bijammu murennuang buta ciwali. Bettuanganna de gaga nassumbang, tapi massumbang engka mo mulolongeng, tapi bonus mi. Tapi iya ko tau laingnge pajai. Iya. Kene tissengngi maga sijakna nallupai kita ko to mate, Pak Bu. Na de gaga to jampang. De gaga. Bicara lino de gaga jampang. Makanya ko engka tau mate biasa makkeda, "40 ni pe essona." Na de to nengka ni nawa-nawai ko mate. Mamakkiro, tapassadiangengngi bekal aleta. Kita itu bisa masuk surga, Pak Bu. Tania karena idi bawang, tania. Wedding anakta patamaki surga. Wong kapala Korang. Kemudian yang kedua, anak makkunrai ahli ibadah, wedding memberi syafaat. Kemudian yang ketiga, Rasulullah bisa memberi syafaat. Al-Quran bisa memberi syafaat. Ulama bisa memberi syafaat. Waliullah, kebenderana tuh, wali. Makanya yang dari DDI, Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Dari As'adiyah, Gurutta Sa'ad. Ada semua itu. Dari Muhammadiyah ada Gurutta Kiai Ahmad Dahlan. Dari NU ada Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, ada Kiai Khalil Bangkalan, Madura. Itu ulama-ulama kita yang punya karamah semua dan itu waliullah. Masa mana kui kiringangi Fatihah. De natanraiki matu makkeda muridku. Iya, itu penting. De namega modalana, Pak. Itu penting saya anukan. Makanya kita, saya tadi mengatakan di baiat itu bahwa sebelum baiat, kita ini berbaiat bukan ke PCNU, tapi berbaiat ke Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. NU ini bukan organisasi yang kita miliki, tidak. Tapi itu ada pemiliknya. Pemilik langsungnya itu adalah Kiai Hasyim Asy'ari. Makanya dia mengatakan siapa yang mengurusi NU. Jadi bukan mengatakan siapa pengurus NU. Iya, namo engka SK na ko de naurusu NU tania santrin Hadratus. Tapi namo de gaga SK na ko naurusu mui NU, insya Allah. Makanya ko engka kale lao bolata makkeda engka di logona NU, makkeda namo 2000 mi tatari siulang, insya Allah engka sumbangsita lao ko Nahdlatul Ulama. Wedding jaji tu matu passalamaki. Itu kuncinya. Jadi saya wasiatkan mudah-mudahan. Wah, terima kasih maraja tokka lokko tomatoakku yang imam masjid dan pengurus masjid apa sih? Al-Manar. Ya, terima kasih banyak sudah memberikan tempat untuk Nahdlatul Ulama berkumpul, bersilaturahmi. Mamagi-magi nawalai Puang Allah Ta'ala nasibawai barakka. Ibu-ibu semua, terima kasih banyak sudah hadir. Dena mega walengi, tapi ko degaga tulle mala caramaku mappammula-pammulanna latu cappa'na, engka tellu pasangangi. Akkatenni massa, nomoro siddi, dua aga-aga aja tasalai tapassarang. Salawa siba istighfar. Pasitonre iya dua. Tapi umuru 30 la yawa umuru'na, 30 ke bawah sampai 15, 10 tahun. Pegaiwi istighfar, kurangi salawat. Iya ko 1000 istighfar ta, namo 500 mi salawat. Ini umur 30 ke bawah. Magai nasaba iya tu istighfar e pabbukka pintu dalle. Membuka semua pintu-pintu rezeki. Jadi maloloe usahakan ina pintu dalle e tabbuka. Buka maneng mi jolo. Bukakan pintu-pintu rezeki. Kemudian ya tosi di 40 e nalla yase, salawat tetap pegai. Kurangi istighfar. Supaya magai anak-anak kita berkah, harta kita diberkahi. Nasaba iya tu isa'na salawat e barakka. Iya, jadi isa'na istighfar e pabbukka dalle, isa'na salawat e barakka, supaya anakta iya pabbarakka, iwaramparangnge pabbarakka, malomo yoloi amateangengnge, kehidupan itu berkah, pegai salawat. Iya. Jadi di 56 pulona. Metto nuttu e ko to makkedde ai, pegaini salawat. Iya, Pak. Ini kan makkiro. Pak, dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki. Iya, itu bawa. Yo kui di malolo dua mo pai kaja ko de to mate malolo to mate matoa. Yo kui di matoa dena mungkin mate malolo, pasti mate matoki, maka aja tercigau. Passadia memang nih. Iya, itu kuncinya. Makanya pegai salawat supaya anak-anak diberkahi. Apa itu salawat e barakka. Cuma itu salawat e aja tabaca bawang. Ketunasa topanrita riolo makkeda salawat lettu ipallisai. Ya ko makkedaki Allahu Puang Allah Ta'ala tingerang, masalli Puang Allah Ta'ala tingerang, ala, nappa tapahadere nabitta. Engkapi hadere nabitta nappa tetap puasanna. Iya, jaji aja takkeda bang, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo dakkoro, macca to ko makkoro. Iya, jadi, mas beda salah. Assalamualaikum, assalamualaikum. Nah, itu ko dakkoro, burung beo. Tapi bedakan itu. Jadi, Allahumma shalli ala Muhammad. Namo de namega ko yulimu pahadere. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kami muliakan, kami ta'zimi para alim, sahabat-sahabat, seluruh jajaran pengurus MWC Kecamatan Talludempoe dan seluruh sahabat pengurus ranting dan pengurus kelurahan yang baru saja dilantik. Terkhusus juga kami muliakan, kami takzimi alena Gurutta, Ketua Majelis Ulama Kecamatan Talludempoe. Sekaligus beliau Roisul ya. Iya, alhamdulillah yang kami muliakan, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Talludempoe. Alhamdulillah, ini luar biasa pelantikan kita malam ini. Beliau berkhidmah untuk Nahdlatul Ulama. Yang kami hormati Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas yang sempat hadir, ibu-ibu majelis taklim, para sahabat dari Bapak Sekretaris NU dan juga Bapak Ketua ISNU. Terima kasih Kanda sudah hadir membersamai kita dan seluruh sahabat-sahabat dari pengurus Nahdlatul Ulama, ada dari KOIN. Ya, KOIN NU. Sebenarnya organisasi kita itu dulu batinan. Jadi berjalan, NU itu berjalan bukan zohiran, tapi batinan. Jadi tidak terdata. Ya, Muhammadiyah itu yang zohiran, semua didata. Nah, sekarang NU bukan lagi batinan, tapi juga zohiran. Makanya harus muncul semua. Jadi, makanya di Indonesia dulu itu NU Muhammadiyah itu organisasi zohiran wa batinan. Zohirannya adalah Muhammadiyah, batinannya adalah NU. Makanya NU itu tidak pernah terdata berapa jumlah anggotanya. Tapi sekarang didata semua. Sebenarnya penting usampaikan ini, makkeda sekarang ini kita harus melangitkan doa. Apalagi kondisi negara dan dunia. Jadi, iyana de' nipakanjaki paddoangengnge, banyak hal yang terjadi, Bapak Ibu sekalian. Peperangan yang tiba-tiba, kemudian Kamboja, belum selesai peperangan Israel dengan Iran, Palestina. Ada beberapa hal ini, gempa bumi yang terjadi yang sangat dahsyat di Rusia. Itu penting kita melangitkan doa. Makanya ulama kita dari dulu itu menganjurkan setiap malam Jumat kita yasinan. Sukkuruki bupatitta mendukung itu. Pak Bupati menginstruksikan supaya setiap malam Jumat ada kegiatan-kegiatan keagamaan, ceramah, dan kita isi dengan yasinan. Magi na surah Yasin, padahal kan bisa kita baca Suratul Kahfi. Nah, kan biasa mega makkeda, magi je na baca Yasin, matanya Suratul Kahfi baca. Masing-masing ada dalilnya. Cuma iyaro masahoroe yang kalinga idi, makkeda iyaro Suratul Kahfi, nigi-nigi bacai pada hari Jumat, itu nurnya sampai Makkatul Mukarramah. Jadi, elengi cahaya. Yang kedua, itu Suratul Kahfi itu membicarakan tentang gonjang-ganjing di akhir zaman. Makanya Nabitta makkeda, siapa yang menghafal 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu tidak akan kena fitnah Dajjal. Ini penting saya wasiatkan. De'tona marejjing, de'tona suroki mapala maneng. Cukup 10 ayat pertama Suratul Kahfi, iya ko weddingngi tawajibkangngi anakta mapalai 10 ayat pertama. Karena itu Rasulullah sudah mengatakan bahwa siapa yang menghafal, bukan membaca, nigi-nigi mapalai 10 ayat pertama Suratul Kahfi, maka dia tidak akan kena fitnah Dajjal. Iya. Nah, iya ayat e itu pada wae rinungnge, Pak. Jadi jangan katakan ayat ini kan hudan lil muttaqin. Jadi nanti dia berfungsi sebagai hudan ketika dia dihafal. Narekko iyaro ayat e memang untuk yapala, maka harus dihafal. Ya ko cukup dengan dibaca, cukup dibaca. Ya ko surah Yasin, ndak usah dihafal. Cukup dibaca. Beda dengan Suratul Mulk, Tabaraka. Iya ko Tabaraka tapalai. Jangan hanya dibaca, usahakan ditapalai. Nasaba di beberapa kitab itu, siapa yang menghafal Suratul Mulk itu, siksaan di alam kubur itu tidak akan orang kena. Makanya disebut surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Tapi itu dihafal. Kan ada kisahnya itu. Seorang muslim yang fasik, yasengnge muslim fasik, selleng tapi madosa loppo. Passempajang tapi paboto. Biasa kira itu kan? Kan engka. Dan dari dulu, dari dulu ada. Iya, jaji aja tamakkeda maneng kaje selleng lao boto mana engka memang riolo pana riolo nengka. Dan itu tidak bisa hilang. Karena tidak mungkin disebut di dalam Al-Quran ada orang fasik kalau memang tidak ada pelakunya. Kan begitu. Jadi orang yang tidak mau menerima orang Islam yang pergi main judi, itu tidak menerima takdir itu. Cuma usahakan ya aja naik di makoro. Jadi di dunia itu pasti ada. Makanya pada mui ko engka kampong makanja ladde keagamaanna, pasti engka tokko tu masalah monrinna. Ulama kita dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti di belakangnya ada comberan. Biasanya tu ko engka masigi, engka to onrong masalah ko tu. Ya kan begitu? Engka masigi loppo ko e, onrong masaung ko benrene. Kadang engka pondok pesantren ko e, engka onrong prostitusi ko monrinna. Kan begitu. Dan memang begitu. Itu tidak pernah jauh itu. Makanya ulama dari dulu mengatakan, di mana ada tempat bersuci, pasti ada comberan di belakang. Ya ko engka onrong mappepaccing okko yolo, engka tu najisi monrinna. Tidak pernah jauh itu. Karena di situ kita dikasih fasilitas. Pada to sogie, dena mungkin dikata kasi-asi okko tu. Apa kira? Aja takkeda masih je nengka tau kasi-asi, makanya ko engka makkampanye makkeda menghilangkan kemiskinan, cerita mati itu. Ya ko meki patadde tau sogi atau kasi-asi magampang aja bawang naga tau sogi. Ya dena tau kasi-asi. Karena yang membedakan itu, oke, kira. Dan orang miskin itu kan diutus untuk menyelamatkan orang kaya. Nasaba iya tau kasi-asi ko de natarima sakka e, de namadosa. Tapi iya tau sogi ko de napassu sakka, tama ranaka. Makanya sebenarnya itu tau kasi-asi passalama itu sogi e. Itu mesti dipahami, itu kebalikan itu. Makanya ndak boleh hilang itu. Jadi ko engka tau melo pataddengi tau kasi-asi, podai kada salai ri Indonesia, de na cocok. Nasaba manrasa tau sogi ko de gaga tau kasi-asi. Kan begitu. Nah, dan itu kuncinya. Makanya dalam tasawuf itu kan begitu. Maka iyana de tau kasi-asi, tama manengi ranaka tau sogi e. Apa iya tau kasi-asi ko de natarima sakka, de natarima passidekkata, de namadosa. Ya ko makkeda iya caka tarima iya tu, de namadosa tu. Tapi iya ko idi de nasu sakkata, tamaki ranaka. Jadi orang miskin itu menyelamatkan orang kaya. Makanya dalam tasawuf, de nawedding matterima kasih tau matterima sakka, tapi tau mabberewe sakka matterima kasih. Napodangi makkeda terima kasih banyak, tapassalamaka lino akhirat, apa tatarima sakkaku. Yo, po makkokkoe sibalikanna. Gitu. Akkeda wenjo na tau iya de gaga de menari sama terima kasih. Mestinna alena matterima kasih, apa alena passalama. Kan begitu. Ini kaidah agama. Jadi kadang-kadang kan engka tau masessa ko engka gaga nabbere na de naterima kasih, nasai paja na lokoro. Ah, engka tau iya de gaga de menaga rennu-rennunna. Kan begitu. Padahal mestinya kita yang berterima kasih. Kan begitu. Pada mi tu makkeda dega engka makkeda maka sekke anu. Sitongenna kalau dalam kajian tasawuf itu tidak ada orang miskin. Anu dega tau sekke tu. Tau magala mi millau maega. Iya. Jadi itu kan tau sekke. Enggak, mega tau makkeda tau sekke. Sebenarnya kan iya mimpi makkeda masekke pak millaui na de dialeng. Coba deh. Begitu, makanya logikanya itu terbalik. Makanya kenapa tidak boleh kita meminta? Karena sebenarnya rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan. Jadi sebenarnya itu dia tau sekke, tau magala mi millau mega. Coba negara aja tillau tanah dia tau sekke. Kan begitu. Kadang-kala kan pemerintah bingung. Ah, satu maka sekke pemerintah, padahal alena dia dapat aja mappelle. Lima kibua surat keterangan kurang mampu, stres jamaah nataro itu. Itu tapi de to gaga ko to, de gaga. Dan saya mohon kepada Nahdlatul Ulama yang baru saja dilantik, para pengurus, ya, ini penting. Kita melangitkan doa berbaur dengan masyarakat. Jangan merasa diri bahwa kita ini tidak boleh jauh. Silahkan selalu dengan bersama dengan orang-orang kecil. Ya. Jadi, makanya itu kadang saya kalau duduk tidak mau bersama dengan para pejabat. Lebih senang duduk. Manyameng seddi ko tudang sibawa orang biasa, ya, namanya ki pallempu aja de mereka. Itu sideppe ki pejabat de disekedo-kedo mangoloke. Itu. Jadi sebenarnya bersama dengan orang-orang yang, para ulama-ulama kita dulu itu begitu, santai duduk, ya. Tidak usah terlalu formal. Di NU begitu, Pak. Makanya ko rapat NU tu 5 mi menit rapat, ko pura tu maccurita meni. Iya, begitu. Itu tradisi NU yang tidak boleh hilang. Makanya kekeluargaan, persahabatan, dan saya minta nasaba de tu tanrai maneng, teruntuk kammaka, taperkenalkan aleta, aja takkeda sombong ladde mana ketua, de siruntuki de mana cawa-cawa na alena mo palantik, itu saya